almost guaranteed to get to play Split or Sunset. I think both those maps are going to be a gimme for them, and I really see it being highly likely for them to pick up another in the pool. And then I think the team who wins this match today, the team who wins this match is so likely to win the grand finals. Because as we already discussed, double ban, extra prep time, that is so important. I think it's unlikely, but it's nowhere near impossible, especially if they win today. All right, so ก็คือยากอยู่แหละแต่ไม่ถึงครับเป็นไปไม่ได้สำหรับ Gen G ที่จะคว้าแชมป์นะครับ curious, so let's see what we end up getting. All right, the finals will be a regional rematch. Whoa! I mean, but which way? I mean, I think I know the way. But No. You said regional rematch. You didn't say what way. So strongly agree. Either one or It's the wait, other. it's a รีแมตช์แบบคือแบบทวีปเดียวกัน Wait, is that how percentages work? Chad, is this true? อ๋อมันยังอยู่ในช่วงของหม่ำเท่งโหน่งกันอยู่นะฮะ I know a lot about numbers. I strongly agree. I think that especially สวัสดี after the pressure. ก็นึกว่ามันเริ่มแล้วแต่ว่าน่าจะใกล้เริ่มแล้วล่ะอีก5 นาทีแต่ยังอยู่ในช่วงหม่ำเท่งโหน่งเล่นตลกตอบคำถาม Here's your American visa. Congratulations. Oh, thank you very much. This is my เตะ green ข้างหลัง card. มีเซตอัพมีถ่ายรูปอะไรกันให้เรียบร้อยละ I don't know if that's how that works. สวัสดีลาวหลอกเด็กแน่วันนี้ถ้าวันนี้ลาวตกรอบก็วันนี้ใครเข้ารอบก็น่าเชียร์แค่นั้นเองอะลาวหรือเพเปอร์เล็กผมก็ชอบทั้งคู่นะแต่ผมคิดว่าลาวเข้าไปแล้วลาวมันน่าจะภาษีดีกว่าอะไรประมาณนั้นเองอะผมไม่รู้ผมไม่มีความเชื่อมั่นเลยนะหลังจากที่ได้เห็นเองการเล่นของแต่ละทีมแล้วเนี่ยผมสามารถพูดได้นะเพราะว่าผมดูมาทั้งทัวร์นาเมนต์ผมรู้สึกว่าผมไม่เชื่อมั่นเลยนะว่าเพเปอร์เล็กมันจะคว้าแชมป์ได้จริงผมรู้ว่าผมไม่เชื่อจริงก็มันเหมือนเราดูบอลอย่างเงี้ยเราก็ดูออกเลยว่าบอลใครส่งแชมป์บอลใครแบบส่งไม่แชมป์มันเราดูบอลน่ะ Sentinels will never lose a fan poll. เจนจีกับเซนติเนลโอ้ It's people cheering for Sentinels winning the fan poll. I'll take the 71 though. That's pretty strong. คืออย่างเซนติเนลเงี้ยฟอร์มแม่งเดือดมากฟอร์มแม่งเดือดแบบเดือดมากครับ Seeing from this Sentinels team has been so impressive. The way that they've been able to put this lineup together and really not just find an identity, but find camaraderie, I think has just been so awesome to watch. I strongly agree. I also strongly agree. With what you're saying, completely based, Alex. But hear me out. I think that for today, I'm going to double down on Genji is doing a quiet round. They're literally a motivational quote. They want to keep the expectations. As I said, any further that they can take it is already a huge win for them. But I want to see them take it further. All right, well, let's go ahead and find out where we're going to be playing. And, well, let's go ahead and take a listen in for our map selection. มาเลือกแมปกันครับ Presented by Omen. Both of these teams came into this match with the same seed and the same รอดูเลือกแมป So therefore it was a coin flip that was done before this that ended up being Sentinels Team A, Genji Team B. So we will jump into the pick ban phase. Sentinels, your first ban. Ban Icebox. แบนไอซ์บ็อกไปเลยอุ้ยเข้าใจได้นะ Ban Sunset. Sunset. Ban Sunset. Map number one from Sentinels. Pick Split. Split. โอ้โหสปินมาก่อนเลย I'll take. Attack and map number 2. โลตัสหรือไงไม่เป็นไรมันแบนไอบ็อกแบนฉลาดนะแต่นั้นแบนซันเซ็ตแต่ซันเซ็ตก็เก่งแหละเซนติเนลโอ้โหแบนเลือกยากว่ะโอ้โหเลือกยากว่ะขอโทษนะครับจะใช้เวลาสักนานเท่าไหร่ครับมันเลือกกันอยู่ยากว่ะ ฮัลโหลทุกคนรออยู่นะโอ้โหขอโทษนะครับจะแบนไหมครับวันนี้งั้นโนแบนเหรอครับเอ้ยโกงมึงใช้เวลานานเกินไปปะมึงใช้เวลานานเกินไปไหมอุ้ยโกงวะเนี่ย Lotus. Lotus. โลตัสเนี่ยโอเคนั่นแหละAttack. All right, next set of bans sitting with Sentinels. You have Ascent, Bind, โอ้ and โห Breeze. Ascent. Ban Ascent. Your ban, you have Bind and Breeze. โอ้ คือแบบโอ้ไอ้เย่ Blinded. Ban Bind. โอ้ ban Bind เลือก Going Breeze Sentinel side on โอเค All right, good luck to you both. Thank you. โอ้คิดนาน
ไม่ได้คิดเรื่องแบนมาจากบ้านเลยครับ We don't have a lot of time, and I want to break this down real fast. Split first map. They had to pick their poison. Sunset or Split. Sunset is a map Genji plays way less of. I think Split is going to be so hard for them to win. If they're to win this series, Genji, it has to go to Breeze. Yeah, exactly. And when we talk about knowing the teams, knowing the fundamentals, a split comp with the double duelist is something that you need to know. แต่ว่ามันเลือกที่จะแบน Sunset. And if the preparation is there, I think that this แต่คือมันเลือกที่จะแบน Sunset Split มันเล่นโหดแบบโหดมากเลยนะเว้ยเฮียเซนติเนลอะ Both these teams play that same standard Fnatic comp with the fade. แต่มันเลือกที่จะแบน Sunset อะ Honestly, they both execute on it incredibly well. I think they're the two strongest teams on that map that are still left in the tournament. So that's kind of a coin flip. This is going to be such a tough series for Genji. It's going to be tough, but it's definitely this is if I ไอ้บล็อกมันก็พอได้นะแต่มันไม่แบนสปิดวะ Split and Lotus. ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ไอ้บล็อกมันไม่มันรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ชอบมั้งสำหรับเซนติเนลอ่ะเซนติเนลมันแบนไอ้บล็อกมันเหมือนมันไม่ชอบด้วยมั้งเพราะว่าเมื่อวานมาเล่นกับลาวมันก็แพ้อะไรเงี้ยมันเหมือนมันอาจจะไม่ชอบแต่ว่าไอ้เจนจีมันเล่นมันชนะนี่มันเล่นมันชนะจีนใช่ไหมแล้วมันก็ชนะลาวด้วยในไอบ็อกถูกต้องไหมไอเจนจีอ่ะมันชนะลาวไอบ็อกแล้วก็ชนะ EPG ในไอบ็อกด้วยมันก็แบนไปก่อนเลยเข้าใจได้นะที่ว่าแบนไอบ็อกเข้าใจได้แต่ว่าแบนซันเซ็ตมันน่าจะเลือกแบนสปีดมากกว่าซันเซ็ตนะแต่ก็แล้วแต่ผมว่ามันก็กิ่งทั้งคู่นะครับแต่สปีดมันกิ่งแต่มันเลือกแบนซันเซ็ตก็ไม่รู้อ่ะเพราะกูไม่รู้อ่ะกูนึกว่ามันจะใช้เวลาชั่วโมงครึ่งในการพลิกแบนแมปนะครับ It feels amazing to have a tournament like this, like VALORANT Masters, right near my home. I dream about this and now it's real. I'm so อาจจะไม่มีแผนซันเซ็ตแบนถูกแล้วพอชนะลาวมาเมื่อวานมันชนะกว่าจะชนะลาวในซันเซ็ตได้มันยากมากเลยนะเว้ยแต่มันชนะสปีดซันเซ็ตแบบอีซี่เลยครับชนะแบบอีซี่ครับแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้사실 세계 대회에서 이렇게 성적을 좋게 내본 적도 없고 그리고 작년까지만 해도 세계 대회라는 것을 밟아본 적이 없기 때문에 Genji, they play very slow and methodical, but at the same time they are very individually talented players. เล่นช้าแต่ว่าผู้เล่นแต่ละคนก็แบบว่ามีความสามารถเฉพาะตัว 팀원들과 친해지려고 노력을 많이 했고 Genji definitely look like a tough opponent, but if people can't stop us, that's not our problem. เย็ดเค 그리고 That's not 우리가 our 만약 problem. 이긴다면 젠지 번들을 꼭 사길 바란다. Where are you guys from? From Madrid. From Madrid, yeah. From Spain. Sentinels. We are supporting Sentinels. Yeah. I'm Paper Right. Jason Susanto. ซัพพอร์ตซันติเนลนะฮะแต่ใส่เสื้อฮีราติกเพราะทีมมึงตกรอบไปแล้วนะครับผมร้องเพลงซะให้พอเดี๋ยวกลับบ้านแล้วพวกมึงอะวันนี้ When we go lower bracket, no matter we win or lose, we will like improve very fast, and hopefully in lower bracket we will show you guys. กลับไปลองที่บ้านนะครับLower bracket é difícil, deve ser frustrante pra vocês assistirem, assim como é pra gente perder um jogo tão close. Mas faz parte, somos humanos, a gente também erra, a gente vai consertar tudo que a gente fez de errado nesse jogo pra tentar ganhar a Paper Rex. Lot is a bit like us. They're really strong. They're also creative. Come on! Wow, just can't lose! A gente já venceu times com esse estilo de jogo, então a gente vai saber lidar com eles. เมื่อวานมันก็เล่นดีจะตาย We're gonna go all in this match, and I hope you guys enjoy our W gaming. Vamos, lad. Vamos, Lao! Vamos, Lao! Paper X for the winning! Paper X for the winning เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้เรื่องนั้นนะเอาตรงนี้ก่อนมาโอ้ยรอบนี้เดินมามีแบบว่าพบปะกับแฟนคลับเลยว่ะ
มีแบบว่าพบปะแฟนคลับเปิดตัวก่อนหน้านี้ไม่มีเนี่ยไอ้ที่นี่ไม่เอาใครเลยนี่ครับผมเท็กเจอร์บอกกูมายิงพี่แอ๊กเจอหลอกเด็ก ไม่ได้มาชก เชียร์ใครครับพี่แอ๊กเจอหลอกเด็กราชาเชียร์ใครครับกูว่ากูเชียร์หลอกเด็กดีกว่านะกูไม่ชอบพวกแอ๊กว่ะพูดตรงๆกูไม่ค่อยชอบพวกแอ๊กเท่าไหร่กูว่ากูเชียร์หลอกเด็กว่ะสำหรับผมยังรู้สึกว่าเซนติเนลมันดูมีความแบบเฟรนลี่อ่ะมันดูมีความแบบน่าเข้าหาประมาณนั้น It's about Gen G establishing themselves as a top-tier team in Valorant. Exactly, Alex. Seed 1 is no longer enough. เจอจอนดูอย่างเล่นเมื่อวานไอจอนเมื่อวานแม่งเล่นตะปวดหัวเลยสัตว์เห็นแล้วปวดหัวเลยอะเย็ดแม่ไอเหี้ยนี่เหลี่ยมมันเยอะไอสัตว์ The last time that Sentinels played a Korean เทนมันถ่อมตัวด้วยไม่ค่อยบัฟใครใช่อย่างไอเทนเวลามันสตรีมอะไรเงี้ยมันก็ดูถ่อมตัวมันก็ดูเรียบร้อยอะand haven't made it back to a final since. So much about this team has changed since then. Only tens remains, but he's a completely new player from the star locking jet. มันก็มีแอคบ้างแต่มันก็มีมุมถ่อม The ตัว difference as well for Gen G is wild. Back then, it was solo playing alongside Lakia, who he's now coaching. They lost that match. It was the deepest the Korean team has ever gotten. They have a chance to make up for that again today against this new Sentinels. แม่เฟรนลี่จะหลอกเด็กมาซื้อของยังไงAnd you really think about โอ้ยโหฟอร์มมันขนาดนี้ยังดอกเด็กอีกเหรอวะฟอร์มมันโหดสุดในทัวร์แล้วเซนติเนลอะมาโหดขนาดนี้ผมว่ามันก็ไม่มีหลอกแต่เมื่อไหร่ที่มันแพ้เนี่ยไอ้หลอกเด็กมันจะมาแน่นอนคำนี้ Because we have seen the miraculous runs before. There has been teams that have been breathtaking. EDG last year made us dream. Yes. But it was most of it. It was because of Kangan. They had that one-star player that everybody was looking at. For Gen G, as I said, it's quiet. หลอกมา3 ปีวันนี้ขอเอาจริง Actually relying on those fundamentals and how far they can take them. Exactly. What's crazy is that people are still doubting this team. They've done this เห็นมันแอคตอนเล่นกับสาวเอางี้ดีกว่าผมขอถามเลยแล้วกันนะเวลาใครเล่นเกมกับสาวมีใครบ้างเล่นเกมกับสาวแล้วไม่แอคกูถามแค่นี้มีใครบ้างเล่นเกมกับสาวแล้วไม่แอคเล่นเกมกับสาวมันก็แอคทุกคนน่ะ He doesn't care. And that's the wilder ผ part มครับ about ผ this ม as well. กูไม่ได้ถามมึงเว้ยกูให้มึงอ่ะไปถามคนที่เขาเห็นมึงเว้ยเข้าใจปะเข้าใจปะกูไม่ได้ถามมึงกูให้มึงอ่ะไปถามคนที่เขาเห็นมึงเล่นกับสาวอ่ะเพราะมึงถามเพราะว่าถามไปที่มึงเนี่ยมึงตอบตัวมึงอ่ะมึงตอบแบบนั้นอยู่แล้วมึงไปตอบจากมุมมองคนภายนอกเว้ยว่าคนภายนอกเนี่ยเขามองมึงอ่ะเขามองมึงเล่นกับสาวเนี่ยเขามองมึงว่าแอคไหมแค่นั้นเองอ่ะแล้วก็เอามาตอบกูเข้าใจปะแล้วก็เอามาตอบกูมาใครชนะเข้าชิงเหรอครับใช่ดิใช่ใช่ครับ Well, folks, this is it. It's now time to figure out who's going to be going to the grand finals. Will it be Sentinels? Will it be Gen G? We got 2 excellent casters to tell this story. It's Mitch and Tom. Thank you so much, Golden Boy, Mimi, and Kakuka. We've got a barn งงสายบนกับสายล่างไม่ต้องงงหรอกให้คิดไว้เลยว่าแพ้2 ทีกลับบ้านแค่นี้เองนะถ้าใครงงนะคือคนที่แพ้รอบนี้เนี่ยมันจะลงสายล่างแล้วไปเจอกับคนที่ชนะในแมตช์ต่อไปอย่างไอคนที่แพ้ในแมตช์ต่อไปเนี่ยในแมตช์ก่อนหน้าเนี่ยมันก็ไปเจอกันเองแล้วใช่ปะล่ะเทเบิลเล็กกับลาวพอมาเจอกันในสุดปุ๊บใครแพ้กลับบ้านเลยเพราะแพ้2 ครั้งแล้วใครชนะต้องมาเจอกับผู้แพ้คนนี้และใครแพ้2 ทีกลับบ้านอีกคนชนะเองไม่แข่งต่อคิดแค่นี้ง่ายๆแพ้2 ทีกลับบ้าน Gen G have a hell of a task starting it Gen out G on their opponent's map. Gen G Lotus up next, and as we saw in the veto, it'll finish out on Breeze. Gen G didn't want to pull Bind into the mix.
Lucky is probably happy about that. Bad memories from back in the day. As we start out the pistol round, Sentinels on the defensive side. 2 ghosts. ใครแพ้รอบนี้ลงไปเจอลาวพรุ่งนี้ครับ looking to crunch on mid. ไม่ลาวมันยังไม่ชนะเลยใจเย็น They've got players outside A and some looking to move into mid. It looks like we're going to have a scrap on our อุ้ย hands. นี่คือลาวปืนพกนะครับแต่เจนจีมันดูเล่นระมัดระวังมากเลยอ่ะวิ They played Paper X in the เอา regular ล่ะ season on this map. Ended up น่าจะ A หรือเปล่าแบบนี้แต่ A มันมีไซเฟอร์นะอุ้ยยึด Meteor though in this round, he's Lam. just looking to sell a bit of a ruse, and he has done. หลอกหลอกหลอก The rest. สโมกหลอกแล้วเดินเข้า B Not a member, even in the right half of the map. This is a pistol round that plays out a lot less like a coin กลับ flip. มาแล้วกลับมาแล้ว Both teams reactively หลอก waiting on mid. Nothing happens, so the fake info on A is given away, and the space is taken. Very nicely handled the setup for a post plant situation. Sentinels send in a dog and some มาแล้ว though, and they're โดน going ลุ to มยิง all together. วิ But วิ it's วิ chaos. เท็กเจอร์มาเว้ย Is able to pick up one, and the nade buys them space. They can secure the site now. เชี่ยมาตึงมาตึงตั้งแต่ลาวปืนพกเลยเหรอเนี่ย Snuck up โอ้ behind Tens. ไอเทนยังตายเอาแล้วเว้ย Down, and these other players now เฮ้ย in towards the spawn. เอาว่ะ Zels is alone. But เอา left in Sentinels. เอา They don't give this round up just yet. Yeah, had to be a fallback from Genji, not wanting to overextend. Karen still though holding onto some control, and they've spotted out Zelsis. They know where เอ้ยลาเกียมันก็ดึง at อยู่ this stage, and with the positions they currently hold, it's definitely not going to be easy for the side of Sentinels to get back into this one. Running out of time, need to try and isolate one of the spot already coming in. The rest of the players like a firing squad, all left onto Jung. เอาวิ clutches. โอ้มันมีแบบว่าทรงเหลี่ยมมาตั้งแต่ลาวปืนพกเลยครับเจนจีครับโอ้ยมันมาเหลี่ยมลาวปืนพกเลยเว้ย They don't get it. The fake is made by Genji. มาตึงเว้ยมาตึงเว้ย Taking space. มาตึง They walk into B for free. But post plant, the idea to just send the 2 players in spawn and they sit there waiting, running the clock down. แต่ละลาวบอกเลยว่ามีนั่นมาก teammate because he's worried about a flank coming มี up. แบบว่ามีค่ามาก This is a really nice pistol round from the side of Genji. I do like Sentinel's ideas as well because they laid a trap. Just Genji were too wise to fall into it. Now on the attack side, you know, it's an interesting buy, Tom. I have to say, texture is surprising me because I'll talk all day long about the benefits of playing this outlaw. I just don't expect to see he's found success with it right off rip. Nobody on the defense has shields, so this weapon, even if they have light ก็คือเม็ดหนึ่งแตกแน่นอนไม่มีใครมี it's ก still รอก going to be an operator. 2 shots, very fast movement, and a quick reload. It's a round as well, though, where realistically, nothing really for their opponents to be playing with. Sentinels just saving up for the next round. เข้า A It does mean that you want to keep it clean. Meteor, the only player that can really go down without being too much of a detriment. And obviously, getting that extra information is a decent start. เอาวิ่งเข้ามาเลยเหรอ Down for John QT as well. This is starting to get worried. วิ่งเข้ามาเลยเหรอ Well, Texture's down to 13 HP. วีเท็กเจอร์จะตายแต่ว่ามันมีปืนโหดอยู่ในมือ Fight regardless of who he takes on. That heal ฮิวระยะฮิวยังได้ระยะ clock runs down. The health goes เฮ้ back. ยไม่ให้เปิดมุมไม่ให้เปิดมุมอย่าเปิดมุมเลยขาดอย่าเปิดมุมเฮ้ยมันขึ้นบนว่ะแล้ว take that spike into a big crossfire and play for Sentinels. Instead, they're going to take some space in heaven. Get that little bit of extra space to play with. And here comes the ปล่อยเฮเว่นเลยเหรอ It's not gone fully. ปล่อยเฮเว่นเลยเหรอ Still a nade to play with for Texture, flash for Lakia, but they're caught off เอาเฮ้ย guard and Zels is intense. โอ้ Disaster for Genji. เย็นเย่ 1-1 after winning the pistol. 1-1แล้วคือไม่ได้บายสู้ด้วย Mastercard thrifty and maybe ไม่ได้ซื้อ some สู้ด้วย Genji because that was a heavy investment. 4 players with rifles. Already you're seeing the initial jewels being won and really ไอ้2ตัวนั้นมันเป็นตายยังไงอะ like the spike going โอ้ that is an ไอ้เหี้ยมันไปเช็คซ้ายอยู่อะไรอย่างงี้ we've been singing his praises about his positioning, his movement, especially after the switch. I feel like he was fantastic, and that is a really rough way to kick off your attack. แล้วคือทีนี้เราก็จนเลยโอ้โห meant to be an easy victory. Well, now Sentinels have the same chance. Genji with just a few pistols will struggle immensely on this. Now we've seen this a couple times. แต่มุมนี้คือมันโดนสวน right at the หงาย start ได้ of เล the ย round ตรง from มุมนี้ Munchkin. It's ถอยแน่นอน problems for that มี Sentinels ไซเฟอร์ defense. The fact that he can slip out to the right side. You're going to need a trap there, which can obviously be broken by some of Texture's utility if he lobs it through. It's not going to be that consistent. ไม่แน่ต้องใจ Leave it on เอาไม่แน่ครับ Well, someone's going to be sneaking through it in some round. You never know when.
always in the back of your mind. Now the mid hold very strong for Sentinels. โอ้ยอ้าวคือมันตกใจหรือเปล่าไม่ทราบได้โอ้ย Showstopper popped and fired at random. อ้าว They've got a huge advantage to play with here. ได้เปรียบแล้วตอนนี้ Hold strong. He's in a good position though. โอ้ยได้ตัวเดียว Keeping that huge advantage. แบบนี้บอกเลยว่า to this map already. แย่หนักเลยครับ The delay already แย่ครับ position. Munchkin in a good spot. Has นี่ไงมันได้ปืนแล้วไงโอ้โห Mastercard thrifty. Straight เย้ยเซอร์ไพรส์ in the early stages of this game. ผัดกัน They bought hardly anything here again. ผัดกันชนะ They bought more than 50 That's true. You know, this is a hell of an argument for the bundle, มัน but คง there's ต a ก few ใจมากอะ shots landing there with the classic assists on เปิดมาเจอ5ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย just absolutely insane to see this in the first 3 rounds. มาดี That was Zelsis' orb มาดี that went down because the other one was thrown in B main. Yeah, you're right. So you're right. that means that he got caught by his own utility. Again, it's an error from either side, both in the early stages of mistakes. All right, Tens. That's one hell of a start. They've still got a couple of rifles. It's definitely not the prettiest ตัดไปหนึ่งตอนเริ่ม still somehow the team with the weaker has got off to a good start. Well, that's it because they happen to take the fight up against one of the players who has that rifle. And John QT, other side of the map, he's running the Phantom. มันทิ้ง Now, actually มันทิ้ง swapping เก็บปืนได้เก็บปืนได้กระบอกหนึ่งกับปิงกันละ towards A. But เฮ้ยมันมามิด Sentinels, those 2 rifles, they stand a good chance in any fight. Those pistols, though, they're left to do a lot. The whole mid control. วิ่งเฮียเอ้ยโอ้ playing this off the utility. That's the nade going through, forcing them back. เชี่ยมันเห็นแล้วมันไปเก็บปืนแล้วด้วยทุกกระบอกมีค่าตอนนี้ They got a rifle. ทุกกระบอกมีค่าอุ๊ยแล้ว They used เจอเผยโฉม if anybody was holding the rifle. So that's now a 3rd gun picked up. ไป A เหรอ So they have อุ๊ย boosted มันไป this A แล้ว quite มี a ปิง bit. ปึ้ง 40 seconds แต่ว่า left. A เนี่ยมัน Three มี players still within the B site, but you still have Tens. มันมีของเยอะนะ Paranoia ของเยอะ available to him. วิเฮียเข้าแน่แบบนี้ Zelsis though, so it is going to be onto him. วิแย่แล้ว Forced out of position, that paranoia. It's landed on the นั่นไงเจอไปดิby the trap, another now inside. ต้องเอาไปก่อนโอ้สวยงามแฉลบ for Zelsis. แฉลบสวยงามมาก on at least a วิน chance พก to เก็บ shut ไป down. สอง One that they must realize. ไม่ไหวแล้ว It's a connection with 12. นี่ไงล่ะ It's gone up. อู้ Even if the last kill wasn't found, I don't think they were getting that one เจอ done. แฉลบพี่จอนเข้าไปเข้าไม่ได้ครับ I believe this, but that was a Mastercard thrift. I don't know what's happening. Is that the first one we've ฝ่าย seen? จนมันฝ่ายชนะอีกแล้วครับท่านนะครับ Third in a row. This is such a peculiar game now. Obviously, ใคร because จน both กว่า teams คนนั้นได้เปรียบ are still sort of building up finances. What is this? The next one's not going to be, but if you've ever seen an advertisement for buying the SEM bundle, that is 2 kills off the back of Zelsis, the man who's been plugging it this entire event. ทริปตี Well, at least they're feeling it too. โค้ดมันก็พูดเหมือนกันแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าแหมทริปตีอย่างเดียว But I'll forgive him. I'll forgive him this once. Well, Gen G, they're not going to be too happy about the back and forth nature of this early game, especially the fact that they got caught by not being able to shoot the traps. It's a little unfortunate, but these things happen. There was a combo of util again thrown towards them, making it that little bit more awkward. They try to take some fights. That's How has he not destroyed that? Yeah, Jen, I'm starting to think Sentinels have got some sort of trap abuse going on. They're not taking the bullets. Look at Meteor though. He's just about to walk in. Sassy might be unaware. Got ทำไมซาซี่ไปยืนกันวะนะ really realized. Tens up above. ทำไมซาซี่ไปยืนเทรดกับเขาอย่างนั้นวะนะ After plant. This time I don't think there's any denial. And Meteor hasn't stopped his push. มันไม่ใช่ว่าเขาจะเข้าหรืออะไรเนี่ยวิเฮียแล้วเมเทโอมันเข้ามาลึกมากเลยอ่ะอันตรายเฮียเลยเนี่ย The big difference to มัน this is Karen วิ also there. จอน In hand, and it's about to come through. There it is. The step โอ้ was โห heard. เฮียคอมโบสโมก Players are able to round the corner just in time. ไอ้คอมโบบลาย Force Meteor back, but he falls back anyways. Concedes the space. They're going to commit utility to trying to clear that back out, at least in his mind. But the paranoia is kept in the back pocket. Now burned up to go towards elbow. Here comes the blast pack from Zekin. He's towards the side, picking up Karen, and Zelsis had opened up the rest, leaving Meteor alone. Doing so much damage. It looks like Munchkin was able to catch an angle, and when the bite landed, buying a little bit more time. Tens run for the hills now. There's no time left with another. หนีไม่ทัน
น take the lead. It's not quite a MasterCard thrifty, but it is. แล้วหนีไม่ทันด้วยเทนตายเลยด้วยโอ้โห the script really is just paying dividends at this เฮ้ย point. โหดนะเนี่ยเจนจีมาโหดนะครับ For Gen G coming off the clutch again. ไม่แน่มันได้3ราวแล้วนะ And they're phenomenal. Just being able to come in from behind, isolating these fights, and even มัน after ได้ the 3 ราวจากเกมบุก held. But it's Munchkin, the leader of the team, someone who's been highlighted so many times by different members of his roster to help elevate. Well, this time he's done it individually. Get out of my way. And straight away, Bladestorm popped. This round looking to come out. They take early space towards this A site. Pit already into mid, but straight over the top goes Meteor. He's looking for pressure. จอห์นโอ้ยจอห์น just enough to give him that little bit of space to work with. เชี่ยเอ้ยของหายหมดแล้ววางแล้ววิ่งวางไวเข้าไวทำไวเก่งกันเหลือเกินว่ะ And look at how much they're keeping in their back pocket for the eventual fight. Paranoia is still to work with almost every piece of utility that the big ones online. มันแค่ค้ำไว้เฉยๆก็พอนี่ไงโดนไปหนึ่ง The blades are used up. Look, they're not finished pushing. Went charging forward, even though his teammate had fallen back at a disjointed from Gen G. Oh my god! Oh! Control. That's a huge position for them to play with. And now Sentinels even send Sassy back to reclaim it, buying so much time as only John QT's on the site, flanked out and distracted by Meteor. The clock is running down. Munchkin late. And the classic one. The knife kill is in, but it's too little. Oh, ฆ่าได้แต่แก้ไม่ได้ In the round. เย้ย A second เซนถ้าจะแย่เนี่ย after what was a crazy back and forth. บอกเลยว่าเซนถ้าจะแย่ครับ Again, it was โอ้ยเห็นกระสุน Oh, John QT comes out with a knife. Munchkin though, he has got off to a fiery start. The way that he's been playing, the way he's been punishing them as they try to rotate his late flanks in the back line have been so problematic. ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น Spike to do the job. 4 to 2. วิ่งล่อหลอกวิ่งล่อหลอก As said, this has been Sentinel's home turf. We even saw the video earlier, John QT saying, well, you know, it's his favorite map, and you can understand why. 4 back-to-back victories. 4 back-to-back victory ขอบคุณมากเลยคุณวันไดนามิกนะครับผมขอบคุณมากเลยสำหรับการสนับสนุนนะไม่ได้วินแต่ได้ใจใจเอาไปทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกก็เหมือนกับผมอ่ะใจเอาไปทำเหี้ยอะไรไม่ได้เหมือนกันสมมุติว่าจอห์นคิวทีเดินเข้าเซเว่นอย่างเงี้ยบอกว่าโอ้ผมขอจ่ายด้วยใจของคนเชียร์ได้ไหมครับพนักงานเซเว่นเขาก็ตอบว่าคุยอ่ะนะครับมันทำอะไรไม่ได้หรอกครับใจอ่ะ Sentinels have been able to win with pistols before. Some ultimates to back them up. On the side of Gen G though, Munchkin's game has been fantastic. Just last round, the way he played and controlled heaven in the late game. ไปไหนวะเนี่ย Spike to explode. แล้วไปทางไหน Now he's got a Viper's Pit. Thanks to his hard work, Seekers as well, but they're not used. Instead, it's going to be dashed straight out in front of the Seekers. Meteor, though, he's caught. He can't quite see anything for a moment, but as the Cloudburst fades, he's able to find a target. Nice headshot, but the wall gets in the way. Sassy holding on to the early. It'll eventually be shut down with the Viper's Pit in. This becomes a hard round to win, but a showstopper popped. It's going to be a gamble from Zek, and he has to pick a spot. Karen, but landed. แต่ว่า Munchkin. มันสู้ไม่ได้มันโดน Leaves John QT alone. But with Meteor down, there's a เจ้าเหรอโอ้ดันออกมาเลยโอ้โหยิ่งเก่ง So good so far. เก่งเว้ย I just love watching his reposition within that Viper's Pit. He hears the shot. มาแบบนี้ What's the chance of even shooting it straight? นี่บ้านเซนติเนลนะเว้ยทำไปเล่นไปแมปเซนติเนลนะเว้ย So he repositions forward. มาไวมากมาไวมาก And just manages to isolate the battle, takes him out, and then this, well, I'll be honest, this was just prediction. Knowing that his opponent would eventually try and catch him on ไอ้มัดกินนี่ขนาดยิงแบบมองไม่เห็นยังยิงไม่ได้ a worldie of a game. And here's someone as well. This is his 7th, I believe, international event. The best spot he's ever finished is 9th to 10th. He went through the likes of Crazy Raccoon and the Master team that never really achieved anything.
As mentioned, he has already got top 3. แม่งลั่นทุกคนเลยตอนนี้ใช่ลั่นสุดๆไปเลยว่ะ Yeah, they ลั่น were สุดๆ Crazy ไปเลย Raccoon. I remember a good regional team, but once they came to the international stage, and for a lot of Munchkin's teams, they just got tested in a way that they couldn't stand up to. Gambit. Yeah. ไม่ธรรมดา And actually, even Munchkin's runs, it was always playing the same teams twice. Like it happened against Foot, it happened against Gambit. I can't remember the other team, but there was definitely a back-to-back as well. This guy always ends up facing a team and then coming back and being eliminated by them later on. East Booster casting. That's the thing I want how he got here. Yeah, give credit to him as someone leading. And he's leading by example right now. He's forced Sentinels into a position where they're taking a pause. And again, you look at some of the results. This is a team that, well, they've played Loud a couple of times in their last 4 matches. Loud only managed 4 rounds and 3 rounds. So Genji are already way far ขนาดลาวมันจะได้แค่3 ราว4 ราว to battle against. แต่เจนจีมาได้5 ราวแล้วเว้ย Again. และคือได้เปรียบด้วย Actually gonna see that outlaw onto Lakia. ไม่แน่ Clearly having a lot ถ้า of เจน faith จี in มา this ได้ gun, แบบนี้ก็เผลอๆก็ having your 2-0 นะครับ Sky play it, ทำเป็นเล่น that's intriguing. I wasn't already a fan of Gen G. I'll tell you what, I'm gonna need a jersey after this one. Been complaining all tournament, all month long about how little this is being มันไปลงไหน used. วะได้ปลาไปลง Implemented ดาวเทียม attack side on split On Sky as well. On Sky, yeah. Has he been on many watching different Yumpy? agents. Is that what's happening? เฮ้ย It ๆ could be. It could be. He's learning from the best. ไอ้ซาซี่อย่าเล่นระวังหน่อย On the เฮีย board เนี่ย already for Gen G, as we said. This was not going to be a pretty start from what we guessed, at least. Split has been terrifying, like you're saying. But Gen G have already far exceeded expectations. They've been a commanding lead early on, even after a scrappy beginning, even after denial of the second round. I thought that was the start of the end time. I was starting to worry. But here we are, round number 8. พี่เทนระวังพี่เทน To extend this lead, Sentinels down to their last credits and used all their ultis very recently. They've been doing this a lot. สโมกไปก่อนเลยถอยไปแล้วอ่ะมันเล่นระวังตัวมากเลยนะ Now this is space that's given up. John QT has his cam, consistently watching. And with only 40 seconds left, we're seeing this late clear into middle. Now a lot of this is probably off the idea that we could have taken control into heaven. โรเทต Cam already going to be gone. ไป A ไป A seconds left. They look ไอ้เหี้ยเทมมันยังสโมกบีอยู่เลยอ่ะ Sentinel and Viper. It's never easy to get past this util, but they're beginning to predict it, and now they have to try and clear the players. วิที่มันเข้าไวเอาให้จอนสวยจอนสวยมันวางกันไวมาก Still some harassment on the side. มีนิดเดียว 8 seconds left. But players up in heaven surely not able to. โอ้ไม่ตายเหรอวะ From position. The fight's going towards. สวยแล้วมึง Zekin full HP. But one hit to that outlaw, Tens, one hit to damn near anything. Zekin closes the distance, but a shot to the head from Texture pretty much seals the fate of this one. With Tens having 2 players เรียบร้อยโอ้โห ahead of him on that. ขนาดพอดแล้วยังเบรกไม่อยู่ครับ Gen G 6-2 นะครับ Sentinels left with scraps for the next round. เริ่มขาดแล้ว Put into play by Sen are actually catching ผม players. เนี่ยโหดร้ายมาก John QT right now. He's 12 แล้วมันวางไวด้วยแหละ They're running into his trips. He's getting an opening kill, but every single time there's a response from Gen G. ไอ้นี่ One of the things I've loved about เล่นเหลือ this team is 40 ก the ว่า trading is on point. They are so quick and so committed as well. You're going into a site with 20 seconds left. There are What the fuck are you so many doing เหรอเมื่อกี้ but this team is ready to trade. เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรวะอ่านปากเหมือน What the fuck are you doing เหรอ down and from then on it looked like plain sailing. That's the point where most teams start to panic. นี่มันปาไปตรงไหนวะเนี่ย start to panic a little bit, but they were just. เฮ้ยชัดเลยน่าจะใช่นะผมอ่านปาก Imagine being in the coaching seat. You're screaming about the time left, but they had it all under control. เรียกว่าเริ่มแล้วครับ As we go into round number 9, Sentinels, as we said, they've got ซัดกันละ and the pistols are apparent to us. ไม่รู้ There's ครับ only a few ghosts. รับกันไป This is a round that they've เชี่ย won โอ้โห before. Have to be careful and well, caution to the wind for Tens. He goes through the orb and falls right down. Let's see ระ what วัง he's got though. ทามิ่งมันเป๊ะเวอร์ไอ้เหี้ย This is the thing เป๊ะเวอร์ครับ control of players all the way through this event. We've talked about Karom. We've talked about the likes of Tens. Maybe we underestimated. เก็บเทนได้ก็บีก็ว่าง Now he is on an absolute tear. Again, just the patience. You're going to see the gamble. I don't really blame Sen at this point. They've had so many late A takes that they're reading into the fact that, okay, this is going to be A. And what happens? Texture just walks a little stroll straight in towards this B site. มาแล้วบีไม่มีใครเลยโอ้โหได้วางแบบสบายเลยหุ้ยผมที่บอกเลยว่าแย่แน่ครับ But if they pull this one off with แย่แน่นอนครับ a couple of ghosts, a classic and a sheriff, well, we're going to be marveling at that for a long time.
Yeah, there's something special about doing it in a ฆ่าให้ได้หน่อยได้ไหม on your way back ฆ่าให้ได้เพราะเรานี่จน a site like this with essentially a quick fire ไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอหรือไงอ่ะ play for Lakia with everybody on light shields ไม่เอาเหรอครับ It's one of those rounds where you start to think about just going down to the spike maybe dropping some เรื่องที่จะไม่เอาครับ get a bit aggressive and well that's a bit of what in the นั่นไง world is that คือมันเรื่องที่จะไม่เอาเพื่อที่จะคือไม่ให้เขาฆ่าแล้วถ้าเกิดว่าจะมาล่าคือวินนี้โยนให้ไปเลยวินนี้แต่ถ้าเกิดว่าเขาจะมาล่าก็คือฆ่ามันได้ I didn't see that coming Hey, you know what? They've got the credits to play with. It's a gun that he doesn't necessarily need to. ใช่แต่ว่าเอาจริงมันออกมาวิ่งออกมาฆ่าแบบนั้นมันก็ไม่แย่คือปืนนั้นมันไม่จำเป็นอยู่แล้วเพราะยังไงมันต้องไปซื้อไรเฟิลอยู่แล้ว So realistically, all that's happened there is Lakia has gained an orb. โอ้ยไอ้เหี้ย Credits, but that's the thing. Again, it was spoken about in an interview with Alex. ยังมีไฟผ่านสโมกมาอย่างตึง He said that it just feels like Genji have a great read on us. At the moment, it's looking like they have a great read on Sentinels as well, because the way they've started this match off, they've gone the right way every single time. วิ่งเกือบตายอยู่แล้วนะไอ้เทนน่ะ But the counter there, Tens will be able to keep his life and the aggression quelled for a ไอ้ second. เทนเกือบตายแล้ว Quickly, they've got to respond. There's 4 players. ตายแน่นอนตรงนี้โอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหเย้ The 4th player swinging. ไปเดทเฮเว่นกันแบบ of an attacking start as you could 3-4 กระบอกลุมยิง the โอ้ entirety of the มัน defense สู้ and they still win it ยิงสู้ไม่ได้เลยว่ะ destroy That's how this game is going for Gen G right โอ้ now โห They genuinely took about 40 damage across the board. พี่จอต้องเซฟเลยครับแบบนี้ It's absurd. พี่จอต้องเซฟเลยครับ Again, this time Sentinels had the perfect read. They had the expectations, they had the rotations, they had the players in position. คือรอบนี้คือพี่คือเซนติเนลเดาทางถูกด้วยมีทั้ง all he can do at this point. คนมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแพ้ครับสู้แพ้ Of course they're going to try and สู้ hold แพ้ it ครับ down. Yeah, why not? There's no hassle even for most of these players dying. I'll take an orb and give you 1 towards a neural theft. No worries. ไม่งั้นเอาให้ได้ You can have 2. Yeah, have them all, mate. Have the ult. He's got 1 at least with Munchkin down and the others maybe a little too รู้เลยหลังกูเข้าแน่ Nade, but it's not even going to blow up in time. So 8-2. พี่จอนเอาตัวรอดยังลำบาก Actually, นะ don't ครั think บ it's ผม that surprising. โอ้ One team having 8, โห the other team having 2. ฟอร์มแชมป์เหรอวะ Gen G with the 8 on their attack side so far. Little surprising. The fact that we've actually, I would say, most of this game so far, I've been complimenting Gen G, pushing and pulling the map, finding open sites, being able to run into the lighter side of the defense. Then we see what happens if they run into the entire defense and they still win the round flawlessly. ใช่ขนาด What เจ else? อ What แบบ other ว่า kind of challenge can you present? เข้าไปเจอตัวคนกันมันก็ยังเข้าได้ It was almost unequivocal ก็ยิงสู้ช that นะ Sentinels แล้ว were ก็ไป the วาง best team in the world on split. We might have to reevaluate that. ใช่ คนภาคยังบอกเลยคือเซนติเนลที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเกมทีมที่เก่งที่สุด on split ต้องคิดใหม่แล้วนะครับอะไรอย่างงี้ Looking to try and deny Meteor. He's going to go โอ้ย straight เกือบ through. มันเกือบได้ตัวหนึ่งด้วยอะทำไปเล่นไป He's still going to be able to โอ้โหหนีเลยหนีได้ด้วย to try and shut this man down. And he's หมด not ของไปเท่าไหร่ล่าใครไม่ได้ เอาละครับ He's got it เอาเฮ้ยมาไงวะเนี่ย Looks for a big play and he's found ต้อง one. หาเพลย์พิกให้ได้ก่อน First time they've really managed to catch them off guard. ต้องหาเพลย์ที่มันแบบไอ้นั่นให้ได้อะเพลย์พิก Meteor looking for a move. He's at least เอ้า one quick โอ้ย step เกื back. อบ Make this one a little bit competitive and the man เกื they're อบ up against has been insane. บอมอยู่ข้างบน Through for Zelsis. It's not going to be an easy fight. เอาไปโชว์แล้วโชว์ตัวแล้ว The two, just one player towards the spawn. Whoops. There we go. One player towards the spawn, but 2 up top. Make that 3 now as they come into position. No มันขึ้นมา that orb only มันไม่กลัวเหรอ maybe add some decay, give him an opportunity though to play up top with the shorty. I like him trying to create some opportunities, but ultimately too big of a task for anyone to take. 8-3, and the last round could see Sentinels find a 4th. Tom, that is not something I was ready to say today. The good thing for Sentinels fans out there is we have seen mass landslide victories
for the side of เอา Sentinels 8-4 on มา either ก่อน side of the map. 9-3 They've คื proven น it time and time again. Look at their last match versus ตังค์เหลือ Loud เล่นได้ so they can do it. มันจะนั่น It's อยู่ not ไง a death sentence, ลาว especially if they can get to 4, but it's the manner in which Genji have been winning that does make me doubt that. And they're going straight back to the bread and butter. The A take has been fantastic. Tens has been able to delay them at least a little bit, and the Seekers are away. The nade from Seekers well. They've got off to a strong start. Yeah, the use เฮียเทนไอเทนตายแน่ไอเฮียเฮ้ยว้าวมีดหนึ่งอุ้ยแต่เทนถือว่าทำดี Boombot through. It's found โอ้ follow. Only 2 left standing for Genji. A healthy มาช้าหรือเปล่า towards เหมือน the จะ end มา of the แล้ว round. แต่มา It was ช้าหรือเปล่า a little bit shaky, but they found their footing now. And actually, I maybe even spotted both players there. I'm not sure if the dog got far enough through that wall to see Karen, but either way, they'll suspect it. Spike on the floor, and they'll attempt to take it. Zalsis has stood on the other side of that smoke. Spraying away with him. With 50 seconds left and 5 players to take down. Well, we said the last was a bit too big of a task. This one, good luck. Protect the KD at all costs. Munchkin. โหมันก็ไม่ล่าไม่เหี้ยเลยว่ะ Looking for the fight. โอ้โห At this stage, just placing smokes. มึงก็เดินไปมอบก็จบแล้วจะมายึกยักให้เสียเวลาทำไมวะเนี่ยจะเอาอะไรมึงจะมาดึงเอาอะไรเนี่ยมึงเดินไปมอบก็จบแล้วบอมก็ตกอยู่ที่นู้น An early shaky back and forth that was competitive, and then a 6-round streak for the Korean super team. เผื่อได้แอค Put themselves in a good spot, but as we know, Sentinels can. มันจะมายืนเอาอะไรมันทำอะไรไม่ได้แล้วจะมาเอสมันจะมาเอาอะไรมาเอสก่อนเอางี้ดีกว่าถ้ามันได้บอมอยู่มันอาจจะแบบพอยนั่นได้แต่นี่คือศัตรูเขารับหมดแล้วเป็นเฟนเท็กเจอร์ Oh, okay. So this is a tough match for you, but clearly you are for Genji. I actually hear you're a friend of Textures, right? Yes, I am. Oh wow! So how do you know him? And what is he like outside of the game? รักนะพี่ปุ้ I'm ย his channel comment moderator, and he's just a great guy, a friendly guy as well. Yeah, you mentioned that he works really, really hard as well เป็นเพื่อน outside of the game. เป็นเพื่อนกับเท็กเจอร์ Absolutely, we call him pro streamer because he's a pro player, but he streams like streamer. He always works outside of his streams. Pro streamer. Yeah, he's been such a character as well, and so fun to watch. เป็นนักแข่งแต่คือเขาสตรีมแบบสตรีมเยอะด้วยอะไรอย่างงี้ You're not just a Texture fan, but you're an overall VCT fan. You've been to so many events. Can you let us know what they are? Yes, I've been to Pacific last year and also went to LA for champs. This year I'm at Madrid and I'm going to Seoul for champs again. Awesome! So we might see you again and we might have to loop back this interview and come full circle. Now finally, I need you to give one big shout out to all of the Genji fans over here in the stage and everywhere. Give your best battle cry for Genji. Wow! I think Genji is gonna win. Guys, Genji has been exceeding the expectations and they're really gonna do well. So please root for Genji. All right, let's hear it for Genji! But on the other side, we also do have to hear it for Sentinels before we get back into the game. มีสองฝั่งเอาฝั่ง GG ไล่เชียร์ Yeah, you know what? I got to hear a Genji battle cry, but the crowd didn't really turn up for Sentinels, Tom. Give me your best Sentinels battle cry. Hype them up. Give it to me. Oh, buy the Sen bundle. That's all you need to know. That's all you need to know. I can't believe. You can work on your delivery, Tom. I'll say that. The battle cry, I have a tear in my eye. ขอเสียงฝั่งเซนติเนลบ้าง It was wonderful. Well, 8-4 though. We've heard about Genji's hard-working nature in that interview. ลีเทน Listen, hard work ยังไม่มาเลยนะครับ 4-round lead, double the rounds of Sentinels. ลีเทนต้องโชว์หน่อยเพราะถ้าเกิดว่าแพ้นี่กูบอกเลยว่ามาแน่ครับประโยคคลาสสิกว่าอะไรแชทประโยคคลาสสิกถ้าเกิดว่าเซนติเนลแพ้ประโยคคลาสสิกครับมาแน่นอนครับคืออะไรครับ Is the choice of Genji. Lotus 1 ประโยคครับ turf for them. 5-map streak. Not a bad map for Sentinels, but you wouldn't want to be going in this series with a deficit. Zach now becomes the pinnacle. He's had a bit of a quiet game. We know that at any stage this youngster can turn it on, can take over rounds, and that raise has been fearsome. He's just looking to deal with utility. ไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์ Been having a bit of a rough เอากล้องมาล่อยิงผ่านไปเลย This is all just the ruse. This is going to start pulling players over, put the pressure onto Meteor.
It's a spot that you have to check on the way out. For Sentinels, you imagine they will. John QT, look at him. You see him in the X-ray just sneaking past towards the screens. They'll never expect him to be in this corner. And the steps. ไอ้จอนฟรีไอ้จอนฟรี Oh, this gap is absolutely massive. ไอ้จอนฟรีถึงนี่ทำไม But does he expect someone to be on the site? เฮ้ยไอ้จอนรู้เปล่าว่ามีหนึ่งตัวอยู่ในไซต์ไอ้จอนยังไม่รู้ Back to check there's no one and running back. This all makes sense for Texture to be here though. Oh, they'd have to be ever vigilant to see it, and now he's got an opportunity to trade it back further. It's huge from Texture. A nade on the floor. Oh my god. Still wins it. 5 seconds. They need a plan. What a play. Deny this. It's done on the spot. Karen does well to find one. Oh. Genji. เย็นแม่ความนิ่งนี่มันอะไรกัน Injecting some rounds. Oh. To winning Sentinels map. So cool. That is the second time in this tournament So cool. I have watched that man there, Texture, win an impossible Texture แม่งโคตร round that ใจเย็น never อ should ำม have หิต been. There was one where he exploded through a smoke and instantly popped 3 heads. This one was discipline. This one was waiting. โอ้อำมหิตจริงๆโอ้ยเยี่ยมทำได้ไงวะ 3 players. This ต้องตบมือให้ has been revitalized. เพลงนี้ต้องตบมือให้เลยอำมหิตจริง That has got to be ๆว้าว infuriating for Sentinels โอ้ because John QT basically did everything right. Gets an opener, catches the player rotating, but one ต้องตบมือให้เลยครับต้องตบมือให้เลยครับ and that's the pistol round to Genji. มันเดินแบบดูเลยถ้ายังไม่มีใครเห็นมันเดินดูก่อนเลยฮึบฮึบแล้วก็ทิกสอยทีนึงแล้วก็ยิงตัวนั้นแล้วก็ไปซ้ายโอ้ 3 kills. They were close, but well, the numbers advantage doesn't really matter. เจอจัดจาดิดาเอาเรียบร้อยว้าวลาวนี่แหละลาวนี่แหละ stacking them the chips even further แต่ on กี้ their มัน side ก็ of the table. อีโค่ไงใช่ไหม History might be made Loud, in isn't it? more ways than one today. Unless Sentinels Ui, come the alive play that fairly could be soon, we could be seeing their greatest ever defeat with this iteration on this map. เพย์ตะกี้ต้องแบบ Played it เพ so ย์ many times within the Americas, so many Hey, times already in this tournament as well. น่าจะดีสุดแล้วมั้งที่เห็นในแบบนี้ Showing why they might just be the hope of Pacific to finally get towards a title win. It definitely feels still a fair bit away. But in this round, they've not got a completely weak purchase. A few rifles, an outlaw as well. Okay, Karen's left on a pistol and Munchkin's SMG is not the most desired weaponry. Also looking at Texture being 2 orbs away from having that showstopper. The main thing though for Sentinels is they finally got the rifles. ดูแล้วบอกเลยว่า Sentinel ดูทรงแล้วแบบเหมือนแบบ If anything, that's the pressure. ยังไม่นั่นเลยอะ They've got the rifles, but they need to find success with it. Weaker weapons for Genji. ยังไม่ค่อยมา What's even more dangerous is the 4 players on this A site. We saw Genji run into this. ยิงเฮเว่นไปก่อน And Genji lost about 40 HP total with a flawless execution on the A site. Sentinels are doing it with a split through vents. 2 players on their way to crunch heaven. Problem is, Genji can crunch right back. Lakia and Munchkin aren't in heaven instead. Out on the ledge. It's a very unusual position. Lakia can flash up from down below. วิ่งโดนตายเฉยเทน Oh no, this knife out. That's a big mistake. ไอ้ถือมีดอีกแล้วไอ้เหี้ยติดแอคก็เนี่ยพวกมึงไงไอ้สัตว์ They might even have heard them in screams. โอ้ย Check for this extra man. Lakia tucked in the corner. Sentinels, 12 seconds left, and a 1 versus 2. They bought themselves the space to plant. The one thing for Karen is he doesn't currently have a weapon. And everybody dying around the window means that he might even have to put himself ไม่มีปืนในคาร์ลอน to give this one ยังได้อยู่ position as well from Celsius. เอ้ยมาเจอก่อนมันหยิบปืนโอ้โหตายไป3 to pretty much all of Genji, at least all of their weaponry. Sentinels do manage to weather the storm just about. Well, Tom, you know, this is the ดีถ้ามันเดินไปหยิบปืนได้นี่ 2-round win, ร้องไอ้ 1 สัต on ว์ the back of the pistol, the other the follow-up. You win your 3rd up against those weaker weapons. It still gets close. Couple of well-placed shots by Sentinels puts them ahead in those เชียร์พี่ fights. เทน51 กว่าแชทพี่เทนเรายังไงวะเนี่ย But 1 battle.
going 5 ต่อ slightly 11 differently, and this map ไอลาเกียร์นี่ก็ 4 ต่อ 11 เหมือนกัน They're holding on to a cliff's edge by their fingernails. And at 10 to 5, NG now pull out the showstopper. โอ้ยเอ้ยเกือบแม่งบินมาอย่างโหดเลยโอ้โหเหี้ยเกือบตายเอ้ยเชี่ย what a push เอาเฮ้ยแต่ว่ารู้เอาไงปลายมาสวย This guy's crazy. He's cloud bursting around to try and stay alive. He's still not running away, Tom. ไม่หนีโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อน Did not expect that. Maybe not expecting that many players to be there. Texture as well. He wants to เคลนี่มันบ้าเกินไปเปล่าวะ such an aggressive start. The paranoia aggressive อะไรจะขนาดนี้ could have eliminated half of Sentinels instead. แล้วคือแบบว่าถอยได้ไม่ถอยนะถอยได้ไม่ถอย Look like Gen G is scrambling a little bit. Such aggressive positions. มั่นใจ Is going to go towards that A site. The thing is though, because they had so much map control. คือแบบตะกี้เหมือนแบบพุทไปแล้วแบบพลาดแล้วนะแต่ก็ยังไม่ถอย From the side of Gen G once again. It's looking like we might have 4 แต่ว่าเสียตัวหนึ่งไม่น่าเกลียด Sentinels go to push เป็นฝ่ายป้อง One กัน flash on Lakia, one nade on Texture. No paranoia, some smokes. The second just came online for Karen, and one's just being popped down. Here comes the showstopper, though. อุ้ยโอ้ยมีหมดอุ้ยสวยนี่ไงเข้ากันแล้วเอาหมดโอ้ through heaven and drop the spike. 20 seconds left, and the nade buys even more time. The 15 วิแล้ว from Texture as he realizes they're going to want to hightail it, move to the other side. But look, he's already here. He's ahead. ไอ้เชี่ยมันไปรอแล้ว There's no time for delay. They need this fight. They need to win it, and they have just about 5 seconds. 4 as he reaches the side. It's too late. ถึงเว้ย Bought enough time. The spike plant doesn't. โอ้ This is positioning ไม่ทันเหรอ pretty much second ไม่ทันโอ้ every single time he makes the right read โอ้ไม่ทันเลยโอ้ of a defensive half and Sentinels ไม่ทัน into this trap almost every single ต้อง time 4 วิขาดไปวิหนึ่ง 4 players there perfect he drops the spike and then instantly hightails it knows can have faith in much control ไอ้จังหวะนี้แหละbuys almost exactly แล้วมารอตรงนี้โอ้โห texture แม่งโหด to be slowed down just enough that split texture แม่งโหดจัดเลยคือแบบว่ามันมารอในจังหวะนี้มันรู้เลยครับมาดักเลยครับโอ้โหไอ้ texture วันนี้แม่งเล่นโหดมากครับ back into this one they have some rifles and they're almost at a Viper's pit โอ้ยเสียงคึกคัก Gen G have been bypassed on mid already, but that was heard. ใกล้ๆนะ Exactly what was going down. มันเห็นเอฟเฟกต์แล้วมันเดาได้ป่าววะ It could be somewhat unexpected. They'll see his economy was low. Will they anticipate it upstairs in heaven? This is a danger up against any buy. โอ้โหจัดดีดาระยะนี้ Into Karen's waiting arms. โอ้ยนั่นไงล่ะเหี้ยจัดดีดาระยะนี้ and he's back. He's just creating some space and not getting out. หลอกด้วยไม่หนีเอา another fight, but Jens doubles up. เอาก็ถือว่าได้คืนมาเอา They've still got to deal with Munchkin though. Might not be expecting a third player within this site. Poison orb. เอา already dropped. แต่บอมอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง QT again. Bringing things back into an even scenario. The clock not so low this time, but Lakia already making a switch up. He's going to play into the orb. ลุยเลยว่ะ Ready to go straight out of it. It is being watched over. He drops one. โอ้ย วางไม่ได้จบแล้วแบบนี้จบแล้วโอ้โหน็อกแล้วออกไปยิงเลยแบบเร็วโคตร A 7-round deficit โอ้ for ไม่กลัวเลยครับไม่มีกลัวเลยครับ The map they chose and a map that I'll be honest, we did not see Gen G competing in. I was already looking at Lotus when ไอจอนมันยิงอยู่กับตัวบนไงไอจอนยิงกับตัวข้างบนอยู่ shine a light on Sentinels here on Split. A close game is the best you could expect. บลับกันใหญ่บลับกันใหญ่ They really are แต่แบบ changing พอย the แบบนี้ game. บอกเลยว่า Round 18. น่าจะเรียบร้อยครับ With an early fight up top. It's done a little bit of damage, but not too much. Sentinels not deterred from their aggression. Another player on site now. 4 players from Gen G here. เลือด15 มึงยังเดิน The first to take it, and he won't stop. 3 kills already. It's left it all to Sassy, and it's done just like that. 13 to 5. You might have expected to see this scoreline, but not in the hands of Gen G. A devastating start to this series for Sentinels. I can't imagine what the locker room chat's going to be like ahead of Lotus. เหลือเชื่อครับเจนจีครับเอาชนะไปแบบ destroy ในแมปแรกเลยและแมปของเซนด้วย
เด็กๆร้องไห้กระงมโอ้โหตอนจบพี่เทนตายเด็กๆร้องไห้กระงมเราดูแมป2ครับโอ้โหPIX มาดูงานด่วน In this series, I'm going to walk you through attack on Pearl. Watch out for the stairs, clear this angle. You're going to be able to fight this. เจนจีมันเก่งโอ้เก่งจริงครับเก่งจริงแล้วคือละเอียดด้วยแต่ละคนมันยิงแบบแม่นโคตรแล้วมันแบบมียิงคือเล่นแบบมี IQ อ่ะตะกี้เราก็เห็นเลยนะมีจังหวะแบบเอาท์เพลย์แบบเยอะมากต้องแบบบอกเลยว่านอกเหนือจากความว่าแม่นคือมันไม่โง่ด้วยไงมันไม่ได้แค่แม่นแล้วจะทำอะไรก็ได้มันไม่ใช่แบบนั้นไงคือแบบแม่นแล้วมันก็แบบมันก็มีแผนของมันก็มีใจเย็นมีอะไรอย่างงี้มันต้องมาแล้วนี่ไงทำไมถึงไม่แบนสปลิตเพราะมันก็เล่นได้เหมือนกันนี่ไงแล้วเกมต่อไปบอกเลยว่าแบบเจนจีด้วยฟอร์มมาฟอร์มทรงแชมป์เป๊ะมากช็อตเก็บ3 ปืนพกนี่มันเป็นอะไรที่เหี้ยจิตใจ ไอ้เหี้ยจิตใจมันอำมหิตเหลือเกินนะครับผมเดี๋ยวรอเชียร์แหละรอเชียร์ก่อนอเล็กโค้ดที่เครียดที่สุดในวาโลเคยได้นะตอนเทคเข้าทีมมาแบบเอางี้ไม่เท่าอดเล่นเจ็ตดับเบิลดูเอลลิสไปเลยระยำใจจริงๆทาลิกเป็นไงบ้างไปดูลูกพี่ทาลิกดิเชี่ยบอกเลยว่าเสียววาร์ปคนดู130,000เครียดแน่นอนครับมีแบบว่าไปดูเลดดิกวอลเลนเหรอเจนจีวอชปาร์ตี้อะไรเนี่ยเจอแบบว่าโอ้โหเซนโชกเหนื่อยอยู่อะ Finally, bro, these guys tweeted finally a good fight on Split after they lost. Finally a good fight on Split เนี่ยผมหลังจากที่แพ้ Finally a good fight on Split ไอ้เหี้ยหลังจากที่แพ้ไอ้เย้ยOh my god แล้วแพ้ไงทาลิกมันเชียร์ลาวว่าทาลิกโหมันมาใส่เสื้อมึงดูมันใส่เสื้อกูถามจริงแม่งเล่นได้สมกับที่แอคจริงวันนี้มันเล่นแบบว่าค่อนข้างดีครับต้องให้มันเดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
Welcome back. We're here right now with Solo and with Jen to help with some translation. Now, Solo, once upon a time it was you and Lakia up there up against a very different Sentinels. But I wanted to know how it feels like now that you're seeing this match. Wait, she's wearing a Genji hairband as well. 마지막으로 센티널을 만났을 때가 감독님과 라키아 선수가 선수로서 뛰고 있던 때였잖아요. 이제 좀 감독으로서 지켜보면서 옛날 생각도 많이 나시고 좀 감회가 새로울 것 같아요. Not the translator. 처음에 이제 만나게 됐을 때 좀 저도 개인적으로 긴장을 많이 했고 뭔가 똑같은 약간 그전이랑 똑같은 승자 조결승에서 만나니까 또 그래서 좀 저번에는 졌으니까. We thought we were gonna get shit on, but we won the map, so I'm pretty happy about that performance. It just brought back so many memories from back then. We were also in the upper bracket as well, but we lost back then. And it just made me like, it just brought back so much emotion from, you know, what happened back then. But I just feel like this time we're going to make it different. And I really, really hope that. So let's see if Genji. โหดจัดโหดจัดรอดูแมป2 Hold my drink and they did the business. Absolute domination. Absolutely domination. Absolutely on fire in this map. ถล่มเละ one way เรียกว่า one way ครับมารอดูโลตัสนะครับผม Anything's possible in this game. When we saw the map select, we thought, you know, it's a bit of pick your poison, right? It's going to be Sunset or it's going to be Split, and they were definitely very sure about what to do with this split, even though the beginning of the game. มันเหมือนเลือกยาพิษอะคนภาคบอกตอนที่เลือกแบนว่าจะเลือกแบน Sunset หรือ Split เหมือนเลือกยาพิษอะแต่คือสุดท้ายก็เลือกถูกนะครับผมเลือกที่จะแบน Sunset. And I think Genji executed on a lot of the things that we talk about being so good on this map for Sentinels. On their attack sides, they had great entry pathing with this double duelist comp. Actually, I feel like in a lot of these rounds, after this initial few where John was getting the better of it, navigating the trips really well and getting into these sites. And in the post plans, playing these forward posts, Sentinels was never allowed to play the set retakes that they're so good at, and they love. มีแนวโน้มที่ทีมหลอกเด็กจะเอาแบบนี้พี่มีอยู่แล้วผมก็คิดว่ามันก็เหมือนกันมันก็เหมือนกับไอ้แมปเนี้ยพอวันนี้อะไรเกิดขึ้นได้ครับถ้าตราบใดที่ยังไม่แข่งมันไม่มีทีมไหนชนะไปแล้วหรอกไม่งั้นก็ไม่ต้องแข่งกันแล้วถูกต้องไหม And beyond just that มันมีอยู่แล้วครับโอกาส individuals were absolutely hitting. When you lock a comp like this against a team like Sentinels, you need your two duelists to be going crazy, and they were dominating. Texture in particular was ridiculous. พี่เห็น I'm actually glad you บอกเลยว่า because เต็งเปี้ยแน่นอน the clip again. You know what I'm saying? It's of course our HyperX reflex moment of the day. Kukuka, this was just like the best possible way to play this one out. The discipline. โอ้โหแม่งเอ้ย Like the fact that John Kitty took a position that they didn't know, then Texture is doing the same, and he has to trigger discipline to get this far in such a low, like 2 seconds. This was. Yeah, and Genji was good on ว้าวขอบคุณมากเลยนะครับวันมีการแจกซับกันใน YouTube ด้วยสวัสดีครับ Pistol was the eco rounds they won at the beginning. Those little margins are what changed the outcome of the series. Yeah, and also Genji like reading onto the read that Sentinels had. I remember แต่นั่นน่ะสิคือมันก็ไม่ได้ว่าเข้ามาเช็คตรงนั้นแบบไอ้นั่นนะคือมันก็ไม่ได้เข้ามาเช็คในมุมนั้นนะแบบให้มันรู้กันไปเลยว่ามีคนไม่มีคนเว้ยไม่มีใครเช็คได้ไงเหมือนกันก็คิดเหมือนกันนะ Though and take a look at our aim lab shoot around real fast continue the conversation because Genji's in a great position here to do something that you know other teams in their region have done before, other Korean teams have achieved, right, being able to hit that second place spot, but the way they're playing, the confidence upon which that they're approaching this one, Mimi, it feels like it's a different conversation. Yeah, and it's been a long time since a Korean team has been in a finals. The last time was when Solo was a player. We heard that in the coach. He's nostalgic in that coach's interview. We heard him. He's nostalgic about it. It feels like he's playing something like that, and really hopes his team can close this out. It would be a massive moment for Korean Valorant, for the Pacific region, and especially for the จังหวะนั้นมันไปชิดมุมนั้นมันไม่มองขวาเลย Heron at least top 2 in his first global would be ridiculous. Honestly, I don't even know why. แต่จังหวะไอ้ที่มันเดินออกมาเห็นทีแรกแล้วคือมันแล้วไอ้จอมันเดินกลับไปเนี่ยมันเดินกลับเข้ามาในสกรีนพอดีอะแล้วจังหวะนั้นพวกนั้นมันเดินมาพอดีด้วยไงมันอาจจะมองแล้วในจังหวะที่มันหลบไปอยู่หลังสกรีนอะแล้วพอวันนี้มันเดินมาวางไอ้ตัวแรกอาจจะแบบมองแล้วเว้ยแต่ตอนนั้นมันอยู่หลังสกรีนแต่พอมันวางปุ๊บเนี่ยมันไม่มีใครมองละ And I'm mentioning this because of exactly what he did yesterday. I think that the
aggression that they were putting, especially เซนยังไม่กลับบ้านนะถ้าเกิดว่าแตกปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปเจอกับผู้ชนะระหว่างคู่ต่อไปนะครับผมไอ้ผู้แพ้ระหว่างคู่ต่อไปเนี่ยแหละกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย he will take it. Genji hasn't lost this map here in Masters Madrid yet. They've been on an excellent streak on Lotus. It has looked like their home territory. But Sen is good here too. They're going to be playing the same exact composition as you see here in our agent select, the old classic, the Fnatic comp. For me though, we need to see so much more from Sentinels in the implementation, right? On these attack sides in particular. John QT, I think, had some pretty solid calls on split. But a lot of those the reasons they lost rounds. Saucy whiffing on something. Someone post plans. These little mistakes cannot happen when they're so clean on this map. Yeah, exactly. And we need to go back and talk about the second versus we were talking about the beginning of the day. Zekken with incredible numbers all across the board. First in most of the categories and the top 4 final teams. He needs to be the one stepping up, especially if they're starting on the attack. This could be a massive moment for Korean Valorant, a massive moment for Genji, but Sentinels can look to force a map 3. Let's send it back over to your casters, Mitch and Tom. Well, after a crushing defeat on map 1, Sentinels are going to need a Master Lotus in the form of Uncle Eero, or equivalent to it, Tom. 1-0 down in the series. Need 2 in a row. It's not a position they find themselves in often. No, it's a very scary prospect. I don't say, oh, I've got an interesting stat too often. But in the last 9 series, Sentinels have won the first map. The 10th, they lost 2-0 to Loud. So that is the last time where they lost the first map in a series. They even lost the series after winning the first map, but they always win the first map. So it's the first time we're going to see them properly have to fight from a deficit since the opener. And Genji is straight in with such an aggressive start. Sassy is dead within a matter of seconds. Well, when you leave C, when you get pushed back, where are you going to go? You got to cross the B side. Genji, 3 push C, 2 push B, 3 take A. But hold on, Sentinels try to take the fight through them to wrap all the way behind, and now end up coming back as a death ball, eliminating texture, but the trade stay good. Genji in a 4 versus 3, grouped up in 2-man squads. It's a good spot to play. Karen not too healthy either. Head popped up. It's down and only 10 standing. This pistol looks to slip out of Sentinel's hands and just what a start. I love that they have come into this matchup. This is a team that many were saying that, oh, they should just ban Split. Oh, them picking Lotus. That would be silly. That's one of their opponent's better maps. But the fact is, Genji, I genuinely feel like have come into this series and gone, oh, we don't care what they play. We don't care if that's their best map. We don't care if this is one of them. We are going to play our game. We're going to play to our strengths. And just look at the way they started up in this pistol. Aggressive defensive side push, got in the faces of their opponent immediately. This is a team running with confidence. ใครจะเชียร์ก็เชียร์นะพูดตรงๆเลยนะใครจะเชียร์ก็เชียร์ครับคือเก่งจริงอะผมยอมรับถูกต้องไหมเก่งจริงอะผมยอมรับแต่แบบถ้าทางนี้ใครจะเชียร์ก็เชียร์กูไม่เชียร์กูเชียร์ไม่ลงพูดตรงกูเชียร์ไม่ลงเชียร์ไม่ลงครับแต่ยอมรับเขาว่าเก่งครับอุ้ยฟอร์สเลยว่ะฟอร์สเลยว่ะฟอร์สเลยว่ะเฮ้ยWith a nasty surprise, we've already seen this in the first map. An early back and forth, we know that Sentinels can do it, even with just the pistols. The C's fantastic, even put in the snake fight. Lovely combinations from Sentinels. โอ้ยถ้าฟอร์สมาบอกเลยว่าเสียหายนะแพ้มานี่เสียหายเลยเนี่ย Just had so much damage being issued on that spot and no escape. The 1-0 challenged, and for Genji getting back through won't be easy. They've already expended all their big utility. Sentinels have the numbers, and with these weapons close range, they have a lot of potential, more so when they can see you through the walls. A great reveal from Sassy to get himself the kill. Karen down extremely low as he emerges from that spot. ปืนหมด with texture the last alive. เสียงมาถือว่าได้ผลอยู่ Too long either. 1-1. เสียงมาถือว่าได้ผล Pull it back, reminiscent of the last map. Yeah, they're not Mastercard aren't getting a shout out as much this time because it was a full investment. วันตีดีชอบเอางี้น่ะสมมุติว่ามันทำสมมุติว่ามันเล่นกับมึงอ่ะสมมุติว่ามันเล่นอยู่กับมึงถ้าเกิดว่ามึงบอกว่าวันตีดีชอบให้ลองคิดซะว่า
สมมุติมันเล่นอยู่กับมึงเว้ยแล้วมันทำท่าทางแบบนั้นกับมึงอ่ะก็แค่นั้นเองอ่ะสมมุติว่ามันเล่นอยู่กับมึงอ่ะให้คิดแบบนั้นอ่ะในร้านเกมอะไรอย่างเงี้ยในร้านเกมวิ่งเล่นกันมั่นใจมากเลยเนี่ยยึดเมาส์แล้วก็จะเข้าซีอีกแล้ววิ่งเข้าไวมาตลอดเลยว่ะไม่มีลังเลเลยอ่ะแต่เล่นดีจริงอ่ะนี่ไงได้แล้ว1ตัวอ้าวว่าแบบไม่มีลังเลกดเจอในร้านเกมโดนตบแน่นอนผมลุกไปตบเลยอ่ะมันต้องแบบนั้นแหละ Back through here. There's a couple 1v1s available, but that paranoia from Tens does a lot of work. พี่จอน Clean house. Big kills to have as well. For John QT, this man is now 3 away, I believe. Yeah, 3 away from a Viper's pit. Very early on as well after the fight back. Could just be 2 away. There you go. He got his oh! Great shots for Meteor. Chances of him getting the last 2 though. Extremely low. They peek together to close it out. เอาไอ้เซลซิตมึงไม่เก็บปืนเหรอ ever closer to having his ultimate online, just 1 orb away. ซื้อก็ได้ Same for Texture as ไม่เก็บ well. ปืนไม่เก็บปืน Ever closer to having quite a lot available. But I have to say, like, you bring in John QT, someone that obviously a lot of the reason he's into this squad is for the strategy side of things. He's been popping individually. Definitely up there with the best frag and IGLs. And into this round, well, it's going to be our first 4-buy already. Going to have that Nightfall online for Sassy. By the looks of it, Black here taking a lot of early space. You don't normally see the Odin push this far forward. ยิงสู้ไม่ได้มันก็ใจเย็น We've seen it before, and it was punished almost immediately. Most times the pushes come, but I think a little bit more confident with Texture being there. Munchkin toying with the idea of pushing up, and Zalsis eventually bites the bait. Wanted to see if someone was on the angle, but 6 HP is all he escapes with. เหลือ6มึงหนีเลยสัตว์ Worried about this position. Happy to cause problems, and look, he's already burnt up their paranoia. A very valuable flash used up for next to nothing because he was baiting them. โดนมดสะกิดก็ตายแล้วทรงนั้น Don't really have flashes when it comes to this composition. The paranoia really is a huge, valuable piece. Already though, early rotations did actually pull players away from the A site. You can see that Sassy has managed to drag them back. He is selling a ruse. This is going to put serious pressure onto Meteor. He is now the only player. This fake from Sentinels is sublime, even using the Nightfall. And Meteor's even starting to rotate away. They have fallen for the bait completely. มันล่อสุดๆเอาเว้ยมันล่อได้ผลเว้ยมันล่อได้ผล To stop this spike from being planted on the side of Gen G, they have to play for the retake. วิ่งจังหวะนี้เสียวกระสุนผ่านหมอกมาเข้าหัวดีเหลือเกิน Bullets for now. An angle for Karen as he sees the corner, but Tens will make it out of there just about. หนียังไงโอ้โหหนีทันหนีวับหนีทัน And he's hightailing. อย่าสู้ 6 HP on Zelsis. อย่าไปพีคกับพวกโคเรีย Second and John QT บอกเลย But they have to go for a save on Gen G because of all those players still standing. A bullet or 2 landed extra, and this round would look different. But instead, Gen G are out of here. Yeah, we've given so much credit over to Gen G in the first map about how they were able to push and pull their opponents, even winning fights when they push into the stack. Sentinels this round, that was literal perfection. They used even an ultimate just to sell the ruse, but the fact is Sassy just reclaiming that space late was enough to sell that fake perfectly. Meteor was even rotating off the site. He was so convinced that that was going to be a play in towards A. Using their smokes on that side as well. Just fantastic. Well, when you have someone like Zekken as your entry, even if there's one man there, you're not going to have too many problems. Point, Sentinels managed to convert 3 rounds in a row. And well, what looks like a very peculiar buy, mainly because of the saved weaponry. Still some slight bit of hope based on the ults for Gen G, but not much more. That showstopper could definitely change the course of a round. A lot of early pressure from Gen G around. It's not even what they've thrown out. It's what they're towards the angle. The first drop
The snake bite deep, but a little late. Lakia, good for one. ตายไปหนึ่งก็โดนเก็บไปหนึ่งนะตั้งใจเย็นa little harder. อย่าไปเสียปืนเยอะ They know Karen around this angle. There's not too much. มันก็น่าจะรู้ว่ามีอีกตัวหนึ่งอย่าไปเสียตัวเยอะไปเสียปืนเยอะไอ้เหี้ยนั่นขโมยปืนมาแล้ว He's gonna find it hard to even find an angle to use this one. Might just come down to a save. The fact is they're almost having to gamble on where their opponents are going, but the fact is Sen are happy to just play patient. A second round again where they're using Sassy. นี่ไงอุ้ยอ้าวและจังหวะเดียวกับที่คารอนมันยิงอะไรวะเนี่ย He peeked stairs and now he's up top suppressing fire. ไปพีคสเตย์แล้วโอ้เกือบมันทำอะไรของมันวะเฮ้ย A little disappointing. หลวม Could have been close with Meteor now having to clutch it out, and the problem is he doesn't know where these players are. They could have snuck away to anywhere. It could cost them a lot of time on the way back. เอาชัวร์เลยต้องมานั่งเอาชัวร์เลยจากดูไม่มีอะไรเลยครับโอ้โหจากดูที่แบบโอ๊ยอะไร Open the door to run away or emerge from that ult and the timing. Oh, it was so close to seeing Meteor. He catches John QT on the other side of the wall. Celsius is standing and now spotted and taken down. A sensational clutch for Meteor. 3-2 now for Gen G. I am flabbergasted at 2v4. Both of them had 2 ต่อ 4ไปโดนอย่างนี้ that somehow does some work. โอ้โห Unbelievable. นั่นไง At this stage, honestly, you're going to look at the อยู่ดีๆไปแพ้ทั้งนั้น2 ต่อ 4 2 ลุม 4 But there's been so many occasions where he's in a 2v2 and he wins the 1v2 while his teammates rotating. So I am not surprised that he was confident in the 1v2. ไอ้ซาซี่เลยไอ้ตัวที่มันพีคสเตย์อะไอ้สัตว์นั่นแหละไอ้เหี้ย He's wasted their Viper's pit, but more importantly, he's put them on the board. แล้วคือเสียไวเปอร์พิษไปแล้ว A big ไอ้ตัวพีคสเตย์นั่นแหละ As an operator, they're putting in utility, but it's being destroyed. Almost just baiting the fact that it's so clear, but he's so clean with it. First kill goes. ยากแล้วงานนี้ยากแล้วเฮ้ยฟอร์มนี้แม่งฟอร์มมาแบบฟอร์มโหดมากครับ Even the shot just here whizzing past the head. Sentinels 1 man down early on. They've gotten mound control for it, but not necessarily a worthwhile trade. From here though, maybe they can posture a fake. Not really though, considering Meteor's utility in play. They'll have a lot of information and content to play a little further back than the C site. Reveal goes up and over. There's still someone on mound. And Munchkin's in position here on this B site. Wall up. That'll slow down any attempt at a push, and with 45 seconds left, we see the spike rotate around to A. Still stacked up, and look who's rotating into position, Tom. Textures here with the operator. That's the thing, they use some util to try and destroy their opponent's utility and bait out that they might be going in this direction, but the fact is Munchkin has sat around. There's still a showstopper available here for Texture. He might be able to deny them. Takes a risk. Karen still in position. เก็บออฟเท็กเจอร์ไม่ได้มาดูครับ It's getting late on the clock. The timer ticking. He's waiting for someone to go for the plant. They've done it right in front of him. No one hit him, and because of that, he's able to drop 2. Surely it's too far gone. Karen takes this round into his own hands. หัวเลยมันยืนอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีใครมาเดินมาดูก่อนที่จะวางมันยืนอยู่อย่างนี้กูถามจริงปวดหัวเลยมันยืนมันเดินอยู่ตรงนี้เนี่ยนะมันยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วมันยืนอยู่ตั้งนานด้วยมันไม่ได้ว่าเพิ่งลงมาเลยด้วยแต่ไอ้มุมนั้นมันไม่มีใครกล้าไปพีคเลยเนี่ยกูถามจริงก็สโมกด้านบนแล้วนะมันไม่มีใครเดินมาเช็คข้างล่างเลยเหรอมันยืนตั้งนานแล้วตัวนี้โอ้กูถามจริงNo, he wasn't. An unbelievable round and one that's gutting if you're a Sentinels fan. Oh, for sure. Like the last 2 rounds, probably or at least got close. One of them taken by Meteor now, but they're not stopping. Great start to the round. Second in C. เซคเคนโมโหแล้วเว้ย The showstopper in his โมโหแล้วเว้ยโมโหแล้วเว้ยเซคเคนมาหน่อยเว้ย He's in the conversation for โมโหแล้วเว้ย the world right now, and you've just witnessed เล่นให้มันเล่นให้มัน
Well, that connection รัดกุมหน่อย to a save for Genji. You can see on A and towards their เซฟเลย much movement. เล่นมันรัดกุมหน่อยเว้ย It's like Times Square out here. Yeah. Genji, look, 3 to 4 Sentinels. They have that heartbeat up, but this entry was just too much to handle. The fact that the players are already tagged up, caught, I believe, by a a reveal on the way through, and then blasted with a showstopper, left to no HP, and you got a quick draw on that stinger to finish them off. That's the sensational round. I feel like you have to look at someone like Sassy and just see how much under the radar value this man brings to the team. We saw his lurk in one of the previous round victories. He basically baits an entire rotation using his ultimate. Was he anything on the scoreboard for that? No. We've seen his lurks throughout, but also just again the reveals, just putting into play Zekken, because he gets that showstopper kill, he might not know there's a second player right behind it, but instead it's just a freebie, and that's what this man brings. Had that sort of big move away from the Brazilian team of Loud, why he was a like this though, Genji instantly looking for a response. 4 players looking to pressure onto A again. They put some real value in Meteor being solo, and he's gone up this time. มันกวนเกือบทั้งทีม Changing around, who's pulling that off? ก็คือ Extra had the early pick before, but Meteor ก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าคือบางคนอาจจะบอกว่ากวนตีนดีก็ชอบแต่อย่าให้กูเห็นว่ามึงพิมพ์แล้วกันว่าไอ้เหี้ยพี่ครับตอนผมเล่น FC เขาเต้นแว่นใส่ผมแม่งกวนตีนว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าให้กูเห็นแล้วกัน Do you take the risk because if he goes down here and close the distance, there's no way out. For Meteor, he's going to take that way out here and now. ถอยออกมาทัน Oh, 10 HP. It's dangerous. The nade from Texture might delay them slightly, and he has a showstopper. That nade actually landed perfectly. And now the showstopper comes through. ไม่โดนเฉยเซคันด์เอาหน่อยเว้ยเซคันด์แล้วไม่ตายยังไงวะเนี่ย Meteor's big gun shows up, and he's got the little one out as well. โอ้ยนี่ตายแน่เลยเซคันด์ 10 HP inside that smoke. He just backs off. Posts up. เอาหน่อยจอน He's got to back off, and he does. จอนสวย Sliver of health. The snake bite will eventually drop him. But John QT's got 2 more opponents to take down. วางเอายังไม่ได้วางเหรอเวน Don't know if they'll use it. There's 12 seconds left. This is where we want to see him stick that plan. Oh, but there's no chance. We're lucky aligning him up. นึกว่าวางไปแล้วนะยังไม่ได้วางเลย Filthy. A seize to catch him, hold him in place, and a headshot straight through the wall to put him down. Meteor though, 3 kills on 10 HP. It's just absurd. Bear in mind, he got dinked in the first, before he even saw anyone, he got dinked through the smoke, and then just wipes out half the team before eventually, I think, going down to a snake bite. What a fantastic round. And again, another huge individual step up for the side of Genji. อีจอนกูเริ่มเครียดแล้วนะครับ Ridiculous hero rounds. Keeping things level for จอน now. กูเริ่มเครียดบอกกูเครียด And yet, he's still going to give up that operator to Texture. Texture มี op. That's a good teammate right there. This door, it's going to give him an angle. You're not often going to be too scared about an op being posted on it. มุมประตู No one reveals themselves. Sentinels hunkered down. There's 5 players here. They don't want to give it away and have the rotations of Genji come through to catch them. Instead, they're going to wait, but anyone pokes their little nose out before that smoke is up. In fact, the smoke is from stairs. Texture's still good on the angle. He doesn't find the shot. He's going back and forth. He's sticking around. Zel's is down. โดนตัวหลังไม่โดนตัวหน้า Being chased by the boom bot, but he's ที่เห็นโดนอีก more. And the door control remains in the hands of Genji. There's no threat from his left-hand side. This man only has one direction to look at, and Sentinels realize there's no way through. There's no space for them to capitalize. Oh my God! At least that's the idea. But Meteor's waiting for that too. Oh, no, in fact, that was lucky in breaking the door. Yeah, I think he's almost trying to give his teammate an opportunity. รออยู่ Through the door. รออยู่สเก็น Still, Sentinel sit. โรเทตไปคือ1แล้วก็มีแตกแน่นอนอะแบบนี้แบบราวนี้ยากสัตว์แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่คือมันเซฟถือบอมเซฟเลยสู้ไม่ได้ครับ
another on the board. The question is, can they remove any of these extra weapons? Because they do not want to. GTA กำลังทำอยู่ครับยังทำไม่เสร็จนะครับผมกำลังทำแต่เริ่มทำแล้วครับแต่เหลือแค่2 ตอนครับใช่ครับเบิร์ธเดย์ทีม 2มาคืนนี้นะฮะ It's not going to land. Not this time. So a few weapons saved. เบิร์ธเดย์ทีม 2มาคืนนี้ครับ 3 players, but again, there's a lot of utility coming their way. โอ้โหไอ้เหี้ยของเต็มไปหมดเบรกเลยละกันเดือดจัดโอ้เจนจีมาดีอยู่ที่คิดไม่คิดว่าจะมาดีขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยlike half HP. They also don't have any of the sound as well. That's the main thing. It's that they're obviously not going to be expecting someone to just run through an insta peak, and they're also focusing on trying to reclaim tree control. Definitely risky, no doubt about it. But that has been what Texture has been doing. He's been disruptive, and now Sentinel's clearly feeling after the last 4, or sorry, พี่จอยปกติเขาก็หน้านิ่งๆอยู่แล้วนะพอมาเจอเกมตึงนี่ดูบ่นเหมือนกันใหญ่เลย get themselves back into control. And from what we've seen from them, they definitely feel more comfortable on the attack, which is a very scary prospect for Sentinels who, sure, there's no doubt they can do it on the defensive side, but you look at their victories versus Heretics, you had a 9-1 over on that attack side, 10-2 versus Loud the last time they played, 9-3 versus 100 Thieves. They've always been solid on this attack, and right now they are being challenged. Well, after split, you know, น่าสนใจจริงว่าใครจะเข้ารอบชิง tests that they've faced from a team that I think the community has been favoring ไปเจอกับเรา for sure. But we even heard it from the desk. You know, ไม่แน่นะเว้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ย necessarily if Genji wins. เห็นไม่ค่อยได้โชว์เลยเอาอะไรมาโชว์ครับทีมหลอกเด็ก Maybe it's better. ไม่เราคือแบบมันน่าสนใจตรงที่ว่ามาอะไรก็ขึ้นได้อย่างนี้ใช่ไหมล่ะเปเปอร์เล็กอาจจะชนะก็ได้นะเว้ยลาวอะทำไปเล่นไปวันนี้เปเปอร์เล็กอาจจะไปติวมาแล้วเล่นกันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอาเทคเจอร์เล่นกันแบบรัดกุมอะไรเงี้ยอยู่ดีๆแบบรัดกุมขึ้นมามีแบบมีแผนไม่มงแบบโง่ๆอ่ะไม่แน่ Never really just been one player. There's always been a second layer to this B push, especially like the last time. แต่ second มันก็ยังดูนั่นอยู่นะ Punch can make a play and Karam was ยังดูลั่นอยู่ so they made sure that they cleared everything. แต่ใช่ครับวันนี้พี่เทนดูไม่ลั่นเลย hanging out in the wall. มีออฟช่างแม่งอะไปหยิบออฟมาทิ้งในฐานทิ้งน้ำไปเลย Still plenty of time though, and you can see space being taken across the map for Sentinels. Again, they love selling this ruse towards the A site, using this time John QT because of the fact that Sassy has his ult again. Not going to be used to fake it as he instantly catches both players. อุ้ยมุมนี้เข้ายังไงอะเข้าไปอะนั่นไงโอ้เทรดได้สวยเทรดได้สวยแต่พี่สเคนเขาต้องยอมสละชีพไปมุมนั้นเป็นมุมหีเข้าไปได้นะแต่ว่าไอ้เหี้ยนี่มันกล้าเว้ยมันกล้าเว้ยพี่เทนโอ้ He sends them skyrocketing into this round with Sassy alone. อะไรเนี่ย How he wants to just contain him, make sure he can't cross out to ตะกี้พี่เทนกับพี่จอนแม่งตายคู่กันเลยอะซาซี่เอาให้ซาซี่สิทธิ์อำลบัดโอ้ก็จะได้มาแต่ละราวเหนื่อยเหลือเกิน I thought Meteor had done enough. He is having a worldly of a game, being able to take this much space. They even knew he must have been around this angle. Putting in a snakebite just moments later, split second later, to stop him from being able to do that. กว่าจะชนะแม่งตึงเหลือเกิน They have this man, my bold brother. มีทีมไทยไหมไม่มี Sassy to be able to clutch things out. We've credited him when it comes to his utility usage throughout the game, but he also has the clutch in his locker. Again though, this control instantly fought for by Genji. They are never sat back. They are never comfortable giving up map control. And while this is a bold position. I've seen an all-pull day alone before, Tom, but you know, usually from a little bit further back. Yeah, just he does have the short. พี่จอนไม่น่าไหวนะเหลี่ยมสู้ได้แต่ยิงสู้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยโอ้ยนี่ไงเพราะไอ้ซาซี่นี่คือตายโง่แน่นอนมันเดินมาตายโง่แน่ๆเอาไงนั่นไงเห็นไหมคือรู้อยู่แล้วครับคือ
gotta be infuriating. มันเดินมามันตายอยู่แล้วครับมันเดินมามันตายแน่ๆครับไม่ต้องกลัวครับ สู้เลยครับ That's the thing. He's gone right back to the same spot. ไอ้จอนบอกกูรอด Hit the shot. Obviously, his team have also sort of stacked it up over on the C side. Utility being broken. Still a chance, but just look, 2 players ไอ้ already. เหี้ยมันกล้าสุดๆเลยเว้ย He spots the majority. They're not. Oh, just thought that he might have flicked away. Karen's still here though. เอาได้อยู่นะลาเกีย Leaving it all on to Zekken. 25 seconds. มีแรงและมีเท็กเจอร์ด้วยเซคันได้เซคันสู้ได้ They've pinged exactly where he is, and Zekken's gonna go hunting. Gonna try and สวยมากเซคัน do exactly เซคัน that. ต้องหนีก่อนไปวางไปวางที่อื่น Coming in from texture. เฮ้ยไปวาง B ก็ได้นะเพราะว่า He'll make the realization that there's gonna be a push towards the B site. He's actually gonna go running in. That's the thing. Texture instantly puts the nade. He has to try and stick this. May even go down to it. Just 25 HP. But Zekken's still standing, still holding on. Sticking it though. Already gets it. เซคันมันนิ่งเลยอ่ะ Bait him in. เขาได้ครึ่งหนึ่งแบบอีซี่โอ้ตัวอย่างงี้โอ้ต้องอย่างนี้ต้องมีแต่ไอ้เซคันนี่แหละ That headshot, it's what it needed to be. Anywhere else, and he was going to be traded out by the bullet swinging back at him. And the idea here was a double check. I thought I saw him look away, and I was like, "That's no way." But แม่งโยนระเบิดอัดไอ้เหี้ยนั่นไว้กับมุม It was Karen. I think literally the round before. Certainly the last round that they went. He was in that same corner. So of course they're going to check it. Great reactions to deliver. Genji. Well, they were all smiles not long ago. Now, feeling pretty deflated after that, but they're only 1 round behind. And as we said, Sentinels usually have a very strong attack, so it's not a bad position to be in, even if it ends 7-5, and they've called a timeout here. That's the thing. I feel like it's one thing losing a round to your own mistakes, your own misplays, or your opponent maybe just doing something that you didn't see. I don't really believe that Genji did anything wrong in those clutches. Like you look, the last 2 1v2s. มันได้ครึ่งหนึ่งแล้วมันปล่อยก็ไม่แปลกนะ Sassy manages to isolate the fight and win a round. Then you look at the next one. Lakia falls back so that his teammate can rotate. But Zekken gets aggressive, takes him down. Texture rotates quickly enough to nade him on the plant. And with 25 HP, he gets it to half, waits for his opponent, and gets insta-1-tapped. Those are 2 rounds where Genji are looking at going, well, there's not really an adaptation there. We played the round correctly. Sentinels were just better with those individual players. And sometimes that's all it is, man. Like, there are going to be rounds where your opponent just goes off. And there's rounds that Genji have had very similar. I mean, even earlier on in this tournament, pistol over on split, emerging from a smoke. Got one through the smoke already with Tans dropped. And Sentinels in this last round on their attack side, early A fight. Oh, the timing is perfect. Toxins down. Good trade from John QT though. They needed something extra. They needed to bring that back to at least within contention. With the way the last few rounds have gone, I wouldn't be surprised to see the clutch. Also, a plant for John QT. We'll get him his ult online. You can see though, Meteor is already set up. The Viper's Pit is great, but it's not going to be that impactful if your opponent has a lockdown. Especially on this side, Tom, you can very easily box them in, and the only way out is it's a long run. Probably not getting back in. กะว่าจะไปกันข้างนอกแน่ว่าตรงนี้สวยเว้ย Ultimately, you hear the voice line. ไอ้ซาซี่ถอยมาก่อน QT probably wants to move this a little closer. โอเคไม่ถอย Very aggressively used. เชี่ย Look at Genji's adaptation. They come โอ้ซาซี่เฮ้ย towards มั the นมีมึงอยู่นะ spawn. ซาซี่ Sassy's waiting, and the orb's obscuring. สวยเว้ยเล่นกับตรงนี้สวยจัด He can เอ้ย here, but they โอ้ destroy สวยเว้ย as well. Clinical play from Sentinels, leaving Karen to do it all, and he ส does. วยเว้ย Sentinels have earned their way, fought their way back สวยเว้ยสวยเว้ย at the half. Not a bad สวยมากอัมระบัด Their defense is going to be tested. That was สวยมาก honestly, I'm thoroughly enjoying this 7-5 match. The adaptations from ยา the มิน side, ซาซี่ the orb put in play deep to give him a little bit of extra space. They สวย knew จัดสวยจัด exactly where their opponents would go once they placed the pit. That is honestly a Jung QT masterclass in repositioning, and they've earned themselves the 7-5. พี่จอนเขาใช้สกิลได้สวยมากนะครับ Sentinels and Tens, ซับพี่อัมระบัด
ได้อย่างยอดเยี่ยม sensational. It's time to hear from some of his friends and family over in the audience. โอ้พักครึ่งครับแมปนี้ตึงเปี้ยๆเลยว่ะ Hey guys, Mika Fabs here, and we are back in the crowd with some very special guests. I have Valerie here, who you all know as Tensa's Anywhere else IB10 uncle. The IB10 whole family's out here. Let's give a round of applause. อ๋อมันเล่นมุกไก่นั่นไง Really into เพลงเรื่อง I'm Just Ken นะ enjoying it so far. Oh, it's amazing. เพลง I'm Just Ken Anywhere else IB10 Hi, it's been awesome here. Watching the Sentinels play their game. และไอ้เหี้ยนี่เขายืนแอปเป็นนายแบบกางเกงยีนเลยสัตว์ Tens while he was, starting his gaming career. Yeah, definitely it started out. You're definitely a gaming family and just making sure that he stayed มึงคิดว่า competitive มึง and เป็น focused นาย on แบบ getting better. แรงเลอ And he ร์ just เหรอ took วะ it off by himself from there. And Valerie here told me a little secret. What is your rank, sir? อันนี้แม่พี่เทนเหรออ๋อ My peak's immortal too. Whoa! บัฟแม่ Round of applause for that. เหี้ยเห็นแม่มาเชียร์แล้วแบบไอ้นั่นเลยอะขนาดไอ้นั่นน่ะ massive that you get to ฟิช see ชี่ your son ฟิช here. ชี่ You บิ get ช to ชี่ another อะไรนั่นน่ะ part เอา of the แม่ world. มาเชียร์แม่งตกรอบไอ้สัตว์ Fans ต่อ all หน้าแม่ over just applauding his name. How does that make you feel? It's very heartwarming. It's like แต่นัดนี้สงสัยพี่เทนเกรงแม่ว่ะเพราะพี่เทนเขายังไม่มาเลยนะครับ amazing. I'm so proud. Oh, mega Tyson, oh my god. So proud. Speechless. We love him. We definitely Mega do. move. Now, let's hear the both of you. Can you give a massive shout out to Sentinels and to Tyson playing up there right now? Let's go, Sentinels. You guys are amazing. Let's go. You got this. We love you, Tyson. Let's go, Tyson! Let's go, Sentinels! Let's get back into the game. We love you, Tyson! เฮ้ยบัฟมาวะบัฟมาแล้ว Just let me hang. Yep. We agreed on that. Tom, you told me let's do that when it comes back. I've heard a lot of people heckin' love that guy, so you know. But not you. Okay, fair enough. 7-5. Sentinels doing pretty well. เทนยัง at เล่น this ไม่ออก stage of the นะ game. We said they're used ลุ to ง a อยู่ very อิน strong สอง attack. ด้วยนะ I'm sure there were some stumbles, but now let's see if they can get off. แล้วแม่อยู่แรงเลย Here on their defense. ผมก็คิดว่าถ้าเป็นแม่เทนนี่เขาอาจจะเล่นเก่งกว่าเราก็ได้นะเว้ย Just classics to ไอ้ back เหี้ย up on that defensive side. Genji not showing their intention just yet. They've แม่ got เท some นอยู่แรง control เลย for the A push, looking for any B aggression. But it looks like the intention is to take this to C ยัง or open that door and quickly double back. แม่เทนอยู่เรเดียนเป็นไปได้ Timing. แม่อยู่เรเดียน Well determined for now. อันนี้คือพูดจริงหรือมุ A ก little bit of space towards that B side, but it looks like Sentinels have a พูด decent จริงหรือมุก two players ที่ว่าแม่เทนอยู่เรเดียน making their way ลูก back แบก up. ขึ้นไปบ่ายสัตว์ Prowler's actually going to give it เย็ด away. แม่ There's a couple of players here. Zekken does have his แม่ name งให้ลูก available แบก if he wants to try and deny them. Instead, สวยเว้ยสวยเว้ย taking out Lakia. Sneaking into that ลูก corner บูท as well. ลูกพาบูทเปล่า Crossfire if they do อย่าเอาลูก emerge บูท onto แร the ง site. สัตว์แบกแจ้งแบนแม่ง Stopping for แจ้งแบนแม่มึง AC aggression. ไอ้เทน Turret watching the push up on the other side. 2 players on C as well. Sentinels have no worries on that side of the map or B. But A on the other hand has come อี on เทนแม่งหนี threat. อย่างไว They've seen players here and they're making a เทนบอกว่าเดี๋ยว reaction with a เทนบอก 3-man กลับไปเรียก rotate เพื่อนกูมา onto ก่อน the actual วันนี้ site. กูไม่เอาเลยว่ะ So well placed. เอ้ยยิงไม่ตายอุ้ยสเก็ต Smokes has made it awkward again. Already though, โอ้ย Munchkin's ส able เก็ต to ตายแล้ว take ว่ะ that back. The paranoia's missed and Sassy's going to try and capitalize. ไอ้ซาซี่ไอ้เฮียยิงให้มันดีๆหน่อยโอ้โอ้พี่เทน They're turning this. อะไรเนี่ย They've got to get that spike down. Snake bite into จะได้เปรียบอยู่ดี Karen just holding at least for the moment, but Zelsis again. ๆไอ้เฮียมันเหลือซากไอ้สัตว์ Both players มันเหลือซากโอ้โห He hits his 4th kill. เหลือเชื่อ Just whenever. โอ้โห Moment for someone to step up. It always seems to happen. มันเหลือซาก Unbelievable. อืม I mean, this guy. กวนตีนมากอืม Unreal last map. Don't get me wrong. Pretty sure he came out of the first map. Yeah, the first half with 2 kills. Yeah. He was quiet, and now นี่ he's ไง woken up. ตัวละเม็ด Such a crucial time for this squad. It's not just the 4 kills. He's 1 hit, and I'm pretty sure his teammate is too. Bear in mind, that reaction was texture. Yeah. The guy who won them the pistol on split. By นี่ hiding ส่ง and จูบ killing ไปหนึ่ง them. ที It's like, whoa! What? Looks like โอ้โห everybody got ตานี่คือเอาปืนพกไปหม่งเลยนะฮะ I'm sure he's going to be hyped up after that one too. Tense though, sneaking around the เรียบร้อยครับพี่เทนได้ตัวเดียว Good catch by Munchkin. เรียบร้อย And a follow up from Lakia closes the round. Pretty clinical on the way through. 1 player lost. I need that much slower because my brain wasn't ปืน able พก to หม่งเลยแล้วกัน how Texture got 2 kills that quickly. Even still, relatively clean.
กูลงที่ตัวแจกเลยคนละเกมละ and I don't mind it because at this point not gonna doubt him 17 and 9 he may not be on the duelist anymore but he definitely has that duelist mentality and yeah couple off actually both players not that far away from a showstopper it could be a big round for the Rays players ไล่ออกมาแล้วไง for the attacking side texture there's one already now just one from the showstopper with most of his HP still พี่ intact เห็นเขา Genji ท้องเสียปะเนี่ยถามจริง they haven't gotten away with it scot free โดนยิงแตกตลอด Omen on each side out Paranoia is no longer in play Zalsis with one of the stranger angles you'll see เห็นโซ่ขาด it's just เอาเลยมาโซ่ขาดโอ้เฮ้ยพี่โจนแฮกแมปอีกแล้ว for John QT there's the advantage claimed although marginally considering Sassy's HP Sassy was able to trade off that first kill I think it was actually a solid reveal from Lakia that actually gave up Tenz's position up close. There was expectations there Genji that they were going to be challenged still it's going to have to be an almost complete reposition now they've got the turret they've got the alarm bot so they know that there's not really much of a chance that anybody's got this aggressive but other than that information is barren for the side of Genji they have no idea what they're pushing into you mentioned that Odin in its position depending on the plant spot it might actually have quite high impact and he's holding on to one of his nano swarms with 20 seconds left sure it's probably going to end up in a retake but there is a chance that this might be stopped by Zelsis. There's Nano activated that's on site. Nano activate รอเพื่อนพยายามถ่วงเวลาไว้ให้ได้มากที่สุดโอ้โหลาเกียมวิ่งระเบิดนี่ไงรีบไปไหนเนี่ยอ๋อเวลาโอ้0.13เวลานี่ไงล่ะยืนบนกล่องเซคเคนมาซาซี่ไปตายก่อนเปิดให้เพื่อนคือแบบว่าสปอตให้เพื่อนเอ้าเหลือหนึ่งถ้าไม่ได้ซาซี่สปอตจุดนี้กูบอกเลยว่าแพ้เนี่ยไฟนี้บอกเลยแพ้นะครับ a little bit more costly but they did have a fair amount of rifles going into that as a bonus Again though, I like the delay. The fact is that came down to a split second and เขาเรียกว่าหาข่าวแบบว่ามันอยู่ข้างหลังเพื่อน just off time. Like, it was so insanely close. โอ้โหมุมนี้ Positioning though meant that they were able to find a lot of these kills before things really got too dangerous. And now we mentioned the showstopper. Solo used his in the last round. Zekken has his available now. เฮ้ยจอร์ดโดนเล่นทีมแฮงกิ้ง Rounds are trickling in bit by bit. The lead only ever summed up by a round or two. It's never safe, it's never secure, nor are these players. Early aggression again from Sentinels. A lot of utility. Four players here. Paranoia used Zekken by the other ไม่ได้เลยว่ะติดหินเมื่อกี้ able to get a clean shot off. เซคเคนบอกกูถอยแล้ว It's interrupted, and Sentinels start to fall back, concede some of this space. เอ้าเซลซิตโอ้โหเซลซิตก็ไม่ค่อยมาเหมือนกันแต่เริ่มได้ละsneaking through to B, เริ่ม but ได้ละ he's being caught. It's now back into that awkward scenario. They had so much space, but also that takes off all of that extra killjoy utility. So they can't really afford to dilly down anymore. They're gonna have to make their move again. Walking into the lion's den. รอบที่แล้วไม่เจอรอบนี้มันแอบเลยเผื่อได้เชี่ยมันเข้ามาแล้วอ่ะได้หนึ่ง Even look at the spam. สปายมันเกือบตายหนึ่งเอาเลยเซลซิตโอ้อีกตัวหนึ่งสปายไปโอเคI've never seen anyone do that before. I've never seen it. Just hip fire in the Odin. Every part of that was so beautiful as well. The realization he needs to go for the wall bangs, then that they're going to swing and swing wide ahead of them. Makes it a little more awkward for them to land. Like, this is good. The swing here, it perfectly offsets. Looking to pre-fire on. Like, he could not have read that any better. What an unbelievable play, and then to actually deliver sprays like that, hip firing when you're just beginning. I'm going to dream about that tonight. Well,
The dreams of ตานี้ไม่ออกมา 2-0 seem to be slipping away. Sentinels extending that lead and now back to pistols and a hero rifle. ของเพียบเลยของเพียบเลยของเพียบ He's had his moments in this game, but most of it has been ตะโกนอันยอง operator in his hand. ก็ไม่รู้เหมือนกัน Once again. กลัวไอ้ตะโกนอันยองเนี่ยว่ารอบนี้น่าจะแตกเขารู้ทันแล้วไอ้สัตว์ And the thing is as well, that it leaves them with so little opportunity for where they can plant. Instead, they're going to go back to put some pressure. เหลือพี่เทนตะโกนเท่านั้นเองนะฮะพี่เทนเขายังไม่ได้ตะโกนครับ that's for sure. เรารอพี่เทนเขามีปากมีเสียงอยู่ All he really has to do is เขายังไม่มีปากมีเสียง call for the rotations and get some support. You'll see Tens flex a lot, and I think here on Omen, the way they've been playing it on defensive side, he's often just the guy throwing the paranoia and trying to get involved afterwards. กลับมา We go to a map 3. เอาล่ะน่าจะคอนเฟิร์ม Genji คอนเฟิร์มไซส์ as we said, มาเบรกไว้ it was nothing but MasterCard thrifties starting off that first map. No reason we เพื่อนมา can't เพื่อน return มา to it now. Meteor's flanks have been caught again and เหี้ย again. This time it's Sassy to find it. And with 13 seconds left, they need to make a move onto the side. 10 on the clock as they get close. Blast pack still in play, going to be used here, but not booping. วางได้ด้วย B Just about far enough away that he can continue planting. Karen falls. Pistol ส standing. วยจัดสวยสวยเริ่มตื้อเริ่มตื้อ It's only Munchkin left, and he can't even get near that spike to stop the defuse. นั่นซาซี่บอกยุงหลังยุงหลังมันยุงหลังโอ้โหนี่ไงนี่ไงคือมันไม่รู้ว่าอยู่ไหนเว้ยส่งซาซี่ไปหาเฮ้ยแป้งเข้าหัวซาซี่บอกหลังไซส์หลังไซส์ทุกคนคอนเฟิร์มหมดอ๋อมันอยู่ข้างหลังโอเคคอนเฟิร์มเฮ้ยแผนดีแผนดีนี่ตัวแบกเนี่ยตัวแบก It definitely seems like they are the favorites, even if they're on เอาหัวหาข่าว continent from where they're normally playing. แต่ว่าเอาจริงอ่ะดูจากการที่มันโดนแต่ละดอกแล้วเนี่ยคือมันเศร้าแทนนะเศร้าแทนคือถ้าเราเป็นซาซี่เนี่ยเราไม่ได้เป็นซาซี่หรอกเราเป็นเพลเยอร์เราเล่นเนี่ยเราจะเข้าใจซาซี่นะอารมณ์ว่ามันแบบอารมณ์แบบเดินไปโดนหัวอะไรอย่างเงี้ยซาซี่มันคงแบบเซ็งจัด Good retake ultimate online for แบบ Zelsis. ไม่ได้เล่นเลยอ่ะมันยิงแต่หัว potential to play aggressively in the back of Lakias. Could cancel it out. It has for Sentinels. โอ้ยเหี้ยเทนไอ้เหี้ย On the other side of this, Smoke has John QT covering. วิเทนห่วยเทนแม่งเทนแม่งโดนเดี๋ยวอ่ะ Nightfall gone all the way through. John ยังไม่ได้ยืนนิ่ง HP, but he fades into the corner, and now he'll be able to get his health back online. Even notices the Nano Swarm chasing him down. Snake bite now. ตะกี้มันของเพื่อนมันหรือของมัน He's jumping forward, caught by another piece of utility. This time the alarm. Sassy almost had it, but he's caught. Oh, it's Zelsis. สวยจัด on the Odin. Picking up มาดิ down in prime position. Another swing, and a player spotted. Only one to root out of that Viper's pit. And Munchkin's already given up the angle, essentially. They're running for the hills as Zelsis steps forward to catch Lakia, setting them up to close this. Oh! It's Zelsis. Oh! Zelsis on the board for Sentinels. รอบนี้มันมา Goes to a map 3. Oh! เย็ดแม่โคตรแบกครับเซลซิส We've seen a lot of teams แบกเหี้ย We've seen a lot of teams fight back. Mentioned it as well that throughout their last 9 series, Sentinels have taken the first map ยิงไม่โดนด้วยไอ้มัสกิน But we're seeing that they have no trouble ยิงไม่โดนซิดดาว Zakin leading the way, but we've also in the second half seen a massive resurgence from Zelsis. ซาซี่บอกว่าทำไมมันยิงพวกมึงไม่โดนวะแต่มันยิงกูโดนตลอดทำไมมันยิงพวกมึงไม่โดนเลยวะเนี่ยมันให้มึง3 นัดมันยิงมึงไม่โดนแต่มันให้กูเม็ดเดียวทำไมวะ We have seen him play against Sentinels. The last time they actually won an event, he played in the upper match to go into the final and lost. Now he has to find some wise words. โอ้ยต้องเบรก Try and bring this team back and have an opportunity for the 2 to breeze. And honestly, either of these teams have looked fantastic on that map, so I have no idea which way it will go. It's going to be whoever's made best use of the downtime, what little of it there is in between these games. Again, talking about the stakes of this match.
believe it was Kaplan that was talking about, and actually it was because we showed it on the desk, the fact that whoever wins this, first of all, gets to watch their opponent play. Always a great advantage to have. But mainly, they get a day off. They can prepare, they can scrim, they can relax, get up late, whatever they want. And the veto advantage as Veto well. advantage, exactly. The impact of winning this series, it's not just about, oh yeah, they can get to the grand final anyways. They can, but they'll be on the back foot when they make it there, running off back-to-back game days. 4 rounds in a row. เดี๋ยวไปมา4ราวติดแล้วเว้ย Hasn't looked great. We're going to see the same again. This adaptation to the C-side control. อยากให้มันไปถึงแบบ3ว่ะมันได้เฮียเช็คเก็ตอย่าแล้วมึง On the A side of the map. มันน่าจะตึงเปียเลย They're going for this again because it's yet to be tested. We haven't seen the pressure put onto Zelsis on the other side. ทิ้งไว้1ตัวเว้ย They feel confident in it. They've left him there alone. In fact, there's no support at all. The rest of the team are massively far away. In fact, we're even seeing a rotation from South. พยายามอย่าไปวัดกันมันแบบ1-1 The players over on that C side. He has to cover the B gap. They want this man to go for มาแน่ว่ะ real hero play with no support whatsoever. Oh, if he commits to it. If he just commits to it, he could have so mumuch value spraying through that wall. Look at the players creeping up towards the switch. Zelsis doesn't know though. There's no information to play with just yet. He's waiting for his alarm bot to get caught. He needs to run. He knows players are about to flood. รู้แล้วมันไปบีกันเหรอโอ้ now brings them towards B. เอาไอ้เทนโอ้โห position. Night fall through. พี่เทน It's going to slow them way down. Keep them. เฮ้ยเซลซิมันไปสแปมยังไงวะเนี่ยสวย And second as much to say. สแกนโอ้สแกนกับเซลซิโคตรมา Zelsis spraying away. It's 12-7. 5 in a row for Gen G. Well, we're going to go all the way to Breeze. Yeah, they were so ready for that. เทนไม่เอาเลยโอ้โห The utility available to play the retake on C if they needed to. So Zelsis' only play was to just get out of there. They had 4 players ready for the B site, and the second the nightfall goes in, Zekken, he can smell his opponents. He can sense the blood in the water and gets himself a couple of headshots easily. 5 rounds in a row now. And that's exactly what Gen G need on the other side to take us to overtime. It feels unlikely with how clean this has been for Sentinels. And already they're getting the early read. Oh, yeah! Oh, it's going to. Because after you spam that, you spam this wall, and Karen's right there. The bullets very close, but not close enough. Zelsis now back on the site, reloading as pressure's applied. The door is open, but all the while Texture is creeping his way towards the stairs. 2 players spotted, one up close, and even suspecting one near the switch. Zelsis has a lot of information. Oh, the blind fire. เอาจนได้โอ้มันสแปมเอาจนได้ครับ All the while, they're just hoping that on the side of somebody, look on Sentinels will make a mistake. Look where Zekken is. He's pushed all the way up, so he เฮ้ย knows. ไอ้เชี่ยมันเข้ามาสแตร์เฉยเลย I like this though. โอ้โหมาสแตร์เฉยวิ่งเฮีย nasty เชี่ยเอ้ยเอาแต่ไปหันหลังทามิ่งเอาอย่างน้อยซาซี่ก็เก็บได้1เอ้าเซลซิไปตายแย่แล้ว 30 seconds left on the clock. They still have themselves a lockdown available. The spam might actually just about get rid of it. It's still online at least for now. พี่จอนโอ้โหฟลิกจังหวะนี้พี่จอนโอ้พี่จอนสวยต่อแมป3ครับต่อแมป3 At that 13-7 for Sentinels, they came in with control. They never let go. It was a close fight all the way up to that 7-8 score line, and then they ran away with it. Gorgeous play from the Sentinel side, and we saw the resurgence of so many players, Zekken finishing 23-10. This is a good sign for what's to come. Breeze, map 3 to close this one out and send 1 team to the grand final. It's coming up after this. แล้วยังไงเนี่ยเกม3เดี๋ยวพี่เทนมาแน่มาเกม3 Breeze นี่สถิติเป็นไงโมเนี่ยไอ้เยี่ยมันอย่างที่ผมบอกเห็นไหมคืออะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่เหรอเนี่ยเรียบร้อยนะครับผม
แมป3นี่ก็เหมือนกันครับเหมือนเดิมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับไม่รู้เลยครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่เทนเก่งแม่มาเชียร์เปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าแบบขนาดเซลซิสซาซี่ยังยิงยิงเยอะเหมือนกันนะใช่ไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวลองดูครับแต่ว่าไอ้เยอะอย่างกับนัดชิงเหมือนกันนะครับเนี่ยคู่ต่อไปก็น่าดูแหละคู่ต่อไปน่าดูเพราะมันเป็นคู่ที่ใครแพ้ตกรอบอ่ะมันเดือดกว่าแต่คู่นี้ใครชนะเข้าชิงและใครแพ้ก็จะมาเจอกับผู้ชนะของคู่นี้อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะหาผู้เข้าชิงกลับไปเข้าชิงอีกทีหนึ่งจากสายล่างดังนั้นที่เจอกันวันนี้เนี่ยมันอาจจะเจอกันอีกทีก็ได้นะนัดชิงก็ได้นะไม่แน่เหมือนกันไม่รู้ล่ะต่อไปทีมโคตรแผนกับทีมผีเข้าผีออกบทจะเก่งก็เก่งพี่ว่าใครจะเข้าครับโอ้ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้หรอกแต่ก็ต้องเชียร์เซนติเนลนะผมรู้สึกว่ามันน่าเชียร์กว่านะครับแต่ว่าใครจะเข้านี่แม่งไม่รู้เลยครับมันเก่งทั้งคู่เลยอ่ะมันเหมือนมันผัดกันช็อตอ่ะอย่างเจนจีมันก็เก่งแล้วแต่ตะกี้คือแบบอยู่ดีๆก็ดื้อตื้อไปเลยอ่ะอยู่ดีๆก็ตื้อมาซะเฉยใช่ไหมดีๆก็ไม่คมตื้อมันแบบไม่รู้ดูไม่ออกเลยว่ะสูสีว่ะสงสัยลุกบ่อยเหนื่อยแต่ว่าคู่ต่อไปเนี่ยแหละน่าสนใจแต่คู่ต่อไปที่ผมพูดตรงๆเลยผมก็เชียร์เป็นเล็กนะแต่คือลาวเข้ามันน่าจะได้ลุ้นกว่าไงมันประมาณนั้นแหละเพราะว่าสมมุติว่า2คนนี้ใครตกลงไปเนี่ยเจอผู้ชนะระหว่างเพเปอร์เล็กกับลาวเนี่ยโอ้ถ้าเพเปอร์เล็กเข้าไปนี่ผมไม่คิดเลยนะว่าเพเปอร์เล็กมันจะสู้ทีมใดทีมหนึ่งได้เลยอ่ะผมไม่รู้สึกว่ามันจะสู้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเซนหรือเจนแต่อย่างลาวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะพอได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันนั่นแหละ With this white hot crowd here in the Madrid arena, the Sentinels managed to force that map 3, and what a way to do so. Zelsis had to pray to a Norse god, and then he just went unbelievable. Yeah, I mean, that second half, John QT was putting on a masterclass with the defense. Lotus calling something like 5 or 6 rounds in a row to win it there. They killed the lurker every round. Zelsis' Odin was holding A space every time, and the retakes were looking sublime. I was going to say, great call in. John QT just said Zelsis, you know, the Odin, just spam. We were saying, like, the economy was so good. Why not buy a second Odin and have someone behind you that is either, like, when you're not shooting, somebody else is shooting, or they can reload for you and you just keep going on those. แม่งไปเลยโอดิน2ก็บอกไปผัดกันสแปมผัดกันรีโหลดได้เลย Talk to Sideshow for a minute. I was like, what Sentinels need to do? He's like, they need to shoot back. They did it. Zelsis was like, yes. And honestly, there's not that really much of a chance of a refrag if they can't see you. You know? It's also so easy to just be like Odin go burr, but the way they use it strategically to punish the A pressure, to repush, the way that they call around it as well. You kind of make the joke of having another Odin behind, but they always had someone else ready to follow up off of it. It's another showcase. Not like he needed how good the fundamentals are for Sen. Yeah, it truly was impressive there. So let's take a look at our Verizon high-speed moment of the match because we got to give some to 2 players here, Sasi and Zekin. First, Sasi for this brilliant player. เฮ้ยแต่ราวนี้ต้องให้เขานะนี่อีกราวนึงราวที่เปลี่ยนเกมเหมือนกันนะเพราะมัน5-5กันอยู่ไม่5กันอยู่มันตึงกันอยู่ผมจำไม่ได้สกอร์แต่ว่าไอ้5-5นี่มัน4-5 5-5นี่มันไอ้เซคันด์ Sentinels need it desperately, but also I wanted to point out that even Kaplan like asked for a timeout this late into the first half, being like, guys,
this cannot be the way. I think that he had a major impact also in giving them the keys as to what to expect for when their defense came. Yeah, you absolutely need rounds like this when you're up against a team like Gen G because อยาก they're เห็นช็อต like พี่ guaranteed to win at least นวดให้ 4 ซาซี่บอก clutches เฮ้ยอย่า a คิด game, มากเฮ้ย it อย่า feels คิดมาก like. เฮ้ย But Sentinels can do it อาการ like หัว that, บวมกูก็เค showing ย us เป็น that John QT is quality tactics, but also insane clutches for everyone on this team. I agree more, but also, I mean, listen, I said it on Twitter. Zekin's out here making a case to be the best in the world. He is trying his hardest out here, as I expect him to, because this kid gives you 110%. But look at the output difference. Santissimo. That is 0.9 is at least holy. That first blood success rate is unreal. Of course, you know the stats based off อัน of นี้ the คือเมื่อแมตช์ที่แล้วกับแมตช์ and เมื่อ what กี้ we just นะครับ saw, ผ of ม course, สปีกกับ is going to speak volumes of it. But the fact is that we were seeing a Zekin that was comfortable, that he was reliable on when this clutch scenarios came on to play, and definitely one of the keys to Sentinel success. By the way, casual 75% first blood win rate. The guy was electric. I love 75% especially the way in that first first half. Sentinels was approaching the C site with the double dive between him and Tens. They're so good at getting those openers. Wow. It's just another day in the office for that kid. It's just unbelievable. He just turned 19, by the way. Please. It was just like his Happy birthday. birthday. ผมแบบนี้ใครเก่งเนี่ย I was really trashing Halo. Meanwhile, this kid is out here probably on pace to maybe go to a final if they keep playing like this. But what happens here on Breeze, guys? Because last time we saw Sentinels play this, it was not the best for them. It was not here, and it was not the best for them. Yeah, exactly. And we also have a Gen G on the other side that decided to pick this map against an America squad and Loud and did not find the success. And then EDG picked it onto them and they were able to win that. But I feel like there were two very different matches. And it also relies on the compositions that we can expect from both these teams. Sentinels are very like more standard note. And then Mimi, all the craziness that we see coming out. The last time we saw Sentinels play this map was in the match that didn't matter against G2 when they had already clinched playoffs. They played Leviathan beforehand. Sure, and got but even that was months ago by this point, and they had some time in between. They had a little bit of time to prep. They let it through the veto. I think they can expect that Gen G would have wanted to go here, so I can't wait to see what's in there. Yeah, exactly. And talking about those compositions, not only as you said on the side of Sentinels, have they prepared something? Are they going to change some things around? They're playing with the KO. We know that they can be comfortable with that, but also thinking about the composition from their opponents. They potentially having the Euro, having the Astra in this map is something that regionally you're not going to see anywhere. That's true. But it's going to be a third map here, and let's take a look at KO what go for. It's the same thing. KO Viper Cypher Jet Sova. It can come down to the duels, performance on the day. Jet But what we have to Sova, focus on Viper, is what this Yolu, would mean for Astra. either of these teams. Gen G, in the organization's first international appearance that they qualified to, they have a chance to make it to the finals with rookies on their squad. And for Sentinels, it is a return that has been so long awaited. 40% กับ 0% โอ้โห turn these things around. Losing their pick is something that they are very familiar with. คือ Sentinel เล่นมา2 ครั้งไม่เคยชนะเลยส่วน Gen G เล่นมา5 ครั้งแพ้3 ชนะ 2 เซนไม่เคยชนะเลยแบบนี้แต่เล่นมาแค่2 ครั้งไง could very well define the winner of Masters Madrid. This is it, folks. Map 3 and the winner moves on to Sunday. I don't want to waste any more time. Let's send it back over to your casters to close this bad boy out. It's Mitch and Tom. Thank you so much, Golden Boy, and our fantastic analyst desk. Just saw the results come in from the fan poll, Tom, and it looks like Sentinels are pretty heavily favored to win this. Sentinels are winning a fan vote? I never could have seen that one coming. I wonder if we can get the stats from the Korean stream. It might be a little bit different over there, but we'll see if that fan favor actually carries any weight. As we move on to Breeze, the final map in this series, the decider, sets Gen G on the defensive ใครชนะเข้าไป side. ผมว่าก็แบบสมควรทั้งคู่นะเก่งด้วยกันทั้งคู่เลย On the side of Sentinels, let's see what the Sentinel side has up their sleeve. Breeze, because it's not like the other two maps we expected a lot from both teams. Here, it's hard to really gauge expectations. Yeah, and a lot of what we've seen already, the victory that came out of this composition for Gen G was an 11-1 attack side, so we don't know what they've got. We'll have to wait and see. Zekin, though, already looking to take down. สวยเว้ยมันหันหลังไว้พอดี The utility from the initiator is sublime. Sets him up wonderfully. That shock dart has done so much damage. เอ้าไอ้เหี้ยจะมาวางตอนนี้เหรอวิเหี้ยเอ้ย He's got anything else to throw at them. ได้อยู่ Making their move forward.
Here comes a recon, just came back. ไม่ต้องไลน์อัพคุยทั้งนั้นว้าเซ็กเก็ตออกมาแบบนั้นก็ตายดิครับเฮ้ยแต่จอนยังได้อยู่เว้ยค้ำไม่จอนหน่อยนั่นไงโดนโอ้ยบายเดอะเซนบันเดิลปืนนี้โอ้ไม่ไหวแล้ววะไม่ไหว Exactly how you want to start off on that defensive side. I think the expectations will be there for both sides to have the success there. But that's the thing, though. You're kind of facing off against what was a map before. What Genji's running definitely has a little bit more spice to it on that attack side. That's the thing that I said. มันตายก่อนหน้าแล้ว It almost killed off second as well and ended the round. And seeing Lakia as one of the players looking to get his redemption versus Sentinels from a long time ago. And we're talking about a ridiculous, what was it, 1,029 days since Sentinels sent New Turn to the lower bracket. Will they do it again? Early days in this map at least, and obviously for the side of Sentinels, they don't normally invest much into these, and they haven't again. It's either all or nothing. They're not like a sheriff team. They're not like, let's put a little bit in. Yeah, we saw that right last map. It was the full force and a lot of success found, but obviously don't put as much stock in being able to claim that space on this map. And you can understand why. Normally, though, it's on the back of Cypher actually play diving. มันยากอยู่แล้วมา Genji have a lot of reactive utility. Meteor can always get towards that site. Karen's got global util to support them with those stars. For now, Sentinels have claimed the space. They have got the plant down by the looks of things. อย่างน้อยก็ได้ Genji had to push them out. Even the shock dart โคตรแผ่น So a chance ได้วางเองดี most of which are ยี่เทนกูโดนอีกแล้วไม่เป็นไรปืนกาก shots to start this off. นั่นไงเขาหม่งเข้ามาปืนเขาก็ดีกว่าแหละ Gotta look at the HP bars. เอาให้ไว้ได้สักหน่อยนึงโอ้ยเจอลุมยิงว่ะมีแค่เซคันด์โอ้ที่จอตัวสุดท้ายได้ตัวหนึ่งไม่แย่ A little bit of damage. They get a plant. They earn some extra credits. Weaponry is going to be picked up for Genji, so again, it's not really the end of the world. ก็ไม่แย่นะครับผม I don't think either side is going to be particularly unhappy, especially with how Genji set up. That was basically working off the retake. Now those where things get that little bit more interesting. Genji ชนะพกบ่อยจริง In some cases, will actually have made the difference of having full shields, having full utility, which, as we know, there is an outlaw on the other side, so that will actually make a difference. Yes, absolutely. You know, the outlaw here, it's really drawing my eye how Genji use it, but this is going to be the more conventional usage, They're on right? defense for starters. Yeah, attack side split, you know, we're going to have a conversation about that. But here, so much value. The whole map is just long-range angles. You can do so much damage. น่าใช้ outlaw แบบนี้ shields on everybody, the full โอ้ย weaker weapon spams could be able to take him down. เฮีย Able to pick up Jong QT. ไอ้เฮีย Everyone's got their bite of the pie. It's just เฮ้ยอะไรเนี่ยแปลกๆละ This is not a round that I expected. ราวนี้มันไม่นะมันแบบเกินความคาดหมายเหลือเกินราวนี้ Barely been any damage done, Tong. กำลังถือระเบิดตายเลย Looking at their flank. They know that there's a very good chance, especially now that they're starting to clear out the positions behind, that he will be somewhere towards their spawn. Already pings on the map. มันปิงเพื่อรอแล้วมันน่าจะแฟงแน่ๆ Full 50 seconds for Sassy to just try and hold on to the gun, but again, I want to shout out the utility being thrown in from Lakia. บอกกูเซฟละ He's someone that I definitely don't think always gets his plaudits, has some rough games individually, but his dart basically gave a free kill over onto the side of Karen. Well, 30 seconds it is just going to be Sassy holding onto the gun. All 5 players looking to survive. Upgrades as well that we were talking about. I think it was a Marshal, a Sheriff, an Outlaw. None of those weapons are in play anymore. It is just the rifles for Genji. If you're talking about a great start to this map, it really doesn't get better than this. No, that is a boost to their economy if ever I've seen one. 3 upgrades across the board, able to make it work with the weaker weapons. And you know, the funny thing is, the Viper Wall can be so useful.
Viper wall wasn't there. Viper orb, same thing, not there. It's just straight up fights. Players spamming through the smoke, putting them low. They found Sassy. We've sat there for 50 plus อะไรวะเนี่ย seconds waiting for him to hold onto that guard, and Meteor just goes, no, right at the end. But that's just disgusting. Like, that's the thing. That's where you see actually just the usage coming out of Lakia, and then also just the denial. Like, it's having that second control. นี่อันนี้ watch party ของ Gen G slow the push by น่าจะ putting ที่ that เกาหลี smoke วะ into position. And there you go. You got the Gen G watch party over in Seoul as well. อุ้ยดูจากณตอนนี้นี่คือ it is paying dividends to be ยากเลยนะ this team เป็น now. รองเยอะ Maybe even a few people might have jumped ship over, but we won't call them out. kind of feel like you did call them out there, Tom. I'll be honest with you. That's I heard a bus 3-0 coming. I saw you throw someone under it, but there's no evidence left behind. That's you know, for Gen G, got to be one of the most successful rebuilds we've ever seen in such a short turnaround as well. I mean, to be at this stage, to have challenged Sentinels on split, to move to 3-0 up, winning out a low buy round there on Breeze. We've never seen a Korean team look this scary, and we've heard about them. Hell, I talked a lot to Achilleos and Paperthin back in 2020, 2021, 2022. I'll even throw 2023 in there. But now, for once, they were right. I think the thing that's been most impressive as well is they have built this team out of players that ultimately didn't have mass success. You're talking about Texture coming from G, ranked, but Munchkin definitely didn't have a great 2023. Meteor as well. Expectations were high. Lakia came back from tier 2. Yeah. This team just works together. Nice start though from Zekken. It's going to be an instant kill. Looking to try and break back with what is some weaker weaponry here. Even look to try and go through the smoke. This is now for Texture. เท็กเจอร์ลูดหมดแน่นอนไอเทนไปก่อนเลยโอ้โหวิ because now he has delivered them a rifle. It's being guarded though. นั่นไงล่ะไม่ให้ปืนโอ้โหแล้วลูดหมดเลยไม่ให้ปืน John QT, well, he'll find one unaware. That's a rifle to be retrieved. One out. Nice and clean for Gen G in those last couple of damage was done by Sentinels early on. Thing is, because of those massive economical rounds they had early on, they're not really going to struggle for that all too much. Definitely got dangerous, but is this man again? Coming alive exactly when they need him most. 7-1 on the scoreboard. The comeback of Lakia. They have been seriously understated when he made it back into a tier 1 team. There are many of us who have been waiting for this for such a ridiculously long time. In jail over Vision Strikers. Yeah. A long redemption arc to even get this far. Texture about to come up. He's not flying away at all. ใหญ่หลวงเป็นยิ่งนัก And taken the operator. A reveal there would have been huge. The spam through the wall after, but nothing to be found. เอาละมึง Confirms another kill. ได้ออฟมาด้วย Finally, it looks like Gen G have been left in the dust here on the มันโดนนะ defense, and with Munchkin แต่ตายจะได้ไหม that's confirmed. ไอ้เหี้ยทามิ่งไม่ดีซาซี่ Pulled back a star, but well. ขอแบบเข้มๆขอแบบเข้ม That's up and online. Trying to bait out the op, but he won't hit the shot. Snake bite up and over. If he's anywhere nearby, it'll take him down. But playing ahead of it. โอเคขอแบบเข้มไอ้มึงทิ้งออกไปด้วยอันตรายเกินไปได้อีกราวนึง The entry fraggers and just was happy to put that pressure straight onto Texture. Picking up the operator as well, just taking this round into his own hands. That's the value that Sentinels have in this youngster. Still just 19 years of age. Literally just. มันยังออฟอยู่นะ I think it was during this tournament. มันก็รออันตีแล้วอ่ะอีกคิวนึงว่าได้อันตี It's crazy to have that success so early on in your career. You better believe that contract is probably as solid as it gets. Again, they're just going straight back in. ยังจะเอากันอีกแล้วเฮียรอบนี้แม่งมีความรู้สึกว่ามันจะเอาได้ว่ะ And again, no fear out from Texture. โอ้มาได้อันตีโอ้โหแต่ก็ตายอยู่ดี Very differently this time around though. They're being destroyed. เฮียรอบนี้คือเละเลยโอ้โห That's like one of the first day site pushes. ทันเทนมันก็ได้เทนมันมีอันตีนะมันก็วิ่งออกไปหาก่อนแต่ทำไม
ไอ้เหี้ยขวานั้นมันโล่งมากๆเลยอ่ะเนี่ยแล้วคือไปโอ้โหมันก็ออกเปิดหน้ายิงเลยเปิดหน้ายิงไปมี aggressive โอ้โหไงมาหมดท่าทางนะครับผมแหมมันช่างคันตีเหลือเกินเห็นหน้าพวกมึงแล้วเนี่ยเห็นหน้าพวกมึงแล้วกูคันในง่ามมือง่ามเท้าในเนื่องจากเชื้อราจริงๆIn scrims, this map for Genji has been going fantastic, even if the results don't display that. ได้ใจสุดๆเฮ้ยแล้วมันรู้ด้วยโอ้รู้นะ They were happy to take it here. อยากขมับเข้าไปที่หน้าเหลือเกินแต่วันนี้พี่เทนเล่นเหมือนหลับเลยอ่ะไอ้เหี้ยเล่นโคตรเศร้าอ่ะเฮ้ยซาซี่ไปดูไอ้นี่มันอยู่เปล่าวะซาซี่บอกได้เพื่อนอ๋อมีโดนเป็นตัวตายตัวแทนนะฮะโดนกูตายไปแล้วเพื่อนใครจะเอาบอกไปแล้วเจอกันดีอย่าไปแลกกับมันอฟอยู่เอไปบีจบถูกAnd there's not even an intention to have to go somewhere else. Rotate. ค่ายส่งค่ายผู้คิดนี้ให้ได้ก็พอ They might even think that's the real one. They do. Flashed on Zek and he slowed down. ว้ายเย้ยอุ้ยโอ้คนแต่เล็งอื่นกันอยู่ซาซี่แตกบอมตกเฮ้ยStaying alive for now, and he's up close. เชี่ยมีทีอมันแสบจริงออกมานี่ตายเนี่ยโอ้โหเก็บไม่ได้ว่ะ And he's coming right back into the safety of the pit to try to get the plant down. เก็บมาแล้วโอเคเก็บมาแล้วโอ้โดนล้อมโดนล้อม around the other side. This is beautiful play. โอ้โหสวยจัด And now the plant, sure, it's going to be found, but blinded up, he is stuck. โอ้ไม่ได้แย่แล้ว Huge round from แย่แล้ว on the Yoru, and an even bigger one for Gen G, leading by 5. That's the thing you love about this guy. โอ้ยเห็นว่าเละ Play these Sentinels in such an aggressive manner. เละ The ครับ operator on Killjoy in the last map, happy to run in on V2s, use his ult immediately and clutch out. But then you put him back on the duelist, and you almost miss it. If it wasn't for Textra, he'd probably be playing it on any other team. This guy is so damn good. 9-3, top of the board. ยากเลยว่ะ Sentinels at the moment, they just don't have an answer. They're coming back in with the buy, but it is one of the weaker we've seen. Ults, none of them are even remotely close, and almost all of them are either close or online. มาทางนี้ก็โดนออฟอันตีก็มีด้วยโอ้ยได้ก่อนเลยหนึ่งโอ้โห He bites but he takes it with him. Second down and he's sticking around. Texture's not going. เชี่ยเอามึงยังไม่ตายอีกไอ้เหี้ยมึงเอามันให้ตายไอ้เหี้ยนั่นใหญ่สุดแล้วอันตรายสุดแล้วโอ้ยเหี้ยโยนลูกมาอีกแล้วสวยจัดโอ้โหเมเทโอแม่งเล่นโยนลูกสวยจัดเลย Locked in. Sentinels have to be feeling stuck in the mud. They got one round, and this A site has not worked for them since. Yeah, the problem they have is either they go for these direct aggressive takes on the A side, or they lose that map control immediately because it gets pushed by Texture. Like they have to challenge for it. The problem is they're not winning that fight, so there almost has to be a response. โอ้ยมันตะโกน I own you เหรอ I own you อ่ะ Not been something that โอ้ from Sen. มันตะโกน I own you อ่ะ Because these A takes are just being slaughtered, and now we're even seeing this. I know you ไม่ I own you I think his expectation I know you เหรอ surely they don't go for that again. I know you เหรอใช่เหรอ There's going to be some Halls contention off rip. ว่าจะฟังผิดก็ได้นะ Just going to drone it. Instead, close the door. Shot dark close and the follow-up. That is gorgeous. But Sassy does manage to trade with the ultimate. Oh, yeah. Karen uses their own util as a smoke. Walks up and surprises everyone. And the spike is on the floor again. Not just Karen anymore. Meteor's holding it. He's still got his flashes. Cosmic divide. Insult to injury. Sentinels are locked out as more rotations are coming through. Munchkin
Not even looking at the... He's not trying to hold anything other than halls. They know that they can't go back because of texture on mid, and there's 2 players watching for that walkout. Sentinels need a miracle to get away with this. They also lined that up so that he can peek in front of it. It's a จะเอายังไงทีนี้แตกกันอย่างไวเลยโอ้โห Trying to make their way out. The pop flash is perfect. เรียบร้อย It's instant. Both players ว้าว GG โหดจัด losing their own map choice โหดจัด handedly have come back in like nothing ever happened. โหดจัดมันเหมือนpause coming out from Sentinels here. Yeah, I don't know โอ้ how โห they won that battle. มันเหมือนเซนติเนลไม่มีแบบไม่มีแผนไม่แก้อะไม่มีแผนแก้อะมันแก้ไม่ได้เลยอะมันแก้ไม่ได้เลยครับ The whole opposition's utility belt and came out on top. Genji have got Sentinels ไม่มีภาพเลยครับ and so I don't know what they can say. Kaplan's got his task cut out for him. มันจะแก้ยังไงดีวะ Better be combining a fusion dance of brains to get this one across the line. It's looking grim. And the best part about it for Genji, you spoke about how they had all their ultis online. They've used them incrementally. We had Yoru pop his, Karen pops the Cosmic Divide. Still now, they have a Viper's Pit. Still they have a Blade Storm. And they're about to have the Hunter's Fury back online. There's no way in which they're letting this slip without Sentinels running up against a brick wall again and again. They've got to be sensational to even have a foundation laid for this half. I'll give you one better. Go for it. In the last 4 matches, they won only 1 of them. And they got 11 rounds on attack. Breeze, just on Breeze. Yeah, on Breeze. So, if anything, they should be feeling more... And especially when you look at the composition they're running, the expectation is that they'll be able to cause chaos. You've got a double duelist, and you've got double controller to just basically create space for them. This is it almost seems like doomsday for Sen City. Genji have dropped a nuke on them, and finally we're going to see some mid control. I wanted to see this challenge for, but again, there's always another layer. A disgusting position that's not going to be checked. Even sticks around to fight, maybe goes a little bit too far with that one. Not able to escape, and because of that, it's just going to be the 1-for-1 trade. Well, the man advantage might not sit with any team, but Tens has been tagged pretty low. มุมเสียวแต่ตะกี้ไอ้เทนเกือบตายนะถ้าไปเล่นไป with an operator. ไอ้เทนเกือบตายนะครับ Of course, with Tens online, that knife should be coming through fairly soon. It's just back online, and there it is. It's not caught them though. Texture still happy, dash online and back pocket, but Sentinels are on the wraparound, moving in for mid control, moving back through mid, in fact, hoping the rotations have come through. There's an aggressive push from Lakia, so he'll be inside of main for this retake, not able to get past the trap wire. And on the site, there's only one man. All alone is Karen. The smoke to give himself a safe haven to play from, and they're trying to root him out. They suspect that he's in this position, and Celsius has gone on a running spray. มั่วไปได้1ตัวก็โอเควิลาเกียอยู่นี่เอง Lakia might be mistaken. เล่นแผนอื่นบ้างไอ้เหี้ย Watching that position ใช่ไหม now. อย่ามันอ่านทาง Has to be an instant win on this battle. เล่นแผนอื่นบ้างเข้ามาจากตรงกลางบ้างอะไรบ้าง The thing is though, in terms of finances, Genji can definitely afford to throw some players into the win. Munchkin looking to lead the charge. The time though is ticking. Texture อย่าพีกอย่าพีกปาดสวย Sentinels at this point, but it's more so สวยโอ้ the answer is กว่าจะได้ตะลาวินเล่นแผนอื่นบ้าง from the board. Sen finally bounce back. มา Well, as if I'm popping an ultimate. I'll take my hat off to you there. ราวนี้ใหญ่หลวงนัก To change up the pace of this game, look like it's a B play. Wrap back. เนี่ยถ้าไม่ยิงช่วยไอ้เหี้ยเทนตายนะครับเมื่อกี้ They've barely gone middle. มันยิงเขาไม่โดนเลยเมื่อกี้ Mostly A takes, like battling to make sure that that control can't be taken. This time it was taken, but it didn't matter because they managed to get those rotations back through, and a good call from John Cutie as well. They have tried a few times with John lurking around mid, right, trying to get up through elbow, but every single time there's somebody there. เอาหน่อย8-4 John did also get a little bit of space on mid, but they've seen the เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน camera up. I'm watching this. โอ้ยขาเกือบขาด Closer than you'd like to see.
John QT gonna survive the round and rally the troops to จอนหนังเหนียว good wall to cross in mid drone clearing it out and the โดนเอาไว้พี่เทนเดินหน้าไอ้เหี้ยได้ตัวหนึ่งแค่นั้นแหละแต่ก็โอ้โหพี่จอนก็ตายแล้วยังไงวะน่ะไอ้เซคันด์ไปยิงยังไงไม่รู้ but it looks like it's going to be fine with Sentinels crossing the site grabbing the plants presumably tag is received Hunter's Fury is popped push up by Sassy the one by Texture with he retook it all by his ไอ้เท็กเจอร์เลยโอ้โห3 นัด 3 คนไม่ไหวกับพี่เขาจริงว่ะ would get a tag kill someone with the Hunter's Fury and they retake together instead he kills the guy who gets tagged นี่ไงไอ้ที่นั่นโดนแผดแล้วยิงเข้าไปที่หัวแล้วโอ้โห to kill the last the guy has no fear whatsoever and while for solo we've already mentioned he may not be in the server anymore, but there is a story of redemption. Elise versus Sentinels, and more so Tens. The MVP of that Reykjavik that finished third. เซคันด์ยังหยองเลยดูดิหยองไปแล้ว Something that anybody knew and was excited for. เท็กเจอร์แม่ง Now it's going to be โดดเด่นจริง direct. ส่งเพื่อนดีเอาไงพี่เทนกูลงไปนอนวัดพื้นก่อนเลย1แต่ยังไม่ตายรีบชุบเพื่อนขึ้นมาไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเท็กเจอร์ยังอยู่ในไซต์วิ่งยังEventually, Tens falls unable to. สวย Sassy and John QT keep it competitive, keep it in Sentinel's favor now. เฮียโลหมดเลยอะ Exactly where Munchkin is. เก็บไหนก็ดีวะเนี่ยแม่งอยู่2 มุมค้ำอยู่สวยโอ้โหค่อยหายใจได้ Sentinels handle every battle. 9-3 3 rounds on the board at the half. It's not ideal, but it's working. Yeah, it's definitely a scary prospect going forward, but similarly to what we saw in the first half, slight resurgence from Sentinels at the end. Of course, as mentioned though, you look at the composition that's there for the side of Gen G, and you feel like it's going to be better on their attack, which really is a marvel to look at because they have been truly unbelievable, making a mark as the best team in Pacific, and they are very close. ลาวไปอย่าแพ้พก Factor on their attack is going to be Meteor, so let's hear what Meteor had to say ahead of this. อย่าแพ้ปืนพกแล้วคือ Gen G แม่งปืนพกเก่งด้วยดิ안녕하세요. 젠지에서 활동 중인 메테오 김태호입니다. 일단 저희가 리빌딩 하고 나서 제일 성적을 좋게 내고 있는 것 같은데 사실 아직 실감은 안 나지만 그래도 또 저희끼리 잘해서 올라왔으니까 사실 페이퍼렉스라는 에임이 굉장히 좋다고 생각하고 있는데 이제 저희 팀원들도 그 페이퍼렉스 팀원들 간의 에임 싸움이라 해야 되나? 저희끼리 그런 거 피하지 말고 우리도 한번 싸워보자 라고 얘기했던 것 같습니다. 사실 감이 온다기보다는 그냥 평상시대로 공격적으로 할 것 같으니까 이제 새로 리빌딩이 되면서 이제 팀원들과 친해지려고 노력을 많이 했고 그리고 팀들끼리 이제 각자 다른 팀에서 해오던 사람들끼리 모인 거라서 우리가 어떻게 게임을 풀어나가야 되는지 이런 거에 대해서 많이 얘기했던 것 같아요. 그런 부분도 이제 저희 팀 This could be a big win if it comes through. Nice work from Meteor. 1 bullet left. And nothing being spotted. ไอ้นี่ของวันก่อน This means they know where they are. A peek out is perfect. And he ของวันก่อน with the pistol. 사실 센티널 경기를 자세히 보진 못했는데 사실 센티널에 대해 아는 것도 많이 없고 그냥 이 선수가 뭐 잘하더라 이런 것만 알고 있기 때문에 그냥 센티널이랑 하게 된다면 그냥 저희가 하던 대로 하면 충분히 이길 수 있다고 생각합니다. 일단 저희가 한국 팀이라는 게 굉장히 자랑스럽고 그리고 한국에서 또 많은 팬분들이 응원해 주시고 있기 때문에 저희가 꼭 ขอบคุณมากเลยคุณไข่ดาว하겠습니다. ชื่ออะไรว่าไข่ดาวขอบคุณมากเลยสำหรับการสนับสนุน 응원해 주시는 분들이 계신데 그 응원에 보답해드리도록 하고 싶고 그리고 저희와 함께 항상 달려주셔서 감사합니다. Well, Meteor says they've got fans all over the world. I'll tell you what, plenty of them showed up here Not to support me. them today, and they'll be thankful that they did. Got to witness history already with Sentinels challenge heavily, and Meteor off the bat, he is swinging with second down. That advantage goes to the team. 9-3 in the lead. ได้ข่าวว่ามึงก้มอยู่ Could spell the end for Sentinels. Well, that's the thing.
He talked about the pride he has for being that Korean team in this tournament. They win 4 more rounds, and they have got further than any Korean team has done in the history of the VCT. Right now, they've matched U-Turn and DRX, and to do it on their first time out be truly impressive. The fact is, they're building up into an A-take. The re-aggression could be caught. Karen waiting, watching, not going to be checked. Looks for the second, but Sassy will take him down. Even still, though, พี่เทนเล่นไม่ได้เรื่องเลยว่ะบอกกันคราวนี้ towards that A site. Sassy hoping maybe he could hit something with a miracle shot or a shot. Yo, Sassy, come! Take him down. Left on just 40 HP. He has done damage to the other side, though. 68 and 40. Obviously, Meteor tagged up in the earlier fight. Now in danger. One of the few full HP players goes back, opens the door, and is going to try to bail. Snakebite chasing him down. He'll close that door. แล้วปิดประตูด้วยหนังหี A little bit of extra time as he turns around to the bridge. โอ้โหเหี้ยนี่มันเป็นพกแม่งแบบ That's a triple. Sensational pistol round with Gen.G losing only 1 player. They're now 10 and 3 up. Sentinels, I don't know if they'll consider the เกมตะ force. กี้เซลซิตแบกเกมนี้เซลซิตก็ไม่มาเหมือนกัน It's not looking good. Oh, not looking good. He could have been dead within the first few seconds. And instead, he ends ยาก up สุดๆไปเลยรอบนี้ burying the pistol คำสาป round. ไม่มีจริง The stories with this team. Munchkin, the leader, had so many bites at the cherry at internationals, never even come close. 3 rounds from a final. This would be his 7th international event. 9th to 10th was his best placing before this. To say that this Gen.G side, this squad is special, even if Sentinels manage to run this back. บอกเลยว่าเล่นงี้เด็กเชียร์เหนื่อยครับ Is already being made. For the side of Sent, it's not a pretty picture. I say they normally buy nothing. Well, they have a single Marshall in the hands of Zekin. He's had an amazing tournament, but he's got to hit some crazy shots just to give them a little bit of life in this round. Even the 1 hit off rip textures down to 76. อาจจะได้นะอาจจะได้ Impact that can realistically have once these players round the โอ้โหนี่ corner. ตายแน่ Classic ซา waiting ซี่ for them. Decoy leading the charge, spotted by Sassy. ได้ตัวเก่งก็ยังดี On the earlier เว้ยโอ้โหเทนยิงก่อนแบบเยอะเหมือนกันนะยิงก่อน2-3 ตัวเลยนะ2-3 นัดเลยนะ performance in early rounds. He's สวยเลยซิปBut that's a mistake. วิ่งโดนอีก Mistake that Zelsis punishes and leaves John QT จอน spot where he could get this เรียบร้อยว่าจีแล้วไอ้เหี้ยตรงนี้ bullet 11 to 3. Good damage from the side of Sentinels. Away from sending them to the lower bracket with players like Sassy showing up. We had a great first map out of 10s as well. Both of them fighting for their 3rd appearance at a Masters Grand Final. For now, it's looking like they're going to have another fight later on. That's the thing. เชียร์ไม่ขึ้นเลยว่ะ side that have เด็กๆร่ำร้อง been there, done that. ผมไม่ได้ฟังว่าพูดว่าอะไรวะ A champions winner. โย่อะไรสักอย่างนึงอะ It is the Korean squad that are proving this is a new world, a new realm in 2024. The time of เทนแบดเดย์จัดตั้งแต่แข่งมาเพิ่งเห็นหนักขนาดนี้เหรอวะ maybe the time of the วันนี้ comeback แบดเดย์ for จ some ริ of ง these นะ players. แต่ไม่เคยรู้ว่านี่หนักสุดแล้ว Sentinels are not out of it just yet. They're trying to find a pocket, get a little bit aggressive. They've got the better buy here, but เทน already โดนอีกแล้วไม่โดนยังไงไม่รู้อะตายแบบออฟสกรีน takes damage. แบบไอ้เหี้ย if you have a bad day ahead of it. See if anybody gives him a fight. You have a bad day. Swings came through. That was through the wall. That was blind fire. Oh, yeah. Up top, aggressive. Still with a dash to play with. And Zelsis and John QT backed into a corner. All their credits on the line. GG แน่นอนครับแบบนี้ขึ้นแท่นกับตรงนี้ก็จบแล้ว 12-3 ก็จบแล้ว wouldn't be that useful and it won't be possible. If you have a bad day, you have a bad day. 12-3 on the board. John QT, all that's left of Sentinels. ไม่ไหวครับแบบนี้ไม่ไหวครับ This accolade for texture. ลุ้นหลอกเด็กเต็มตัว It would be to find it.
หลอกเด็กซื้อบันเดิลนะครับแล้วก็มาเทกันแบบนี้โอ้โห ไง Not yet. Okay, Karen is actually going the other direction, so he might have just managed to slip through to the next round with this rifle by the skin of his teeth. It is going to be an escape. By the send bundle. I don't think he's ever going to do that. He's also had his cam spot them out as well. Not going to risk the rifle. แม่มาเล่นไม่ออกเลย 9 rounds in a row needed. We've seen comebacks. Look at this. What was it? It was the side of Fnatic managing it versus Loud. This is absurd, but this just shows the confidence that this man is running with at this stage. ไอ้เท็กเจอร์มันเอาใหญ่แล้วเบรกไม่อยู่แล้ว It wouldn't be doom and gloom เฮ้ยอะไรวะ yet. เครียดเหรอ Lower bracket. อะไรวะเนี่ยดีใจหรือเสียใจว่าดูไม่ออกเลย Loud and Paperex play after this to decide who มันยิงงี้สู้ไง likely get the chance. รีฟันเดอะเซนบันเดิลGoing to try and get aggressive, but this time it's a be execute. They're looking to end this quickly. Straight into the site they go. Sassy has at least kicked it off with an opener. The spike dropped for a second, and Meteor desperately low. But that doesn't deter him. He is still going aggressive and swinging into heavy traffic. โอ้โหเกือบไปแล้วพี่เทน But with 10s on 5 HP, those pieces can be พี่เทนเหลือ5ไอ้สัตว์ Texture, Munchkin and Karen. ถ้าเหลือลูกดอกตะกี้พี่เทนตายนี่คือหมดสภาพเลยนะก่อนเลยหมดสภาพเลยครับ Just yet, snake bite up and over from Sentinels. They look to push some players on เป็นท backside รมานกันต่อหรือเปล่า Here comes เดี๋ยว the ได้จบกันตรงนี้ from Sassy. The swing นั่น from Karen is good to start. นั่น For พี่เทน Texture. ก็ตายแล้ว นั่น Sassy ซาซี่ but they need to get on this spike, force these players แต่มัน out ได้ into แพ an นไง open แล้วมัน fight. ค้ำอยู่ And ตรง it's นี้ Sassy โอ้ to look to punish John QT gets it บอกเลยว่าจบ but ตรง they're นี้แหละ both extremely จบตรงนี้แหละ low. The time is running out. นี่ไง Now it's gone. History for Korean Valorant as Gen เอาว่ะ G เจนจีเข้าชิงแล้วครับตอนนี้ Sentinels an absolute โอ้โห demolition of America's number เหลือ one. จะเชื่อครับเล่นอย่างนี้เอาเล่นอย่างนี้ชิงไปเลยครับตบมือให้ครับ And anyone who faces เล่น them เก่งจริง moving forward will be โหด terrified สุด of ๆนี่ these ครับ new names. หยุด Players ไม่อยู่ like Meteor, โอ้โห Texture. เอาอะไรมาหยุดเล่นอย่างนี้ Unbelievable performances มีแววถึง from แชมป์ every one of these players. 3 rounds for Sentinels โอ้โห top. How is that even possible? I don't think they're going to be playing Breeze much throughout the rest of the ไอ้เหี้ยเทนเจียนเลยเทนไม่ไหวครับ to the best of 5. That's the thing though. There is still time to recover. It was meant ไม่เอาเลย by Kablan. He wanted that day off. He's not getting it. He's got to get right back to prepping. He's got to get right back to watching this next series because the Korean powerhouse, the new look Gen G, they brought back some risky players, some players who didn't have success last year. เด็กๆร้องไห้กันละงมตอนจบพี่เทนตายพี่จอนก็ตายอุ๊ยตายเผลอสปอยซะแล้ว What a performance from them. And this ragtag bunch of individuals has come together to build one of the best teams we've seen in a long time. They have already made history. They have matched Paperex. They have outdone DRX in U-turn. And now look to be maybe the first Pacific team to ever win an international event. They just need to win one more match. They've already taken down tournament favorites, not necessarily 90% like the community poll earlier on, but certainly. I don't blame them No, though. no, Sentinels looked insane. This is somewhere that coming into this game, we set the stakes. Gen G could win, but it will be close. ไม่ใกล้เคียง This เล was ย a demolition, 13-5 ใช่ and 13-3. The maps as well. Like the fact is, they lost their own map choice. แถมแพ้แมปตัวเองด้วย on on split, which is the split map we were saying the Sentinels are the best team in the world on. So this series, by no regard, makes any sense. A map that, as said, Breeze, they looked rough on. They just won 13-3. I don't think anyone's going to want to play them on. ถ้าเจนจีแชมป์พี่จะซื้อสกินไหมนี่ไงเวไปแดกกูไม่ให้เงินมึงหรอกไอ้พวกมาสกินไอ้มาสกินไอ้เหี้ยชื่อเหี้ยอะไรอะเมเทโอเหี้ยไม่ได้เงินกูหรอกผมเวกูใช้สัตว์ผมไม่ให้เงินพวกแม่งหรอกครับไอ้เหี้ยเวอะไรอะ And they've done that a couple of times where they've made slight ไม่ให้เงินพวกแม่งหรอกไอ้สัตว์ adaptations on Split. They changed from an Astra to an Omen, and that took them from a pretty bad team on Split to an unbelievable team on Split. It truly is impressive how much this team has managed to adapt in a short amount of time. Solo, you're doing God's work. Munchkin,
He's got to be คิ in ด a ว่าสนับ shot ส for นุน being a เกมพี่ fantastic สนับสนุ IPO นเกม because กู he's ซื้อ been บันเดิลอื่น shouted ก็ได้ out by Lakia, who's finally making his name back in the scene. I'm so happy to see this team succeed. Hey, long have we waited. We heard about Lakia for a long time. Lakia This time around, you know, I'm just looking at Genji, a team who's been in this game from day one, May 4th, 2020. Almost 4 years ago, these guys put together a roster to try and compete, and they've never even come close to hitting this level. Even before today, there were accolades that they'd never seen. Now, though, history has been made. รอคู่ต่อไปดีกว่าเฮ้ยคู่ตะกี้ถือว่าเข้าชิงไปแล้วนะแต่คู่นี้แหละใครจะกลับบ้านเรากับเปเปอร์เล็กใครจะกลับบ้านนะ Finally reaching that top level. This is what I wanted to see, and now I want to hear from Lakia. Let's toss it over to the stage. Muchas gracias, Uli, que te estaba escuchando. Congratulations. Let's give it up for Genji one more time. เปเปอร์เล็กกับลาวนะครับผม Now, my first question is แบบแรกครับ you of course have made it into playoffs in previous เชื่อผมเปเปอร์เล็กชนะแน่ This is the first time that you เปเปอร์เล็กจองตั๋วไว้แล้วเดี๋ยวผลยังไม่ออก final. I want you to เป tell เปอร์เล็ก me ต้องไปต่อยังไงแล้วก็เชียร์เปเปอร์เล็กอยู่แล้ว such a good contender for winning the first trophy. 라키아 선수 그동안 국제전에서 결승전에 진출한 เอาคุยเลยล่ะไอสัตว์ไปแปลกันที่อื่นไอสัตว์กำลังหงุดหงิด เด็กๆกำลังหงุดหงิดมึงไปคุยกันที่อื่นไอ้เหี้ยไม่อยากฟังเด็กกำลังหงุดหงิดอยู่ให้อเล็กจองตั๋วนครชัยทัวร์แล้วพี่แพมคุยอะไรล่ะครับเกมใหม่มาเวลโกดออฟซิชิมาลดราคาเหรอดากอนด็อกมาผมยังไม่ได้เล่นอยู่แล้วออปติมมันมีปัญหาอะไรไม่ได้เล่น Final Fantasy Rising Tide Mother Crystal. Thus would our people's wandering, our suffering, finally end. And all อันนี้มันภาค 16 was the sacrifice ภาค 16 of a single child. นี่ไวทานเหรอดูจากโลโก้ She's calling us. None other than Shiva herself. เฮ้ยอุ้ยเชี่ยไอ้บอสตัวนี้ดูมันเคลื่อนไหวเท่จะจัดการเคลื่อนไหวดินี่แต่เขาตายไปแล้วไม่เหรอแล้วมันช่วงไหนเนี่ย My people forced upon him. He deserves to be free. แล้วมันเป็น DLC ช่วงไหนอ่ะเพราะว่ามันตายไปแล้วไม่เหรอหรือว่ายังไงอ่ะเนื้อเรื่องอ่ะนั่นน่ะสิแต่ผมชอบนะครับผมชอบนะภาค 16เมื่อกี้รีไวทานแวบๆรีไวทานปะทะอีฟริตนี่ไงสู้ในน้ำด้วยโลกหลังความตายอาจจะเฉลยก็ได้ระหว่างไทม์สคิปป่ะเชื่อผมจะไม่ชอบมากๆเลยอ่ะคือถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบว่าคือถ้ามันเป็นแบบ DLC หลังจากจบแล้วผมชอบนะแต่ผมไม่ชอบ DLC แบบที่แบบว่าก่อนถึงช่วงเอ็นแล้วเนี่ยแล้วแบบว่าถ้าเกิดว่ากลับเข้าช่วงเอ็นเนี่ยคือมันจะไปฉากจบทันทีแต่ว่าแบบถ้าเกิดว่าเราไม่กดตรงเนี้ยมันก็จะมีช่วงต่อมา DLC ตรงเนี้ยแบบเนี้ยผมไม่ชอบเพราะว่าตามตรงเลยคือผมไม่สนหรอกครับว่าเนื้อเรื่องตรงเนี้ยมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าจุดจบมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วผมไม่สนเนื้อเรื่องตรงนี้เลยครับผมจะไม่ชอบครับผมอยากจะดูเนื้อเรื่องต่อจากจุดนี้มากกว่าว่าจะเป็นยังไงต่อเข้าใจปะยังไงจุดจบมันก็แบบไอ้เหี้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าจบยังไงผมไม่ชอบแบบนี้ผมไม่ชอบแบบว่าโอ้คุณจะเล่นเนื้อเรื่องสุดท้ายเลยใช่ไหมที่มันจะถามก่อนใช่ไหมมาเล่นแล้วจะกลับมาไม่ได้อีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับไปเล่น DLC ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็มาเล่นเนื้อเรื่องจบวันนี้ผมไม่ชอบหรอกครับมันเหมือนมันรู้ว่าแล้วว่าจบยังไงผมก็ไม่อยากเล่นหรอกไอ้เหี้ยThe Rising Tide โจชัว
โจชัวร์ด้วยกูชัวร์แล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามึงมีพลังนั้นแล้วมึงเอาพลังนั้นไปไม่ใช่เอามาใช้ตอนสุดท้ายล่ะหรือเป็น alternate timeline มันจบไปแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นโอ้โหมันจบไปแล้วครับคือมันจบไปแล้วครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นอีกไทม์ไลน์นึงก็เป็นเนื้อเรื่องใหม่ไปเลยอะไรเงี้ยเหรอคือแบบมันต้องเป็นเนื้อเรื่องหลังตรงเนี้ยมันถึงจะว่ากันใหม่อย่างเช่นแบบแต่มันก็ทำสคริปต์ไปแล้วเรียบร้อยไหวเฮียไม่แต่ว่าตอนจบนี่มันก็แบบเหมือนพระเอกมันตายแล้วอ่ะเฮียก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะไอ้สัตว์ไม่รู้เลยว่ะไอ้เฮียว่ามันจะไปทางไหนผมอยากให้มันเป็นแบบอะไรวะเนี่ย VCT ทีมแคปซูลไม่เอาอ่ะไม่รู้ใครเขียนนิทานตอนท้ายแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนปลายเปิดนิดนึงอะนะมันปลายเปิดนิดนึงไม่รู้เลยว่าจะยังไง get to work burying them in one of many นี่อะไรวะเนี่ย Necropolis Content graves in Aramore Cemetery. For example, we will bury this Katava's Herald. Aramore's mysterious soul experiments can coalesce powerful items. Here I've chosen to create a pair. ก่อนเข้าด่านจบถ้าเป็นด่านเข้าด่านจบผมไม่ค่อยอยากเล่นนะ DLC นั่นนะผมไม่อยากเล่นนะถ้ามันเป็นด่านเข้าด่านจบแต่ผมชอบนะ Final 16นะครับผมที่เหี้ยคืออะไรรู้ป่ะที่เหี้ยคือเหมือนไอ้ภาค7ล่าสุดเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันชื่อต่อท้ายอะไรอ่ะมันขายไม่ดีนะแล้วแม่งมีบางพวกแม่งโทษภาค16เฉยเลยไอ้เหี้ยเพราะว่ามันเป็นพอภาค16รีเบิร์ธเลยขายไม่ดีเอาคุยไงถามจริงไอ้เหี้ยกูถามจริงเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เหรอไฟนอลภาค7อันนี้ไม่ใช่เหรอมันคือไฟนอลที่แท้จริงที่พวกมึงตามหาไม่ใช่เหรอแล้วพวกมึงไม่ซื้อเล่นกันล่ะไอสัตว์พวกมึงไม่ซื้อเล่นกันล่ะมันคือไฟนอลที่พวกมึงตามหากันไม่ใช่เหรอกูถามจริงซื้อเล่นกันดิ These boots are useful for my character, but aren't exactly what I hoped for. And this is where the Necropolis crafting system really shines. You'll have noticed that the corpse we collected earlier had a crafting effect on it. In fact, all collected corpses. Let's remain living in the Orflame. So got in one. ขอพวกนี้เดี๋ยวเราเล่นเดี๋ยวเราก็รู้ครับขี้เกียจดูยาวด้วยนะครับผมขอพวกนี้เดี๋ยวเรารู้เราก็รู้ตอนเล่นเดี๋ยวตอนเล่นเดี๋ยวเราก็รู้เองนะผมเล่น16ไม่เล่น7อ่ะผมก็เล่น16แต่ผมไม่เล่น7อ่ะเพราะมันคือไฟนอลแบบนั่นแหละนะครับผมเล่น7แล้วผมหลับอ่ะ 100 Thieves just kind of basic right ไอสัตว์เซลซิสเป็นคนแรงคุยมันก็แรงคุยละนะครับผมคือมันก็แรงของตัวเองไว้เหนือสุดเลยดิ Fire Spray I think it's Fire Spray This is I don't like this แม่งแรงบันเดิลไอสัตว์ with the clear buddies to be honest but it's whatever clear buddies are probably the wave because you know every org is like the same color what else BBL this is kind of gas I'm not gonna lie bro honestly I think like all of them are like kind of fire it's just whatever you prefer or like you know like I feel like there's not really like obviously the player cards there's like some ones like this I don't really fuck with this I don't know what they're doing there C9's gas I would have liked for them to have like some teal in the background like kind of how they do with this but this is fire like this อันนี้สวยDFM I don't really fuck with DFM but if they offer me $1 million contract I will buy this DRX I feel like DRX is just this is fire the card is fire การ์ดสวย I wish this was อันนี้ห่วยจังเลย I feel like this is just kind of like a dark ugly color but I feel like DRX is just kind of like a budget C9 EG but buy it so you support the players at least I think this is kind of gas if you like bright colors like a different colors I actually think EG's color scheme is like insane like I kind of fuck with this สีสวย Fanatics เป็นกลางสุด definitely gas เป็นกลางสุด I think they could have done better with the card but I think it's still gas see like okay this is a perfect example Fanatics is like a perfect example of like the color scheme that I would go with like their ring is bright and their logo is darker you know like I fuck with that like this is good this Fanatics bundle S tier Fanatics bundle สวยสีสวย so I really want to give it S tier with the ยังไม่มานะ with the player card nah A tier if the player card was fire it'd be S tier for me Furia
Player cards fire. If this was like white and then this was darker, like kind of how they have like here, I feel like Furia's buddy would also be. คือแบบบอดี้มันไม่ไฮไลท์เฉดดำเทาอะไรเงี้ย But their player cards fire. Their sprays fire. The gun skin just kind of whatever. I'd probably give this like a B. C?ก็มันให้ I feel like a B is kind of generous. I feel like if your classic sucks, you can't be any more than a C. Okay, Futz is actually fire. โห I don't know why, but this is gas to me. All right, the buddy. ไอ้ยี่นี่ห่วยมากเลยขนาดไอ้นี่การยังดูน่าเกลียดเลยไม่สวยเลย The buddy, the spray. อันนี้ไม่สวย This is like a B. This is like B to me. I actually think this is not like bad, like not terrible. G2's S tier. I'm not gonna lie. G2 gets a pass on their buddy because their colors are literally like black and white. So this buddy just makes sense. Like doing no color, this buddy just makes sense. G2 is S tier for sure. โอ้นี่สวยมากเลยอ่ะไอ้ยการ์ดสวยมากสเปรย์ก็สวย Buddy's fire because it's like they got lucky with the buddy, not making it a color. Genji gas. Genji ห่วยนี่ไง Fire. Logo fire. Card fire. การ์ดสวย Not fire. A tier. I feel like it has to be everything that classifies as S tier. So Genji, A tier. A tier I think แต่มึงแพ้เขาแล้วตอนนี้ล่าสุดมึงแพ้เขาแล้ว If they made 1G here, เฮ้ยไปดูสตอรี่ดีกว่า They made it like this. สตอรี่ไปดูสตอรี่ To the grand final. Hello everyone and อ๋อมีประวัติกันด้วยว่าเปเปอร์เล็กชนะลาว 2-1 แชมเปี้ยน 2023 อะไรเนี่ย semi-final between มา Paper X and เปเปอร์เล็ก This is going to be their second meeting here on the global stage เจอครั้งที่2ในเวทีระดับโลก Fireworks hopefully ครั้งแรกคือเปเปอร์เล็กชนะไป Bunnies of course I'm Golden Boy you got Mimi you got Kakuka this is going to be a good one Kakuka I'm excited Yeah, totally. I mean, after the introduction that you gave, I'm kind of scared to say anything, but also the stakes were different in that time that they made because as you were saying, it was the upper final, right? It was the upper semi-final, so nobody was going home from there. We're talking about พี่เล่นวาโลให้ดูบ้างสิครับ we'll be talking about โอ้ทำได้นะครับจริงๆก็ทำได้ครับแล้วผมขออะไรได้แล้วผมขออะไรคืนได้บ้างเป้าอ่ะทำได้อยู่เลยครับทำได้ครับแต่ผมขอได้คืนหน่อยได้บ้างอ่ะผมสามารถขอได้บ้างป่ะขอคืนได้ป่ะ Paper X a team that we have really valued for โอ้โกลเด้นบอยท่าทางแอร์จะแอร์ร้อน This event Mimi it is really just felt like Paper แบ X บ is เหงื่อแตกเลยเป็นโกลเด้นบอยผมขออะไรคืนหน่อยได้ป่ะผมขอการสนับสนุนจะคืนได้ป่ะซับสนุนซับสไครอะไรเงี้ยหรือว่ามันมากเกินไปที่ผมจะขอคืนบ้างอ่ะการสนับสนุนซับสนุนซับสไครอะไรเงี้ย In big matches in second halves where it matters, they continue to step up and find that magic at the very last second. That's what brought them here. But what we're looking for today is consistency from this team. This is the match for Paper X to prove if they're ready to lift a trophy in Madrid. Couldn't agree more with that one, Mimi. But earlier, Mika Fabs actually got a chance to speak with Paper X's Device. Go ahead and take a look. Hey Devi, what's up? What's up? How are you feeling? I'm good. All right, I like the smile. So, Forsaken previously at, I believe, the top of Masters Madrid, rated PRX a 6 out of 10. Now that you've made it to the top 4, would you like to go back and maybe give a score again now that you've come this far? I think we have to give credits to ourselves. I think now we are like ขอบคุณมากเลยนะครับผมคุณฟักค่านะครับผมสำหรับการซับสไครต์เนี่ยคุณฟักค่าอยากดูอะไรไหมครับเดี๋ยวผมจะได้ทำให้อยากเห็นผมเล่นอะไรไหมเพราะอย่างน้อยคุณฟักค่าเขาก็สนับสนุนผมไงขอบคุณคุณฟักค่ามากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับที่ซับสไครต์ผมนะครับ69 บาทขอบคุณมากครับอยากเห็นอะไรบอกได้นะเพราะอย่างนั้นคุณสนับสนุนผมอ่ะผมครับ You should feel honored. I have. Feel honored that I would compare that. ได้ยินมันคุยอะไรผมไม่ได้ดูเลย But by the way, least confident, like 10 out of 10 I've ever heard. But it's good that he's at least saying that, right? We need to see the Paper X fired up for this match. I mean, especially after what happened yesterday, right? And the way, not the Paper X looked, but the way that Genji made them look, you know? ขอบคุณมากเลยใครบ่าบอยสำหรับการสนับสนุนเช่นเดียวกันขอบคุณมากเลยสำหรับการสนับสนุนครับแล้วก็คุณอาร์มจังเกิลและบิดกิฟต์ซับนะครับผมให้เดฟายเอสสำหรับการสนับสนุนขอบคุณมากเลยนะครับผมใครบ่าบอย just flattening people, or is this a Paper X team that maybe has a little bit more to show here? Yes, because I think in previous Genji look incredible, but Paper X, I think in previous matches we've seen them really push Genji. That's one where they were making a lot of fundamental mistakes. Players were kind of going off, losing picks. They're taking the normal Paper X risks, but against a team like Genji with their structure and แต่ว่าพอมาเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเปเปอร์เล็กมันอาจจะได้ก็ได้นะเพราะเมื่อวานคือ
เปเปอร์เล็กมันแหลกสลายไปเนี่ยมันจะโทษว่าเปเปอร์เล็กกากได้ไหมคือเจนจีมันโหดจริงขนาดเซนมันยังเอาไม่ลงเลยคุณดูดิใช่ไหมแสดงว่าเอาจริงมันอาจจะมาได้ก็ได้นะวันเนี้ยI'm excited to see him go up against QCK because I do โอ้ feel like มอนเย็ดกับ QCK throughout this tournament has grown as a player and his stonks have definitely risen. Yeah, let me get my strongly agree card to show เซนยังโดน 13-3 นะครับ we have seen from QCK, especially like the other day when he was sick, when he had to go to the hospital. คือเจนจีมันดุขนาดนี้ To then come in here, play the way that he did, and especially the performance that we saw yesterday. I am very happy with what we saw. I think that แต่เมื่อวานลาวมันก็แบบ be careful how we talk about that Sentinels versus Loud that we saw yesterday, because in the end it was two very close overtimes, and a QCK that overall is feeling super comfortable, that has found his space in Loud. Many people have that question of ขอบคุณมากเลยคุณบอลซ่าซีโร่ขอบคุณมากเลยสำหรับการสนับสนุนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ Jing the best race player in the world and Ospas the คู่ best นี้ jet จะเดือด player ไหม in the world on the other เดี๋ยวก็เดือด side. แล้วได้เห็นแล้วเนี่ย I mean, this year maybe. อะไรเกิดขึ้นได้ Comparing these two, both these guys have come in, and they haven't necessarily perfectly filled those shoes, but they have stepped up and ขอบคุณมากเลย100 บิตนะครับเมลลี่นะครับ both got criticized อยา a กเห็น ton รา in their ชาเล่น respective หำคอ kickoffs in the early หำ stages คอฟคืออะไรหำ but ค in อ the ฟ playoffs, in the late group หำ stages คอฟ where it really matters, หำเจเก้นคอฟเหรอครับ for their squads. ต้องรอผมบินไปลิเวอร์พูลแล้วก็ไปเล่นหำเจเก้นคอฟขอบคุณมากเลยคุณไทม์ซิสเตอร์สำหรับการสนับสนุนนะครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะ Oh, for sure. I mean, honestly, if Sadok's telling me that this is what they wanted, I believe Sadok. Speaking of, actually, I'm actually quite excited to send it back over to Mika because we're going to hear from the Capitan himself. กัปตันซัดแฮกสัมภาษณ์หน่อยมา 33 เอลกัปตัน Hey Sadok, how's it going? How are you feeling? Feeling super good. Feeling Super super good. good. Love to hear it. So last time you guysขอบคุณมาก went เลย against คุณ PRX, Bakado. PRX came out on top. So what do you think you learned from that match that you think will be important in this เรียน one? รู้อะไรจากแมตช์ที่แล้ว They're gonna be super aggressive, so yeah, we're just gonna have to be super aware of what they are going to do at the start of the round and be prepared. Out crazy the crazy. พวกเขาน่าจะซูเปอร์เอ็กเกซีฟเราก็เป็นซูเปอร์ระวังตัวก็พอ ไดโนแดน ซูเปอร์ระมัดระวังตัว Are going to be fighting เช็ดจอไหมเพื่อน very unique forms, I would say, coming into this one. Maybe. Yeah, I think เอาแบบ clean น่ะพอดีว่ากูมานั่งโต๊ะของไอ้มัสกินแม่งน้ำลายเต็มจอเลยสัตว์ It was one clutch making the difference. กูต้องเช็ดจอซะหน่อยวะ Versus a paper ไอ้เหี้ยนั้นมันแพร่ไม่เต็มจอเลย stomped by Gen G. Yeah, so many of these rounds come to อ๋อไม่ใช่พอดีว่าไม่ใช่ว่ามานั่งทางฝั่งเจนจีมานั่งทางฝั่งเซนติเนลเมื่อกี้นึกว่าน้ำลายมัสกินนี่มันน้ำตาพี่เทนนี่หว่าไอ้สัตว์ Genji just showed every น้ำตากระเด็นท่วมจอ talking about Vault โอ้ like I was saying in the interview, there's so น้ำตา much พี่ you เทน can learn about how to exploit those mistakes in เรีย paper บร้อยแล้ว that is very scary to go up against Loud today. Yeah, I think Paperx are definitely going to ส have วัส to ดี balance โอ้ that ไฮ to เทน go กำลังจะ against สำเร็จ their แล้วนะ paper, especially ใคร if อยาก they're จะ shooting ส like นับ they สนุน were. ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ Yeah, I mean, ร้อง giving ไห้ away those กันละ opening งม kills, giving away those opportunities is the reason that Paperx ended up getting rolled in the way that they did. Loud is another team with fantastic fundamentals. They will punish those mistakes. I can't help but feel like it's เฮ้ยพี่เปเปอร์เล็กและก็ลาวนะผมเป็น2ทีมที่เป็นว่าเล่นชนะพิสเทิลลาวได้ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์มาดริด talking about the เปเปอร์เล็กกับลาว I นะ think ครับ that is also a very important part of what is happening. Even though แล้ว they ก็วัดกันแล้ว are มา the two best pistol round teams in the entire event, for Loud definitely yesterday it was not there on the first two maps. It was very complicated for them to push through all of that. Of course, that but for PaperX แล้วก็มีสถิติไว้ครับว่าใครแพ้ลาวปืนพกใครแพ้ลาวอีโคมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์แน่นอนครับต้องเป็นเปเปอร์เล็กนี่ครับ bring out our teams for this epic battle. มาใครกลับบ้านครับ ครับพี่ปุ้ย เกมนี้ใครแพ้กลับบ้านเลยใครแพ้กลับบ้านเลยดังนั้นก็มาดูครับว่าใครจะกลับบ้านมาสมาธิสูงเว้ยไม่ได้แหวงไม่ได้แวะก็ตึงอยู่นะเกมนี้ไฮสเต็กมาก
ทีมขวัญใจม่อนบอกแวะดีไหมวะใครจะจับมือกับกูบ้างวะแหมไอ้ม่อนวิ่งฉลับซ้ายฉลับขวาแหมวิ่งเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยแหมแบบวิ่งเงี้ยเดินเนี่ยแหมซะหน่อยหาสาวกันเลยละกันThe unique and bombastic team from Pacific in PaperX going up against the well-oiled machine in Loud. But the question on everyone's mind here is, does that man right there, Sadak in the middle, have the plan to shut down a team that sometimes doesn't even know what their plan is? Yeah, Sadak has done this before. He always leads teams to this top level of last time PaperX eliminated. Sunset. Sunset which is wild to me. Both these teams play ridiculous comps. Loud was locking the Yoru. We see a Gecko from PaperX there. I think that this is a match of two teams with incredibly unique reads on the game. I think that the surprise comes even before that. Loud banning Split throughout the entire year. They have been banning the Breeze. Now coming into here, they ban on the Lotus. Definitely feels that they want to adapt more onto the opponent just to, besides showing that they're weak on the map. But PaperX also hasn't been willing to play that map, and they get rid of it towards the end, which means we get to land on Bind here, which I think is also going to be a really interesting map. Historically, some great calling from Sadak on that one, but that's been honestly my favorite map from PaperX's tournament. I love the way they play that Harbor comp. They haven't won all the maps they've played it yet, but I think they have some great ideas that are really hard to deal with. จะถึงหรือเปล่าถ้าบายเราบายเป็นผู้เล่นมันก็เล่นดีไม่เหรอ I'm wondering is, can we get to 3 or are we going to see Loud kind of do what Gen G did to PaperX? I feel like for both of these teams, we have the question of if they're going to make it through, are they serious contenders to making it all the way through and take on Sentinels tomorrow, right? We need a convincing win for either of them. I think that this map number 1 is really going to decide this series. ได้มันไม่สลดมันจะหมกแน่วันนี้แต่ผมเห็นไมค์ฟลีกอะดูแบบไอ้นั่นไหมว่าสากายดูไม่ค่อยดีเว้ยตอนเดินมาก็ดูแบบหน้าตึงๆเดินตรงมาอย่างเดียว Need to win this map. If they get to 3, I honestly favor them in this series. Yeah, and แต่อย่างยิ้มมาดีครับยิ้มมาดีคือผ่อนคลายคือแบบว่าผ่อนคลายดูแบบดูไม่เกรงดูไม่อะไรอย่างเงี้ยlike shenanigans, all the crazy rounds that they put are able to disrupt that confidence onto Loud. I can see them taking this 2-0. Yeah, and if they ผ่อนคลายเพราะว่ามันดีกว่าอย่างนั้นนะ I feel like no matter how you go here, one thing is for certain is that there's going to be just moments of absurdity on each side. Players are going to be pulling off some wild plays, but where I'm looking at here, I want to see if QCK is going to get rattled by a very aggressive PaperX team. เราแอสเซนต์ไม่ดีแต่เลือกเองมีแผนอะไรหรือเปล่าขอดูหน่อยดิ kind of like wiggle around the brain. ก็ใครแพ้กลับบ้านนะ You gotta look at the newcomers. You're talking about QCK. I'm looking at Munyet. What can he do in map 1? We're into the มาแล้วมอนเย็บ Race this double initiator Race Omen and Loud have returned from the Yoru back to the Phoenix. Who would have said, that in 2024, no Sova, no Death, this is a new way that Ascent is going to be played. I personally มันก็ไม่ได้ว่าแย่นะก็50-50 the Gecko and the Fade of the combo. I think that the information and the hurdling that you can do, เล่น3ชนะ 2 that you can do with the utility and how recurrent it can be gives you an สูสีดูอย่างสถิติแล้วสูสี Loud using the Phoenix here is something that can be countered easily. This is a massive เอาล่ะมาดูดีกว่าครับว่าจะทุบโต๊ะกี่ครั้ง Send them home, have a chance to go for a run in a finals and maybe get Sidok that second trophy. It would be incredible, but PaperX, they always show up at the right time. Well, let's go ahead and get this elimination match underway and send it over to your casters, and they live for the drama. It's Bren and Sideshow. Yeah, we definitely do. I mean, there's plenty of it here. This is an elimination game. Loud versus PaperX. Without a doubt, one of these teams going to be going home potentially hoped for here in Madrid. And it's a weird one in terms of the expectations, to be honest, Josh. I mean, you're writing down, going over storylines, whatever, putting a large focus. But both of these teams, maybe something to prove here, but maybe not so much for PaperX. I think at the very beginning, บุกก่อน this is set up to be an explosive game. บุกก่อนซัมติงบอกว่ากูเตรียมออกออฟเลยละกันเฮ้ยมึงเช็คด้วยโอ้ยสดเลยว่ะสดโอ้วัด
วัดเราแนวมวยวัดอยู่แล้วลุยเอาไอ้เหี้ยจะตายหากันหมดนั่นไงซัมติงบายมาโดนมันอีกเน้นวัดเอาสวย Heads are being found here, straight to the crane. Shots, that's a little bit messy still. เห็นก่อนมันยิงไม่ตายไอ้มอนตายสวยงามแม่ลาวเป็นพกก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมสวยนี่คือมวยวัดนะครับวัดสุดแต่คือใครเลือดน้อยก็ไม่ออกไปวัดเพิ่มไงThe guy who's been clearly, in my opinion, the best player for PaperX at this point. I don't think he was during kickoff. I don't think he always has been. ไอ้ฟอร์สเคนเนี่ยแหละก็คือน่าจะเป็น best player ของ PaperX แล้วในทัวร์นี้ Getting him online, getting something online. ในทัวร์นี้นะ Major win conditions in a match like this. คนภาคพูดด้วยนะบอกตัวแล้วผมไม่ได้พูด To be brawling. I mean, Loud immediately taking a gamble in round 2, going for a mid exploration. Might be caught by Mindfrig. I mean, Mindfrig only has the sheriff. Narrowly missing the head. เอาดิมาดิไม่ฟิกเว้ยสวย Doesn't know which direction. Flash follow up and double face. Might be cleaned up though here by Devi. Should be. เอาว่ะ Nice reactions. Yeah. Beautiful. แม่งมาลุมเยสเอาปืนไอ้เหี้ย Looks like to really win this round, but a good chance to highlight really how important winning that pistol round. มอนเอาให้แต่แม่งให้เม็ดเดียวเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ And Loud with these comps, very ult generation heavy. They want to try and get these ultimates online. Their attack sites, they want to go for these big XX with them. They've got util. They want to dump it into these sites alongside the ultimates. Yeah, and I think they're going to turn. แต่อีกฝั่งเขาก็มาเล่นแบบไม่กลัวเลยนะตะกี้มาดันใส่เลยนะ I think the QCK's gone back to the Phoenix here rather than the Yoru they were dabbling with. They know the PaperX are running this comp without a Sentinel anyway. They're not worried about a Cypher or being able to get into the sites. It is truly a bizarre situation we find ourselves in. Very different from Meta's past when these two teams clashed. But they have been here through thick and thin, through all the metas in Valorant. Don't get me wrong, I mean, PaperX have never been standard, even on Ascent. That's very true. Playing their right now. They're not standard on the maps we have today. Who knows which direction it's going to go รู้ไหมเดินไป A มีตัวเดียวแต่มันเป็นแฟลชซะด้วยสิเอ้ยลุงเยสมันได้มาหนึ่งตัวได้ปืนมาแล้วไอ้เหี้ยโชว์หัวสวยมากดีไหมเอาเว้ยได้2ตัวอุ้ยทำเป็นเล่นมาเดือดมาโหดแถมน่าจะได้ไหมตัดอีกตัวหนึ่งมันมองมันได้อยู่นะอุ้ยไอ้เหี้ย something now he's in a very close position lucky to be alive there util out into his hands สวยเหี้ย with Devi watching all the appropriate angles and avenues and plant down 2 versus เฮ้ยวันนี้มาดีกว่าที่คิดแม่งทามมิ่งทามมิ่งตะกี้เสียดายแทนเฮ้ยลอดสวย empty site empty site wall up this is cheeky Devi now โอ้เอาไอ้เหี้ยเอ้ยมึงแหมมึงก็ใจร้อนโอ้ใจร้อนใจร้อนอ่ะโอ้ยดีวายใจร้อนอ่ะโอ้ใจร้อนอ่ะ2-1อ่ะโอ้ because it was a bonus round for PaperX but still to be able to find the 1v2 there defending the wall against the buy มันกลัวเขาโปโนเฟกว่ะโอ้เลือด2มันกลัวเขาโปโนเฟกมันแหมเย้ยนิดเดียวอ่ะ PaperX achieve their goals essentially and already we're seeing an attack มันน่าจะแบบสเปรย์ไปก่อนป่ะเหี้ยสเปรย์ผ่านไฟไปก่อน He's the strangest gecko player เสียดายว่ะ Do not study his VODs if you try เสียดายเราเมื่อกี้เสียดายมากแต่ทำดีมากเลยนะโอ้ซัมติงแม่งออกดีแล้ว He's also got a vendetta against Dizzy แม่งแบบมันเล่นปรึกษาเพื่อนมันมั้ยเนี่ยนี่ได้เอามันตกตรงนี้นะร้อนแน่นอนมึงเล่นมันโดนปาดแน่เลย
Real specialist in that regard. Here we go. Thrash forwards. Wants to take the fight. วิดีว่าพี่ม่อนแม่งโคบอยู่เอาให้สวย Only the damage being done. Munyet now fast onto the approach here. Have to cancel that off for a bit. ต้องเคลียร์ They have taken tree control. Slip into the back here. Now QCK has a rifle and he's watching for this. โอ้ควิกมันค้ำอยู่ยากเลยวะ Yeah, just holding for the right time. He's might freak with that one, with the pause being called. I mean, PaperX, this is nuance being added into their own gameplay here. Two left into heaven. That was the real threat, which was QCK with that rifle. รู้เลยเฮ้ยมาดูเอาเฮ้ยได้ด้วย You might see some knife action swinging around. We won't make the London reference. โอ้ยังเกลียนเหมือนเดิมดาบซามูไรมาฟันเขาโอ้เกลียนจริงๆเฮ้ยแต่วันนี้มาดีจัดเลยว่ะมาดีไอ้มอนมันถือมีดจะฟันเขาอย่างเดียวโอ้จังหวะนี้เกือบโดนปาดแตกนี่โอ้ไมฟีกเฮ้ยไมฟีกสวยมากThey're playing with house money. You might not think that's much, honestly, if you're listening to that as a viewer at home, but I tell you now, there is no team more dangerous than a team with nothing to lose. ให้กำลังใจ And a team that's readjusted their expectations. Oh, this is a great idea from PaperX. They're making it feel like it's a full A main exec, and they've got Monjet so deep into tree already. เฮ้ยมอนเย็ดมันเข้าไปนั้นมันเข้าไปแล้วเชี่ยให้มอนเย็ดเลิกเข้าไปลึกมากแล้วหลอกแบบหลอกว่าจะเข้าเมนอะไรอย่างงี้แล้วมอนเย็ดเข้าไปลึกมากโอ้โหไอ้มอนโอ้โหสวยจัดเพลงนี้Eager to really โอ้ high and mighty now. สวยเว้ย Player left standing. เชี่ยสวยจัดมอนเอาจริงเฮียนี่มันทีมเดิมปะเนี่ยเหมือนคนละทีมโอ้โหเหมือนคนละทีมครับ QCK's miles away from it. What a beautiful setup, though, for PaperX. I don't think PaperX get enough credit for the way that they set up some of their tactical stuff because they move so quickly and so fluidly. People just assume it's very intuitive and there isn't too much. มองกล้องเอามองคุยเลยล่ะ That round, they're making it feel like a big A exec. All of the utilities. หาอยู่เอสกูอยู่ไหนเอสกูล่ะเอสกูอยู่ไหน When you're a defender on ascent, if you see utility being piled into A main and you're playing in like tree or grass, you are going to focus on A main. You expect it to be 4 or 5 people coming from that direction. And so the fact that PaperX have 2 going through as an A split, even though they're not throwing utility for those people splitting it, absolutely ruins this defense. The small adjustments that they make are lovely. Oh, hey! They have, yeah. I'm pretty sure that Alex is when they came into this, they were only looking for one win. And I was watching them in kickoff, and frankly, I wasn't that impressed with what I was seeing from PaperX. No, it was very slapdash, you know. They were throwing ideas into the mix. It looked like they were really just improvising. And just to pull another quote from that exact same interview that you referenced, Alex said, we have problems that we need to fix. There's too little time, too much to do. We've been carried by our individual performances, in my opinion. แม่งไม่มงมั่วด้วยมันดูมงแบบมีแบบแผนอะรอบเมื่อกี้มันก็แบบไปคนเดียวเลยนะแบบกล้าๆเลยแต่คือมันมีแบบแผนไงมันแบบว่าจ่ายของไปตรงเมนที่คนพาพูดนะจ่ายของไปตรงเมนแบบทำเป็นเหมือนแบบจะเข้าเมนกันแต่ว่ามันเข้าไปลึกมากแล้วในทรีอะไรอย่างเงี้ย And it's so difficult to predict because they play such off-meta styles. You know, when are either of these teams going to be practicing for what the other person is doing? Never. Nobody plays like Loud and nobody plays like PaperX. แล้วเดี๋ยวมันจะมาแพ้เรานี้มาเนี่ยมาดูกันครับ PaperX, but throwing enough nuance into their own game plans that it doesn't quite feel like the old textbook, the old documents being read out aloud. Had that time now to reinvent themselves ever so slightly. Now, Loud, with that timeout, we're heading into the half bye. They're going to have time to think about some of the mistakes, the adjustments. Probably not going to be seeing them active here. Ooh. And I think one of the things that you're seeing from Loud is that they're very willing to fight forwards. You see the currency is currently playing ดักกันไว้แล้วสวัสดิ์แล้วแมฟิก They want to contest PaperX and not just give them space, but finding those timings and being able to match the tempo of a team like PaperX มันสู้เว้ยไม่ให้พื้นที่เล่นนี่ไงล่ะ especially if they're hitting timing shots like เอาล่ะได้หนึ่งเช็คขวาด้วยแต่ไม่มีคนหรอก
Players are left แต่ให้มันแสดงออกถึงความระมัดระวังนิดนึง something. He's got his eye on it. something กูออฟ Anticipating that there might be that reflank มา minute. something On the mark here บทจะมาก็มาบทจะไม่เอาก็ไม่เอาเลยตัวนี้ Definitely time to work around, but if they do walk into the bucky, there is some level of danger here. I mean, หมายฟีเพื่อนเช็คเช็ค So I don't think he's going to get trade. แต่มันก็สู้มันก็เช็คแหละ stuck here. Might have to use util. Nade drop down as well. This guy is now a nuisance. A thorn in their side. He's buying them time, and the Moshpit has to be. โอ้ยบังคับให้ออกมาวัด Still มุ alive ม by นี้ the way. He walked in through A main. Okay, well he's found that timing. ตายแล้วมอนเย็ด Classic, okay, a heaven position, 2 years. He's got มัน hit. เข้า A main ไปเมื่อกี้ A little bit messy and scrappy. But they use. But Monyet lurked in through A main, and now Davai is lurking in รัก through พี่ B ปุ๋ย main. นะครับจุ๊บ So มวย because Loud are playing this โอ้ composition, สวยขอบคุณมากเลยครับผมคุณนนท์นี่ because ซี Loud บี are playing the comp without the Sentinels that doesn't play spread around the map, that needs to group up and fight and peek for info. Paper Rex are finding those lurk timings real nicely. มันเลิกเข้าไปได้2ไซส์เลยตะกี้คนภาพบอกว่าไอ้มอนเย็ดมันเข้า A main แล้วก็ตะกี้เหมือนฟอร์สเคนมันเข้า B main ไปแบบมันโดนเลิกง่ายมากเลยอะไรอย่างงี้ปล่อยให้เขาเลิกเข้ามาง่ายมากเลยโกรธ I don't think that they were anticipating the horn coming เชี่ย out. Forsaken being deep on the B side. นี่ทีมอะไรอ่ะ They just weren't ready for the horn lineup in the slightest. ทีมอะไรอ่ะ Bear in mind that this was a light buy round, so it wasn't the most danger in the world. That timeout that you were talking about, Ren, that Loud took, that's for the rifle round coming up. ในที่สุดเขาก็ชนะอีโคแล้วว่ะ You can see that QCK is going for an operator, so you've got the Phoenix op online. Get your bingo cards out. Did you have that one รอบ down? นี้ออฟมาแล้ว Phoenix op ไอ้ versus บิ๊กด้วย Gecko op. There's no chance. Just no chance at all. Fast though. อุ้ย Until now being เชี่ยเข้าไวบินมารอเลย fragment. Actually, so much utility being used there by Loud because every มั่ other นใจ team would จัด cancel after they get ไอ้เหี้ยต้อง 4-5 ติดถือ versus มีด hit แอค by ตลอด KO knife, but not Paper X. They ส will งสัย still ซื้อ try มาแพ to ง apply pressure to สวัสดี you, ครับ trying to look for that timing. ครับ So Loud forced to use more utility than you would normally expect, but just giving so much ต้อง respect. ถือมีด Must have. อุ้ยเกือบตะกี้ Certainly thinking about it, wasn't he? Yeah. Almost expecting it now, and a call's been made here. Sadak, a re-clear into mid. Possibly some util to set this one up with the Prowler. Paper X going to be aware. Nade going wide here, but yeah, no one to cover! Howazine! เรียบร้อย to follow through. Here are the lurkers. 1-3-1 default for Paper X. It's on Mind Freak or something to try to find timings. The spike dropped. Makes everything way more difficult. สวยอยู่นะไมฟิกสวย Let's see if this gets work here. Being defended up into mid, crouched, tucked into the corner. เอาก็รู้ดิ Essentially alone in this spot. They've doubled up through main. Now he's. เอ้า He does find out. เขาปิงข้างล่างไม่เหรอ Less and less likely. เขาปิงข้างล่างไม่เหรอหรือว่าไงวะเนี่ย Finally getting that second one on the board. And Loud choosing to try to. ไปมองข้างบนทางนั้นที่เพื่อนน่าจะดูให้อยู่แล้วว่ะตะกี้ After the timeout. ถ้าเพื่อนอยู่ทางนั้นยังไงมันก็น่าจะจิกบนให้ได้ปะ With the Viper wall that Loud goes for. ปิงบอมปิงบอมโอเค Kind of area. You see where the Viper wall goes? Well, assuming that Les throws the same one in this round. โอเค And you see that Loud can double up with Tui's Sadak and trying to fight over that area. Now you know. Yeah, there it is. There's the wall going down at the beginning of the round. A judge for Sadak, as is tradition. Classic. As is tradition. ไม่รู้ Loves to pull it out. Big ults now being earned and built up here for Loud as well. Plenty in the war chest. A main control, B main control. Heavy priority here for Loud because they know how close Paper X are to a few of these big ultimates. That's a nice one. QCK punishes that one. Mind Freak usually going to be the lurking player. I like that Loud swap it up. Previous round they were playing heavy for mid. Now they're playing heavy for the outsides of the map. And Sadak, he's used the ult there. I'm not exactly sure what pressure that was off, but he certainly thought something was happening. Did indeed Forsaken. Oh my, looked all the way up. Does Howazine even expect this? No, he's backing away. Silent jumps up though. I don't think Forsaken knows that he's backed away from the angle. He's waiting for time, honestly, making a lot of noise on both sides of the map. There's a thrash, and Monyet just making it feel like it could be pressing towards any direction. QCK layers down with a volley, but a TP forwards to just get right past it. Devi slunk his way into the site, but can he follow up with this kill here? There's so much going on all over the place. Yeah, Forsaken lurking through mid court though. Why don't you know? Becomes the other lurker. 20 seconds left. He loses his duel at 2 years. Critical one at that.
ตีไม่แตกแต่ให้มอนตีแตกแล้วเดินมารับกัน Right in his face and operator as well. The ball practically in his mouth. That is a bizarre round for PaperX, but you can see that they're very clearly trying to work their lurkers into position. It's just that none of them actually found any success. Alex is calling a timeout here and might want to readjust the game plan to have less of the lurk plays going on. But to be honest, look, Forsaken's got a chance of making something happen there. I don't think Kawansi knows that he's around. And if Monye is able to win the duel against 2Es, these lurkers are finding opportunities, but when they lose their duels, it looks stupid. It looks like they were just destined to fail. With PaperX's style, if they เลิกไปรอบนี้เลิกเลิกเนี่ยมันเป็นสู้ไม่ตายไงมันก็เลยดูแบบเด๋อไปทันทีนะครับ So certainly a weird round, not a successful one for PaperX on their attack side, but indicating a little bit of เหมือนแบบว่าแผนไม่ได้อะไรนะฮะแบบว่าไม่ได้กระจายไม่ได้แยกไม่ได้แบบไปเบิกอะไรแค่แบบแยกกันไปรอยิงแต่ละไซส์อะไรเงี้ย The team that are eager to try and take that battle again against Sentinels. แผนแยกเดินยิง into the lowers. So winning this matchup would guarantee that rematch and for the fourth time this year. Exactly. You know Loud are eager for it. They've been shut down, put down. The most recent 2 attempts. It was a very close series the last time those two teams played. So listen, they're going to be looking to try and pave that way to redemption. The revenge maybe on the cards too. Both of these squads had to retool in the offseason after losing a superstar player. You lost Aspas for Loud, you lost Jing for PaperX. Alex was talking about how difficult it's been readjusting to life post-Jing. Loud were nose to the grindstone immediately. Started in October, only taking about a month break after champs, and tried to reinvent themselves, find this new style. And this is what they've settled on. Hello. Brawl to be taken here. This is an onslaught approaching from every single direction, and nobody can hang on. PaperX didn't stand a chance. They're the ones that are supposed to be going for the W gaming. And such a classic. ดันมาเละเลยอ่ะดันคืนว่ะ Come out of your opponent's timeout and run a เจ set อ aggressive ใส่ทำเอาหายเลย and they've wiped the floor with PaperX. โอ้โหตัดภาพไปที่อเล็ก So often, it's a great idea. Your opponent takes a timeout. They clearly want to adjust something about their attack style, and you say, right, well, we're just going to force the fight to them. And they go for a bit of a tiles crunch there, punishing on very wide jumping by Monye. And ruining everybody over towards B. Yeah, PaperX players left reeling. Devi going for the glass cannon bundle. โดนชิงลงมือก่อนแบบนี้ไม่สมกับเป็นเปเปอร์เล็กโดนชิงลงมือก่อนเลยอ่ะใช่ไหม Been watching the Howdong VODs. Yeah, apparently. China gets wild with those. Strange economical purchases. Still, Prowler is setting it up. Disrespect by something. Look at this guy. He's up onto the angle. Doesn't care that he's stand up. Hits it with a second shot. Finally, the second bullet. Dashing in with the satchel. Didn't know which way to look. Didn't know which way to aim. Now for the plant. His post-plant positions of PaperX. Pretty sublime. Devi falling. ออกมาตูดยิงตูดล่อเป้าล่อเป้าก็ถูกนะก็ถูกครับแค่เพราะว่ามีเพื่อนอยู่แล้วมั่นใจในตัวเพื่อนก็ถูกเหมือนกัน Down in his face, Molly. Oh goodness me. How does that one catch? Everybody's giving us up. โอ้โหเยี่ยม What is that? ไม่จบเลยไม่ต้องไปวัด Chasing him over พอแล้ว I don't think there's any อะไรวันนี้วางได้ตั้งนานแล้วมึงออกไปว่ามันหาพ่อมึงเหรอวะ Oh my god over to him ก็ไม่เป็นไรเอาเหี้ยมันจะระเบิดนี่น่ะมันลุมเยสมึงในไซส์มึงไม่ตายเลยวันเนี้ยยังดีนะเขาไม่แบบเข้ามาแก้ เขาเรียกว่ามวยวัด IQ player didn't see how close they were to the ultimates, but maybe they're like, okay, let's just feed our life away. 2 years has already got it. What a way of entering. Right, Monye skipping, jumping into the site, and the spacing perfect for the trade. That coordination not quite as good there. We'll keep an eye on that. Did him dirty. Oh, you know the camera operators are watching for every one of those Hunting situations. For it. Yeah. Kawanzine set up with the Odin here. เฮ้ยถือว่าดีนะเนี่ยบุกนะเนี่ย Early Nightfall. This is an attempt of a fake, but the early knife gives it away. Only one tag. That's going to be onto Forsaken. So the goal of that really to try and make a fake play over towards A. Got away to Sam. Spraying through. Hey, เจ็บกันหมด They are getting absolutely destroyed here. Yes,
something managed to win his one. At least through the main angle. Alter now with that showstopper wants to send it and let it rip. Rolling forward. ได้สวยหนึ่งเหลียงตัวหนึ่ง It's explosive, high octane action, but an adjustment there. Beautiful by 2 years. Really just expecting that reposition, and it's about catching the tempo and the timings here, walking right into it, but misses the opportunity. 2 years. Jump spots, gets a bit of additional information. Good patience though, not trying to force the fight in this situation, because they have a player advantage to go for the retake. ได้เปรียบไม่สู้เลยเมื่อกี้ It's going to take นะครับ effort from Forsaken and something to clutch this out. Feels confident enough to use the thrash here. ไปหาข่าวว่ะ Forwards, เอาจิ้งจกไปหาข่าวโอ้โห Walkabouts towards tree, leaves it. Now 1v3. เอาไป something clutch. QCK's on the flank. Should be unwinnable. Blind as anything. Hasn't given it away though. Still was holding the shift key. ไม่รู้ด้วยว่ามาจากไหนวะ He opens his half 2. โอ้โหทามมิ่งก็ไม่ดีว่ะโอ้โหเหี้ย Not too sure. Corby made jumping down. นี่ไงกระโดดโชว์เลยกระโดดล่อเลย Very competitive half that we've had so far. PaperX have found some opportunities to burst into the site, but the more that they default, the more loud are picking them apart, I think. You saw there, a cute idea from PaperX, like you said, going for that fake play. But the exec, it wasn't quite coordinated as well as you would hope for. Certainly not compared to the previous round, where Forsaken was right คนภาพบอกว่าแต่เปิร์เล็กรอบนี้สื่อสารก็ไม่ดีพอ Perhaps lacking that fade in terms of the pressure that they put onto B. Final round of the half, chances to tie this up, but PaperX's economy in the dirt. Oh yeah. Compared with double op setups. ขอ 75 saw for a moment there on Loud. สักพัก Probably toss them on the floor and play them in the early game. Heavy stack of Loud as well. They can play over towards A because Les has got the pit down. จะเป็นลาวจะเริ่มตั้งหลักได้แล้วมั้ย He was assisted with an early fault line of Kawazine. QCK, he's not worried about it. No, he's not. I mean, they don't. You would be a little cautious in this situation for some pop flashes through the smoke or this kind of thing, but he's not worried. Nice shot, 2 years. Expecting it from the high ground angle. QCK. Good ball thrown at them. Still, it's back to a multitude of players now, and he's got to try and at least put up that wall to try and prevent getting past it. 2 years. Reposition, still the operator, and it's PaperX who are the ones who aren't coming up with really any of the appropriate answers. Double smokes out to try and get themselves into position, but it's being spammed with the rifle at work. ไม่มีเหลือทางเลือกมากนะ And everything stolen away from them. So evened up. Loud doing a miraculous job there. Honestly, bringing it to 6-6. มาครับ I think this match ลาวมันเริ่มมาแล้ว attack sided. I think it bodes fairly well for Loud that they were able to pick up so many rounds towards the end of that. It's a game of 2 halves there. โอ้โห Brutal. But I think the adjustments looked nice. 2-e's with the operator on Omen ended up playing really well. แพ้กลับบ้านครับรอบนี้ Putting in work. Well, เฮ้ยได้6ลาวก็ถือไม่เลวเอาถ้าเรามองกันตามตรงเนี่ยเปเปอร์เล็กมันก็เก่งเป็นพกด้วยนะอย่าลืมนะ Gabriel, mas แล้วคือ atualmente duelista da Loud. Não sei muito específico o que eles tiveram de diferente, mas talvez eles tiveram mais momentos dentro do jogo, conseguiram otimizar esses momentos e ganhar rounds chaves que quebravam a economia ou faziam um snowball de ult e aí o jogo foi um pouco complicado. Falar sobre isso logo depois da derrota é complicado, tô me sentindo triste, sentimento ruim, mas o campeonato ainda não acabou. A gente tem muito para mostrar ainda, então sem muitas delongas, vamos pro próximo jogo. Sendo bem sincero, não importa, perder é perder independente de round. Perder por um round ou por 14 é a mesma coisa, a derrota do mesmo jeito. Our man is looking more likely. Finally fades away and he's back into it, but here it is. The follow-up. All the rifles online. He doesn't have the time. Oh my God. Eu não vim pra substituir ninguém, eu só sou um novo jogador do time. O time se tornou um time novo, com novas formas de jogar, novas composições, então acredito que estou me saindo bem. Não sei se é confiança a palavra, mas traz um conforto por você jogar com pessoas que já lidaram com essas frustrações antes. Então a gente vai lidar da melhor forma possível. A gente já venceu times com esse estilo de jogo, então a gente vai saber lidar com eles. Really interesting insight into QCK and his ideas. You know, he's coming into this team. Obviously, a lot of players saying, and a lot of players, fans watching it, saying, well, he's replacing Aspas. He has to fill those shoes. But no, he's talking about how they've reinvented the team kind of around him, this new style that they've come forwards with. And there's parity there between them and PaperX. PaperX have had to do the exact same thing, missing Jing, one of their best players. But I feel like Monya is filling in Jing's shoes a little more. They haven't adjusted that style yet. And that's probably one of the things that's had the confidence knocked for PaperX, is that they haven't really figured out what the new team identity is.
ครึ่งแรกพอได้ deeper ลุ้น they go in this tournament, the เดี๋ more ยวรอ they ดูครึ่ง learn หลัง about themselves. ว่าพอได้แล้วเปล่า Both QCK and Monya playing well individually so far. แต่ว่า Composition is ไอแมปนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเห็นแบบนานๆนะผมคิดว่าต้องให้เปเปอร์เล็กชนะไปให้ได้ว่ะเพราะซันเซ็ตลาวมันเก่งแต่เปเปอร์เล็กก็เก่งนะแต่ผมว่าลาวแม่งซันเซ็ตมันเก่งมากเฮ้ยแต่ว่าดูแล้วเห็นแววเข้ารอบเหมือนกันนะสำหรับเปเปอร์เล็กเห็นแววเข้ารอบแบบนี้แหละแบบนี้ต้องเอามาก่อน That presence, Loud now opting to just contact in through A, and it's an open site. It's a free site. It seems to be a bit of a read. Look at them; they're just fast. Free site. Hearing those sound cues. Free site. Close the door in their faces. A bit of stray damage. Sadak. It's going to be safe though. Safe and sound. Able to get that plant down. They need reinforcements quickly. Their Paper X. โอ้ยมันต้องมีกำลังเสริมมาด่วนเลย Lesser still really far away. กำลังเสริมอยู่ไหน Pause in the play, a bit of a break in the timing, at least taken one yet still with that nade อุ้ย now. เฮียมันให้เขาวางนานมากเลยว่ะแชท Wave of it being used out. Here it เอา sends ไป go flying along with the Dizzy, swarming into the side. Yeah, 3 players into hell. Anything to clear this one might have to just jump in. It's a beautiful smoke. 2 years is using it to just divide up the side as well, and it's making it more than difficult. Damn difficult. Have on a defuse might make a difference. Paper X mind free going forward. โอ้ต้องอย่างนี้ Absolute bundle difference. อ้าว Something running. A โอ้ mockery. ยแกเลยด้วยโอ้โหไม่ฟิก Plenty of time available to them. Beautiful, flawless. สุดยอด I don't know how he's managed to pull that one out. แล้วมัน Three players in hell แก้ได้ด้วย with the smoke set up. The spike is สวย planted for them. ๆ Very clear game plan. Yeah, of course. Yeah, of course it is. Look at that thing. It shoots different. Sale numbers. โอ้โหแล้วอยู่คนละมุมขนาดนั้น Leo, get the chart out. โอเคอย่ายืด Go cool. It looks cool. Yeah, that's a nasty round from Mind Freak. Nothing more to it, really, is there? Loud had a game plan. It got dismantled by some. อย่าลืมนะคดีเก่ายังไม่เคลียร์เลยอ่ะคดีเนี้ยยังไม่เคลียร์นะคดีใหม่ขอร้องอย่าเพิ่งสร้างไอ้สัตว์เดี๋ยวมาอารมณ์เกมอีกที่ชูนิ้วไปยังไม่เคลียร์เลยนะครับยังไม่จบนะครับ They didn't really get much else in their prior game. เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะจัดดีดา Sadak is going to be receiving it though, but อเล็กบอกซิดดาวโฟกัส Howzine and 2 years grouped up side by side. มีอากาศจัดดีดา To a B split though. โอ้ Punish for that. เอาดิครับผม Get away. คุ้มแสนคุ้ม Get away from something. อุ้ยแต่ว่าโดนไป1 ตัว ได้อยู่ Pistols out now, wants to take the long range fight. You know the players are tucked into the corner. อุ้ยเฮียเกือบแล้วมึงไอ้สัตว์เกือบไม่เช็คสวยอีโคคิลเลอร์ An important beginning really for Paper X. I mean, again, we talk about these comps. We expect them to be attack-sided. Big execute, generating these ults. It's a clear game plan for both of these teams. Paper X winning this pistol and the follow-up eco. You know, relatively cleanly. I mean, the economy. มึงเล่นจัดดีกว่าเล่นอบ Come into this bonus looking nice and strong. แต่ตานี้มันเล่นได้มันอยู่ฝั่งกันมันเล่นได้มันอยู่ฝั่งกันให้มันเล่นออฟได้แหละซัมติงอย่างนี้มันก็เล่นอยู่แล้วมันกลัว double Odin buy which we might see later on in the half, so keep your eyes open for that. And the other part was playing disruptively before Loud could get into exex. I think this is a perfect round to go for that more aggressive, disruptive defense. That's a lot of util, isn't it? It's a lot of util, but it's all a fake. It's to make you feel like they're fighting over A, and Paper X already out there, looking to try to catch a reposition elsewhere on the map. Oh. Now Loud have just decided to slowly contact and clear this BA area. โล่งอีกแล้วเนี่ยเน้นรีเทคเหรอครับ They have called the bluff of Paper X perfectly. What a read. Not sure who that is on the team. Give it to Sadak for now. นั่นไง DY โอ้เรียบร้อยมาละเชี่ยมันเข้าไปวางกันได้ง่ายๆเลยแบบง่ายๆเลยครับเป็นแบบนี้บ่อยไม่ค่อยดีเนี่ย Real push back. Don't put 3 in hell. แบบนี้บ่อยไม่ค่อยดีว่ะ Probably not playing up close though. QCK off the smoke. Only laid down. แล้วก็รอ Backing away. Now Paper X did use a lot of that util just in the beginning of that round, so I don't know how much they've got now for this. เกือบสวรรค์เข้าข้าง Weapon is not too ideal either, but Dizzy does the work. 3 revealed and suppressed out there. Forsaken is just ลงไรสัตว์ still trying to double up into hell. Against the judges. Just pushing them back as well, and it's just random spam. Paper X man.
running them through. เฮียอะไรวะเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากโอ้ยโปรโนเฟกสวยโอ้ได้3กระบอก Little bit of danger. Pretty decent damage considering that was a bonus round. But Loud do come โอ้โหไอ้ตุ้ยและไอ้ตุ้ยโอ้โห kills from 2Es, holding out in A main, supporting the rest of his team. And so here we see one Odin being picked up for PaperX. This is ไม่แย่ setup's going to look like a little more often. มาแล้ว something He's usually going to be trying to take B main control, and the Odin's powerful there. But actually, we're seeing a fight on the exact opposite side. โอดินมาแล้วโอดิน He's so aggressive with the op. นี่ไง Just takes it to him. And that's because Loud, they're waiting for these right timings, and they think that they're ready for it. สวยเก็บไอ้ควิกไว้ด้วย A lot of players, but something just too quick with it, man. Too quick. ไอ้มอนยา 8 rebounds close to the corner. ไอ้มอนยาพอแล้วมอนพอแล้วโอ้โหไอ้ดีวายมึงก็เอาเขาด้วยมึงให้ท้ายนี่หว่าไอ้เหี้ยวันเว I love the way. เฮ้ยมอน Pulls out the knife just ดีวายวิ่งเหี้ยแล้วไปแล้วไปปัด Divide does not have a paranoia to play off here. He's got to rely on the thrash. Yeah, he's using the thrash to try to set. เรียบร้อย Good return on the fire there from Sadak. Gets the trade off at least. Attainment into the corner, so slowed them down once more. But ไม่เป็นไร 50 seconds left into the round. No prior map control here for Loud. Yeah, they've stacked everything in a fight over towards A main. แกท่าขอเสื้อ And now PaperX have 3 players ready to. มันส่งเสริมกันเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไร Deep orb. Placed by less. นี่มันไม่มีบราย Get themselves into position. That spam, the spray, few stray bullets, TP forwards into the mix of things. But listen, Munye, inside the smoke, Loud, paving the way forwards here. It's brute force. ใจเย็น my feet ใจเย็น The chance there. สวย Onto the position. เก็บปืนให้เพื่อน And this is a very classic round by Loud. They realize that their composition is extremely good at A executes. เฮ้ยเริ่มแบบ Try to dominate A main เข้ารูปเข้ารอย with 4 or 5 players. ดูดีดูเด่น Know that they're going A. Their comp is very, very difficult to stop once they send a big exec into you. But before they can even start to take A main control, something's already run out and got a pick at the very beginning of the round. On their duelist player who has an ult to try to entry. คือแบบเมื่อกี้มีอันตีด้วยแต่คือโดนออกไปปาดตายก่อน1ตัวโดย something. It reminds me of when PaperX played against Gen G in the regional finals, and Gen G absolutely counter-stratted the ever-loving sugar out of them, and they were going for the heavy extremity control because the comps operate in very similar manners. They were disrupting that tempo. Yeah. ต้องแพ้ก่อนสักรอบหนึ่งถึงจะเริ่มเข้ารูเข้ารอยนี่อะไรวะเนี่ย Take map control, these kind of things. It doesn't have, for example, a fade or a sova to be able to use utility or a recon to clear out close corners. It's much better. อุ้ยคนเยอะเว้ย Big retakes, big คนเยอะ Loud are skilled enough, talented enough to adjust the game plan on the fly, but they're always going to be limited by what the comp is good at versus what it's not good at. I think PaperX แดกปากกาแล้วครับหิวครับ It's also great to see something, hitting shots, feeling aggressive, going for plays. Because I feel like outside of one awesome game against Carmine Corp, he hasn't quite been at the top level that I expect from him. He's a very confidence-driven player, I think, as well. I mean, if you take a gander at any of the PaperX vlogs as well, you see it. He wears his heart on his sleeve, actually. He has to be picked up on a frequent basis. Confidence around him, being the support staff and the players, his teammates. But when he has good games, this guy is just unleashed. โอ้มาลงบนนี้เลยเหรอ Positioned at the moment. บนเต็นท์ตรงนี้เลยเหรอ Should expect the op to play. Many flashes to try to push him off the line. จะมาฆ่าคิดว่าจะมาฆ่าออฟดูว่าออฟเล่นกลาง Odin spam and เฮ้ยอุโจ something เอ้าไอ้เหี้ยดีกว่ามันไปไม่ได้อุ้ยแต่ได้อีกหนึ่งโอดินได้อีกหนึ่งsomething ตายแล้วไม่ฟีกเดินไม่ระวังไอ้มอนตัวเดียวอ๋อยังไม่หมดไอ้มอนทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้มอนไปเอเฮ้ยไอ้มอนอยู่ไกลเพื่อนจัดโอ้โห That's unreal. มันเห็นเหรอวะไอ้มอนมึงอยู่ไกลมาก My team lost this. What's going on? There's no shot. I mean, less. Course being a difference maker. Now they don't know where Monye is. They have no idea. เฮ้ยแต่ว่ามันยังงงมันกลัวมอนเย็ดเฝ้าบอมมันกลัวไอ้มอนเฝ้าบอมครับ
30 seconds Now left. Monyet's wondering, well, where have they gone? แล้วมอนไม่ก็งงเลยว่าเอาที่มันไปไหนแล้วทีนี้ Incredibly winnable. How low these two players are for Monyet. He could kill them อ๋อ both. ไอ้มอนคิดว่ามันน่าจะแบบโรเทตมาทางมันอะไรอย่างงี้เลยมาดัก Really wanted to try and. ด้วยแต่มันไม่มาก็ It is. Got a lot to clear here, but maybe. เรียบร้อย Yep. แผนตักมันรู้แล้ว Expecting the re-swing. มอน Both the ครับ towards the back of the site now. A smoke. มอนมีระเบิดมอนมีระเบิดมอนมีรถระเบิดมอนระเบิดมั่วไปก่อนเฮ้ยแวกยิงมั่วไป1 ทียังไงยิงก่อนไม่มีมึงจู๊กับใครมอนมึงจู๊ใครมันโอ้มึงจู๊กับใครมึงจุกลมเหรอมอนมันเห็นเรื่องอะไรวะมันจุกกับใครวะเพื่อนปิงมั่วเหรอมีคนปิงให้มันเหรอใครปิงให้มันวะโอ้ใครปิงให้มันวะนะมันไม่เห็นมีอะไรเลยเมื่อกี้อ๋อมันเห็นโอ้ใครปิงวะนะอเล็กเงียบเลยอเล็กงงเลยเอ๊ะ3 ปิงเหรอเมื่อกี้เหรอครับไม่ได้สังเกตผมไม่สังเกตโอ้โหจนวิเฮียมาเต็มเลยถอยเลยโดนเพื่อนวางงาน So Loud now in a great position. แล้วไอ้จังหวะอันตีอ่ะมันเห็นอะไรดีกว่า Their economy is now flourishing. จังหวะอันตีมันเห็นอะไรใช่มันหรือว่ามันอันตีเคลียร์ขวาใกล้ Economic bank to work with. ฮะ And they're also coming into หรื the อมันอันตีเคลียร์อะไรอ่ะมันอันตีเคลียร์อะไรอ่ะ rifle advantage. Starting to get up. มันอันตีแบบคิดว่ามีขวาใกล้ So scary even though they're 1 round behind. พื้นเป็นรู Start to come alive. Spot here. It's pivotal that last one. Paper X ended up winning it out. อ๋อว่ะมันนะเพราะตอนมันยิงในควันเนี่ยมันอาจจะคิดว่ายิงไอตัวลึกตายไงใช่ไหมเป็นได้เฮ้ยสวยนิดนึงมันอาจจะคิดว่ายิงลึกตายเดาอยู่ไงเดาความคิดของน้องเขาอยู่ And everybody on Loud playing on-site post plans. You know, even if Loud are able to get this, Paper X can make it. คือเราจะเห็นว่าเขาเล่นแบบ on-site post plan ตลอดเลยวิ่งอยู่ในไซต์หมดเลยผมว่าได้อยู่ตัดปืนก็พอมาเอาให้เยอะที่สุดไอ้นี่รอตันยาวเฮ้ยมันปล่อยออกไปไวมากBroken. In there with the protocols, and now this Loud realize they have to really just barrel their way through this one. They are in here with the guns. Should be favored. Almost nice movement there from Divide, but shut down there. 2 players surviving from Loud. 9-9, even scoreline. And Loud keep enough players alive that they do still have that cushion to work with. Tui's can drop Sadak, and they've got a good buy going with some spare cash to float around. It's Loud's ults that now become an issue for Paper X. The more you let them get set up to go for example, the Rolling Thunder, the more difficult it's going to be. I'm looking at the minimap and Paper X look poised to go for some serious A main aggression. That puts the pressure on my โอ้โหมันมาบีซื้อผิดอีกแล้วinto the pit, I would imagine. โอ้แล้วคืออันนี้คนภาคเขาบอกว่าแบบเอ้า He's gone. Finished. คือแบบว่าอย่าพยายามไปเล่นโดยให้เรามาเซตอัพอันติของมันได้ในขาดแต่คือแบบโอ้โหเฮียไมล์ฟิกโดนสแปมตายแบบนี้ทำบุญด่วนโดนสแปมตายครับเนี่ยมุมแถวเนี้ยมีเวงกระสุนอยู่มาละและอันติก็เยอะ Molly sent flying into the smokes available here. With the spam. Damage being done. Sadak barely alive, but does return the fire. Forsaken still. Good buy, Sadak. Yeah, but not going to be. Oh, yeah. Placed by too many. Targets in opposition. This time storming into the site. It's going to be gained for them with that territory. Loud now. Reload.
The Odin, 2 players. ไอ้มอนเอ้ย Yet, though, has got his ไอ้ back เย้ to ยไม่ไหววะหายตัวจัด Flash is really โอ้ quite excellent โอ้ peeking through it. โดนลุมเยส So now, Lau เฮ้ย taking ตะ that กี้ lead. แพ้ได้แต่รอบนี้แพ้ไม่ไหวแล้วครับแย่แล้วครับ But that danger zone for them, but this is เอา how อะไร it เนี่ย operates, how it works. ตอนนี้แย่แล้วครับ See, แย่แล้วครับ Paper X are trying to disrupt it. If that had been allowed Oh, taking A main control at the yeah. start of the round instead of B main control, then they would have had an enormous clash in Gelato. Yeah. And โอ้โหนี่คืออย่างนี้เลยครับมันคิดอะไรของมันอย่างเงี้ยแน่ๆครับทำไมอย่างเงี้ย gambled incorrectly. They were going for the hard read. จิ้มตรงนี้คือลูกทีมโง่ครับ With the way แบบ that เนี้ย they call their attack sides. แบบนี้คือทีมโง่ครับ Happened to be the wrong อ one. ย่าง They เงี้ย were hoping that Mind Freak could ภาษากายอะ down on the B side of the map. คือทีมโง่ Just inside his head. I think both of these teams struggle. แต่ตะกี้คือมันผมว่ามันก็แผนดีนะคือมันเอาไวเปอร์กัน B ไว้เลยแล้วมันก็จะไป aggressive A แต่คือไวเปอร์มันก็แบบมันกันได้ด้วยอันติมันไงแต่มันตายไงแบบซวยไงแผนมันก็เลยแตกตะเกียใช่ไหมมันซวยมันโดนสแปมแล้วมันตายแผนแตกเลยเมื่อกี้ Timing differences ended up being quite important for them. It's easier to read when it's just straight off the rip. Yeah, it is. ท็อกซิกทาริกเลิฟยูอะไรวะเนี่ยโอ้แหมสาวๆเสียไปพี่ทาริก I mean, honestly, there's worse things to play. There are worse things to play. Yeah. I've seen it firsthand. Like League of Legends. Okay. สามเราติด He แล้ว said it, not me. I can hear cackling from the desk. ทาริกยิ้มแล้ว Elimination game. บอกเลยว่า Paper X are in a tough position here. โทรหาเฮ้ย It's about to spiral out of control. เฮ้ยForsaken's เดี๋ยวก่อน not นะ really found กูนึก opportunity. ชื่ออยู่เฮ้ยเอเทนหลับยังวะหลับยังมึงหยุดร้องก่อนตะกี้กูเห็นสาวน้อยคนนั้นน่ะเฮ้ยมึงกลับไปหาเบอร์ให้หน่อยดิมึงล้างหน้าล้างตาให้เรียบร้อยค่อยๆล้างหน้าล้างตาแล้วเดี๋ยวไปหาเบอร์น้องคนนั้นให้กูหน่อยวันนั้น So punished for that. 2 players waiting for him to just make that. ตอนนี้ก่อนหมอนอนร้องไห้อยู่ Flash over the top พี่เทน of the team line, but on-site control for them, and now fighting. เชี่ยเข้าง่ายเข้าได้เหลือเกินว่ะ Drop dead. อยู่ดีๆก็หลุดนี่มันทีมคุยหรอมันวะแชทเขาเข้าไปวางได้แบบ easy on site แบบสบาย They can save them now for when Paper X have a bit of a buy round and money's back into an orderly and sensible fashion. Paper X here. เขาไม่เล่นเองกับมึงแล้ว Need to apply enough pressure that the ตายมันอ่ะ It just doesn't seem likely though. ไม่โดน And Paper X's game plan has broadly been. โอ้โหเฮียกะวัดอย่างเดียวเลยนี่หว่า Paper X's game plan has broadly been to try to stack one of the sites and just kind of hope that Lau to go in there. ใช่คนภาพมันบอกว่าแผนของเปเปอร์เล็กตอนนี้คือสแต็ก1ไซส์แล้วก็เดาทางแบบว่าเขาจะเข้าทางไหนอะไรเงี้ยตอนเนี้ย They're playing it to still anchor with like one player. For example, when Mind Freak was inside his pit, or here where Forsaken is trying to challenge B main alone for a cheeky kill. They're on the eco. But if you're gonna stack one side of the map, you're kind of forced to play full retake on the other, and just rely on your double initiator. มันขำ Enjoying himself out there. มันยังขำได้มันบอกมันขำเอายังขำได้ก็ยัง enjoy อยู่อเล็กมันขำกับมึงก็เปล่ารอดูแล้วกันนะเอาเฮ้ยสวยอเล็กมันขำกับมึงก็เปล่ามึงตลกเหรอไอ้แว่นมึงตลกเหรอไอ้แว่นมาแล้วเฮ้ยเอ้ยดีวายหลบได้อาจจะเป็น to try and disrespect this timing out and through. Yes, the Paper X players still holding their ground. โหได้นะตะกี้ Unless it's now going to offload the pin to try and get them through. This is a call. This is an amazing ult if you're planning to rotate and maybe split or go over to B. It's not that great for going into sight, but it keeps a lot of players. เป็นแผนที่ดีมากสำหรับเป็นอันติที่ดีมากถ้าเกิดว่าจะโรเทตเหมือนแบบใช้หมอกซื้อไปก่อนแล้วก็แอบโรเทตไปเว้ยโอ้แต่ก็มีซัมติงอยู่นะบีอ่ะมันกลับมาเว้ย
เหลือ20 วิต้องแบบนี้มันอยู่ในนั้นแหละแต่เดี๋ยวมันก็ออกมาสวยสวยเดี๋ยวมันก็ออกมาเดี๋ยวมันก็ออกมาบอมตก Names away from them. What? Up. He's right behind them. What? What is that kind of play? Still, head to. ไอ้ดีวายมึงจะมาเอาเพย์เขาโอ้ย Working against them now over the top of the round. Oh my. หมดเวลาดีวายมันจะมาเอาเพย์เขาคือจะวาร์ปไปข้างหลังเขาเว้ยโอ้ my god ที่วาร์ปมันจะไปข้างหลังเขาก็ถ้าได้ก็หล่อแค่นั้นเองอะ Do you remember earlier on in this game, PaperX was throwing huge เยี่ยถ้าได้ก็หล่อครับ and then rotating away, expecting Loud to pivot. สวย To hit a heavy sight. And สวย because Sadek's been going for re-clears and re-hits so often, PaperX had stacked so heavily on that area. Now if that to be Alex's reaction to the making because he had that one moment of despair and didn't follow up on it. แล้วค้างเลยกุมขมับค้าง He's actually ready to counter op something. จะช็อก Something for whatever reason. น่าจะเป็นจังหวะวาร์ปนั่นแหละช็อกแล้ว He knows it's not a great idea, but he's starting to creep a little closer. จังหวะวาร์ปนั่นแหละ เย็ดปามอน but sets him up onto the line nevertheless. But now he's going to back away and respect it. Important to note, you know, we talked about it that previous round, but Loud did end up using 2 or 3 ultimates. Something. Wall up in his face. สวยมากสวยมากดีนะโอเคมาซ้อนไปด้วยไม่ให้ล่าสวยจัดสวยจัดโอ้ Something is sniping them away in precision across the board for PaperX ไม่ให้ขึ้นแมตช์พอยต์เว้ยมา Awesome round. This has really turned the tables. เฮ้ยฟรีเฮ้ยเช็ค It's only Cowan left alive. They know where he is. Trapped in a corner. ไม่เป็นไรอย่าเครียดนะอย่าเครียดไม่เป็นไรไม่เป็นไร 11-11. พลาดกันได้คนละพลาดกันได้ Yeah, looking lovely. PaperX don't try to contest Away. super early. They've got like a slightly delayed op peek into B main, which is a nice timing to go for that. And they just catch this timing. Something is always a couple seconds ahead of the play here. If he was a second slower peek in market, he might have died to QCK. If he was a second slower peek in B main, probably dies to Tui's. It's all about those tiny, fine margins. No hesitation. หาทามมิ่งให้ที่ดีที่สุด Wondering how they can get that advantage. Takes a load of damage off the wrist. 61 health drops down. Yeah, it's actually one of the first times we've seen Les trying to solo take this area, and he's immediately dropped. Yeah, I mean, a bit of a counterplay, I think, as well. Les usually throwing the orb from that angle. Something makes it feel like it's the same setup in this round, which broadly speaking it is, by taking that op shot into market. And now it's actually caused them to pivot away. They do not want any of that smoke. หลบมาเก็ตมาแล้ว An angle. Devi turns away just at ดี the วาย right แล้ว time. วัดกันแล้ว Flash in his face, backs away, avoiding the paranoia. Now there is no contact for this. โอ้ย Kind of plays เลยส his วยอยู่ way to the site and gives up อุ้ย control. แล้วมันยึดทรีแล้ว With all of this noise, something's เฮ้ย going มันรู้ aggressive line. So if they อ้าวบายสวยแหมแม่งหลบโคตรไวเลยอ่ะวิแต่เกือบตาย Perhaps maybe ได้หนึ่งสอง they've sucked up that ส space วยมาก right back away from them. Sadak,เหลือไอ้สัตว์แฮก positioning the tree, lays down the nade, but there's no follow up. Flash now. สวยมาก At least to try and cook up on เอาเว้ยโอ้ยมอนเงียบไปนานเว้ยเพิ่งมาละแมตช์พอยต์ so reminiscent of Match the game point. against Carmen Corp. The late resurgence in the final rounds. It's looking excellent. Loud dragged 2 of the maps against Sentinels into overtime. Are they able to do the same here? The economy is not good. Their game plans through mid. ทุบบ้างแล้วทุบบ้างแล้วโคตรลาว They were winning when they dominated one side of the map and went for the exec. Oh, that's counter spam again. Let's just try to play it himself. Oh, are we? The same plays working out again for PaperX. It's like they just run back to the previous rounds. That's just insanity. Forsaken spamming, as far as I can tell, the exact same line, and this time, Les goes down. โอ้ something ซ้ายทีขวาทีเก็บเรียบเลยว่ะตอนนี้ซ้ายทีขวาที Little to no chance allowed now. This map 1 be sealed up nice and pretty with a bow on top of it. For PaperX, all the right adjustments. โอ้ถ้าแพ้อีกถ้าลาวนี้แพ้ก็ควายจริงอะ Just running out for Loud as well with his composition. They are struggling ever since they haven't been able to get those ults online. But
ไม่ได้ก็หนีเลยเว้ยไม่สู้เพิ่ม seeking to try and pivot, but he can't break the door in time. Has to reload too on top of this, and already something is there. Following the sound cues, jiggle it out, baits out the op shot, and leaves right into the judge. Now forsaken, trapped in the corner, but it matters not. It's a 1v5, it would have to be the player to use his career to stand even a chance in hell. For Paper X, มุมเด็กน้อย leisurely walk is what it feels like. นั่นไงพักมีดไปมันเย็ดมีดปาด They are just setting sail into the sunset, happy as เรียบร้อย 1-0 เป็นเล็กนำเฮ้ยมาดีเว้ยแหมแล้วเกมต่อไป Sunset And Loud, I think, straying away from what was working for them in previous rounds. Going instead for Sunset ลาวเก่งนะแต่เป็นเล็กมันก็เก่งเหมือนกันอาจจะ 2-0 ก็เป็นได้นะถ้าเป็นเล่นไป primarily the Odin and the Op. Absolute insanity, and guess what? We เกือบ got กลับไปกลับมาได้เฮ้ยวันนี้ผีเข้าเล่นดี on the cards. That is going to be a fantastic one. Two teams that are potentially evenly matched. It doesn't stop anywhere near here. Easy free Elo go Iron ฮะ Let's go ลาว go home ยังเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทีม2มาวะไปดูE A F C ฟุตเบิร์ดเดย์ทีม2มาแล้วเดยองหุยเดยองเปเล่หูมิลิตาซาร่าโฟเดนเอาเฮ้ยไม่มีเอ็มบัปเป้เหรอทีม2โนเอ็มบัปเป้ฮะแจ๊ดว่าเป็นซาร่าเหรอครับอุ้ยแบบนี้ก็เฮี้ยเลยแม่งไม่ติดทั้งอินฟอร์มแล้วไม่ติดแล้วไม่เข้าเบิร์ธเดย์ด้วยนะครับ Official Stat โนเอ็มบัปเป้ว่าเชียร์เบิร์ธเดย์ SBC ชัวเมนี่ว้าวเฮียชัวเมนี่ SBC โคตรน่าทำอ่ะมาดูทีม2ซาร่านำทัพซาร่าเดยองมาเน่พ่อมึงไอสัตว์มีแต่ตัวในขงโฟเดนกอเลชกามูดิกโอ้โหลอยส์โอ้โหมิลิเตามิลิเตาอะได้อยู่นะแต่อย่างแบบมาเน่ซาร่าอะไรอย่างงี้ผมแบบเดยองอะน่าเอาแต่อย่างมูดิกอะไรเงี้ยผมไม่เห็นอยากได้เลยกะเกโยโรไอตัวไอเยี่ยนี่น่าจะมาบ่อยนะครับน่าจะมาบ่อยสวรรค์สันเนี่ยสวรรค์สันเนี่ยแหละน่าจะมาบ่อยเลยล่ะมีใครอะแมดเลนไนโอ้โหจอร์ดี้อัลบาดับเบิลแมดเลนไนไปส่วนไอ2แถวล่างเนี่ยมาเยอะอยู่แล้วไอเลท90เนี่ยกูว่าตรงเนี้ยมาน่าจะมาบ่อยเรามักจะได้ตัวที่ไม่อยากได้แล้วไอคอนน่ะขอดูไอคอนหน่อยดิชัวเมนี่โคตรแพงเลยเหรอแพงจริงแพงมากด้วย908,988อย่างละ3ทีมหูเหรอครับชัวเมนี่ค่าทำแพงขนาดนั้นเลยเหรออ๋ออุ้ยมันมีหลุดมาแล้วอ่ะเนี่ยหลุดมาแล้วครับชัวเมนี่เนี่ยอันนี้2ตัวนี้นะครับคาชาอุยอะไรนี่เป็น SBC ทวิน SBC ฮาจี้เป็นไอคอน SBC ลีเจม SBC โอ้โหมันมาหลุดหมดเลยว่ะอีวานเฟอร์กูสันไอคอนดูไอคอนทีม2เปเล่สตอยคอฟเอียนไรซาเนติเชี่ยกลายเป็นว่ารอบนี้ทีมแรกมันยังมีองลีเนี่ยนี่มีแต่เปเล่เลยว่ะแต่เราก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วนะไอ้เฮียเนต้าเฮ้ยปีแรดโอ้โหเฮียไม่เอาปีแรดซาเนติก็อาจจะเก่งนะคือตัวกลางมันยังดูดีกว่าพวกตัวกลางของทีม1ไงเนต้าซาเนติมันอาจจะดีนะคือแบบไ
ไอทีมหนึ่งนี่คือนอกเหนือจากด้านบนนี่คือด้านกลางไม่เอาเลยอะเนต้าวิ่ง81ไอสันเนติเขาดูดีปีแรกนี่น่าจะหน้าหีนะครับผมดูแล้วตัวน่าจะตัวเฮียเลยครับในที่สุดเฮ้ยเดยองสวยงามเนสตาดวงดียินดีด้วยเพย์สไตล์ไม่น่าดีขอไปดูหน่อยขอไปดูแป๊บยังไม่เข้าเกมนะฮะขอดูหน่อยที่ว่าทำแพงอะชิวาเมนี่อินเตอร์เซปกับบลูเซอร์โหบลูเซอร์ไม่ก็ดีสำหรับ CDM อ่ะอินเตอร์เซปก็ดีนะถือว่าดีเลยนะครับเนี่ย Anticipation จ็อกกี้ลองบอลพาร์ตรีเลสแอเรียลโอ้ถือว่าใช้ได้เลยอะเพย์สไตล์ถือว่าเอาอยู่นะดูสตัดเกมรับถ้ายังใส่ชาโดใส่บอลพอดีโอ้มีลองช็อตพาวเวอร์ก็โอเคเนี่ยที่เหลือไอแล้วล่ะชัวร์มินี่แต่มันถ้าทำแพงนี่ผมคงไม่ทำคือ CDM มีอยู่แล้วอะมึงดูเปเล่ดิมันแพงเกินไปโอ้ยเปเล่เทคนิคปิงพาร์ตปิงพาร์ตเหรอวะเปเล่ปิงพาร์ตเนี่ยนะมีลาปิดควิกสเต็ปแบบธรรมดาอินซิซีฟพาวเวอร์ช็อตเฟเนชช็อตทวิสเตอร์มันไม่ค่อยดีตรงปิงพาร์ตเนี่ยแหละแต่ได้เลี้ยงทองคำถือว่าดีนะแต่ว่าโหแต่สตาร์ทตึงอยู่แล้วระดับเปเล่โอ้ว่ะกลางลุกก็ดีนะเนี่ยเอาจริงอะใช่กลางลุกก็ถือว่าโอเคนะถ้าเป็นกลางลุกถ้าเอามาเล่นกลางลุกได้กลางลุกสุดตึงแต่เกมรับนะไม่เอาแต่กลางลุกสุดตึงฟินิชชิ่งโหนี่ไงวิชั่น96ช็อตพาร์ตลองพาร์ตเอาลองพาร์ต87ช็อตพาร์ต95มาได้ยิงตึงด้วยเนี่ยagility หูเลี้ยงบอลตึงหูเลี้ยงบอลหูเลี้ยงบอลตึงๆเลยอ่ะตัวเนี้ยหูโหดจัดหาตัวจับยากแน่นอน heading jumping สเต็งก็ไม่เป็นไรอ่ะสตามิน่าเล่นทั้งเกมเชียร์เลี้ยงบอลตึงจัดตึงเปียะนึกว่าเมสซี่เห็นค่าเลี้ยงบอลแล้วบอกเลยว่าดูเดือดนอกนั้นผมก็ไม่ค่อยได้สนตัวไหนว่ะเดี๋ยวก่อนนะไปดูเดยองเลยผมว่าเดยองน่าจะเก่งไปดูเดยองโฟเดนโฟเดนราคาออกแล้วเดยองราคามาแล้ว 3.8 ล้านนี่ไงส่งแม่นกับไม่ปล่อยและคูณเฟเนตลองบอลติกิตากะแฟร์เพชรฟูเว่นทีเวลาเจ๋งเลยแต่ว่าไม่มีแบบพวกแบบว่าตัดพาร์ทขาวอะไรเงี้ยจ็อกกี้ขาวอะไรเงี้ยไม่มีแต่ว่ามีเกมลุกทั้งนั้นเลยเนี่ยไฟเนตลองบอลติกิตากะแฟร์เอาตัวรอดดีมากอะเอาตัวรอดดีมากแล้วก็อย่างน้อยมีเกมรับมาให้เป็นแย่แบบแลกคูนก็ต้องใส่ชาโดว์แหละถ้ามาทรงนี้เดยองมันน่าจะเก่ง AI ได้ปะใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าตัดบอลไม่มีเลยนะต้องรอดูราคาก็เอาจัด3.8 ล้านอย่าไปรีบซื้อครับเดี๋ยวราคามันก็ตกมากกว่านี้มาAI ดักให้อาจจะเก่ง AI ก็ได้นะมาเน่จะหลวดกับยิงแรงโอ้ยเปิดมาราคา PlayStation 2 ล้านทั้งนั้น PC ก็น่าจะไม่เกิน4 ล้านซาร่าเชี่ยซาร่าราคา PlayStation เปิด7 ล้านถ้าเงี้ย Instinct ไม่ก็ราคาแบบแม็กเลย15 ล้าน Play Style Finish Shot Rapid
ทรงองลีเนี่ยสกิลมูฟ5วีฟุต4ตัวนี้ตัวสกิลมูฟ5แพงกว่าตัวนี้แพงกว่าอยู่แล้วมาดูซันเซ็ตอยู่ครับ Sunset. Obviously, what happened yesterday, a Loud that was running out of time in a lot of instances, that was losing the plot, and how this Paper Rex is going to be different, right? We're talking about a Paper Rex that most likely will be playing with the Sage again, with no duelist on this map against a Phoenix. Definitely, I'm looking at the Gecko play. I'm looking at that kind of surprise that I think was off for Loud. อินฟอร์มน่าจะเป็นอินฟอร์มโง่เลยเนี่ยโหเยี่ยแก่ตัวกี่ตัวโง่หมดแล้วมันไม่ออกเอ็มบัปเป้สัตว์ go at this, but here's the funny thing. I was looking at the stats. PaperX, a lot more success here, right? In this competition, they've played it a few more times. They've thrown some unique ideas. They've beaten the likes of Heretics and ผมไม่ได้ดูมาหลายวันไปดูหน่อยว่า this is doable for PaperX at a 2-up. Yeah, I really like the way, especially องลี8 ล้านนี่ไงราคาตกมาแล้วราคาเหลือ8 ล้าน It's a similar ตัวนี้10 ล้านอยู่เลยแพงสัตว์ really heavy ที่ in แมสซี่ strength 12 ล้านเนี่ยสัตว์ defense, getting QCK posted. นี่คืออย่างรอบที่แล้วนี่ยังมีเบนเซม่าเมสซี่เดอร์บอยซาก้าซอนอะไรเงี้ยแต่ว่าอาทิตย์นี้ดูไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะเป็นที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างมูดิแล้วผมดูไม่ค่อยน่าดึงดูดเลยนะรอบที่แล้วยังมีแบบหลายตัวที่ดึงดูดแต่รอบนี้นอกจากพวกเดยองกับซาร่าแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครที่ดูแบบNo matter who's on the team, Sodox Loud has an expectation of making it deep in these international runs. They lost to the Brexit champion. They have a chance to make up for it here if they can push us to a third map. This could very well be a fitting battleground here Finish shot for Tipster. the final battle between Loud and PaperX. If PaperX end it here, they will sunset the run of Loud, or Loud can force a map 3. Let's send it back over to Brennan Sideshow for the call. Exactly right. It's Loud who are now on the chopping block in this elimination game, our first one of the playoffs. And PaperX coming out with some surprising form, surprising improvements, you know, against all regular expectations, I will say. PaperX Sunset mid-lane 100% to Sunset, the second map here of this series. Should be relatively even. Both of these teams, they like to play this map. They're quite good at it in their own way and form. I love the way the PaperX approach this. We're going to see them immediately take some mid-control. Oh! Yeah, they're just trying to fight them. They're watching for it. At 2Es. I think he got a collat there with the ghost onto Divine Monya. Basic PaperX beginning here. Now they can expect Mindfreak who's worked his way in. He's 5 วิลงไปตายกันหมด himself into market. What a beginning. I mean, smoke deep down, not expecting that Tyler's aggression there. That just comes down to a game of chance. Yeah. PaperX is so happy to opt into the variance that is ever present in this game. And I hope that it works out in their favor. มาฟีกเอ็ดป่ะ มาฟีกไม่ต้องอะไรมากเล่นปืนขายที่กินไป But as you say, they just had no idea that Loud were going to run a pistol, which also involved them charging towards mid through tiles. สวยนะ They want to take the fight straight. ไว้ More of these ults, less onto the corner. It's a good idea for QCK to try to push through that, see if he could find the kill. It's going to be his ult that they try to build up early, but that's not exactly the way they crumbled to open things up. It's actually very close. ลาปินพบปกติไม่แพ้แต่เดินไลน์อัพมาแบบนี้ก็ไม่เหลือครับเราตายอย่างน่าทุเรศเลยว่ะทุกคนโอ้โหเป็นภาพที่น่าทุเรศจริง It's a specific counter-strike pistol, and Loud just happened to utterly destroy it. And now PaperX stacking towards the A side. Standing ahead. กันก่อน commit in the exact same fashion. ปกติอย่าบุกก่อน Sees it. Just a call, like there could be that presence into mid. Les completely alone here. เฮ้ยทำไม่ดีโอและไอ้เลสมันมาเดินทำเหี้ยอะไรคนเดียวตรงนี้วะเนี่ย So Sadek's got to accelerate. They've got to get into the B side. You've always got to be worried with PaperX. Is there still one player hanging around this area? It's going to slow them down slightly. That's why they're clearing it. Due diligence. Showcase, drone through as well, making sure they're into the back of the site. Players though, deep flash, as long with that, I mean, a dizzy. Man, everybody collected into that deep corner here, but it just allowed the weaponry to really nail them. The paranoia was fantastic, and maybe more so. One player to stand, it's 2Es. ตุ้ยมันเหลือนิดเดียว onto the spike, it's turned just like that. เว้ยกลัวว่าจะไปตายหาblocking it has to be broken. สวยฉลาดเล่นแบบนี้มีความรู้เล่นแบบมีความรู้คู่คุณธรรมโอ้ยสวยงาม
Not even cleaning up too easily. He can't recover the rifle. But whatชนะทิตตี้เขา that is immediately in round 2 showing you some of the power that PaperX have on defense. And it comes down to the fact that they're so good for flood defending into B. That flood defending back B is one of the most successful ways you can possibly play this map. And when Let's you have go! to get into backside. And then Sage Walls to block stuff off and smokes additionally too. มันแป๊บเดียว Loud are going to find it difficult in post-fight situations. วิ Nice, 4 spotted มง here. ไว้มงไว้ Wonderful. มึงอย่าไปให้มันดันมึง In this round, able to just flip the back ahead of แบบอย่าให้ Divine. มันเป็นลุมมึงอะ Doesn't. He's in mid though. Tuiz is fast to get into position to make the play. But 2 players doubled up. Divine something looking to re-clear. Yeah, good level of awareness. And Forsaken also with pretty decent awareness on the other side, even though that one-way missed. Yeah, into this corner, stuck here. There's no reposition. อะไรวะนะไอ้เหี้ยคนจริงว่ะ Weaponry. เฮ้ยอะไร Fight the re-peek as well, a little bit. Wrangling the beast that is their rifles. Aftershock can't be walking too far into this one. Dodging off the flash up into the air, but Sadak is taking the fight straight to them, and now 2018 แพ้ปืนพกแบบพกแบบจ๋าๆเลยอะ timing. No, the dart just พกแบบโคตรพกแบบพ่อพกแม่พกไอ้สัตว์ Mastercard are getting their money's worth today. อะไรวะมึงชนะเมื่อกี้แต่มึงมาแพ้นี้เนี่ยนะมันจะชนะเมื่อกี้ไปทำไมวะแชท I'm confused though. In what way was Forsaken stuck in the corner? คนภาคยังงงเลย Walk backwards whilst keeping his crosshair. คนภาคยังงง They could have set up a double face. Yeah, they could have. He's just kind of shoved himself in a corner looking to try to take the fight. I assumed he was just going to continue backing up. Very odd. Opened up the door though for Loud. Opportunism. Finding them the second round there and getting things back on track. That's what no duelist. Oh my goodness, you're joking. You're joking. And it gets Kawanzine down. Not again, that's a spike dropped. Spike dropped. They've gained control. Ow! And another kill. ว้าวไม่ให้เก็บแล้วเก็บปืนได้2กระบอก Representatives will be very happy, but แล้วสไปด์ดรอป perfect VALORANT that we've ever seen here. แม่ง Alerting the presence, at least to know now that a few loud players are here. Spike still dropping เอา down, but it's ไอ้ตุ้ยตายหาตอนจะโรเทต wasn't they using it to great ตรง success. นี้1ตัวอะ I'm gonna really just brute force their way มัน through. เก็บไปแล้วตายอีกเอ้า They're just ไอ้ spamming ซัม it ติง through. ดักยิงอยู่ตรงนี้ Left to stand, Sadak. You ซา can't แดกดู overcome it. ทริปตี To back Thrifties. ทริปตี้แบ็คทูแบ็คทริปตี้เฮ้ยเอ้ยงงเอา The aggression coming out. ทามิ่งมันได้ทั้งหมดเลยอะเนี่ย And Loud, think of things from their perspective just for a moment here. They're in an elimination game. The pressure is on them. They're playing against a difficult opponent. They've only matched up against once, and they lost that time. Expectations are mounting for them to try to make a podium finish. You get the pistol win, you throw it away, you win it back, and it disappears out of your hands again. Relation to disappointment back again here for Loud. A true roller coaster of emotions. Now, Kawanzine's trying to get Tiles to use this fault line that goes sideways. And they use it to pick off something. Once again, Brent, the team with worse utilities winning it out. Okay. I say worse utility, I scrambled my words. I meant worse weaponry. The utility was fantastic. But that's Kawanzine trying to get that deep Tiles position, and this time PaperX punishes him for it. It's just a game of playing over various different areas of map control, and PaperX want to fight. CK will lead the charge here, making sure all the areas are cleared. Into the side, Kawanzine dart into a risky position. An attempt at the timing by Mindfreak is immediately punished. ฟังใหม่ 2 left to stand, 2 left to fight. PaperX. What have they got in them? Really wide face there, and he's going to get beamed down straight through the wall. Divide does have the money to make a go of this, but does he really still opt into it? ยิ้มดีวายแม่งยิ้ม The thing is, their economy is still in a good spot because we've just been sent through the tombola machine. You never know what's coming out the other side, and we're all getting shaken up and down. Backside position though, quickly, Divide is going to be swarmed from this position. Ollie at the feet, dropping down. And I mean,
so much. แล้วเพื่อไปแจกปืน Not saying it again. Not saying it again. I'm not doing it. I mean, I'll do it. I'll activate the sponsors. I'll make them happy. Mastercard thrifty. Look, Loud are now in a position though where they're starting to get huge ultimates online. Their โอ้ composition แฟนแล้วมันจะยิงยาวๆเลยนี่ไง 7-8 points to be able to get online. ไอ้ You're not เหี้ย supposed to really have เค access รียด to these big ultimates as soon as the economy starts going for your opponent. But Paper X are one away from เหนื่อยวะเห็นแล้วเหนื่อยแทนขนาดคนดูยังเหนื่อยไอ้เหี้ยมันได้อุตส่าห์ได้ซิตี้คืนมาแล้วมันก็เอาไปคืนให้อีกรอบหนึง Cowanzine's positioning. เหนื่อยแทน He วะ sends an early fault line up towards A and is trying to take space off the back of this recon. But look, he is quite exposed in mid here. And he's trying to take this task position. The second fault line perhaps for a later reclear over towards A. If indeed you had somebody like Forsaken looking to fight there or something with his operator. Take flight. Quite slow and steady though, cautious. slow. They have multiple tools for these map control plays, and this time deciding to invest the drone. No tag, so no ult from Sadak. Delayed wall. If you break it, you give away that there was serious pressure behind that. Pinging up onto the มี top วอล of ด้วย it. ถ้าแตก Play on top of this here. Great flash. ถ้าพังแตกก็เหมือนบอกเราเลยว่าเราจะเอาอะไรอย่างงี้ Lets them know his presence. โอ้ It's going to be sent into the opposite เอาล่ะ direction. มัน Two commitment tags. They seek to try and make a go of this one here. Pop flash plays the Hunter's Fury at his back. ต้องแฟนตรงนี้สวยไอ้ยังไม่โดนว่ะ Position. Okay, so Loud have the protocols to คือ deal มัน with ล่า that. สุดใจเลยรอบเมื่อกี้ South now into this site. Will they choose to use any more ultimates? A bit of มันล่าสุด spray ใจ once more by Divide. It's that Phantom at play at work. ว่าไม่รู้ว่าถ้าไม่ได้แฮกแมปเราก็ไม่รู้แน่ Four players blinded. There, big เฮ้ย one with the dizzy on ปลาย top of สี่ it. ตัว Rolling now has to be committed. เอ้า Slow to a crawl. Les is a monster in this spot. This particular position and เรียบ any ร้อย attempt here, they just want to barrel over the smoke position. Something บอกว่าปืนกูมีค่าอย่าทิ้ง So he has to just run tail between his legs. โอ้โห Paper X is คนภาคบอกวิ่งหางจุกตูดไปแล้วนี่ครับผม retakes. You saw the amount of utility that was flying towards Loud, and they still managed to come out the other side unscathed. Mostly, I think, due to the fact that Cowanzine had managed to save his ultimate. They were thinking about investing it. You could see Cowanzine positioned in a spot where he was thinking of ulting sight towards A. But they took the gamble, saved it for the post plant, and came out to the good. Now Cowanzine... Oh! Cowanzine dying to spike there. Don't ask me. Luckily they've got money to spare. Yeah. But that's a great punish onto Forsaken. Unless choosing to try to take the aggressive option, any of that retake utility was perfect. Les and Cowanzine stepping up for Loud. Yeah, and now time out being taken here for Paper X. How do you get a grip in terms of what is replicatable? Because the rounds that you're winning have been just hitting a few straight shots, going for the mid aggression. Well, you can clearly see that they have an anti-strat prep with regards to Monyat's smoke to try to deny info for Sadak's recon, right? So maybe you try to lean into that a little more and put pressure onto tiles. That was clearly their game plan coming in, and just because you lost the pistol round doesn't mean that you're always going to lose a fight happening there. The other part of it too is that they just allowed, because of the craziness of how this map began, allowed to start getting some big ults online. And to be honest, in my opinion, that was the biggest problem there. If Paper X had been able to run that same retake scenario, but without the breach ult, I really think they're favored. Looked like it. And it is so important in moments like this to not overcorrect. If you have the right ideas, and they're just not working, you might still want to stick to them. Like I was talking about earlier, Paper X do have a lot of variance in the way that they play. When you have two teams like this that are so down to just opt into fighting against each other, it is going to vary. Form is going to play an enormous factor. I feel like just a coin flip at times here. We could buy for Paper X. We'll see if it makes a difference. Freak is sole recipient of the rifle. He's going to be holding down a B angle just by himself here. Orb's going to be given up. Acknowledgement there with the dizzy going down, so they know that there's players lurking around, a slow default play, which, you know, isn't anything out of the ordinary for Loud. No, and you can see that Loud is starting these rounds really passively. They're making sure to
ตานี้ดูเล่นแบบพาสซีฟลี่ Go for any deep plays over towards mid. แต่ว่าพาสซีฟลี่ไมฟีลุยแล้วครับ Just now spot the shoulder of Mindfreak and he hops away. Did they even really get confirmation there that he has a rifle? I'm not sure. Mindfreak position. Always trying to tuck himself up onto the box here. Are they even going to be aware of it? Through slow warp at their feet. Kawazine. Team I think it's cleared. It's not. สวยสแปมไม่เจอก็โดนดิครับ Might be looking for a few more still. Drop down to 2 of them. แต่ว่าต้องเสียไปหนึ่งกันโอ้สวยจัดอะไร and wide but less. We'll put him down and put him to rest here, dodging to the flash, but he's got a lot to overcome now. แล้วมึงมาทำเหี้ยอะไรกัน3 คนตรงนั้นวะนะ Weaponry handed over. Discipline honed and ready, showcased by Paperex. Now listen to Spike. มึงมาจากทางเดียวกันเนี่ยนะบ้านมึงไม่เหรอโอ้โห Down, running through it, but yeah. ไอ้เฮียมอน and there it is. ไอ้เฮียมอน Round 1, they know it. Tucked to the corner, something. Recognizing the win conditions. Guess what? ไอ้เฮียมอนกับดาบซามูไรของเขาไอ้สัตว์นั่น Just to cap off how absolutely crazy this game has been. We have another thrifty round. โดนอีกอะไรอยู่ทั้ง3 คน A Q play in this corner and Kawanzine not really able to clear it. Divide following up with the rifle. And Les does what he can, but it's not enough. มาเล่นถูกนะไม่ฝั่งแพน Taking the risk, playing for that variance. คือมันทำเหมือนกับไอ้นั่นได้ไงทำเหมือนกับไอ้ซัมติงได้ไงมันกระโดดยึกยักดูเอาก็ได้มันจะกระโดดเปิดไปทั้งตัวทำเหี้ยอะไรมันกระโดดเปิดไปทั้งตัวเลยเหรอคือมันก็ทำเหมือนไอ้ซัมติงได้นะเว้ยอุ๊ยวันเวย์ซัดกันที่แบบกระโดดพีกมันมีพิษมันก็มีพิษที่พื้นว่ะ Forsaken almost caught a timing. Surely will. With the gun, sticking wide and out. Tap. Yes, 2 years survives the duel and encounter. Has the spike in his hands, but he will do a lot more than that to make this winnable. มันก็มีพิษว่ะหรือไม่ก็เอาปืนไปพีกมาเลยมันถือมีดอ่ะคืออย่างน้อยมันก็ป้องกันตัวไม่ได้ปะคือมันป้องกันตัวไม่ได้อ่ะตะเกียบมันป้องกันตัวไม่ได้อ่ะมันถือมีดคือมันจะไม่ไปห้ามไม่เข้าแพนแต่คือมันก็ป้องกันตัวไม่ได้มันจะปัดกระสุนเหรอ There are so many tools, though, that Paperex have at their disposal with this no duelist composition. If you ignore a main completely, sometimes Divide might just wall it off. แต่ก็ชนะคือชนะแต่คือมันเจ็บมากเลย I mean, what are the chances that both teams just decide to fight a main that fast? The flash connections were so perfect. Paperex fight through all of the smoke utility to get the kills. Not just the flash connections. I mean, the shots. Yeah. And that was something that I was a little concerned about going into this game. ไอ้เหี้ยอเล็กแบนดาบซามูไรมาดิถ้ามึงควักนะถ้ากูเห็นดาบซามูไรนะมันควักออกมาอีกสักทีนึงนะไอ้บอลเก่งจริงมึงควักออกมาอเล็กมึงพูดไปเลยถ้าเกิดว่ากูเห็นดาบมึงอีกครั้งเดียวนะกูจะแบนมึงซะอะไรเงี้ย When I was looking at the other side of things for Paperex, เอาให้หัวทิ่มเลย Forsaken that was blowing me away. Something had he's been on fire. If you want to look at one individual to turn the tide of ascent, it would be something with the operator in his hand. And you've also been getting performances from Monia as he spends more time with pressure on him on the stage. Something that Alex has been alluding to as well in these interviews, but just that stage experience being so valuable for a team like Paperex when they've been making these adjustments. Trying to find that identity, I think. But listen, it's formed the character to this point right now. The ideas and time flourishing, honestly. They've got good reads, they've got good adaptations, they've got good counter strats. Prepped and planned. They're making it so damn hard right now for Loud to try and deal with. Start 3 players ready to fight over A. And Loud go for the exact same default setup again. Sova, Viper over towards A, Kawanzine in tiles. แม่200 IQ play ของพี่บอลมาจัดจดีดายัดเอลโบเขาปิงแล้วเขารู้แล้วไอ้สัตว์มอนเขารู้เลยครับ
Double up in the high low, but no casualties or kills yet. Divide. โอ้ย Taking a go of it. ได้คนละหนึ่ง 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 Yeah, the Mosh got a kill and Sadak's just เอา sticking สวย the orb right in the middle of ไม่ all ได้ of ยังไง these ตัวห guys' นึ่ง faces. โอ้ยยังไม่ติดเล่นน่ะไม่ยังไม่อยากด่ามันมากเลยว่ะอยากด่ามันสุดๆนั่นกูอยากจะด่ามันโดนยิงแล้วมันตายคู่เลยกูอยากจะด่าแม่งสุดๆแม่งแล้วเขามันยิงเลยเพื่อตะกี้จังหวะตะกี้อาจจะไม่ต้องตามออกไปแล้วตายนะเนี่ยทำไมเล่นไปรอให้โดนอันติเพื่อนนะพี่กูไม่รู้แหละไอ้เหี้ยเหตุผลเยอะเลยดีเหลือเกินคุยคือปกติอันติเพื่อนมาศัตรูแม่งไม่รู้ตัวเลยดิไอสัตว์มันจะไม่ขยับก็ต่อเมื่อมันได้ยินอันติเพื่อนนั่นแหละไอ้เหี้ยก็ได้ปะศัตรูมันไม่ขยับหรอกแต่มันได้ยินอันติมันจะขยับก็ตรงนั้นแหละไอสัตว์มันนิ่งมึงก็ยิงไปดิ was looking to prod towards that area of the map. But there was no smoke up towards top mid, not enough players in mid to dominate those sidelines. And so there's a kerfuffle that happens over there that Paper X come out, I guess, to the good. คือมันนิ่งมึงก็ยิงไปดิ trying to make it fake like it's happening over towards A, and the Paper X players just peek. The more mess หน้าตาเหมือนอยากตบหัวใครสักคนนะอเล็กอะ towards Paper X's strength. Fast play again. Flash into the corner. หน้าตาเหมือนอยากตบหัวใครสักคน No clearance. It's starting to get sloppy. It's starting to get sloppy indeed. And guess what? Exactly where a team like Paper X thrives. มันบุกเข้ามาแบบนี้ Pound his team. นี่มอนเอ้ย Chaos. And they're showcasing exactly why you can never under. เกสีไปไม่เป็นไรกูเห็นดาบซามูไรมึงแล้วตะเกียบกูเห็นนะแต่เข้าใจแหละว่าจะเดินมาประชิดหมอกอันนี้เข้าใจครับผมเข้าใจอันนี้ผมเข้าใจคือมันต้องถือมีดมาเพื่อประชิดหมอกให้เร็วที่สุดใช่ไหมแล้วก็ควักเป็นปืนมาแล้วก็เล่นในหมอกนึกว่ามึงจะเอาดาบซามูไรถือทะลุหมอกมาเลยไอ้เหี้ยWe've now seen 4 rounds in a row, roughly following the same kind of trend, where Loud want to take control of A and push Paper X back, and they can't figure out how. The judge, the paranoia, the swings from both sides, just getting pulled into the maw of Paper X. It's all smiles on the faces of the Paper X players. Of course it would be. Yeah, not the coach. Never, Alex. It's scary when he smiles, actually. You don't expect it. This is the first time Paper X decide not to fight over towards A. ขำคลื่นอเล็กบอกกูเครียดขนาดนี้แม่งขำคลื่น Paper X anticipating that they would change it up. เอาไอ้มอนมาหา After we've just been beating them. ระแวงแล้วทีนี้ระแวงแล้วถูกใจ Builds up his deep drone that wasn't used to clear elbow, so they can start to use that now towards the site. Munya, his position is vulnerable here. It's a pop flash play to set him up with a bit of support and utility. He wants to disengage out. Dropped down. Feeling the heat, feeling the pressure. Actually, because it looks like they're playing for retake, but they've popped the null command. And Loud think that they're anchoring the site, so they haven't committed. This is a standoff. ใจเย็นยังไม่ได้วางเลย Sand has been drawn. TP into mid here, 2 years. จะวัดหรือ Sticking that one, so he's จะวัดเว้ย วัดเว้ย Won't matter too much money yet. เหี้ยพี่อุ้ยเหี้ยเอ้ย How's your reaction time, son? Flashes on flashes, paranoia. พี่ไม่โคตรน่ากลัวเลยจังหวะนั้นแม่งเล่นแบบโคตรน่ากลัวเขาจะเอาอยู่แล้วอ่ะอุ้ยสวยแม่งต้องจุกหลบจุกโอ้ตายจะได้หลบอันตีเข้าไปด้วยsomething นิดเดียวอ่ะแม่งหลบอันตีเขาไม่ได้ยิงเขาไม่ได้สวยเอาทีนี้สวยมากดีวายเซฟเดอะเดย์โอ้หลบ Even when Loud are given control of elbow, Paper X still find a way to come out. This is 5 rounds in a row now. ตะกี้แม่งเอาซัมติงตายแล้วดีวายมาได้ทันเวลาพอดีนะวิ่งนี่เซฟเดอะเดย์จริงว่ะ Bearing in mind that this was a lower eco buy as well, but it's all just been getting crushed. Surely Loud are going to change things up, and
This time their attacking setup, does look slightly different. PaperX have already anticipated it though. Tiles flash mid. One is here already. Forwards in the approach, and he is set up with that util. Run it back, dealt with. ความดุดันนี่มัน Dropped immediately. These ults just tumbling before our very eyes here. The deep pit into B. It is a great read though from Les. He realizes that if they're fighting over mid, they can't be doing their normal A setup. So he takes this time to elbow. There is a chance that a bullet could find the back of something's head here. อ้าวไอ้เหี้ย something flatlined to the side. ทำนานไปนิดนึง Gains now for Les. free The rotate and the pivot. ฟรีเลยว่ะ He could drop a pit. Falling down, he certainly could. And เจอโรเทตละมึง all in a winnable spot. โรเทตโอ้โหออกมา2ตัว Like flies. ก็ดูเอาแล้วกันครับจะได้เปรียบเลย Massive advantage here with the pit with the rolling thunder. Really just letting it loose and letting it rip here. Sky high. เรียบร้อย It's going to be flying forwards and won't be able to withstand any sort of pressure there. Leaving just a Mind Freak now. Mind Freak's been good at catching 2Es in all of these previous rounds, but finally 2Es gets his value on the lurk. Loud with 5, but questions in my head about whether or not that's going to be enough. Who knows? There was a serious streak there of dominance from PaperX on the defense side. And I do like the way that PaperX play their attack too. I think both of these teams are very confident in Sunset. Still, anybody's game, but Loud, the team under the most pressure. Of course, listen, it's elimination. They're already one map behind. It's going to have to be that comeback, starting at the pistol round in that second half. Before we even get into that as well, earlier we did hear from Forsaken, just heading into the series. ตามอยู่1แมปนะ Hello guys, I'm Jason, aka Forsaken, and I play for team PaperX. Against Genji, we lost, but I don't feel anything and I don't have any regrets. I mean, I can tell that we're gonna lose because, I mean, they play well, but at the same time, I would say we just want to go lower bracket, you know, because I know that they're good, and also we're not in the good shape. I mean, like, we have like shaky map, shaky roster. Also, it's like, we're not doing as great as last time, so I didn't like regret or whatever. ที่แพ้ไปก็แบบแพ้อยู่แล้วเราไม่ได้เล่นเป็นตัวเองเลย Some damage and there's the follow up. A shot right ที่แพ้ไปผมแบบผมเล่นไม่ดีด้วยอะไรอย่างงี้ in a 4v2 with PaperX definitely favored to take this pistol. เล่นไม่ดีด้วยแล้วก็บอกว่าไอ้มอนแม่งกากด้วยโดนเละเทะครับ delivers okay he's up top and not spotted easy peasy. If we meet Loud, I mean, I'm just gonna go all in and I hope you guys enjoy our W gaming, you know. Actually, I feel like we shouldn't have been in the playoff. We should have been like lost, like long time ago, maybe against TH or KC. Because I feel like lucky, I would say last time. Like I said, when we go our bracket, and every time we already play the match, finish the match. We win or lose, we will like improve very fast, and hopefully in our bracket, we will show you guys on our improvement. หาดูหน่อยว่าวันนี้กูจะควงดาบอะไรดี Forsaken just handling. วันนี้กูจะควงซามูไรสีอะไรดีวะ Coming into this entire tournament, just with the lowest of expectations, and now they're just improving at a meteoric pace, looking to really just take it to a team like Loud. They have the lead here at the half of a decider map. Yeah, I think that one of the big problems for PaperX is that their previous playstyle involved them being in the flow state of all just having the same understanding of what was going on. And the more that you try to force that kind of thing and worry about the fact that you're outside of it, the worse it gets. But just getting absorbed into this tournament seems to have brought back some of that some of the single-mindedness that we see from them, the hive mind. อ๋อแข่งเกมเดียวกี่โมงอ่ะBest of 5อ๋อ Best of 5เริ่ม4 ทุ่มเลยดิถ้าแบบนี้ I hesitate to say important because they did flip-flop a lot at the beginning of this map. But they could be decisive. Everybody on PaperX grouped up to try to punish 2Es. หนีเกือบไม่ทันในตุ้ยเฮ้ยมันก็ไม่ได้หนีไปไกลนะต้องหนีแค่ flying onto the left hand side 2Es อ๋อดีวายติดไอ้เหี้ย เอ้า and they are just collecting all sorts of kills but the damage ได้อยู่นะ through the wall not enough to collect the kill ได้เยอะ too far เฮ้ย forward ต้องได้ปืนพก great angles แล้วก็ไม่แพ้โง่ๆก็ก้าวราวไปหล่อมๆอุ้ยสวย overextending to deal with the Vice. Sadak shocks himself on the corner but does pick up the kill. Getting flustered perhaps. เกือบไปพี่มอน of the aim less 1v3 seen magic. He's done damage but he can't get ไม่รีบ It's so powerful on the pistol on both sides. The retake pistol off angles in the post. เล่นดีทั้งการระลับบุกระลับการระลับไม่ก็เหมือนกัน There's too much to clear really for less. รู้แล้ว Follow through with the bullets.
kill collected, but he does have too much to do. Already the time's getting away from him. สแต็กกันก็พอ Stands up. สแต็กกันก็พอ Pistol round, one out for them. It's been so damn important. Like you said, you know, we've been talking about the details of the importance of it, despite the initial start of this first half. But really, it sets them up beautifully. Look, slow up there. Divine is used as bait, and they really do bait Loud into taking bad fights in that situation. All of this was set up as well, but underhand KO flash combo with the Dizzy. รอบนี้เขาก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรนะดีๆหน่อยแล้วกันเอาหมุน and talking about how he doesn't, you know, recycle the Gecko utility as much, that kind of thing. But they are really good at being able to combo those together to apply a lot of pressure to their opponents. And frankly, PaperX move fast enough that sometimes you wouldn't even use the second round of Gecko util. Les takes an opportunity to be aggressive, gambling on the fact that PaperX will not have everybody. ไอ้มีปิงเลยชิกซ้ายด้วยชิกซ้ายด้วยร้อยแพลนไปแล้วสแต็กกันอยู่ตรงนี้แหละมีกำแพงก็ยิ่งดีไปสแต็กกันข้างหลังเล่นเหมือนพวกโบเล่นกันอ่ะเฮ้ยสวยยิงไงวะน่ะเอาออกไปทำคุยแล้วนะเอ้าได้อยู่เฮ้ยโอ้เกือบก็ยังชั่วก็ยังชั่วก็ยังชั่วไม่เป็นไรดีว่าเขาแฟลงมาเป็นปุ๊บ And as you were saying, Brett, building up something's ultimate here is really devastating for Loud. Difficult to deal with. And I think the addition of the Sage Wall just makes so many of these post plants a little easier to play. This is a map where we've seen a lot of teams develop really solid retake setups, where the amount of utility coming in just ends up being overwhelming. But if you force the retakers down a certain path dictated by that Sage Wall, things get a little easier for PaperX. Just throw a wrench into the plans of a lot of teams. I mean, Sage is so unorthodox on this map. Early Thrash. Used to set up here, out towards A. But a fake. In terms of where the pressure is actually coming from. Yeah, I mean, he did have the spike on him, but the rest of his team are working into mid. Pop Flash, wall up. มุงกลางไปเลยวะเฮ้ยสวย W Gaming เอาเฮียแล้วโดนลุมเยสจาก2ฝั่งเอาสไปตก drops down as well, forced into the spectators seat. ลำบากแล้วชีวิตคุยแล้วบอกแล้วว่าคุยแล้วมาตรงนี้ They have spike. ไม่เป็นไร Very difficult to retrieve. โอ้โหยากมาก Gets another smoke online, which he does. เอาได้ด้วยเว้ยไอ้มอน And now all of Loud are in a pretty rough spot. They don't have any map control or information. Could be worried about some lurking happening here. ก็ไม่เป็นไรถ้าได้ก็ดี Just like that. แบบนี้ถ้าได้ก็ดีครับ There's a lot of doubt. จริงน่าดักยิงแม่งอีกสักตัวนึงนะแต่ว่าเอาสไปไปแล้วเขาไป A กันด้วยเขาซื้อ A กันด้วยเขาซื้อ A กันเราไม่เห็นเหมือนเขาไงรีบๆกันหน่อยดิวะ so heavily stacked up around that spike position, as you were saying. They've lost all จากเวลาน่าจะใกล้กันเลยอะ triple up and reclear everything together just in case. ถ้าได้วางอาจจะได้งับ What you see from PaperX is that เชียร์ให้เร็วๆหน่อยแต่เข้าใจแหละไอ้เหี้ยไม่อยากตายฟรีเขาเล่นกันระวังดีแล้ว of those mid lurk timings, but PaperX are faster than Loud are anticipating. And didn't we see that all the time on Ascent? With individuals finding timings ahead of when they were expected. And look at the map here. How far away the nearest Loud player is. PaperX have got tons of time to try to reposition. สวยไปสแต็กรอยิงแม่งเลยเป็นเพื่อนเอาดิครับกูจะสแต็กยิงมึงตรงนี้แหละสวยงามอุ้ยกูจะได้มันซ้อนกันมาตายคู่ดีแล้วLeft alone to his devices, only the Spectre in his hands. It would have to be a miracle. It would have to be mistakes to be made. Less though, hot on his heels as well to really collect up that kill, get that trade online. So ป้องกันไม่เหมือนใครนะครับผมไปดักยิงในที่บ้านเลยละกันไนท์ฟลายเอาจริงคือถ้าเกิดว่ามันถอยมาเนี่ยปืนมันสู้ไม่ได้ใช่ไหมเข้าใจละอันนี้ผมเข้าใจปืนมันสู้ไม่ได้สู้ลุมเยสตรงนี้เลยดีกว่าแต่มันแบบแผลมันแตกก็เลย confusion in Sadak's calling. Because with a composition like this, you have to be mobile to plug the gaps. And if you're slower than your opponents, you're going to leave those gaps open. Something, of course, he is picking up the attack side operator here on Gecko. His opping was sublime on Ascent, one of the big reasons that Loud are now one map away from elimination. Massive round for Loud. Have to really lock this one up. Pretty
heavy with the economical investment across the board from Loud. I mean, two players with a bit of money to spare, all picked up as well. So Forsaken just doing his darndest to try and build up towards that big ultimate. And a very slow beginning to the round from PaperX. Loud choosing to try to fight A main there. Recommitting to the angle. After this utility was thrown. Pushing them up. Here's a pivot though, straight into market. เข้าไม่ได้ 2 years off. Market ก็เต็มเพื่อน A ก็เข้าไม่ได้ว่ะเอาไงดี ดีไหม Top of it. Here we go. B. To mid. Monyet. Second ต้องหายิงให้ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน away, but he still maintains his position We and be his composure. In through mid now. Deep knife. Wall man. Whoa. Broken immediately. Wait. Shots sprayed out. โอ้ซัมติงกับออฟคู่ใจของเขาในระยะประมาณนี้กับหมอกเต็มไปหมด That insurance player now. มอนสวยไอ้เย้ย Collects him. ในที่สุดควิกก็ยิงได้ Trigger. Now we see it players lit up like a beacon. Something only the one trade. Something. แล้ว Forsaken just trying to play in tandem with each other, but they are overwhelming them. Mindfreak towards the less. It's dodging and weaving, gliding across. DY ทำได้ DY ทำได้ Now leaving it toเอ้า Divide. DY ไปปืนเป็นไงล่ะลูกไอ้สัตว์เอ้ยปืนเยอะแยะลูก What is the call here? เว้ย Again, this time less sticking, not making the same mistake as the prior game 2 years, locking down the angle and approach. Loud coming out with a big win ไอ้ there. เหี้ยปืนเป็นล้านแสดงว่ามึงอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วสินะ Really crucial that ทำไมปืนเป็นอย่างนั้นไอ้เหี้ยคือตะกี้เขาไปเทกันถ้าตายปืนมีตกเต็มพื้นเลย because he found it so difficult on the attack หลัง side ไง to get in through A main. He just got beaten up over and over again in that same position. ใจ It's เย็น not จัด really that he's even been able to take some fair duels. I'm surprised at how much the PaperX economy was hurting there. They came into that round with a Stinger and a Spectre, even though I thought they were taking the previous one as a bonus. Clearly they didn't. PaperX messing with their own economy a ค little น bit. ภาค Put them in a คนภาคงงว่าทำไมเป็นเล็กจนทั้งที่แบบชนะโบนัสหรืออะไรอย่างงี้ ผมก็จะบอกว่าเพราะไอ้เหี้ยซัมติงมาใช้ปืนโคตรแพงเลยไงใช้บ่อยด้วย Looking for a tussle and a tumble. Less backing away. Will be postured away from. เพราะซัมติงมาใช้ปืนแพง Very นะ rare that you see less scrambled, but he did seem a little less than his calm usual self there. Forced to backpedal at some pace. ตกบ่อยด้วยประเด็น Clear game plan here for PaperX, making sure that they can absorb up all the orbs around the ถือ map. ธนูอีกแล้ว PaperX now defaulting back over towards B main. มีโชว์เล่นมีโชว์ Two is getting โอ้ posted ย on A with the op. เสียว This is something that Loud have brought out fairly recently, but Tuiz has been doing quite a lot of opping at this event so far. Yeah. And it allows them just to post him up on A, and they're not too worried. They can keep stacks towards the rest of the site. Having said that, Loud are mostly playing B ก็ for ยังดี B10. นะอีกฝั่งหนึ่งรอบนี้อีกฝั่งหนึ่งเล่นแบบว่า default passive So it looks like the wall is intact. Wasn't able to spam ซื้อ it ไซ down ส์ถูก in ก็ time. ได้วางนะ Forsaken. แล้วก็ค่อยกันเอา Side by side, Đừng we're hẳn lặng playing together hay. now. Him and something here. Come on, let's go สองแฟบ Connecting here. Less from the back feeling. ไอ้คือโดนยิงจากกลางอ๋อคือ Back into the action and the fight. Oh my god. You're not getting away with that one yet. Tried to TP to evacuate and escape the ire. นั่นแหละ Still after shock. Plenty of util left. But that comes เอาเฮ้ย from ทำได้ Mindfreak. ทำได้ my freak Table now. 2 left to go. you can do it Down nose and you up. can do it my freak my freak Out into the open. Hey. Really seeking to deny this one. Not how. Oh! Before our bloody eyes. เอาเว้ย my freak What คลาส a ridiculous round for เขากลับมา PaperX. แล้ว That was them on a basically an eco round as well. แถมแบบอีโคลาวด้วย It was a Red Bull clutch, but could just as easily be called the thrifty. Their economy was not good. It all came down to Mindfreak, and Lau could not find a safe position to go for the half. Hesitation just to stick it and try เฮ้ยยิ้มได้แล้วเว้ย down the angle. Look howยิ้มได้เว้ย super reminiscent, honestly, of the other day. It's very how to play in Sen. John QT's playing the clutch. They can't decide lose, sticking a bit of miscommunication, maybe getting frantic. It's very tough in those situations where you don't have เบร smoke กเลย because you don't isolate angles that the clutch player there, Mindfreak, could be peeking from. So เบรก really, เลยเบรก you เลย gotta อุ้ย just ตะ have กี้ to เจ็บ push. นะเนี่ยลาว But ตะกี้ instead เจ็บ they were, Sadak's trying to get half, wondering if he แล้ว can, คือ trying to tap the ตาม base อยู่ out ได้ of แม the ปหนึ่ง lanes, hoping that they can rely on คือ their เลขสองละ individual skill to win it out. อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว Simply อีก better นิด in that เดียว What a way for things อี to กนิด turn เดียว around. Because other than that, the game plan is actually not really working here for PaperX. So weirdly enough,
it's loud to take the tactical timeout, but I think Alex will be happy to have a little chat with his team here. Because what's happening is Paper X are getting into post-plant situations quite a lot, and then they're forced to go for some post-plant aggression, and there's a bit of anti-synergy with the Sage Wall and the positioning. You saw them swing with just stingers into market there without too much util at hand. Unicorn เหรออ๋อมันเป็นสัปดาห์ Valorant น่ะ timings to disrupt the loud สัปดาห์ retail. Valorant If they นะครั just บ sit there, ก็อยากเล่น they ที่ can หา do ย that เลยนะ against ครับ other teams, but not มัน against เป็ the นสัป Cod ดาห์ Valorant ครับ They're gonna get obliterated. See if they change things up or coordinate that post-plant aggression just a tad bit better. Strange buy though for Loud. It is, yeah. It is a Invested into force. it. Yeah. But Les would rather have a sheriff than anything else. This guy, I mean, he is incredibly consistent with it. He is. It's insane. Got some of the best calm, raw aim based on his crosshair placement that I've ever seen. Slow beginning though for Paper X, nice and cautious. Off the rip. Trying to see if Loud will overplay their hands. Initially, lots of ults really to work with for Paper X on top of that. So, Paper X รอบนี้ดูเล่นระวัง main control. ระวังเนื้อระวังตัวดีมาก Looking like there is that hesitation though in terms of how they want to play it. Yeah, it's interesting. They've spotted 2Es, and that seemsไม่ to ได้ be a hard read that if they see 2Es over towards A, it's not the Breach Phoenix setup. Because they were ready to go for the B exec there, and now they've just come all the way back over towards A. ยัง That's แค่ going to มี be a call ด้วย for เหรอ Blind Freak. I think เห็น it's มี the สอง only ตัว one วิ่ง getting มา A info on เล this ย side of the map earlier. ปะ They're going to hit a fairly weak site. 30 seconds on the clock. Orb rebounding. 2 years chance to play spoiler. But no, he's out of there. So. Sticking around to find out with this one. Hunter's Fury to try and deny this one. Plans will be disrupted. Flash up into the air. It's actually a nasty one as well. Connected onto a multitude of players. Welcome to my world. Down onto the site. This does make it difficult. Toxic Screen going to be covering the entirety of the field. No way of really using these flash players to retake in this spot. Absolutely. Paranoia though, one yet going to be using this one nice and early, still holding for the shotgun. Molly at your feet, Mindfreak going to be pushed out to the open, and he is the critical player. Has to dodge and duck and weave away from these bullets. Led was flying straight past him. Look at the AWP placement. สวยไอ้เหี้ยตุ้ยมันอยู่ข้างบน So much more to do from this position. He just doesn't have enough info to really. ไม่เป็นไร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  Disastrous here for Loud with the fact that it was that weaker อุ้ย investment. สวยจัดไมฟิกเครื่องติดแล้วเว้ย In fact, the total investment. แต่ลาวต่อไปเนี่ยแหละ Me, Loud, they put everything into that one. It was weaker because it was a force. They were coming into it with at least one. ตะกี้มันโฟร์สมาตอนนี้อ่อนแอเลยจนแล้วด้วย from getting to 11 on the board. Loud are now only 2 lost rounds away from being eliminated in 4th place. When was the last time that happened? I mean, top 4 of the Masters. Listen, that is not bad by any means. They made it to playoffs, but when there's only 8 teams here. รีบโฟร์สมา Of the top teams, look พอ at แพ้ this. นี่หนาวเลย Another โอ้มาแล้ว It's disgusting. They were innovating with that over towards A, and they do it again. Very reminiscent of when they first brought out the Sage Cop Pop. อ้าวแบบนี้ก็หวานดีครับแบบพอยต์ This tower is coming crumbling down. มันจุกได้สวยมากครับผมดาบซามูไรของมึง Pure whimsy. โอเค Smiles on the faces as they're having it. I mean, เรียบร้อย this. ดาบซามูไรจุกได้สวยมาก Loud on the verge มอนเกือบละ being ดาบมันพิ้ว And I don't think many people had Paper X winning in 2-0 fashion. Loud now need 5 in a row to be able to pull this out. And for them to go for this boost play, they know that the Dizzy has been broken in many rounds, so they know that somebody is top mid, waiting to remove that piece of Gecko utility. They boost up, get the punish, and all of that in a round where Loud were just going for the eco anyway, trying to play for overtime, forced to by the Force in round 19. Or round 18, I should say. And this is now going to take some heroics. Attack there with a knife. What's He's so the call fast. now for Paper X? He's so fast. Munya doesn't care, man. Munya. Disrespectful in nature. Back though, on the head. Flipped up by Kawase. เสียดายนะเล่นตัวเดียวเนาะ He will be granted it. Now to thrash. เสียดาย This one up. เฮ้ย Here still slowed. อ้าวเย้ย2เฉยไม่เป็นไร A fighting chance. มีหลายโอกาสนะ Can he be the hero just when his team needs it? One more onto Forsaken. Oh. And he takes it. Good control. 4K in the round. Something drops him though. No ace to be Oh, wait. for something. Pulling this. Something. Nowhere. 1v1.
And Loud เห็นหนุนสวยโดดสวย throws the molly flash round dodge juked avoided it no heroics from Loud ภาพ on your side เปิดหน้าสู้ไปเลยเหรอเมื่อกี้คือตะกี้เวลาอยู่ข้างมันนะมันเปิดหน้าสู้เปิดทั้งตัวไปเลยว่ะแต่ก็แบบไหนไทยแหละมันเปิดทั้งตัวไปเลยว่ะมันโดนไฟไล่มันก็มีขวาไงแต่เอาจริงซ้ายไฟมันก็ไล่ไม่หมดวะ It still came down to a 1v1 You have to see that repeated a few more times. Loud มันวัดแล้ว a couple more players intact because เหตุผล108ไม่ไอ้คุยตะกี้ผมไม่ได้โง่พอที่จะไม่รู้นะครับว่ามันปาไฟใส่แต่ขวามันก็มีไงเข้าใจปะเพราะอีกฝั่งหนึ่งมันก็ไม่ได้และคืออีกฝั่งหนึ่งมันก็ไม่ได้แบบว่าพีคยาวซะเมื่อไหร่ we have seen, you know, when Loud's back is up against the wall, Les tends to take matters into his own hands. Mind Freak taken out. It's not the res online for this one, but fine. With him falling, no longer available. The reaction from PaperX, looking to try to hoover up this B control. Given that Les was peeking over towards Market, straight in empty. Dizzy committed by something. He's looking to see if he can get himself onto the deeper line. You don't expect. เอาไปเหม่อแล้ว 3 versus 3 now. เหม่อแล้ว Attack. อาจจะเก็บเพิ่มอีกตัวหนึ่ง Les is going to be there, but he's already playing now. High-low setup. The rest of his team out wide. ไอ้เหี้ยกลัวโดนตัวบนยิงยังเลยอ่ะตัวล่างมันโดดล่ออยู่สวยเอาเว้ยตัดซ้ายตัดขวาแล้วยังไม่ถอยด้วยเพราะมีเพื่อนค้ำเอาคนค้ำตายจีจีดุยจีจีแบบนี้จีจีแน่เรียบร้อยจีจีแน่เอาเว้ยส่งเรากลับบ้านนะครับผมเปเปอร์เล็กได้ไปต่อท็อป3แล้วว่ะเปเปอร์เล็กท็อป3The best player for PaperX in map 1 and map 2. ท็อป3 2-0 เลยว่ะ What a clash. ไปเจอพี่เทนป่ะ Way to have this rivalry continue with PaperX being able to get the advantage over a team that loves วันนี้ดูเล่นดีเล่นสนุกดีด้วยโอ้เรากลับบ้านไปที่4 GG เวฟเลย That we will say goodbye to Loud. The run they wanted, but an admirable effort nevertheless. Top 4 really gets heated when you have 8 teams at this tournament because the competition starts from the get-go. Yeah, and they put themselves in a difficult position, honestly. This new style that they've come up with, 2-0 เลย kind of caused them เฮ้ยมาใกล้ๆหน่อยมอนผมมาใกล้ๆกูหน่อยมึงรังเกียจกูเหรอ And they're playing against a team that wrote the book on playing an aggressive, mobile, constantly doing stuff kind of style. Certainly did. เหนื่อยมีเหนื่อยว่าคนดูน่าจะเหนื่อยกับมึงมากกว่า Close, steady attack side. Absolutely insane stuff that we've witnessed as PaperX lives yet another day. Let's send it down to the analyst desk to break it all down. พรุ่งนี้รอดูเลยครับทีมหลอกเด็กปะทะทีมแรงกิ้งUnbelievable stuff from PaperX. อ้าวทำเป็นเล่นไปสมมติว่าพี่เทนโดนม่อนยิงแตกเป็นขี้ไม่เหลือนะพี่เทนวันนี้ไม่เอาเลยนะครับ Giving it to Loud, but today is the day belongs ทำเป็นเล่นไป This team is inexplicable. Anytime you think they will not perform, this team steps up. They've improved so much from the first match they showed here in Madrid to from losing that final to Gen G to now showing up here. And honestly, I think playing an exceptional game against Loud. They knew how to deal with this comp. The individuals are stepping up. Somehow something looks like it's off by event, and he's hopping on Gecko every map. It's ridiculous. But you know what though, I gotta say, I'm liking the ideas that I'm seeing there, even though sometimes they look a little bit rough. I like the way that something's just proactive, wants to get out there. He'll send Wingman to go and handle business and give more information. He's using the kid in a way that is working แต่คือพูดตรงๆเลยนะครับ2 ทีมนี้จะทีมไหนกลับเข้าไปสู้กับเปเปอร์เล็กเนี่ยไม่ใช่กับเปเปอร์เล็กกับเจนจีเนี่ยก็ดูแล้วก็ยาก
ก็มันอาจจะต้องเป็นเปเปอร์เล็กก็วะเพราะมันดูแบบบ้าบอคอแตกไง Yeah, and that is very scary for anyone else that they will go up against. The question คือ is เปเปอร์เล็กมันดูบ้าบอคอแตกถ้าเกิดว่าจะไปสู้เจนจีมันก็ต้องเป็นเปเปอร์เล็กวะมันต้องเอาทีมบ้าๆไปสู้อ่ะแต่รอบแรกมาสู้ไม่ได้เลยนะแต่รอบแรกมาสู้ไม่ได้แต่เซนติเนลก็สู้ไม่ได้เหมือนกัน They were drilled. They had moments where they just looked very well put together. โดนตบเละมาทั้งคู่ยากเหมือนกันว่ะโอ้วันนี้สำคัญสุดๆไปเลยนะเนี้ยวิ่งคือใจมาโคตรใจมาโคตรโคพาเมอร์ I mean, Forsaken as well. Misaka, you have to highlight. Seemingly every agent doing so incredibly well. The guy has improved to an unbelievable degree along with his team. I think we've really seen this evolution, this next step of PaperX, and I just don't know how they keep getting away with it. To live another day. Let's give it up for PaperX. I am here with the Vi. First of all, congratulations on the win. Now, I have a very first important question. Your team wears the banner W. I win. How does an opping gecko fit so well into a W gaming team? โอ๊บเก็กโคทำไมมันดูเข้ากันกับ W Gaming Don't really have duelists, but I mean, men just love to op, you know, like it doesn't matter what. มันก็บอกว่าผมไม่ได้อยากให้มันเล่นเลยครับแต่แม่งเล่นไม่ก็ขยันซื้อแล้วก็ขยันตกครับกูรับปวดหัวกับมัน On a scent, you do have a duelist there. I don't know. I guess maybe he thinks that he's still playing. เล่นกับเซนแล้วจะ no duelist ไหมไม่แน่ Should be fine, you know. Ok, le he preguntado que cómo puede ser posible que en un equipo que le gusta ir tan a la cara funcione también un gecko con el operator y la verdad que dice que something funciona muy bien cuando no tienen duelista y cuando también lo tienen, pues mira, él se siente cómodo, tiene esa madera de duelista, así que ¿por qué no aprovecharla? So, yesterday we didn't get a chance to talk to you after your loss, right? I want you to tell me how the conversation was when you were back at the hotel thinking about today. Like what were the learning points from yesterday to today? I think we learned that most of the teams when they play us, they kind of like really study us, you know. So we just like, oh, we have to either go even W gaming or try to counter them, you know. Like I mean, for this we พยายาม W gaming ให้มากกว่าเดิม we played them นี่คือสิ่งที่มึงเรียนรู้ and I think our strat is probably just counter less, you know. I mean, he's been giving us a lot of trouble last time. So yeah, พยายาม W gaming ให้เหมือนเดิมครับให้มากกว่าเดิมอีกครับนี่คือสิ่งที่ Le he preguntado porque obviamente สิ่งที่เขาเรียนรู้มาถามจริง cómo se sentían después de la derrota. Dicen que para la preparación de hoy, W gaming ให้ยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะครับผม la libertad que a veces tiene พยายามหม่งให้มากที่สุดแล้วก็บอกให้มอนมึงโยนมาเลยครับดาบพัดเยอะ also because tomorrow you're going up against Sentinels. Now you just taken down Loud, you know, and there's only one remaining team from Americas. How do you think that is going to be different? Because you do have the experience with Loud, but you ถ้าเกิดคือมันเหลือแบบทีมเดียวเท่านั้นนะครับผมที่มาจากนอร์ทอเมริกายุโรปตกไปหมดแล้ว beat us to it, and I think this time is a good time for us to prove เอเชียชิงกันเอง and I think it's gonna be hard เฟี้ยวเลยนะ they've been playing เอเชียโนหนึ่ง but นะครับผม this time we have to prove that PRX เอเชียโนหนึ่งเอเชียโนหนึ่ง Le he preguntado que cómo va a ser diferente su partido mañana contra Sentinels, porque ya han derrotado a uno de los seeds de América. Se tienen que ir siguiente. Desde luego que jugaron también en la off-season. Me dice que están muy preparados, que quieren esa venganza de una victoria que ya llevó Sentinels y quieren demostrar. บอกเลยว่าเซ็งแลบกอดพยักหน้าเหมือนเข้าใจนะครับแต่คือแบบว่ามันก็งงเหมือนเราแหละ We will see you tomorrow. Let's hear it one more time for PaperX. ป่ารอพรุ่งนี้ Thank you so much. งานจัดที่เวสต์อีทชิงกันเอง Absolute wildness down there as the fans were all getting into it. So we're just glad that we're back here again to cover what was honestly an awesome game to talk about the end of the day. And we got สวยงาม we lost a little bit. มีอะไรวะ You know, so มีอะไรอ่ะ we're follically challenged here. You got to hold it down. That is of course the อะไร biggest วะ difference. ดูสนุกเข้าใจครับแต่การวิเคราะห์แล้วด่าดูคนอื่นผมไม่โอเคครับผมก็เป็นคนเขาก็เป็นคนเหมือนกันผมรู้สึกงงกับคนที่ดูคนนู้นคนนี้แล้วไม่ชอบแต่ยังเสือกดูอยู่ครับผมงงตรงนี้เหมือนกันครับผมก็งงตรงนี้เหมือนกันน่ะเนี่ยครับผมว่าแม่งก็มีหลายสิบหลายร้อยช่องมึงไม่ชอบมึงก็ยังดูอยู่ตรงนี้เนี่ยคืองงที่สุดละ
นะครับผมกูงงตรงนี้มากกว่ามึงอีกอ่ะกูงงตรงนี้มากกว่ามึงอีกอ่ะสวัสดี Yeah, I think the Pacific teams have been massively underestimated actually. They exposed one of the problems with Loud's current ช่องไทยเยอะแยะมึงก็ใส่หัวไปช่องอื่นดิครับแค่นั้นเองครับมันก็เหมือนกับที่กูไม่ดูท็อปนิวอ่ะคือกูไม่ชอบไงแล้วกูก็ไม่นั่งดูไงกูจะไปนั่งดูทำเหี้ยอะไรหรอเพราะกูไม่ชอบแค่นั้นเองครับแค่นั้นเองครับ He was texting me during the game. This is the greatest day of his life, I think. When his future child is born, not better than Genji and PaperX winning in the same day. Yeah, but I think the ผมให้ไปแล้วใช่ไหมโอเคผมให้ไปแล้วสำหรับแต้มให้แต้มมาแล้วให้แต้มมาแล้วโอเคWas it not us? No, I mean, no, genuinely. I mean, I had Genji at number 3 coming in, and I think I underrated. แต่ว่ามันมาได้อันดับ3แล้วเนี่ยอันนี้คือการันตีได้อันดับ3ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วป่ะเป็นเล็กถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะ But I think that's what's so Where is impressive. when is new agent Make this comeback, like you were talking about on the cast. They've been finally เป็นเล็กปะทะเซน I think really starting to find themselves. 2 ปีติดแล้วพี่ก็ใช่ไงแต่ว่าปีนี้มันอ่อนกว่าเดิมไม่หรอดังนั้นมันก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยใช่ไหมคือเปลี่ยนตัวผู้เล่นสำคัญออกไปแต่ยังแบบว่าได้ที่3มันก็เหมือนกับมันก็ยังมาได้มาตรฐานเดิมอ่ะแล้วมีลุ้นให้เข้าชิงก็ถือว่าได้มาตรฐานเดิมทั้งที่คนก็แบบคอลหาไว้ว่าแบบเสียตัวเล่นสำคัญไปก็น่าจะอ่อนลงไปเยอะแต่เสียได้ที่เท่าเดิมใช่ไหม Sign me up. I'm in. Oh boy. But this has been super fun though. I mean, look, it's disappointing to say goodbye to Loud, but I am just give me more PaperX, baby. It's gonna be great. ก็น่าสงสารเหมือนกันที่ต้องแบบลาวกลับบ้านแต่แบบPaperXมาเล่นสนุกจริงอย่างไอ้โคเดนบอยมันบอกอยากดูPaperXอีกอะไรอย่างงี้นี่ไง teams left in the darn thing. Sentinels, PaperX, the final matchup to decide who will square off against Genji. ใครจะไปเจอ Storylines here, right? ใครจะไปเจอคือผมก็ยังนึกไม่ออกเลยคนไม่เจอมันจะยังไงเนี่ยคือมันไม่ได้แบบไอ้นั่นเลยอ่ะ You have a PaperX team that knows all too well about how good this Genji team can be. But ใครจะไปเจอไอ้เหี้ยมันตึงขนาดนี้มันจะไป So this is going to be a tall order for both of these squads remaining in the competition. Yeah, I think it is. There is entirely a possibility that we have a double Pacific finals in a way where ใครจะไหวมันดูแบบโอ้อาหารคนไปไหวมันแบบยากมากเลยมันยากมากเลยนะแต่ไม่แน่มันก็ไม่แน่แต่ฟอร์มมันโหดจริงนะฟอร์มมันแข็งเก่งมากฟอร์มมันแข็งเก่งมากถึงแม้ว่ามันจะไม่แน่แต่มันได้ฟอร์ม I really feel like Sentinels are going to find it difficult to make their way through both of these teams. PaperX are playing with such a vision about the way that they're playing. อันดับแรกพี่เทียนต้องร้องไห้ก่อนต้องเลิกร้องไห้ก่อนต้องมาให้ได้ก่อนพี่เทียน And I think their map pool actually too, the way that they play Sunset. พี่เทียนต้องมาก่อนครับถ้าเกิดว่าอยากให้เซนติเนลมาครับ Sentinels are doing on Sunset. ถ้าพี่เทียนพรุ่งนี้ไม่มาอีกเละแน่นอน Yeah, I think the style match is going to be so interesting. มีใช่คนไหนทราบไหมครับว่าปืน VTC ขายถึงวันไหนครับผมว่าอย่างต่ำๆก็ต้องเป็นหลังจนจบทัวร์นาเมนต์เลยปะอาจจะหลังจนจบทัวร์นาเมนต์เลยปะ Unbelievable timings. However, for Sentinels, if they were going to win a แต่ trophy เจนจี here, กัด it ไม่ต had ก to be the long ฟอ way. ร์ม It นิ่ง has จัด been all year, every ผม match, พูดตรงๆ every เลยว่า day. เจอเซนติเนลแม่งเล่นได้ขนาดนั้นแม่งคือมันอาจจะชนะก็เข้าใจได้นะแต่มันชนะแบบขาดเลยอ่ะมันก็แบบมันเหมือนแพ้แมปหนึ่งก็จริงนะแต่คือมันชนะแมปที่มันชนะขาดลอยแบบน่าตกใจไง We got a show match, the Madrid show match, and we got a lot of great streamers that are going to be participating in this one. For Team Spain กับ Team International อ๋อ and Sergio, and then on the other side, อันนี้คือโชว์แมตช์ JJ, Jisoo, hopefully I didn't say that. ใครวะเนี่ยกูไม่รู้จักเลยสักคนนึงเนี่ย and Mimi, I'm a big fan of Mimi. มีใครว่ามีมี่กูเล่นบอลบอกแฟนคลับ The more skilled Mimi. ไอ้นี่ทรงเหมือนนักบอลมากกว่าเหมือนกว่าเล่นVALORANTนะเนี่ยทรงแบบนักบอลมาเลยหล่อเท่ มีมี่เมียเทนนักแข่งทีมหญิงครับเมียเทนมาเทนไม่ยิงให้เมียยิงให้ไหม
Day of Valorant it has been from seeing Hey, Mia, Genjiยิง make ให้ history to ไม่ paper ใช่เหรอ proving the อ๋อ doubters เมียเทน wrong. เอ้า You honestly couldn't have asked for ไม่ใช่เหรอคนไหนเนี่ย The good news is there's plenty เอ้า more coming แล้วกู tomorrow. ถาม You're ถึง gonna มี get มี่ไอ้สัต Paper ว์ X versus Sentinels. We thank you so อ๋อ much ผิด for คน joining อ๋อ us ผิดคน and we'll see you mañana เมีย for เยอะ more Valorant right here at the Madrid Arena. อ๋อมีมี่นักแข่งไงอ๋อโอเคเดี๋ยวก็เข้าใจผิดกันใหญ่นะครับผมไม่รู้จักตะกี้คือ10 คนผมไม่รู้จักสักคนหนึ่งเลยนะ As well as history for Sentinels, it's about going back to championship form, and for Gen G, it's about Gen G establishing themselves as a top-tier team in Valorant. Yo, what are you doing, guys? Wake up! What the fuck are you doing, guy? Wake up! โอ้โหเป็นไงพวกมึงทำควยอะไรกันเนี่ยตื่นได้แล้วเว้ยโอ้โหจังหวะนี้อย่างเฮีย Hello, guys. Meteor the first to take it, and he won't stop. And it's done just like that. ผมขอถามหน่อยทีมจากยุโรปเนี่ยเอาแบบท็อกซิกสุดๆมีชื่อทีมไหมมีทีมให้ผมไหมทีมจากยุโรปมีทีมไหนท็อกซิกบ้างเอาจากยุโรปหรือจากอเมริกาหรืออะไรเงี้ยทีมไหนบ้างที่ท็อกซิกสุดๆขอสักทีหนึ่งดิ EG เก่าอ๋อ EG เก่าโอ้EG เก่าสมัยตอน G2 เพราะผมเห็นทัวร์นาเมนต์เนี้ยผมดูทัวร์นาเมนต์นี้ทั้งทัวร์นาเมนต์เลยนะเว้ยคือผมว่าทีมจากเอเชียแม่งท็อกซิกสุดๆไปเลยเว้ยคือถ้าไม่คือทีมจากเอเชียแม่งท็อกซิกโนหนึ่งอะฝีมือโนหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ท็อกซิกโนหนึ่งจะจัดไอ้เหี้ยในทัวร์นี้นะผมดูเกือบทุกไอ้นั่นเลยนะเกือบผมดูทุกแมตช์ผมใช้คำว่าดูทุกแมตช์เลยวะทุกแมตช์อะผมดูทุกแมตช์อะตกไปหมดแล้วโซนอื่นตัวท็อกซิกผมก็ดูอยู่อย่างตะกี้ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะท็อกซิกกันเลยนะไอ้ลาวกับไอ้เปเปอร์เล็กเงี้ยผมไม่เห็นมันท็อกซิกกันเลยนะแต่มันน่าจะไม่ได้สนิทกันหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันมันไม่ได้อะไรกันเลยนะต่อคนอีกแค่ Last time Paper X eliminated them, we are starting with Ascent. You might see some knife action swinging around. We won't make the London reference again, but listen. One enemy remaining. Difficult. Have one of the fuse might make a difference. Paper X fight free. Going forward. Right click. Away. He's seen it. Just altered up there and he just sees him crouch. That's unreal. Turius wins it out. ไอ้จังหวะจุกกล่องนั้นกูก็งงเหมือนกัน นึกแล้วก็ขำไอ้เหี้ยจุกกล่องข้างหลังไม่มีใครดูทางซ้ายดูทางขวาค่อยๆวนคือแบบแบบจุกกล่องโอ้จังหวะนี้สุดยอดเลยอะจะกินแล้วเป็นตัวแก้โอ้Paranoia evaded and dodged and juked, but the crossfire setup is too strong. It's too damn strong. And Paper X seal it away. Loud, drop it out. ดูมันออกแนวโล่งใจอะเนี่ย Sent to the airport. ออกแนวโล่งใจรอพรุ่งนี้5 ราวเลยเหรอโอ้แสดงว่ามันน่าจะถ้า5 ราวมันน่าจะจบก่อนตี 2อยู่แล้วถ้าแบบนี้นี่แม่งจบตี 3ทุกวันเลยสัตว์มันจริงพรุ่งนี้แหละแรงการแข่งขันเราสูงจริงผมอยู่อิมเคยบอกแล้วนั้นโกแพทบางตานึกว่าเจออิมแรงการแข่งขันเราไม่ได้สูงไอ้เหี้ยสเมิร์ฟเราสูงครับคือแบบว่าเล่นแรงโกเล่นแพทนึกว่าเจออิมเนี่ยคือสเมิร์ฟเราสูงครับท็อกซิกเราเยอะครับไม่ได้แรงการแข่งขันเราสูงครับสเมิร์ฟเยอะเดมอนวันเล่นปกติสตรีมก็ปั่นท็อกซิกขนาดนั้นเล่น5ด้วยครับที่3เสร็จแล้วรอบชิงต่อพี่รอบชิงมันอีกวันหนึ่งไม่เหรอเหมือนรอบชิงมันจะอีกวันหนึ่งนะเฮ้ยเช้ามาเล่นดักกอนด็อกมาเนี่ยมันเล่นบนไหนวะ PC หรือว่ามันเล่นบน PC เว้ย
เฮียแล้วมันเล่นเมาส์คีย์บอร์ดด้วยเป็นไงไม่ได้ใช้จอยด้วยแต่เขาบอกมีปัญหาไหมอ่ะแต่บน PC น่าจะเบานะแต่บอกคอนโซลนี่เล่นแทบไม่ได้แถมไม่มี performance mode อ้าวไอแอสมอนไม่เล่นหรอวะเดี๋ยวดูทาริกเลยทาริกมาดูอะไรโอ้ยอ๋อมันเล่นอยู่นะมั้งโอ้เซนคลาสสิกเดี๋ยวเอสโอ้เซนคลาส But this ace is actually good เฮ้ยแหบเล่น GTA ทำอะไรเนี่ยเอ้านี่ไงใครอยากดู GTA นี่ไงไปดูพี่แหบพี่แหบกลับมาเล่น GTA นะครับจ่าแหบเนี่ยไปเลยอีกเลยมันโดนแกล้งเลยมันโดนแกล้งเลยอันนี้ไม่ใจดีกับมันก็อย่างเงี้ยแหละแต่ที่นี่ที่ไหนผมพยายามดูแดกอร่อยจาระเบิดกับเสื้อในตำนานสวัสดีครับสวัสดีคุณทุกมาด้วยครับตะกี้ก็เชียร์กันไปมันๆนะครับผมป้าผมก็คิดว่าเฮ้ยว่ารอเลนผมรอดูก่อนผมรอให้จบทัวร์อะไรอย่างเงี้ยก่อนผมอยู่ทีมเดียวกับเขานะคุณบูมอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเทคนิคนะเวลาอยากได้ชิ้นไหนทักเขาไปสักหน่อยหนึ่งว่ามันต้องซ้อมกันไหมเนี่ยดูนะกูได้เอาป่ะกูได้จริงๆมันมีชื่อทีมอยู่นะเดี๋ยวว่าขอประชาสัมพันธ์เลยก็แล้วกันนะฮะเปลี่ยนความฝันตั้งเป้าหมายใหม่เริ่มพรุ่งนี้แล้วนะน้องเอกเขาเปลี่ยนความฝันนะน้องเอกทำอะไรอะน้องเอกW Gaming เวอร์ชันโซลุดผ่านลาวเข้าชนเซนออกสตาร์ทก็พ่าย EDG แต่เอาตัวรอดมาได้แบบเฉียดฉิวส่ง2เจ้าภาพอันนี้เรานั่งดูอยู่ Pay off ทีเล็กกระดาษยังสู้เจนจีใช้จากเกาหลีที่ลงตัวไม่ได้เล่นสายล่างทีมระดับท็อปที่เคียวยากจากบราซิลเอาตัวรอดอย่างหน้าตาเฉยปรับลาว 2-0 เจอกับเซนติเนลวันที่24ส่วนรอบชิง23รอบชิงเล่น24 5 ทุ่มก็อีกแค่2วันนี้สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผมอีกแค่2วันช็อตนี้ทำให้โค้ชอเล็กยิ้มออก Play together now him and something here ช็อตในตำนานReally the heat and the pressure. Kawazin seeks to relieve it, and now back into the action and the fight. Rolling committed. You're not getting away with that one yet. Tried to TP to evacuate and escape the IS. Still aftershock. Plenty of util left. Where that come from? Mind Freak. Two on the table now. 2 left to go. Dropping down. Knows they're not on it. Peeking through. Another tap will force Mind Freak out into the open. Kawazin really seeking to deny this one. Not half. Running him down. Mind Freak. แม่งมีป้ายอันหนึ่งกั้นไว้และฆ่าหมดเลยไหนวะโค้ช What a ridiculous round for PaperX to get. That was them on basically an eco round as well. ขายของ Going to be labelled as a Red Bull clutch, but could just as easily be called the Thrifty. Their economy was not good. It all came down to Mind Freak, and now could not find a safe position to go for the half. Hesitation just to stick it and trust that they could potentially just ไม่เคยเห็นบ่อย angle the Kawazin in that spot. I mean, it's super reminiscent, honestly, of the other ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นช็อตหาดูยากโหวันพีชตอนใหม่ผมยังไม่ได้อ่านนะฮะป้าผมว่าเราเข้าไปในนั่นหน่อยดีกว่าวะเข้าไปใน FC 24สักหน่อยหนึ่งดีกว่าชี้มีลีเตาสวยงามเข้าไปหน่อยดีกว่าอยากเล่นVALORANTนะแต่มันดึกเกินอ่ะบูมบอกพี่ปุ้ยไม่ต้องเดี๋ยวบูมแบกเองเอ้าไม่ได้เนี่ยผมแต่ว่าผมอาจจะต้องซ้อมเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ยิงเลยเดี๋ยวก็มันจะทุเรศเกินไปกูไม่อยากให้ใครหรอกมานั่งแบกกูหรอก
เกมเล่นเป็นทีมเกมเล่นเป็นทีมแป๊บนึงนะครับผมเข้า FC 24หน่อยแป๊บวอลเลนก็อยากเล่น FC 24ก็อยากเล่นแป๊บนึงนะเล่นทั้งคู่พร้อมกันพี่เล่นได้ก็ดีแล้วเมื่อกี้พี่จะเปิดอะไรดูไหมเหรอกูจะเปิดอะไรดูวะไม่มีเปิดทีวาโลโปรโมทเนี่ยพี่อ๋อก็ไม่มีอะไรอ๋อโอเคก็คือวันที่28-29เนี่ยแหละครับเดี๋ยวมันจะมีงานแข่งแล้วเพื่อโปรโมทตัวใหม่อะไรทำนองเนี้ยมันจะมี4ทีมนะครับผมมันจะมีทีมหนึ่งคือทีมตัวแม่มีคือคุณมิ้นอูก้าเอลิเซนไมเอ็นอาร์เหรอครับนิวี่แล้วก็แพทพัฟเฟอร์พับพัฟเฟอร์พุบพัฟเฟอร์พับหรือพัฟเฟอร์พุบไม่แน่ใจขออภัยนะครับแล้วก็ทีมพวกเราคือพ่อลูกพวกเราคือลูกพ่อI am sometime party viper demon ไซเนสเตอร์อีกคนหนึ่งไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็ทีมวัดป่านักยิงบลิงบลังบลมมีเอเลนอร์ ARP เอวาเลีย ARP บาเบล ARP ดาคาโป ARP แล้วก็เซนิต CH ARP แล้วก็ทีมผมชื่อทีมยิงให้ห้องกูไม่ได้ตั้งนะครับไม่รู้ใครตั้งยิงให้ห้องมีคุณเอกคริสาแล้วก็เจแซดออราเคิลแล้วก็ใจล้าวแล้วก็ผมแล้วก็คุณบูมบุรพาเนี่ย4ทีมนี้นะครับผมเบสออฟทูแค่นั้นเองอะก็โปรโมทมารอเชียร์กันนะครับโปรโมทว่ามารอเชียร์กันด้วยนะแจ๊คนะฮะโอ้ไลเวลมาแล้วรีวอร์ดดิวิชั่น4แรงวันแข่งวันไหนพี่27-28ไง27-28แต่เดี๋ยวซ้อมก่อนหน้านี้อยู่แล้วเราต้องซ้อมก่อนหน้านี้เพื่อให้มันแบบว่าweekly อันนี้อะไรเนี่ย competition compete อะไรวะเนี่ยก็ต้องเป็นอันนี้อยู่แล้วปกติผมจะเลือกอันนี้ที่มันขายไม่ได้ปะกูจะดูยังไงเนี่ยC2 แลเมกะแพ็คอันเทรดเบิลแล้วกูจะดูยังไงเนี่ยกูดูแพ็คยังไงเนี่ยกูดูรีวอร์ดกูยังไงก่อนฮัลโหลก็เอาไว้แม่งตรงกลางไปเลยแล้วกัน2แลเมกะแพ็คแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นอันเทรดนะครับผมนะครับอ๋อนี่ไง2แลเมกะแพ็คมาเปิดรางวัลดีกว่านะครับผมจริงๆผมมีเตรียมตังค์ไว้ด้วยนะครับแต่ว่ากะว่าเดี๋ยวเอาไว้วันหลังแล้วกันนะฮะพอดีว่ามันดึกแล้วอ่ะนะครับมันดึกแล้วพอดีเตรียมไว้สำหรับทีม2นะทำมันดึกแล้วจะมีสตรีมซ้อมให้ดูไหมมีอยู่แล้วผมเองก็ไม่ได้ว่ามันจะเป็นซ้อมเสริมเอาอะไรครับเล่นเอาสนุกแต่ต้องซ้อมไปนิดนึงแต่ผมเองก็อยากเล่นเป็นการส่วนตัวด้วยแหละนะครับแต่ก็วันไหนไม่รู้กูบอกว่าเดี๋ยวนัดซ้อมกูคงตอบได้เลยในอีก5 นาทีถัดไปหรอกครับกูตอบไม่ได้หรอกครับ
ไปเปิดซองของรางวัลหน่อยผมทำ85 player pick ไว้ด้วยผมยังไม่ได้เลือกเลยใช่ไหมครับยังไม่ได้เลือกเลยอ๋อไม่มันต้องมีนี่ไงผมทำไว้85 player pick ทำไว้2 วันนี้น่าจะยังมีให้ทำอีกนะแต่ผมยังไม่ได้ไปดูนะฮะไปดองไว้2 วันปรับคุยจริงเอาอินฟอร์มมาแล้วกันมีซอง15 คอยให้เปิดด้วยหรอปั๊บมาคุยอีกแล้วเอาอินฟอร์มมาโอ้85 เพย์พี่เกวนเขาได้กุลลิดเฮียอะไรกันแม็กเลนไนมาละ1 ตัวกูจะได้กี่ตัวไม่รู้ละนะครับมาละ1 ตัวแม็กเลนไนโลดี้ผมเอาโลดี้ไปทำเอ็กเชนแล้วกันนะฮะแม็กเลนไนตัวแรกของเกิมขายได้ไหมไม่ได้ป่าไปเปิดซองไปเปิด15อันนี้ผมยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยวันหลังแล้วกัน88 Thunder Slug ไอคอนเนี่ยไอคอนการันตีไอคอนที่มันไม่มีเบสไอคอนนะอนิยาอ่อนนะครับผมชูอัลเมนี่ขอเลยที่บอกแพง92 89 2 88 2 87 อีก 2โคตรแพงอ่ะแพงแบบแพงเอาโล่มันมี85 เพย์พีอีกปะ82อัปเกรด82 คูณ 20 100อัปเกรดยิ่ง100อัปเกรดที่ควรทำปะวะมาใช้84 2 อันเนี่ยมันจะได้แล100วะหรือเฮียอะไรอย่างเนี้ยผมไปเอาโรดี้ออกมาก่อนโรดี้แจยังน่าทำอยู่ไหมไม่รู้ล่ะแต่คงกูว่าใกล้เสร็จแล้วโอ้โหไม่น่าทำแล้วล่ะถ้าถามผมอะแม่งอาจจะไม่น่าทำแล้วปีกเยอะแยะนะครับผมโกมองอะไรเงี้ยมาแล้วมีลิเบอรี่ทีวายให้ทำนะพี่เผื่อสนใจฮะลิเบอรี่อุ๊ยจริงเหรอผมได้ยินมาว่าเก่งเหมือนกันนะทีวายเหรอน่าจะอยู่ในไอคอนปะโอ้ยผมได้ยินว่าเก่งนะลิเบอรี่ตัวนี้100ไม่คุ้มครับไปทำคูณ20ดีกว่าลิเบอรี่ตัวนี้ได้ยินว่าเก่งนะ55นะครับผมไม่เคยใช้ครับไม่เคยเจอด้วยน้อยไม่ค่อยได้เจอโอ้เพราะว่าเพย์สไตล์มันตึงมากด้วยนะครับเทคนิคอลทองกับฟินิชช็อตทองเพย์สไตล์มันตึงเปี้ยไหนเปิดแพ็ค15 คอยดีกว่าในปีชีวิตจริงในกระดูกยุงนักเตะที่ผมดูในสมัยเด็กตอนนี้มันกลายเป็นไอ้นั่นกันไปละตำนานนี่ผมมี82 คูณ 20หลายอันเลยมันกลายเป็นตำนานกันหมดแล้วแนวแพ็ค15 คอยมีแพ็คการันตีไอคอนโอ้นี่15 คอยหวังพวกนี้ยากเบิร์ดเดย์ 9.5 เปิด 9.7% ยังไม่มีนะแพ็คการันตีนะรอพรุ่งนี้แล้วกันไม่เปิดเอาจริงผมผิดหวังกับลิสต์นะลิสต์ของทีม2ไม่มีเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยโอ้โหผิดหวังมากเลย15 คอยลิสต์มันดูแบบไม่ค่อยน่าดึงดูดเฮ้ยตำนานปะเนี่ยเฮ้ยอะไรตำนานเหรอเฮ้ยเปเล่โอ้โหลิเกลเม่โอ้นึกว่าไม่ได้เปเล่อยู่แล้วนี่หว่าเปเล่เป็นบราซิลผมเปิดได้ตำนานเว้ย
แต่เป็นตำนานคุยแล้วก็ไม่รู้ลิเกเม่นะครับผมหัวลงมาลิเกเม่แต่คือมันเป็นคุยมัน89เนี่ยแหละอุตส่าห์เปิดได้ตำนานทั้งทีได้ตำนานก็ได้ตำนานกระโปรงแบบนี้หรือมันการันตีอยู่แล้ววะฮะเชฟไม่รู้เหมือนกันว่าการันตีว่าแต่ตำนานกระโปรงอะโอ้โหไอ2ตัวนี้มันคือการันตีว่าเห็นบ่อยแน่นอนครับไม่ต้องกลัวน้องมาปินะครับผมน้องมาปิได้พร้อมกับผมเลยแม่งล็อกเวลาเปล่าวะดวงมาแล้วพี่ผมไม่เปิดหรอกผมก็บอกเลยว่าผมไม่เปิดไม่รู้จะตื้อหาเหี้ยอะไรนะครับปาเปลี่ยนเกมเลยแล้วกันนะครับผมไปนั่งเล่นโซโล่เลเวลลิ่งต่อดีกว่าปะมาไปนั่งโซโล่เลเวลลิ่งต่อดีกว่าครับไปต่อผมว่ามันก็กำลังเพลินดีเหมือนกันนะ let's go มาไม่การันตีของผมเค็มปัดอ๋อเหรอครับแสดงว่ามันต้องมีเปอร์เซ็นต์เยอะแล้วแหละคนที่ได้ไอคอนก็ได้ยากอยู่นะมาเพราะว่ามันยังเล่นไม่ถึงไงนั่นเลยผมยังเล่นไม่ถึงแบบไปดูกาชามันอ่ะมันให้เปิดกาชาแต่มันเป็นกาชาแบบล็อกอ่ะมันยังเล่นไม่ถึงแบบให้เปิดไปดูกาชาให้ไปวัดกันจะรีโลกันตรงนั้นอะไรเงี้ยยังเล่นไม่ถึงตรงนั้นเลยเกมฟรีเกมฟรีที่แบบเกมฟรีที่ดูดีครับดูดีครับ A new gate? Measuring mana levels. อะไรวะเพิ่งมาเนี่ยดูไปแล้วนี่มันกลับให้เราไปสู้กับหินต่อแล้ว A new gate has been observed. Please, you can obtain a lot of resources from gates. ยัง They're dangerous. You'll be a great help. แต่รำคาญเหลือเกินที่มันยังไม่ปล่อยมือเราสักทีอะดาบมีดเขี้ยวพิษคาซาก้าจัดทีมออโต้มีตัวยิวกระโปงลิงมาเท่าที่ดูผมก็ยังจอยกับมันนะมันดูไม่แย่นะ Let's do it. ดูไม่แย่แต่มันเริ่มเบียวแล้วตอนนี้จริงๆมันก็เบียวมาตั้งนานแล้วแต่รอบนี้คือมันแบบหนักเลยครับอาการหนักครับ Let's try. Shadow Step ดูแล้วไม่ใช่นี่ว่า Shadow Step QTE ใหม่ออกสกิลใหม่ Take this. ลืมทุกทีเลยลืมปรับกล้องนี่ถ้าปรับกล้องผมว่าน่าจะมันกว่าเดิมอีกเนี่ยอุ้ยยัดขี้สอนไม่พักเมื่อไหร่จะเลิกสอนกูเนี่ย It's no use. Shadow Step เราเปลี่ยนไป Assassin สุดเบียวแล้วไง An opening. เท่าไหร่มึงจะเลิกสอนกูก่อน I see it all. Too slow. อุ้ยเหี้ย An opening. Time for a counterattack. ตาบาย To the front. Too slow. Tearing through. นี่ไง I've got your back. ฮิวไอ้เหี้ยมึงต้องมองเหี้ยแล้วไม่เห็นเลย You can't avoid it. โอ้ยมันก็มันดีดีว่าแชทว้าแต่ว่าผมชอบติดแดดว่ะสำหรับเกมมือถือมันก็ถือว่าพอได้อยู่อันนี้ทำเป็นเล่นไปIt's over. ไม่แย่ระเบิดเหี้ย
สบายชอบตอนหลบกันพี่มันมีระบบหลบแล้วหน่วงเวลาซึ่งเขาก็ทำกันเป็นล้านแล้วล่ะแต่ไม่เป็นไรแต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นไงในพวกเกมมือถืออะบุลเลตไทม์ดอกอะแต่มึงเลิกสอนกูได้แล้วน่าเบื่อบ้าเลยครับมันเหมือนเกมเด็กอะสอนเยอะๆเอาพี่เด้อ I heard you needed me. เอ้าเฮ้ยกูเล่นเป็นใครเนี่ยกูเล่นเป็นลุงแล้วโอเคHere they are. แล้วคือยังไงเนี่ยอ๋อวิเขาก็มีท่าทางของเขานะ Let's get scissored. อุ้ยเยี่ยมเฟี้ยวว่ะถ้าแบบนี้คือเราก็ไม่เบื่อที่ว่าเราเล่นตัวเดิมๆยาวๆอะไรเงี้ยเฮ้ยถ้าเปลี่ยนตัวเท่ดีนะตอนเปลี่ยนตัวท่าเท่ดีนะคือมันวิ่งมาจากข้างหลังนะ So you're the owner of this place. Eat this. เย็ดเคคุณลุงแรงสี่คือถ้าแบบนี้ออกตัวใหม่มามันก็เหมือนมีท่าต่อสู้ของมันเองอะไรเงี้ยหรอตอนนี้คือเราเปลี่ยนมาเล่นเพื่อนเรานะเราสามารถเล่นพระเอกไปพร้อมๆกับตัวพวกนี้เราสวิตช์เรื่อยๆเลยได้ปะวะต่อคอมโบกันอะไรเงี้ยมันกินชินนะวันนี้ไม่เห็นพระเอกเลยเห็นแต่ลุงขุดเจาะนี่ก็แล้วเนี่ยอ๋อมันน่าจะเป็นเหมือนกับรับของแบบว่าเป็นเหมือนแบบทิ้งไว้แล้วมารับเฮ้ยพระเอกต้องเก๊กเดินผ่านสาว Oh my, great timing. I was actually looking for you. ใครครับน้องนม I'm ใหญ่ Sorin of the Hunters Association. You've met Hatin, right? ใครวะฮาจิน Well, Hatin mentioned that she forgot to tell you something important. เรื่องอะไรครั I บ want to let you know about a new support system introduced by the อ๋อ association. มันบอกแล้วครับกาชาครับมันบอกกูแล้วครับ Activity funding. The association will hold funds for your activities based on your rank. อ๋อเป็นเหมือนYou can claim them whenever you need them, so check it out. เป็นเหมือนระบบไอดอลครับเงินไหลเรื่อยๆอะไรเงี้ยเหรอครับ They'll only hold a certain amount of funds at a time, so collect them often. เข้าเกมบ่อยๆนะคะนี่คือที่มันจะพูดอ๋อแล้วก็สามารถซื้อ VIP เพื่อรับเพิ่มได้อะไรทำตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีมิชชั่นรายวันโอ้ยมึงเลิกสอนกูได้ละอัพเลเวลอาวุธอะเลือกอาวุธวัตถุดิบเสริมกำลังอาวุธแล้วเพิ่มขีดจำกัดอาวุธกูรู้แล้วของแบบนั้นชาเลนจ์ขอบคุณมากไอ้สัตว์มันปล่อยมือแล้วนะครับผมเช็คชื่อเอามาผู้ใช้เปลวไฟสุดเก่งไปรับของฟรีดีกว่ามีของฟรีไหมแต่ว่ากูเล่นวันแรกๆเนี่ยเราจะเป็นฮันเตอร์สายฟรีนะครับอะไรครับรับพวกนี้นะครับเกมอะไรพี่ไม่รู้ลืมโหมดฝึกสอนสมุดภาพอยู่ไหนวะแชทนี่ไงมีปะจดหมายไม่มีหรออุ้ยไม่แจกเหรอเกมไม่แจกวะแชทเกมไม่แจกอันนี้โหมดสะสมเพื่อปลดล็อกเพชรประมาณนั้นอ๋อมันใช้เพชรเป็นอย่างนี้ต้องผ่านด่านแง่ล่ะไอเรื่องผ่านไอเรื่องนั้นน่ะแต่ปกติแล้วมันไม่มีแบบลงทะเบียนล่วงหน้าหรือว่าแจกครบยอดลงทะเบียนยาวๆหรือเยอะๆหรืออะไรอย่างนี้ไม่มีอ่ะแบบนั้นมาละดูอินเทอร์เฟซดูอะไรมันเหมือนมันก็ดูลงทุนอยู่นะดู
ไม่ค่อยกระโปงนะครับผมที่ไหนวะแป๊บนึงนะกูหายนั่นอยู่คัดเลือกนี่ไงไปดูเลทกาชาไปก่อนครับเมื่อคัดเลือก10 ครั้งจะมอบ SR เป็นอย่างต่ำสเวเดกองนะครับผมเป็นแหวนแลกเปลี่ยนเท่าเทียมคือเฮียอะไรวะเนี่ยอาวุธโอ้มีอาวุธของมันด้วยเหรอครับพลังเมื่อใส่ตัวนี้นะครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5% เมื่อโจมตีเป้าหมายที่ติดสถานะไฟไหม้ซองชเวจงอินพลังป้องกันของเป้าหมายจะลดลงมันก็แค่นั้นแหละนะครับผมลดลง 20% นาน 5 วินาทีแล้วก็บัฟพลังด้วยต้องเป็นแมทแล้วตัวมึงอะโอ้5 ดาวไอ้สัตว์อันนี้คือแม็กใช่ไหมครับแม็กนี่คือ5 ดาวนี่คือต้องแบบลิมิตเบรกกี่ตัว5 ดาวมีประวัติไหมเราดูประวัติหน่อยโหข้อมูลพื้นฐานไม่มีบอกดีนะให้กูมาไม่มีหัวนอนปลายเท้านะครับแล้วกูอยากจะรู้เลทมัน 1.2% ให้พ่อมึงเล่นนะครับผมมันอาจจะเป็นเกมที่สนุกนะครับผมแต่แล้วว่ามันอาจจะเป็นเกมที่ดีนะฮะแต่เลทได้1.2 ให้พ่อมึงเล่นนะครับมาแนวเกนชินอะไรเงี้ยเหรอมาแนวแบบ 1.2% ถามจริงแล้วเดี๋ยวก่อนนะใช่ 1.2% SR 8% แล้วคือมันเป็นเรทที่มันผสมกันระหว่างอาวุธกับตัวละครด้วยนะเว้ยอัพเรทคือ 0.6 นะไม่อัพเรทคือ 0.043 โอ้ยเฮีย 1.2% การันตี8มัลติการันตี8มัลติเหรอครับอัตราจะเพิ่มขึ้นมันมีแบบว่าเพิ่มอัตราตั้งแต่64 ครั้งขึ้นไปและการันตีเมื่อถึงครั้ง80เมื่อได้รับเอเดนารีเซ็ตทันทีมีตัวเลือกแบบเลือกตัวลุ้งกับตัวดำเรทเดียวกันไหมเรทเดียวกันมีซอจีอูอิโนบราฮวังดงซูที่มันเรียกยากแต่ละคนเอมม่าลอเรนมีฝรั่งด้วยมันไม่แจกเพชรเลยงี้กูจะกดยังไงวะเนี่ยโหมันไม่แจกเลยอะเว้ยคือแบบกดมัลติหนึ่งยังไม่ได้โหบัตรซบชิบหายเนี่ยกดอันเนี้ยได้ลุยด่านคือถ้าแบบนี้ผมก็คิดว่าอะไรเติมเลยพี่มันคำตอบเดิมครับคำตอบเดิมกับเมื่อกี้ครับที่แบบว่าเติมเลยพี่คำตอบเดียวกันครับตะกี้ผมบอกว่าไงเรื่องของเรทนั่นแหละคำตอบเดียวกันครับแต่ไปเล่นด่ามันหน่อยดีกว่านี่ครับเราสามารถอัพเลเวลหน่อยได้ไหมฮะ Time to warm up ลองไปลุยด่านหน่อยแล้วกันลองไปลุยด่านหน่อยแล้วกันนี่อะไรวะเนี่ยอัพเลเวลสกิลดับเบิลสแลชเลือกสกิลเคลื่องดาบเป็น3สกิลแล้วเปลี่ยนสกิลพระเอกอัพพลังโจมตีไปฟูไปเลยเพราะมันเป็นแอสซัสซินนี่เคลื่องดาบสั้น2 ครั้งปริมาณดาเมจ265% ของพลังโจมตีคูลดาวน์เป็นมันใช้พลังเวทดับเบิลสแลชทำไงวะเนี่ยอัพไงผมไม่รู้เหมือนกันแต่พระเอกนี่กลายเป็นตัวสีม่วงแล้วนี่ใช่ไหมครับผมไม่อยากจะอัพเลเวลของมันนะนี้มันอัพไปแล้วแต่ว่าอัพเลเวลของมันไม่ได้อะไรเงี้ยไหมเข้าใจละน่าจะไปเล่นว่าถึงอัพเลเวลงั้นอัพเลเวลดาบมันหน่อยแล้วกันยังไงเราต้องอัพให้เต็มไปเลยผมคิดว่าอัพเต็มไปเลยไม่รู้งานอนาคตจะมีดาบดีอยู่นี้ไหมแต่อัพเต็มไปเลยครับ
อัพเต็มไปเลยมีอะไรอีกไหมตัวเพื่อนร่วมทีมอัพเลเวลมันซะอ๋อมันให้เลเวลเท่ากับเพื่อนเท่ากับตัวของเราได้นับตอนแรกๆผมว่ามีตัวอะไรก็ต้องอัพไปก่อนตัวแจกฟรีนั่นแหละนะครับผมป่าเดี๋ยวไปเล่นด่านกันหน่อยป่า let's go นะห้องบันทึกฮันเตอร์สตอรี่ไปเล่นสตอรี่ครับเรียลไลฟ์มิชชั่น let's go แต่น่าเสียดายนะที่มันแจกน้อยนะครับน่าเสียดายส่วนเลดกาชานี้ไม่ใช่เลดเกมที่ผมแนวเล่นอยู่แล้วอะเลดกาชาเกมแนวนี้ไม่ใช่ของใหม่แต่อย่างใดนะเอ้าแล้วมึงจะยังไง I wonder if Gino is still sleeping. Hey Gina. ไม่ใช่ของใหม่ I woke up a while ago. แต่คือมันเป็นเกมที่แบบว่าเลดกาชาประมาณนี้ผมไม่เคยเล่นเลยไม่ว่าจะมึงจะมาเกมแนวดีขนาดไหนก็ตามอะรีเลิศประเสริฐสีเหี้ยอะไรก็ตามอะแต่มา 1.2 เนี่ยผมไม่เคยเล่นเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับผม I've gained muscle mass. A call from the Hunters Association, maybe? มีเราเล่นซ้อนกัน Finally picked up, you know. Why haven't I'm calling? ค่าเช่าบ้าน It's okay. I'll deposit the rent later today. But I don't have any money right now. What can I เก๊กขนาด manage นี้ to ไม่มี get? เงินได้ไง Oh, this ad. เก๊กขนาดนี้มึงเป็นฮันเตอร์มึงหล่อขนาดนี้มึงหล่อขนาดนี้มึงเก๊กขนาดนี้มึงไม่ไปแบบทำภารกิจได้เงินเยอะอะไรเงี้ยเหรอป่าตัวธรรมดาแจกเยอะอยู่นะนี่ไงก็มาเล่นเอาตัวธรรมดาเนี่ยแหละ What's your name? I'm Sung Jinu. Like I said over the phone, you won't get any essence stones, but I'll give you 2 million won in cash just for coming today. Pretty sweet deal, eh? So, what should I do? 2 ล้านวอน Nothing much. Just carry our bags. เอ้า Okay then, please sign this contract. A strike squad consisting of just tanks and damage dealers? That's messed up. เป็นไง There's even a clause that says, I have read and understood that the strike squad will not be responsible for it. Okay, I สัญ understand. ญาดูหน้าหีเหลือเกินยังจะเซ็นโอเค Hey, ยอมไป I guess you and I are both here just for the head ยู count. จินโฮแต่งตัวเหมือนเทพทูลูนะฮะยูจินโฮ Nice อะไร to นี่ meet you. My name's Eugene Ho. I'm 22 years old, and my rank is D. โอ้แรงดีมแต่งตัวขนาดนี้ Oh, and like you, Let me I'm not a have member of this this strike minute. squad either. This guy, is he the son of a อุป business กรณ์วิบ tycoon or ปั๊บพวก something? นี้มึงใส่เหมือนถุงมือธานอส All right, let's head in. ไปครับ Looks like บ้าน they're รวย about บ้าน to รวย head ว่ะ in. Let's hurry and มัน follow คือ them. วานว่ะแรงดีแต่ It's คือ too วาน dark. ครับผม Q1, turn on the light. มีแต่ดาเมจกับแทงค์ What is this place? Where are the beasts? มันเป็นขุนเขาวงกต Do some dungeons not have magic beasts? ใจเย็นเลยไอ้บ้านรวย No, they just haven't shown up yet. What lives in the dark in groups and attacks when they see light? That noise. ไอ้ Insect-type beasts! Insects? แมลง Where? I can't see them. Above! เอ้าข้างบนมีรูไม่ดูตั้งแต่แรก Get into formation. ผมมดโอ้ยมึงจะตกใจอะไรกับมดวะ Q1, on your left. แม่งตกใจกับมดควบคุมกล้องสมาร์ทล็อกนะครับผมโอเคผมรออันนี้มานานละมันอาจจะสนุกขึ้นนะสมาร์ทล็อก Yeah, I see it. โอ้ To the front. Too มัน slow. ล็อกก็จริงแต่มันล็อกไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ You think I'm going to miss? ดูก่อนหัวหน้ามดแดงรุ่น 1เกียรรุ่นพี่ด้วยรุ่นพี่มดแดงฮิวตี้หน่อย
ถ้าเราล็อกเป้ามันเหมือนว่ามันจะสามารถล็อกดีโอ้ยมันอยู่กันเยอะแบบนี้สบายๆเลยว่ะมันก็แค่มดแดงตัวใหญ่ไม่เห็นจะมีเหี้ยอะไรเลยครับอันนี้บอกเลยว่าสบายเลเวล7ไม่เติมก็เทพได้เลยครับผมจริงหรือเปล่ากูไม่เชื่อไอ้สัตว์เกมแนวนี้ไม่เติมก็เทพได้เนี่ยไม่เติมมึงต้องติดสักด่านหนึ่งแหละ Grab all the essence stones. We'll split them between. You saved us. How did you know the magic beasts were gonna drop from above? It was just a feeling. You have good instincts. I'm glad things went smoothly. Keep it up. But I hope your instincts won't pick up on anything unnecessary. ไอ้พวกเหี้ยนี่มันมีรับลมคมในตอนที่ผมดูแล้วแต่ผมลืมไปแล้ว What? รับลมคมในเรื่องอะไรวะเนี่ย Stop! Come take a look at this. ครับ What are you fussing about? ทำไมฮะ Excuse me for a moment. Yeah. มันเจออะไรในมดเหรอ They were already torn to pieces before we fought them? ฮะ Could it be a pause, sir? อ้าว This smells like money. Chino, มันมีอะไรแปลก I think we should be careful. ๆทำไมครับ What is this ominous feeling? เบียวเกินคนวาดมันก็น่าจะเบียวพอๆกันกับพระเอกนะครับผมมีบางอย่างแปลกๆระแวงไปทั่วแจกเพชรโอ้แจกเพชรกระจุยไปต่อเลยเพื่อนไปเบียวกันต่อ let's go So, I'm ready. คนว่าเสียแล้วเอ้าเชี่ยขอโทษครับ Let's in peace Let's try. You think I'm going to miss? Let's hope. เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยไอ้แดงๆนี่คืออะไรวะลุงเผามดแดงผมว่าสมาร์ทล็อกมันปัญญาอ่อนวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่าสมาร์ทล็อกแม่งแดกนะครับผมแต่หมุนมุมกล้องไวนิดนึงแล้วกันนะฮะกล้องสั่นเช็คกี้แคปปิดไปเลยนะครับผมหมุนกล้องเองดีกว่าถ้ามันจะหมุนแบบปัญญาอ่อนนะเอ้าปาไม่โดนมันมีระยะของมัน Too slow Shadow Step ผมมีปัญหากับมุมกล้องมากเพราะว่ารู้สึกมันยังช้ากันไปอยู่โอเคYou think I'm going to miss? แตกหมุนมุมกล้องแล้วสู้เองเป็นผู้เดวิดเมคายเลยอย่างนี้ดีกว่าอ๋อมันให้เราสู้ตัวเดิมมาเยอะแล้วว่ะAn opening. หมุนมุมกล้องเองดีกว่าเริ่มลงตัวแล้ว You think I'm going to miss? An opening. To the front. Too slow. สบาย It was a good fight. ไอ้นี่คือมันต้องมีแบบเล่นๆไปแล้วแบบว่าเราอัพแรงพระเอกเป็นแบบระดับ NSR อะไรอย่างนี้แน่เลยว่ะต่อไปนะครับผม The size of the dungeon varies regardless of the rank. ทำไมครับดันเจี้ยนมัน Sometimes ยาว it ยืด takes ดีก days ว่า to explore the inside, and other times you reach the boss room in a matter of hours. This dungeon was set up like a maze, so we spent a lot of time exploring. Watch out for the lizards. A warning popped into my head all of a sudden. I have no idea why I thought of it. พี่นี่ไปกันต่อไหมมานั่งนึกอย่างนี้ก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมลุยดันเจี้ยนทีนึงมันใช้เวลาเป็นวันมึงนั่งนึกอย่างเงี้ยมึงก็ครึ่งวันละ A lot of time's passed, but I haven't seen a single decent magic beast. So far, I've just seen corpses and dying beasts.
But there should still be a boss in here, right? Why would a gate open if there's no boss? We have no choice but to keep moving. We have to keep moving. There must be a boss. This will really help me grow. To the front. Too slow. เฮ้ยอะไรอะเหี้ยเห็บหมาเห็บทิพย์ลุงลุยเหี้ยไม่กล้าเข้าใกล้ You think I'm going to miss? I'll shred you. โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันเวลามันขยับอย่างนี้มันไม่รู้สึกมึนหัวนะปกติเวลาผมเล่นเกมอื่นเนี่ยผมจะมีปัญหาเวลาขยับก้อนแล้วมันเร็วเกินมันมีแต่รู้สึกว่ามันช้าเกิน See it all. Too slow. An opening. Time for a counterattack. เนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันช้าเกินไปอยู่เลยมันช้าจริงโอเคมาได้แล้วแดนได้เป็น3 ทีเลยแล้วนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยหัวหน้ามดขาวรุ่น1ต่อไปมีมดอะไรมดดำไหมหัวหน้ามดดำหัวหน้าลุงกระเพรามดมามี2 ทีจุกหลบยิงเบรกที่อะไรไปสักทีหนึ่งทำมาฮิวก่อนนึกหลบได้ It's no use. To the front. Too slow. ซาบาย It was a good fight. เกมมันสนุกดีนะเกมมันไม่แย่เลยเนี่ยรอเล่นไปดูมากกว่านี้ก่อนแต่มันเหมือนวันพันแมนจริงนะแต่ผมรู้สึกว่าการควบคุมมันดีกว่าวันพันแมนเวิลด์นะมันโฟล์กว่ามันรีสปอนดีกว่า Is there really a boss up ahead? Most likely. It must be a pretty big guy, seeing how it marked its territory. I'll shred you! Still, I can't help but feel nervous. To the front. Too slow. Oh, ดันเจี้ยนมันยาวจริงเว้ยเหี้ย An opening. มันจะต้องตีรังมด You think I'm going to miss? It's no use. ซาบายมาละหัวหน้าแมงมุมแบบไม่มีรุ่นไม่มีขาวไม่มีดำแสดงว่าเฮียนี่อาจจะเป็นบอส I see it all. I see it all. I see you กูพยายามเปียวแล้วเพื่อจะได้เข้าถึงพระเอกก็ครับผมอย่างนี้แหละไอ้ทำสิ่งต่ำผมหน้าเยอะๆเอ็กซ์หล่อต้องคิดเยอะๆด้วย An opening. มันโอเคเราต้องมีคิดด้วยแล้วกันจังหวะนี้มันคิดมันมีเล็บแปลกหลบก่อน An opening. ตะบันแม่งเข้าไปแปลกแม่งเข้าไป Too slow. Time for a count. Too slow. ชาโดส I see it all. An opening. Enough with the jokes. สบายเฮ้ยแล้ว Wait, ไอ้ Q1, การ์ตูนเรื่อ bring ง the นี้คน light เขี over ยนเขา this เสียบ way. ไปแล้วแล้วการ์ตูนมันจบไปยังวะการ์ตูนมันจบไปยังอะการ์ตูนจบไปยังแชทซองจินปุ้ยจบแล้วอ่ะเอ้าไอ้เหี้ยแล้วการ์ตูนมันจบไปแล้วแบบนี้มันก็จบแล้วดิคือผมหมายถึงว่าแล้วมันมีเขียนต่อแล้วแบบมีภาคเสริมหรือมีอะไรวะคนเขียนกับคนวาดคนละคนคนเขียนยังไม่เสียครับคนวาดเสียเอาแล้วมันจะมีวาดต่อไหมเนี่ยหมายถึงว่าคนอื่นเขียนต่อไหม
ผมหมายถึงว่าไอ้เกมนี้มันจะมีอนาคตต่อไปไหมอ่ะมันน่าคิดปะล่ะ Holy crap รวยแล้ว How much is all this worth รวย So this bastard's the dungeon boss. มันมีเกิดนะครับภาคของพระเอกอ๋อถ้าแบบนั้นก็ยังดูดีมีอนาคตอยู่ไงใช่ไหมเหมือนโบรูโตะอะไรเงี้ยเหรอทรงจินอูสงสัยตั้งใจฟังเมื่อกี้มันแจกตัวเอาเฮียอะไรวะเนี่ยมันแจกตัวมาตอนนี้มันแจกเพชรมาตอนนี้มี 2,000 เพชรแล้วผมจะพยายามรีบสะสมกิจกรรมอะไรเนี่ยเฮียอะไรวะเนี่ยอ๋อทอยลูกเต๋ากันเลยรางวัลสุดท้ายอาวุธของตัวละครสเวเดควิงก็จะละป่ะอันนี้เอาไว้อัพตัวเหรอเฮ้ยมีนี่นะเฮ้ยอะไรครับคืออะไรครับแบบแปลนอาวุธแบบแปลนอาวุธเชเบเดอร์จริงคือเมื่อกี้ผมเก็บเพชรได้ 2,400 แล้วไงผมดูว่าได้สัก1มัลติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยได้สัก1มัลติว่ามัลติเราเท่าไหร่ดีกว่าเฮ้ยได้1มัลติไปครับไปเลยครับ1มัลติครับตัวลบตัวแตก 1.2% เอาคลับไปเลยอีดอกยังไงก็ไม่ได้หรอก 1.2% โอกาสโคตรน้อยเฮ้ยเวิร์ดดูเรียบร้อยได้คมดาบลาซานหน้าตาดูดีแต่แม่งแรงอาเท่านั้นเองสมุดเฮียแล้วไม่รู้ปัญญาอ่อนดาบที่ดูหน้าตาโง่ๆนะครับแล้วก็อีนมโตอีลูหีนะครับผมดาบสั้นแรงอาดาบไฟควายอีกแล้วปืนดูหล่อเท่ครับแต่คือแม่งแรงอานะครับธนูหลุดเรียกเกมจินดาบที่กำลังจะพังอยู่แล้วนะครับโอ้ของเยอะจังตัวเยอะแยะแม่งซ้ำนะครับตัวเป็นล้านนี่อะไรวะเนี่ยบรรลุนี่อะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันวะมิชชั่นนั่นคือสตอรี่มันจบแค่ตรงนั้นวะนี่อะไรวะข้อมูลนี่ข้อมูลน่าจะกดตรงนี้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเล่นสตอรี่ต่อแล้วกันหมดตูดแล้วครับตอนนี้ Looks fun อัพเลเวลได้อีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ผมอัพค่าสเตตัสไปเยอะนะครับมันมีว่องไวด้วยเนี่ยอัตราคริติคอนกับดาเมจคริติคอนผมก็ต้องอัพอันนี้ด้วยนะอัพคริติคอนมาหน่อยแล้วกันนี่เราเร็วอัพแล้วเมื่อกี้ผมได้อีลูหีอีจูฮีอีจูหีมาเพิ่มมา1 ดาวแม่ใส่เก่งซับในด้วยเซฟจริงอัพพวกนี้ไปก่อนเพื่อช่วยผ่านด่านครับเล่นมาตั้งนานเพื่อรับเกลือ1 กระสอบกดรีวอร์ดยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราได้ครบนี่ชนะโดยใช้หลบขั้นสูง2 ครั้งเราได้อีก2 ตัวนะปาวกกลับไปเล่นหน่อยหลบ2 ครั้ง Well then shall we งานหลบ2 ครั้ง Is this really Hapcheong Station เอาเสียงมึงกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วเลยหลบ2 ครั้งSee it all. It's no use. เยอะ This sword's no match. How the hell do I pierce through these scales? I
โอ้ฟันทีนึงเลือดหายเรียบร้อยเคจบละตาบายYou're an unworthy เก็บให้หม opponent. ดถ้าจะวาดต่อก็ได้ครับถ้าเกิดว่ามันมีคนวาดต่อดีผมไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องของการ์ตูนมันหรอกครับผมกังวลเกี่ยวกับเรื่องเกมมันไงคือถ้าเกิดมันมีเกมใหม่ออกมาเนี่ยแต่มันมาจากการ์ตูนที่จบแล้วเนี่ยมันไม่ได้ว่ามันไม่มีตัวอย่างอะไอเกมการ์ตูนที่จบแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะแบบไปต่อก็ตื้อตัวละครมันก็ดูไม่น่าตื่นเต้นนะเข้าใจปะมันเหมือนเวลาเราอ่านการ์ตูนเงี้ยแล้วเราเจอตัวใหม่มาโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีแบบซับเควสซับแชปเตอร์ให้เราเก็บตรงนี้เพิ่มด้วยนะมันเหมือนเวลาเราอ่านการ์ตูนอย่างเงี้ยเราเจอตัวละครใหม่ที่มันเท่ๆเราก็แบบมีความรู้สึกเล่นเกมแล้วมันอินเพราะเราอาจจะอยากได้มันในอนาคตหรือมันในอนาคตอาจจะเข้าเกมอะไรเงี้ยใช่ปะ You must. No, it's just hard for me because if I'm เรื่องเวลา not มัน to จะ you, หาย it ไป won't be a pleasant story to hear. But if you don't mind, โอ้ยแจกเพชรมาจัดทีมอัตโนมัตินอกจากจะมีคอลแลบใช่ถูกต้องเดี๋ยวก่อนนะฮะผมลองดูออโต้หน่อยว่าบอทมันควายสีไหมครับบอทมันออนไลน์ควายสีอันนี้คือคุณปู่เขาเล่าเรื่องตัวเองในสมัยหนุ่มๆเหรอหน้าตาคล้ายกันเลยผมก็ลืมดูเมื่อกี้แต่ซับสตอรี่ผมไม่เคยคิดว่าเกมในคอลแลบพี่อันดับแรกต้องเป็น E2B ก่อนเลยครับผม E2B มาก่อนแน่นอนครับเกมแรกที่คอลแลบเป๊ะเลยเนี่ยทำได้เลยเนี่ยทำวันแรกยังได้นี่คอลแลบทุกเกมอยู่แล้วเพลินได้อยู่แล้วเพลินได้อยู่แต่เกมนี้มันของมันเน็ตมาเบิลมี7 บาทนะครับ7 บาทdouble แต่ผมต้องรอ dungeon. ดูโหมดมากกว่านี้ก่อน Things like this really do exist. จอยนะ enjoy แต่ต้องดูมากกว่านี้ก่อนมันไม่ได้มีออนไลน์แน่ๆล่ะดูทรงแบบนี้Every gate doesn't close. Usually we have to report this. Other hunters might get their hands on the boss before us, which means that I say we go away. It could be dangerous. I'm in. I'll go in as well. I'm going. นี่เพื่อนร่วมทีมอีลูฮีว่าไงครับไม่ไป I don't want to go. แล้วซับไม่ไปแล้วคนอื่นจะยังไง 8 เนี่ย votes to go and 8 votes to. How about you, Sung? I'm going too. All right. Let's move deeper into the dungeon. ไอตอนแรกนะไอตอนแรกวะ Oh, the torch is lit up. Nice. I've never seen anything like this dungeon. Now come on, let's all split up. It seems like nobody's been here for quite a long time. What are these น่าเล่น statues? มากอาจจะขึ้นอยู่กับเกม Each one is holding something different. Look, some are holding instruments. Wow, that one's super. This is the only massive one. I don't see any magic beasts. Right? A divination circle. Song, there's something written over here. I think you should take a look at this. Is this a runic inscription? เคเห็นอย่างเงี้ยเยี่ยวแตกอักษรรูน Let's see. Commandments of the Cartenon Temple. มันต้องมีกฎเขียนไว้เหรอบัญญัติวิหารคาเทนอน 1. Thou shalt worship จง God. สักการะ 2. เทพเจ้า Thou shalt praise God. 3. Thou shalt prove thy faith. Those who fail to obey these commandments shall not be spared. ก็ก้มหัวให้แม่งก่อนเลยลูกปั้นนี่เหรอ What's happening? อันนี้มาให้เราดูทำไมวะหรือมาให้เราดูมุมมองของตาแก่ Damn it! What the hell is going on? Everyone down! ให้ดูทำไมให้ดูมุมมองของกิกี้ It เหรอ was a battle with no regrets. แก่แต่ยังแข็งอยู่นะครับผมเท่เกินนี่ไงโอเคโอ้
มีซับแชปเตอร์ตรงนี้อีกนี่เราได้อีก2ชนะภายใน150วินาทีอันนี้เนี่ยมันก็น่าจะเหมือนกับหลายๆเกมผมคิดว่าวิธีที่ดีสุดก็คือเล่นไปให้สุดก่อนแล้วค่อยกลับมาเคลียร์พวกนี้มันจะง่ายกว่านะครับง่ายกว่าครับเวลาเราเลเวลเยอะแล้วกลับมาเคลียร์พวกด่านพวกนี้มันจะกระโปงตอนนี้อย่าเพิ่งไปพยายามเลยเล่นไปเรื่อยก่อนแล้วยังไงครับ Gino, give me the contract you signed. สัญญาที่เซ็นเมื่อกี้ Why do you want my contract? I have a feeling those guys left out your share. อ้าวก็ลองดูได้ Excuse me, I'd like to ask you all something. ทำไมครับบ้านมึงรวยอยู่แล้วมึงเอา Mr. Huang, this is Gino's contract. It only states how the essence stones gained will be divided. Nothing about how the other goods will be distributed. Can you explain why that part was left out? Shouldn't the mana crystals be split among the 10 of us? Of course we should split the crystals equally. I'm already aware. Oh. But before that, there's something we need to take care of. ผมถามอย่างหนึ่งดิผมถามอย่างหนึ่งคือปัญหาเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะเว้ยถ้ามึงไม่มีตี้ประจำอะถ้ามึงมีตี้ประจำเว้ยทำไมมันไม่หาตี้ประจำกันให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมึงจะมาระแวงกันเองทำไมวะถ้าจะ As you may already know, the gate will close once we defeat the boss. So we need to mine the mana crystals now. มันโซโล่มันก็ชื่อเรื่องมันก็โซโล่เลเวลลิ่งนี่หว่าเนี่ยที่กูเถียงไม่ออกเหมือนกันว่ะแต่กูหมายถึงว่าไอ้ตัวพวกนี้ด้วยเหมือนกันไงเนี่ยอย่างไอ้เฮียเนี่ยมันไม่ไปหาตี้ประจำวะ Nope, I left all the mining equipment back in the car. I'm sorry, but can the two of you stay here and stand guard? We're gonna have to go back and get the equipment. ไม่ค่อยชวนในเรื่องคนกากๆเราจะโดนเหยียดหน่อยนึงอ๋อแล้วทำไมคนกากๆมันไม่ไปหาตี้ที่มันคนแรงเดียวกันวะผมชอบถามคำถาม Don't worry, you'll be เพราะว่าผม fine. เคยอ่านแล้วแต่ผมลืมครับ It seems like it's fast asleep, so you'll be okay as long as you don't go out of your way to provoke it. All right then, we'll be back. คุยกันเยอะเดี๋ยวเป็นสัตว์ประหลาดออกมาจนได้ You won. มันถามเยอะว่ะ Block the boss's lair's entrance. นั่นไงคือแบบถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ย Just as I thought. ใช่ครับคือเนี่ยปัญหาเนี้ย They're lizards. เราไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าคนที่เราไปด้วยมันจะฆ่าเราไงมันลงดันเจียนไปมันอันตรายจะตายไม่ใช่หรอเราจะรู้ได้ไงว่าเราลงดันเจียนไปมันจะไม่เจียนเรา What was his name again? Zhou Yuan? He's a C-rank mage that can control light. He blocked off the entrance pretty well. It wouldn't be that hard to get out if I really wanted to, but... แต่ต้องมีแต่อ้าวแต่อะไรล่ะสัตว์ประหลาดมาโอ้ย Gino, stay behind me. I'll do what I can. อุ่นใจแล้วมึงจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอุ่นใจแล้ว Gaping maw, legs the size of trees. This boss is on a completely different level. พานกลับไปนึกถึงแต่มันไม่กลัวอีกแล้วเพราะกูรอ Gino, you stay put. เฮ้ย He's all mine. He's mine เท่เกินพี่จัดการเองเอาเหี้ยกดผิดทีนี้เหี้ยนี่เขามาอยู่สล็อต1เลยกดผิดเลย To the front. Too slow. I see it all. An opening. Shadow step. An opening. มีช่องโหว่ลุงเผามาหน่อยซอยยิงไม่มีเหี้ยอะไรเลย This is the end. You think I'm going to miss? สบาย An opening. Perfect อะไรแล้วกูจะหยุดเป็นยังไงอ่ะโอ้ An opening. โอ้ย what the fuck To the front. Too slow. สัตว์ You think I'm going to ลุง miss? เผาดิ It's over. อะไร
To the front. Too slow. An opening. ให้กูดูเฮียอะไรเนี่ยเอาอะไรอ่ะเฮ้ยกูเฮียติดอยู่ในหินออกแล้วดีกูนึกว่ากูจะตายในหินแล้วอะไร To the front. Too slow. แม่ติดหินอันติไปเลย It's over. เฮ้ยมันเท่เว้ยมันเท่เว้ยเขาไม่ได้เบียวเขาเท่พวกมึงไม่เข้าใจหรอกความเท่วิธีอ่ะ See it all. Too slow. เขาไม่ได้เบียวเขาหล่อเป็นธรรมชาติเอาเฮียมึงกะอะไรวะเนี่ย You think I'm going to miss? สบายมันเท่ครับไม่ได้ตึงไม่ได้เอาไอ้เหี้ยลืมกดไม่ได้ดึงมันตึงเองคือโปรดเลือกรางวัล Status ฟื้นฟู recovery. สภาพเอา Accept. แต่กูชนะนี่เอาจริงกูชนะไม่เหรอทำไมแพ้วะโอ้โหเป็นไงตาติดแสงด้วยโอ้โห Glad I still had my daily quest reward. มารับเควสประจำวันฟื้นฟูสภาพได้หลอกเกินไอ้สับ You're an unworthy opponent. แรง SS ก็มียูจินโฮเป็นซัพพอร์ตเอากูงงเหมือนกันช่างมันเท่กูไม่ได้เบียวกูแค่เป็นหนึ่งเดียวกับความมืด เท่ดีว่ะเราเป็นหนึ่งเดียวกับความมืดI should take the items. No way! มันน่าจะเกาะคูละไอตัวนี้ There's no doubt. He's a false hunter. เอ้าโกงแรงเอาหาว่ากูเสมออีก Pardon me. Would you like me to carry your essence stones for you, sir? เอ้า Sir? พี่ All the equipment was in the bag. I'll do it. อ๋อ Why is he acting like this all of a sudden? Well, I guess I'm kind of a lifesaver to him. Oh. Dong-suk, I hear a noise inside. Ow. Q1, be ready. They must be here. Huh? เฮียแล้วคนเต็มเลยมันไปเอาคนอื่นมาหรอหรือไงอะแล้วมันพอบอสมันตายไอ้พวกเฮียนี่มัน Those guys are still alive? Eugene Ho. I underestimated him. แรงไอ้แรง E. Dong-suk, what should we do now? เฮ้ยมันได้ยังคือผมกด A มันไม่ไป We have ไง to make him our ally, of มันต้องมากด course. เมาส์อะเนี่ยเวลาผมกด A มันไม่ไปในเรื่องเห็นไหมมันไม่ยอมไปไงเนี่ยคือเราต้องกดเมาส์เอากด Eugene B Ho. จะสคิปเลย Eugene Construction's chairman, Yu Myung-an. He's your father, right? อะโอ้ Yes. พ่อมึงรวย So? แล้วทำไมมึงมาทำอาชีพนี้ So we'll give you a chance. Kill Sung Jin-woo. อ้าวนี่ไงบอกแล้ว PK เปิดหัวแดงเลยปะ Kill Sung Jin-woo. Join us. What are you waiting for? ทำไมมันไปไม่หมดไม่รู้เหมือนกัน Jin-woo. พี่ It's fine. No, Jin-woo. Eugene, you. What are you doing? You're gonna take his side against all of us? อ้าวไอ้เหี้ยเปิดหัวแดงกันละมา
ไม่เพชรแดงอะไรวะเนี่ยเคยได้เขานั่นแหละวาระสุดท้ายDP พับนี่คืออะไรนะอ๋อเลเวลขึ้นพลังโจมตีไปก่อนลุย Suk, what should we do? Let's get rid of the weakling first. Have you ever killed someone before? เวทฉุกเฉินกำจัดศัตรูเอ้าอ๋อมันคือไอ้พวก PK เอ้าเหี้ยนักเวทไฟ Murderers! How could I have forgotten? เอ้า In a dungeon, it's always survival of the fittest. ขนาดจะตายหาแล้วยังคิดนู่นคิดนี่จงกำจัดพวกเขาทั้งหมดแล้วกูจะรับเควส The system is forcing me to commit murder. The system needs me to be strong. At least now I know. The system is using me, so I'll use the system. ไอ้พวกนี้มันภาพจะลึกลับแล้วไอ้สัตว์ Is that the best you can do? Sorry, sir. I went all out. อ้าวเฮียมันซัดไปเต็มที่แต่พระเอกไม่ตายงั้นมึงตายลงชื่อมึงดี Too slow ไล่ลำตายละอีซี่เกิน I don't know what he's trying to do, but don't let your guard down. Attack him again, Q1. It's over. It's over. I see it all. I'll end this. Time for a counter. It's no use. You think I'm going to miss? This song. มึงใครเนี่ย You can't avoid it. ไอ้นักรบที่มาจากไหนเนี่ย Let me show you. ตายฮาวันดงซกลุงลุย No matter how monstrous his strength is, he must be tired after fighting a dungeon boss and 7 hunters. Swinging that little toothpick around at half strength won't stop. Too slow. กูขึ้นหนึ่งเดียวกับความไม่ได้เบี่ยวนะ It's over. Behind your back. I see it all. This is the end. Oh. Time for it. It's no use. You think I'm going to miss? You can't avoid it. I'm a bitch like a stupid lad. Okay. Instant. It's over. จบแล้วเอาไอ้เหี้ยนะบอกจบแล้ว To the front. Too slow. โอ้ยมันตีแรงเว้ยเย้ยแป๊บนึงไอ้สัตว์วิไอ้เหี้ยนี่เขายิวเบาไอ้สัตว์กายชิบหาย You think I'm going to miss? I see it all. An opening. เฮ้ยยิวดีหน่อยวิเชี่ยไปไม่ทันหลบไม่ทันเล่นไงจากด้านบนโอ้โหกูพยายามจะหลบนั่นมันหลบไม่ได้เหมือนกันเชี่ยเป็นเพราะกูแดดเยอะเกินไปไอ้สัตว์เป็นเพราะผมแดดเยอะเกินไปอ๋อมันแค่ตายแล้วนี่งั้นมึงต้องตายด้วยท่ามีดบินอีซี่ผมแดดเยอะเกินไปนิดนึงมันก็ไม่เบาเหมือนกันนึกว่ากระโปง You're strong, but there's one thing you don't know. คุณไม่รู้ว่าผมหล่อยังไงล่ะ And that's that I've been leveling up. เลเวลคนอื่นเขาไม่อัพเลยมั้งมึงอัพได้คนเดียวไง Don't kill me. If it's money you want, I'll give it to you. You said what happens in the dungeon stays in the dungeon. Why? You bastard! Don't you know who my younger brother is? โอ้ยแตก Not bad.
มันอัพได้คนเดียวอ๋อเหรอจำไม่ได้นะฮะอ๋อคือคนอื่นเขาอัพเลเวลกันไม่ได้แต่มันอัพได้อยู่คนเดียวอ๋อเหรอเห็นได้มันเก่งเพราะเลเวลมันขึ้นได้คนเดียวอ้าวแล้วทำไมคนอื่นเลเวลมันขึ้นไม่ได้อะจำไม่ได้เหมือนกันวะตัวนี้จำไม่ได้ What should I do with him? Gino, spare me my life at least. เอ้าผมไม่ได้จะฆ่ามึงอ๋อนี่ไงออโต้ The dungeon's starting to close up. Let's get out of here. Huh? Oh, คนอื่นเกิดมาแรงไหนแรงนั้นอ๋อ You're an unworthy แรงกำหนดว่าตั้งแต่เกิดมันมีเหตุผลอยู่แล้วเรื่อยๆปรุงมาพลังมาใครเก่งก็โชคดีไปมันเข้าถึงระบบได้คนเดียวไอ้เหี้ยไอ้การ์ตูนแบบนี้เหรอมันเกิดอะไรขึ้นกับการ์ตูนที่มันใช้ความพยายามของพระเอกวะเหมือนอย่างแบบนารูโตะอย่างเงี้ยที่พยายามด้วยที่พยายามถึงแม้ว่านารูโตะมันก็แอบเป็นลูกเทพเหมือนกันแต่คือมันก็พยายามใช้ความพยายามเอาชนะอัจฉริยะอย่างเนจิกาอาระหรือแบบลูฟี่ที่ถึงแม้ว่าภายหลังมันจะมีเทพทูก็ตามแต่ด้วยแค่พลังผลยางอะไรเงี้ยที่ภายหลังมันเทพนะครับมันก็สามารถเอาชนะแบบตัวผู้ต่อสู้ยากๆออกมาได้อะไรเงี้ยแต่นี่คือพระเอกเก่งกว่าชาวบ้านโกงกว่าชาวบ้านเงี้ยเหรอครับเป็นการ์ตูนพระเอกเก่งกว่าชาวบ้านเขาเฮ้ยอันนี้ผมน่าจะเกินละน่าจะได้2 มัลตินะครับผมเมตาพระเอกยุคนี้ Gino, do you know someone named Yu Gino? เก่งช้า Who? พระเอกเทพคนเดียวคนอื่นไม่มีบทสมัย He's นี้ asking for you on the phone. Could it be Yujino? แล้วความรู้สึกเอาใจช่วยมันก็หายไปดิมันจะรู้สึกว่าเอาใจช่วยตรงไหนวะเนี่ย Why'd you แต่ ask เมื่อ to พระเอก see มัน me? เก่งเอาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย Actually, โอ้ The answer is no. อ้าว wait. I don't need to hear it all to know. สร้างทีมจู่โจม No wonder you asked to กู meet. ไม่เข้าตีเพราะกูหล่อ Just 20 times. No, accompany me just 19 times. โอ้โห Do you? กิลมาสเตอร์วันนี้มีตั้ง Like you said, I want to get a license to become a guild master. แบบอนุญาตกิลมาสเตอร์ But you need to be a hunter who's experienced more than ลงเล 20 ท raids. 20 ครั้งโอ้โห So I have to participate in 19 more. เลี้ยง19 ครั้ง My father is forming a guild. คุณพ่ออยากตั้งกิลครับ My father wants to hire an S-rank hunter to be the guild master and make my older brother the second in command. Friction between the guild master and the vice guild master will be unavoidable. You're trying to convince your father to put you in charge, aren't you? You need a strike squad as well. And if I successfully completed raids with an E-rank hunter, that would be far more impressive. What do I get in return? ไอ้ที่มันรวยไงเราก็ถ่ายตังค์จากแม่งเลย We're constructing this building to use as the guild's office. 30,000 ล้าน The estimated value is about 30 billion won, but it'll probably be more than that. I have one condition. You and me. You Only and the me. two of us will go on these raids. You mean just the two of us will clear the C-rank dungeons? People will line up if we tell them we'll pay them just for being there. Still, won't that be dangerous? แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นหัวตี้มันก็อาจจะอันตรายน้อยล All ง we have to do is protect ourselves, and there'll be no accident raids. Won't that help convince your father that you're capable? I see. ตั้งทีมเดิมมา19 ครั้งหาลูกทีมให้เองก็งงกันระบบของโลกมึงเหมือนกันนะ Hidden Quest เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงไปรับรีวอร์ดก่อนเท่าไหร่ละมาดูดิ18 ครั้งเฮ้ยเล่นอีกสักด่านหนึ่งได้2 มัลติมาเล่นอีกด่านหนึ่งชัด
I'm ready. ลูนสกิลเหรอครับติดตั้งลูนสกิลเมื่อติดตั้งลูนสกิลแอคชั่นสไตล์จะเปลี่ยนไปขอดูอย่างนี้กงล้อบุหลันหมุนตัวอยู่กับที่และปาดับสั้นไปข้างหน้าปฏิบัติดาเมจคูลดาวน์เดเมจ 400% เมื่อเข้ามาทำให้แอร์บอลคือเหี้ยอะไรวะปริมาณดาเมจสร้างเพิ่มขึ้น 45%ติดตั้งลูนสกิลมีลูนธาตุด้วยเหรอเนี่ยป่าต่อพระเอกนี่ครับผมมาให้เขาเรียกว่าอะไรให้ตัวรวยตั้งตี้นะครับตั้งตี้ให้ทีพระเอกมาออกกำลังกาย I feel like you're getting a little full of yourself เรื่องนี้แหละกำเนิดแนวฮันเตอร์ในมาวันแรกๆเลยแต่ภาพมันสวยจริงนะภาพมันสวยจริงเลยซึ่งผมจำได้ว่าสิ่งที่ผมชอบจริงไอ้เรื่องนี้ตอนผมอ่านเนี่ยผมว่าภาพมันสวยดีมุมกล้องสีสวยอะ Is it already over? A hidden quest. What I want and กล่องสุ่มให้พร what I need. ไอเทมอะไรวะเนี่ยกล่องสุ่มต้องสาบ Random blessed loot box. มีลูทบ็อก No way. หรือว่าเปิดมาได้ NSR แล้วพระเอกก็ไปถามว่าสายฟรีเปิดได้อันนี้ดีไหมครับอะไรเงี้ยเหรอสู่ปราสาทอสูร I can't believe I got an S rank item. โอ้ยแต่ว่ามันต้องหากุญแจนี่ผมจำได้ที่ว่าต้องหากุญแจเนี่ยจำได้อยู่ I should go in this time as well. ที่ว่าได้กล่องมามังงะนี้ต้องลองคอมคนว่าจะสลับกันนี้ได้ยังไงสุดยอดเห็นไหม If the key's level is the same as the dungeon rank, that would mean this is an S rank dungeon. I have no chance of surviving. I have a teleportation stone, so I'll use it as soon as things get too dangerous. พระเอกมึงก็มาฟาร์มแรงในนี้ไปเลยดิใช่ไหมสตอรี่ดำเนินการอีกแล้วผมต้องไปเลเวล11ก่อนอย่างนั้นเหรอเอาคุยเฮ้ยนี่ได้อีก2 อันปะเราไปหาคนเข้าปาร์ตี้ของเราปะหาคนเข้ากิวแต่ว่าหาไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้นะไอ้เหี้ยนี่มันตัวลุงไม่มีตังค์ไปหาพวกนี้ก่อนเลทเดียวกันแล้วเราต้องเลือกล็อกตัวเราเอาตัวยอดนิยมเลยแล้วกันแล้วก็อาวุธยอดนิยมอันนี้คืออะไรอ่ะเราสามารถดูได้มันคืออะไรเนี่ยผมถือว่าโอเคใช่ไหมดาบปีศาจดอกเหมย 18% มันคือดาบทรงจินอูใช่ไหมเนี่ยเด่นหน้ามันแล้วเนี่ยแล้วก็ไอแว่นตัวเมตาไม่รู้น่าจะเอาอาวุธมาส่วนตัวอื่นผมก็ไม่รู้อะนะครับแค่เดียวป่ะระดับ AAS ที่การันตีปรากฏภายใน80ครั้งและจำนวนที่แล้วจำนวนอัตราปรากฏระดับเพิ่มขึ้น 5.8% ในแต่ละครั้งหลังจาก64เป็นต้นไปเป็น 5.8 เลยเหรอนี่ไงดาบทรงจิกูเมื่อใช้สกิลดอกเหมยผิวไหวแดบต่อเนื่องปรับใช้สกิลบานสะพังช่างแม่งงงเอาไว้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยเรียนรู้มันป่ามีใครอีกอะที่ผมเปิดอยู่ตัวนี้ชื่ออะไรวะซอจีอูชื่อเหมือนพระเอกเลยอะแล้วก็เอมม่าลอเรนแล้วก็มินบยองกูไอ้ที่นี่น่าดูเนี่ยตัวนี้ป่าแล้วแบ็กยุนโฮเฮียอะไรไม่เอาเหรอไม่รู้เหมือนกันถ้าแสงเนี่ยเขาเอาตัวนี้เหรอไอ้ที่นี่เขาไม่เอากันเหรอไอ้ที่นี่ดูหน้าทางเก่งอะเนี่ยเขาไม่เอาตัวนี้เหรอดูเก่งดีนะครับแบ็คมันตัวซับ
อ๋อมันตัวซับป่ะเราลุยกันเลยแล้วกันนะครับ 1.2% มาผมจะดูไม่ออกเลยว่าทำยังไงมันถึงจะรู้สึกว่ามันมาวะตรงนี้มีเออร์เลอร์ดูไงวะเกลือแน่ๆเลยวะดูไม่ออกอะแต่ดูน่าจะเกลืออยู่อ่ะเฮ้ยมา 1.2 มันจะขึ้นเออร์เลอร์ไม่เห็นสายล่างกว่าสายล่างมันก็เออร์เลอร์ตลอดอะสายล่างมันก็เออร์เลอร์ตลอด 1.2 เป็นไปได้ไม้เท้าyes ไม้เท้าโล่ yes โล่ปืนทีนี้ไม่เรียกปืนนะมันคือใครอะ Don't worry I've got your back I got your back Go nuts เฮ้ยมันคือมินบยองอูโอเป็นฮิลเราได้ฮิลเลอร์มาแล้วอินมโตซองลูอีหมดละหมดแอนนาลูวิสเลนเจอร์โอ้ยได้สีม่วงมา1ได้สีทองมา1ออกตัวฮิลมายังมี1มัลตินี่มี1มัลติเฮ้ยงั้นเราก็เอาตัวนี้ออกไปแล้วปะหรือเราเก็บมันไว้ฮะแชทเอาไปลิมิตเบรกถูกต้องไหมตัวซับที่โหดขึ้นเออร์เลอร์เต็มจอครับถึงได้แน่ๆเอาออกเหรองั้นเราเอาออกดีกว่าเราเอาเป็นไอ้นี่มันซับเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยกลัวมันจะซับเหมือนกันมันเป็นแท้งนะครับผมเอาแท้งมาแล้วกันตัวนี้มันสีแดงสีธาตุแดงธาตุน้ำธาตุแสงเหรอฮะมาแบ็กยุนโฮนะครับผมเอาแว่นทองมันคือพี่น้องกันนะมีพี่น้องกันด้วยเหรอเอาเดียวแหละปาตะลุกตุกติ๊กเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้คือการันตีว่ามาเหรอครับโอ้การันตีว่ามาครับธนูฮิปเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยพระเอกเหรออาวุธพระเอกเหรอคืออะไรอ่ะฮะคืออะไรวะเนี่ยคืออะไรวะกรีมัวของเอทิสมันคืออาวุธไม่ได้ของพระเอกเหรออาวุธใครวะอาวุธไม่ได้อาวุธพระเอกนี่มันคืออะไรวะเนี่ยอาวุธพระเอกอาวุธพระเอกเหรอครับอาวุธที่พี่ไม่ได้เลือกครับไม่ได้เลือกแล้วมันออกมันหลุดเลทมาเหรอแบบนี้หลุดเลทมาเฉยเลยเฮียกูได้อาวุธพระเอกมาไปดูดิคืออะไรวะเนี่ยกีมัวกลัวเมียอะไรวะเนี่ยแต่ชุดเชิ้ตอะไรนี่ไม่มีนะแล้วมึงไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยมันไม่ได้จะใช้มีดแล้วดิถ้าแบบนี้มันก็จะไม่ใช่ใช้มีดกีมัวของเอทิสพลังโจมตี400พลังชีวิต400เอาตีแรงกว่านะแล้วก็จะเป็นท่าอะไรวะเนี่ยปริมาณดาเมจเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันแรงเหมือนเยอะปริมาณดาเมจ 1,420 ของพลังโจมตีคูลดาวน์25 วิสร้างดาเมจธาตุน้ำแต่มันกินพลังเวทเยอะเมื่อสกิลวารีซัสสัตเข้าเป้ามีโอกาส 100% ปรับใช้เอฟเฟกต์โคไอแก่ศัตรูแบบว่าหยุดการเคลื่อนไหวชั่วคราวเมื่อเอฟเฟกต์หมดลงดาเมจเพิ่มขึ้น 10% ของดาเมจในเวลาต่อเนื่องยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วนี่ปะคือมันเป็นเหมือนสายเวทอะไรอย่างนี้เลยพระเอกยังไม่ได้ใช้ดาบเลยใช่ไหมคือผมจะถือเวทเลยแต่คือผมยังแล้วเรื่องของสเตตัสมันยังใช้ของเดิมได้อยู่ปะหรือว่ามันนับสเตตัสเดิมเพราะมันมีสติปัญญาเนี่ยแต่ผมไม่ได้อัพมันเลยมันต้องเปลี่ยนสเตตัสป่ะผมอัพสเต็งมาดิรีเซ็ตควายยังไงก็ต้องรีเซ็ตแน่นอนเพราะว่าเราได้อาวุธเทพเป็นสายเวทมาเราก็ต้องอัพพลังสติปัญญาใช่ไหมครับสติปัญญากับอะไรดี
ค่าแม่นยำขั้นตั้งขึ้นตามสมบัติเพื่อความแม่นยำขึ้นตามขั้นต่ำที่สร้างให้ศัตรูจะแม่นยำขึ้นต้องเป็นคีดิคอนวะสติปัญญาคีดิคอนวะเชิดคลิปัญญาอัพอะไรนี่ไม่รู้อะมีใครรู้บ้างอะอัพพลังดีกว่าครับพลังชีวิตเหรออัพเลือดเหรอว่องไวไปเยอะแล้วนะครับผมว่องไวเหรออัพว่องไวแล้วกันอะผมอัพว่องไวสัก10แล้วกันผมไม่เนี่ยชัวร์ว่ะแล้วก็อัพ4ปัญญา45ไปผมว่าไม่น่าอัพเลือดเพราะเราเป็นแอสซัสซินมั้งหรือไม่รู้เหมือนกันนะลองดูนะครับผมเฮ้ยมาดีแบบนี้ค่อยโอเคหน่อยนะครับผม 1.2% ออกตีกัน2 ครั้งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเกรดที่คุณเจาะสิ้นแล้วดวงแสดงว่าดวงเรามาดีถูกต้องไหมแสดงว่าดวงเรามาดีเล่นลูกเต๋าหน่อยแล้วกันแต่เกมนี้เอาจริงคือผมนั่งเล่นผมว่ามันก็เพลินดีนะสนุกดีครับในเรื่องมันก็แบบสนุกดีด้วยในเรื่องก็สนุกดีแล้วเกมเพลย์มันก็สนุกนะเกมนี้มันสนุกดีฮันเตอร์ตะกี้เราได้ฮันเตอร์มาเฮ้ยมินบยองกูชื่อมันเรียกยากอะมันชื่อตรงนี้แหละปะมินยองกูมันมีชุดอะไรไม่มีอะไรเลยแล้วพาผมมาดูเฮียอะไรเนี่ยมันพาผมมาดูเฮียอะไรวะดังนั้นเราก็ต้องปลดเฮียนี่ออกไปเลยแล้วก็ใส่ตัวนี้ยังจะดีกว่าปะแต่ว่าเงินเราไม่มีแล้วนะครับเพราะว่านี่เป็นซับขอดูท่าซับมันหน่อยนะฮะสกิลทั่วไปนี่น่าจะเป็นสกิลเล่นเนอะวะส่วนสกิลพิเศษคือสกิลซัพพอร์ตสร้างวงเวทด้วยคาถาสกิลซัพพอร์ตคือสกิลที่เราเอามันออกมาตอนซัพพอร์ตมอบเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือตีเขาด้วยแล้วก็ฮีลด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับผมยังไม่แน่ใจเลยอันนี้ใช่ส่วนไอ้สกิลนี้เป็นสกิลสู้ขวาบนดูตัวอย่างนี่ไงขอดูตัวอย่างหน่อยดิ The strongest healer has appeared เหมือนตีธรรมดาวะเนี่ยกูงงเหมือนกันนะฮะ The heavens are angry โอ้ยเท่ Blessings to all เฮ้ยเท่เว้ย I'll make you feel better เหมือนทีกีต่อเนื่องด้วยโอ้โหมาลองงานนี้ต้องลอง I'm ready กดผิดงานนี้ต้องลองท่ากว้างๆแต่เราต้องเลเวล11ก่อนงั้นเราไปเล่นมิตรภาพเพื่อนเลือดกันเลยแล้วกันยังไงครับได้รับรายงานเกี่ยวกับเขา I have news มันน่าจะเคยทำแบบนี้มากันหลายคนแล้ว Just recently 8 hunters died during a C rank dungeon raid ผู้รอดชีวิตเป็น The ฮัน only เตอร์แรง survivors ดี were แร a ง D ดี rank ครับ and E rank hunter เราไม่ได้ออกมารายงานเหรอ They must have fled. It happens quite ว่ามัน often. คิดว่าเราเป็นคนฆ่าวะเนี่ย No, they actually managed to clear the dungeon. The D rank hunter, Yujin Ho, was wearing very expensive armor, so I suppose he could have taken out แล้วทำ the ไม C มันไม่ rank คิดว่า boss. บอสฆ่าพวกนั้นหมดวะไม่เข้าใจ But the boss wouldn't have been a huge threat to a party made up of skilled hunters. It's just a bit strange that 8 of them ตัวนี้ died. เน้นใส่เลือดครับถึงดีมันเป็นตัวฮีลใช่ไหม Stop beating around the bush and get to the point. มึงจะพูดมึงจะสื่ออะไรเนี่ยกูงง If you'd actually found something suspicious, you would have taken care of it yourself. Well, ครับ the other survivor is Sung Jinwoo, the hunter from the double dungeon incident. แล้วทำไมครับเรามันจับตามองเราอยู่แล้ว There's certainly something fishy about all of this, but no need to worry. ทำไมครับ The essence stone and the manometer we used to evaluate him was of superior quality. It's not as if reawakening is a common occurrence. We've already looked into this สับ once. เฉพาะมึงเยอะเหลือเกินงงปลุกพลังขั้น2คืออะไรวะ One of the hunters who died happens to be เนี่ยคนที่ตายนั่นเป็นใคร Hwang Dong-suk.
ฮวงดงซอกทำไมฮวงดงซอกมันโหด You mean Hwang Dong-soo's older brother? พี่ชายของฮันเตอร์ฮันดงซู Now that's definitely not ทำไมครับฮัน something ด we ง should ซอก overlook. น้องมันเก่งเหรอครับหรือน้องมันโหดอ๋อก่อนมันตายมันก็พูดอยู่ว่าน้องกูเป็นใครอะไรสักอย่างหนึ่งนี่น้องมันอาจจะมาแก้แค้นเราเลยนะขอด้วยดิโอ้ป่าน้องมันโกรธ Raid was very easy. น้องมันโห Thanks ด to you two. พี่มันกระโปง You're right. It went smoothly because everyone did their part. นี่ฮันดงซอก I'm glad to be on the team. The moment you join our strike squad, you don't have to worry about things like that anymore. I can't say it's a complete lie, as long as he keeps his mouth shut. คนข้างๆเหรอ Dong-soo, let's start getting ready. อ๋อใช่เว้ยไอ้เหี้ยเหมือนยากุซ่ามากกว่านะเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ยหน้าตาเหมือนยากุซ่า Good old days. There's an enemy up ahead. ทำไมเราต้องมาเล่นเป็นคนหน้าหีด้วยไม่เข้าใจโคตรเหี้ย To dust. โอ้โหเฮ้ย The heavens are angry. ไอ้เหี้ยนี่เขาใช้หมัดเปล่าๆเหรอครับนี่ไงเอ็นดาจงรับไปพลังเทพทูไอ้พลังสายฟรีครับพลังสายฟรีเปิดได้ตัวนี้ดีไหมครับ2มัลติ To dust. Watch your the heavens เจอไปดิเปิด2มัลติได้2ทองเป็นไงบ้างครับเฮ้ยมาดูอันตีแล้วมาดูอันตีสายฟรีกันแล้วอันตีสายฟรีมาแล้วฮึบ blessings to all. Go away. โอ้ยที่นี่ก็มีอันตีเหมือนกันเนี่ย I'll destroy you. อ๋อมาใช้กับผมอยู่ To dust. เอ็มกอบลิน I'll rip you to shreds. ฉีกให้เป็นชิ้นๆตับว่าแล้วต้องเป็นแนวนี้ต้องเป็นแนวตับ It was always gonna end this way. โอ้โหมันใช้สนับมือมองไม่เห็นโอ้มันใช้สนับมือต่อยศัตรูนี่นะกูถามจริง It's time to make some money. แสดงว่ามันก็โหดอยู่นี่แสดงว่ามันโหดจริง There's an enemy up ahead. เมื่อกี้ผมว่าล็อกเป้ามันแบบว่าเรียกว่าอะไรอะ That was nothing. ล็อกเป้ามันล็อกเป้าได้ไม่ไกลอะเฮ้ย Gonna hurt a bit. Go away. In hell. Hey, get out of my way. The heavens are angry. นี่เอลีไปเลย Go away. How dare you? You're in the way. Oh, great. To dust. อะไรวะเนี่ยมาไม่พักเลยสัตว์ Alright, let's go. ขอให้ทุกคนร่ำรวยตาย Perfect support round. แม่ไอตัวนี้เห็นแต่งตัวแบบนี้คือบอกเลยว่าเก่งแน่นอน Let me show you something. เอ้ายังไม่จบอีกเหรอ There's an enemy up ahead. Oh, great. To dust. ไอ้ที่นี่ตอนเข้าฉากมันเท่ดี Don't นะ mess with me. อย่าแย้มกับกู The heavens are angry. โอ้ย I'll make you feel better. Go away. ผมไม่ได้ล็อกตัวไงเวลามันเปลี่ยนตัวเข้ามามันแบบว่าฟันลมคมกิบ
the way. How great. โอ้สวยเฮ้ยผมว่าไอ้เกมนี้มันแจ่มเลยเนี่ยผมว่าเกมมันแจ่มนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นไปนานๆมันจะเบื่อเปล่าหมายถึงว่าด้วยการที่มันไม่มีมัลติเพลเยอร์เหรอ The heavens are angry. หนังสือตกแม่งกระทาตกเป็นไรอ่ะ What's wrong? Seems like they made a mistake. They attacked carelessly. A mistake? Don't you know that inside the gate, one mistake can cost people's lives? ทำไมที่รีดูยังเป็นคนดีอยู่อะไร Are เงี้ you ย okay? ไม่เป็นไรใช่ไหมครับไอ้ที่มันบ้าเกินโดนลูกหลงอะ Yeah, I'm fine. แต่งตัวเหมือนไปออกกำลังกายไอ้ตัวนี้ Since we don't have a healer, even the smallest injury can be fatal. Go to the back of the strike squad. Wouldn't it be better for me to do this alone? You know what? I'll go this น้อง way. มันเอาไม่อยู่เว้ย You go your way. เอาแล้วน้องมันโซ่หลุดโซโล่เหมือนกันสินะ All right. Notify me right away if there's a problem. If anyone likes, you're free to join me. All right then. Please be careful. อยากเลเวลขึ้นเยอะๆอยากเลเวลขึ้น11ก่อนอะจะได้ปลดด่านได้ No one seems to have caught on either. PVP So มันจะ far, ทำเป็นโหม so ดจับเว good. ลามึงผมบอกเลยว่า If you PVP would แบบแข่ง only กันทำเวลา follow ไม่ my เป็นยาอ่อน orders. สับแค่นั้นเองอะไม่มีใครต้องการหรอกครับถ้าโหมดจับเวลามึงก็ไปทำโหมดจับเวลาครับ A perfect support. ผมถามจริงคือการสู้โจทย์แล้วเอาเวลามาแข่งกันบ้านมึงเรียก PVP เหรอ PVP ภาษา PVP คำเต็มมาจากอะไร PVP เป็นชื่อย่อใช่ไหม PVP มาจากอะไร PVP มันมาจาก Player versus Player ครับไอ้ระบบแบบนั้นกูไม่เรียกว่า PVP หรอกครับมนุษย์กิ้งก่า There's an enemy up ahead. ล็อกป้ามันล็อกไกลมากเลยอะ Get out of my way! How great. To dust! Don't mess with me! เปิดอีกไว้ไอ้ที่ไหนก็ทัดมืดมีท่าอะไรทัดตดทัดลม Eyes on me! The heavens are angry! Light of healing! เย้ Go away! เนี่ยมันแบบว่าปล่อยลง How great. To dust! ไม่ได้จะเรียกซัพพอร์ตง่ายเหลือเกินนักเจียนมึงเนี่ย It was always gonna end this way. ได้ไหมนะถ้าเกมว่าทำ PVP ก็อาจจะเหมือน OPM มันก็เกลือเหมือนกัน OPM กับเกมนี้เกมไหนเกลือกว่าผมว่า OPM เกลือกว่านะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันมันใกล้จะจบแล้วนะครับกับไซส์สตอรี่อันนี้ It's time to make some money. ผมอยากรู้ว่าน้องมันยังไงนะฮะกำลังจะเจอบอสแล้วมันดันเจียนนี้นั่นไงปิดประตูด้วย There's an enemy up ahead. เหี้ย You're in the way. How great. To dust! ไอ้ตัวนี้ก็เล่นมันดีนะทับดีเฮ้ยบอสแล้วป่ะยัง Eyes on me! Go away. The heavens are angry! Simple! Go away! ฮิตบ็อกมันดีอยู่นะตีไม่โดนตีใกล้ๆมันก็ไม่โดนเลยตีไม่โดนมันก็ไม่โดนเลยแต่ว่าระบบการล็อกเป้าเนี่ยผมว่ามันใกล้ไปนิดหนึ่งมันล็อกเป้าใกล้ไปนิดหนึ่งลุมเข้าไปที่บอสหมาป่า Don't mess with me! The heavens are angry! งั้นเจออันติกูไปเลยละกันเฮ้ย
ฮ้ยไปไหนวะเหี้ย I'll destroy you. To dust. อันตีแยกกันด้วยอันตียังกระบาดดาวเหนือ Are angry. This is nothing. ทำไมไอ้ยี่นี่มันชอบมาถีบมั่วว่ะขณะผมล็อกเป้าแล้วมันไปถีบยี่อะไรวะไอ้ตัวนี้เวลาเข้ามามันจะได้ฟาดไม่ได้ดาเมจแบบนั้นอุ้ยเนี่ยแม่งมั่วแล้วขณะผมล็อกเป้าอยู่นะแต่เวลามันโอบมาอย่างเงี้ยมันโอบมาแล้วแบบมันมั่วทรงเลยไงอะไรชิปI'll destroy you. ป้ามเข้าไปวิเวลาจะหมด It was always gonna end this way. มัดตะปูOVM แจกน้อยมีกันเพิ่งเริ่มแจกเหรียญว่าไม่นานนี้แต่คนเลิกไปเยอะแล้ว OVM คนเลิกไปเยอะไม่แปลกคือแบบมันไม่มีอะไรให้ทำมากนักและที่สำคัญคือผมว่ามันคืออะไรมากเลยแต่ระบบเกมเพลย์มันดีนะแต่ว่ากันตรงๆเลยนะครับผมว่าเกมเนี้ยวัดกันระบบการต่อสู้เนี่ยเกมที่อยู่มาเนี่ยเกมที่ดีกว่าคือผมชอบระบบไอ้นี่มากเลยนะเนี่ยไอ้ระบบสวิตช์ตัวเพื่อมาสู้เนี่ยเพราะว่าพอมันเป็นแอคชั่นเนี่ยผมว่ามันจริงๆคือมันมี2อย่างเลยวันนั้นแมนมันจะเป็นแค่ตัวละครที่จะลุกมันมาสู้ใช่ปะล่ะแต่อันนี้มันมี2อย่างเลยมันมีแบบนั้นด้วยแล้วมันก็มีแบบสวิตช์มาสู้ที่นั่นด้วยมันก็เลยหลากหลายกว่าแล้วก็มีตัวฮิวมันอยู่ข้างบนทีนี้เลือกไปโดนตัวเนี่ยไอ้ระบบตัวนี้ผมว่ามันแข็งI'll destroy you. I'll grow to dust. ไอ้ยี่นี่บอสเหรอ Rip you to shreds. เดี๋ยวได้เล่นหลายๆตัวมันไม่เบื่อดีคือแบบว่ามันสลับคอมโบกดกับปึ๊บปั๊บทำดีนะผมอันนี้ผมว่ามันเล่นสนุกดีเนี่ยผมพยายามจะล็อกเป้าเห็นไหมเนี่ยล็อกเป้าเนี่ยผมพยายามล็อกเป้าอ๋อผมก็จะละไกลๆมันก็ล็อกได้แต่ว่ามันต้องเป็นทริกเกอร์ก่อนให้มันอักเรสซีฟก่อนจะล็อกเป้าไกลๆติดล็อกเป้าไกลๆไม่ค่อยติดที่อะไรแต่ว่าตอนนี้ติดแล้วมันต้องลิงเราก่อนไอ้เหี้ยจะล็อกเป้ามันได้อะไร That was no crime. To dust. Eyes on me. The heavens are angry. แม่งกระโดดตกเดี๋ยวแม่งฟิวดิGo away. I'll destroy you. I'll cry. To dust! I'll rip you to shreds! ตัดอุ้ยไอ้เหี้ย The heavens are angry! This is going to hurt a bit! I'll make you feel better! Line up attention! Buff red, simple! ไอ้เหี้ยนี่มันทำท่าไอ้เหี้ยเนี่ยมั่วส่งฝ่ายผ่านหน้าทางนี้เลยแท้พอแม่งมาแม่งไปทางนู้นไอ้เหี้ยTo dust! Don't mess with ไอ้ me! เหี้ยนี่ไม่เท่สัตว์เลยอ่ะจะเป็นท้าคนได้สัตว์ Are angry! ไอ้เหี้ยเวลาจะหมดไอ้เหี้ยนี่ดาเมจไม่มีเลยดีกว่าโอ้เกือบตาย That was faster than I thought. เกือบไม่ทัน Where are the others? วิมันฆ่าหมดแล้วแน่เลย There are different types of magic beasts over there. ที่น้องมันฆ่าหมดเลยนี่ว่า No one could survive that kind of curse magic. Well, except for me. เอ้า What? That's the reason I came up with. นั่นไง
But honestly, I don't think we need that kind of excuse anymore. What is he thinking? Come to think of it, I think it's better to kill all the witnesses. โอ้โหไอ้ที่นี่คือต้นตอของ We ค don't วาม know what คิด they'll ไอ้ say เดียพี่ outside มัน the gate. What did... เฮ้ย What did you say just ไอ้ now? เหี้ยเอ้ยไอ้พวกนี้ได้ยินกันหม I ด said none of you will leave this gate. สวยละ You bastard. What are you thinking? What? You afraid of being interrogated? Asked how you managed to survive? Come on, would your S-rank little brother leave you to die? อ้าวน้องชายแรงเอสพี่ตายไม่ใช่ You can't ไม่ปล่อย just say พี่ you ตายหรอก survived because you were next to me. Please spare me. At least let me live. มันไม่ปล่อยพวกมึงไปหรอกเพื่อน Sorry, dude. I have my own problems. You bastard. Look, my wife. น้องแม่งตัวเหี้ยเลยนี่แบบนี้แสบจริงแสบจริงยิ่งได้สกิลมาเยอะขึ้นอีกโอเคแล้วผมว่าโอเคเลยผมว่าสนุกดีครับเกมสนุกกว่าที่คิดนะครับผมอ๋อได้มาแล้วนี่ป่าถึงยังวะฮะได้ละจัดทีมอัตโนมัติไว้ตายแล้ว SSR มา1ตัวขอดูหน่อยสมุดเทพทรูไม่ทรูดิสมุดสายฟรีเฮ้ยอะไรอะมาถึงเจอมา3หัวคืออะไรวะผมว่าผมรับอะไรมาหรือเปล่าวะยามเฝ้าประตูเคเมลอสI refuse to let myself die here. เดี๋ยวก่อนอยู่ดีๆไม่เจอตัวนี้ได้ไงเนี่ยข้ามอะไรไปเหรอแต่ยังไม่อัพของเฮียยังไม่อัพเลยเนี่ยเฮ้ยอ๋อกุญแจเมื่อกี้จำได้ละไอ้ที่ว่าแรงเอฟที่ว่ามันอ๋อเคนมันเตรียมหนีอุ้ยปลาน้ำมาลองดูหน่อยสิ Explode. นี่โคตร I see it all. Too slow. เอาแต่ว่าท่าพวกนี้ยังเหมือนเดิมนะ Explode. มันเปลี่ยนไปแค่ท่าเดียวเหรอวะมันเปลี่ยนแค่ท่าเดียวอ่ะเนี่ย There's been a change in the atmosphere. โว้ว You think I'm going to miss? Feel the wrath of status. Explode. Explode. อะไรวะมันทำเหี้ยอะไรวะอ๋อไอ้เหี้ย มันใช้เอาลุงมาพ่นไฟมันจะ Feel the wrath and open it. Explode. You เมื่ think อ I'm กี้ going to miss? ใช้ท่านั้นแล้วผมเปลี่ยนไปนั่นก็มันเลยไม่ออกกันเหรอเฮ้ยผมได้ไฟได้น้ำมาด้วยมันเป็นธาตุไฟอ่ะมันก็เลยเจ็บหนัก Explode. มาแล้ว I'll you in an instant. ว้าคือท่าการโจมตีของมันเปลี่ยนแค่ท่าเดียวมันน่าเสียดายเนาะมันเปลี่ยนจากอะไรอ่ะท่าการโจมตีอาชีพเหรอผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแค่อย่างเดียวมันน่าเสียดายออกมันน่าจะเปลี่ยนแบบหลายๆอย่างหน่อยอ่ะเพื่อให้คอมโบมันสนุก Wow, if I really have become someone's avatar through this system, I'll swallow the system whole. Reward one, accept status recovery. อ๋อรีเลือดแล้วชนะบอสเคเมลอส Thanks. Now I know how strong I am. ทำไมมันยิงขนาดไหนเนี่ย At this level, I'll die if I open those doors. I'll come back after I've gotten stronger. เพราะมันเป็นระดับเดียวกันกับไอ้แรงไอ้ลูกฟันอันนั้น
It was a good fight. มึงก็ไปฟาร์มให้เลเวลตันหน่อยก็ได้แล้วค่อยมาเล่นหาดันเจียนโบลิ่งแล้วก็นั่งฟาร์มไปเท่านั้นนี่ผมได้ชุดมาแล้วผมไปอัพอาวุธก่อนอัพอาวุธก่อนมิชชั่นล็อกทดสอบขีดจำกัดฮันเตอร์มิชชั่นล็อกสู้กับฮันเตอร์และศัตรูสุดแก่งที่พบเจอในสตอรี่เฮ้ยมันคือการฟาร์มของม่วงเหรอครับเดี๋ยวก่อนฟาร์มของม่วงอ๋อคุณสมบัติบอสเป็นธาตุน้ำเอ้ามันน่าจะไม่แพ้อาวุธน้ำหรอกวะเราต้องเปลี่ยนอาวุธตามธาตุด้วยปะถ้าแบบนั้นเราก็เหนื่อยหน่อยนะแล้วก็เปลืองด้วยเฮียม่วงถึงทองเลยครับฮะเลเวล20โอ้ยเฮียโหตะกี้คือเราไม่ได้อัพเยอะเลยนะอย่างแรงอะมันใส่สวุธเอา2ชิ้นได้ผมเห็นแล้วล่ะผมเห็นสล็อตมันแล้วล่ะเรื่องอาวุธมันอะ Looks fun เอาดาเมจเวทมนต์มาดีกว่ามัลติสไตร์เดี๋ยวก่อนโอ้ยกดผิดอีกแล้วไอ้ท่าดาบผมว่าแม่งยาอ่อนผมจะเปลี่ยนเลยสัตว์เป็นสกิลดับเบิลสแลชอ่ะแล้วไอ้นี่ไอ้สกิลโอเนี่ยสตันใช่ไหมเบรกสร้างดาเมจเบรกผมใช้ไม่เป็นว่ะไอ้ดาเมจเบรกอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็มีท่านี้น่าจะดูดีกว่านี้มีอันนี้ด้วยนี่มัลติสไตร์พุ่งตัวไปข้างหน้าพร้อมกับต่อยโอ้vertical arc อาจจะดีกว่านะเนี่ยอาจจะดีกว่าแต่ว่ามันก็ได้แค่น้ำนี่แล้วอัลติเมทสกิลอะซ่อนตัวภายในเงาแหมหล่อจริงหนึ่งเดียวเงามืดลองดูท่าหน่อยดิตอนนี้ไม่มีให้ดูเดี๋ยวเราไปลองเทสก็ได้เราไปลองเทสดูอ๋อนี่คือเซตอัพ Time to warm up อ๋อเซตอัพเดี๋ยวค่อยอัพเลเวลมันนะผมยังไม่ได้อะไรมันนะค่อยๆเล่นก่อนและไอ้ตัวนี้มันก็น่าจะอัพมันได้อย่างแน่นอนอ๋อใส่ของกิกกี้ให้มันไปก่อนอ๋อแล้วก็มีชุดเซตแต่พระเอกมันก็แยกออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไหมแสดงว่าเราเล่นพระเอกเป็นตัวหลักไปเลยตัวเดียวเด็แล้วก็เอาตัวอื่นมาสวิตช์กองทัพทหารเงาอ๋อนี่จำได้อยู่เมื่อเปลี่ยนอาชีพเป็นจักรพรรดิเงาชื่อแม่งเก็บเพชรก่อนเก็บเพชรเก็บตัวก่อนนี่ครับเก็บเพชรเก็บตัวเฮ้ยตัวลุ้ง2 ใบเฮ้ยแจกตัวแจกอะไรก็ดูแจกดีเยอะอยู่นะหมดแล้วใช่ไหมครับเคลียร์เกตเปลี่ยนระดับความยากสามารถลดคะแนนได้หรือกันนะวันเตอร์อันนี้กูงงเว้ยฮะคือเหี้ยอะไรวะเนี่ยเลเวล10ก็ถูกแล้วมันเอา 5,000 ใช่ไหมอ๋อโอเคมันเอา 6,000 โอ้ยปัญญาอ่อนเราต้องหาแรงสูงๆใช่ไหมครับอันนี้ผมต้องเคลียร์เรื่องข้างในด้วยเหรอเพื่อเปิดที่ฟาร์มเหรอครับเอาไว้ฟาร์มเลยฟาร์มเวลกับของครับแต่ว่าผมต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนเพื่อเปิดไอ้ดันเมื่อกี้เหรอที่แบบว่าเอาไปแบบไรที่แบบเอาไปขุดอะไรของแม่งอะงั้นให้มันออโต้ไปเลยครับแบบนี้ออโต้ไปตรงชาเลนจ์แจกตัวเหมือนกันเดี๋ยวมาผมว่ามันสนุกดีนะเอาไปเล่นไปเพลินพอได้อยู่ออโต้อยู่ครับออโต้มันไม่สวิตตัวเหรอ
ป๊บนึงนะฮะกดโฟมันออโต้นี่แล้วดูยังไงวะออโต้ออนออโต้ออฟวะสมงงครับ Just leave it to me. อ๋อมันมีออโต้สู้กับออโต้เปลี่ยนตัวด้วยอ๋อคือแบบบางทีมันไม่ออโต้เปลี่ยนตัวอ๋อ I get it โอเค I get it ออโต้ไปเลยเซมิกับออโต้ Will you join me? เพราะว่ามันเป็นเหมือนดันเจียนกระโปรงลิงอะเรื่องการต้องเสียเวลา We want to help. No one can stop us. มันใส่กางเกงซับในเต็มรูปแบบตัวละครนี้ในการ์ตูนมันใส่แบบนี้ป่ะมันน่าจะเป็นวงการไม่หนิเกาหลีการ์ตูนเย็ดกันผมเห็นเยอะมากไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับวงการการ์ตูนเกาหลีนะมันน่าจะเป็นที่เกมเองอะไรอย่างเงี้ยป่ะ We want to help. Let's go. ผมเจอARเย็ดกันไปหมดตัดแตกเยอะด้วย Will you join me? Eat this. เฮ้ยพวกมึงไหวปะเนี่ยถามจริงมึงสู้นานอย่างไวะไอ้เหี้ยมันอ่อนหรือว่าบอดเพราะว่าอ่อนบอดไม่ยังอ่อนเลยวะ We want to help. Not a chance. Will you join me? เพราะว่าบอดไม่ยังอ่อน A swordsman now. ไม่มีตัวดาเมจเลยพี่ก็มันมีอยู่แค่นี้อ่ะมันมีตัวอยู่แค่นี้ไงมันเอาพระเอกมาใส่ได้ปะล่ะมันเอาพระเอกใส่มาได้ปะ No one can stop us. ตัวกูมีแค่นี้กูมีนักธนูอีกตัวหนึ่งเลยว่า1 Too hot? Too hot? I'm ready. The heavens are angry. Let's attack them. We want to help. Trust me. มันเอาพระเอกมาใส่ไม่ได้ใช่ปะล่ะมึงเนี่ยแหละไอ้เหี้ยสู้แล้ว Eat this. วาย เอ้ย A swordsman now. นั่นตีไม่โดนอีก The heavens หันหน้าไปวุ้นเคยระบบเปลี่ยนตัวของแม่งค่อนข้างโง่ isn't what I wanted. วายระบบไอ้เปลี่ยนตัวแล้วมันไปว่าวนี่กูขอเถอะทำไมมันโง่อย่างวะมันเปลี่ยนตัวออกมาแล้วมันออกไปตีลมอ่ะขนาดล็อกเป้าแล้วนะอันนี้คือโง่มากไอ้สัตว์ถ้างั้นต้องไปอัพเลเวลอีกตัวธนูไปอัพเลเวลอีกตัวธนูมันน่าจะเป็นดาเมจอีกตัวหนึ่งคิดว่าแล้วก็เหี้ยนี้ออกไปโง่สัตว์เอาเก็บลุงไว้นะเงินหมดแล้วกูเอาใหม่มันอยู่ไหนวะวีเนี่ยชาเลนจ์โอ้นี่ไงที่มันมาเอาของอ๋อมาเวลคัมอุ้ยได้เคลียร์ชัปเตอร์1ได้1มัลติหรออ๋อเคลียร์14เควสเหรอครับโอ้ยแม่งไม่ให้กูรับทีเดียวเลยวะกูไม่เข้าใจทำไมไม่ให้กูกดทีเดียววะปกติไอเกมนี้มันจะดูดหน้าเข้าหาบอลกูงงเหมือนกันเปลี่ยนตัวมาลมคุมจิบอย่างเดียวเลยเอายังโอ้ยต้องเคลียร์อีก1 ครั้งเนี่ยเราก็ได้แล้วเนี่ยมาโอเคฟูลทีมว่ากูเล่นเองเดี๋ยวบอทไม่โง่สัตว์
เล่นช้าได้เห็นแล้วรำคาญเลยต้องเสือกเล่นเอง All right, let's get ready. I'll make you feel better. Do it. Dodge this. เฮ้ยตัวนี้เขาท่าเว้ยตัวนี้เขาท่าเว้ยแต่งเก่งอีก I always put my life on the เกาหลี line. มันทำตัวละครออกแบบตัวละครก็ไม่เป็นหรือไงวะไอ้เหี้ย Poison ray. Got him. เฮ้ยแต่ตัวนี้เร่งดาเมจให้เราได้อยู่นะสวยอยู่นะยิงเร็วยิงแรงด้วยดีไอเป็นตัว SR ที่ดีนะ Dodge this. Relax. The heavens are angry. เนี่ยมันยังหันหน้าเข้าหามอน Light of conviction. Blessings. Draw. Let's do it. Won't let you get away. ไม่พลาดหรอกนะอ๋อตะกี้มันจะตีไงเป็นท่าเบรกด้วยท่านี้ Got him. Let it pour. โอ้ยสบายเลย Just part of the routine. มาอีซี่เฮ้ยอีเจนี่ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่เพราะเราได้ตัวซับเทพมาแล้วก็เลยใส่ดาเมจเพิ่มขึ้นได้อีซี่แล้วก็เราก็เลยสามารถขุดเจาะได้เพราะเคลียร์เมื่อกี้ใช่ไหมครับมันจะได้เล่มาหน้าระดับต่ำส่งไปเจาะ40 นาทีถ้าเกิดว่าอยากจะเคลียร์อยากจะเจาะอีกก็ต้องบุกอีกแล้วมันก็จะมีจำกัดด้วยผมเห็นเนี่ยมันมีจำกัดโอ้เข้าใจละแล้วเรื่องเลเวลเรื่องแรงอะไรอย่างงี้มันก็น่าจะเป็นเรื่องของเลเวลด้วยเราก็จะได้ของกากๆไปก่อนยกเว้นว่าเราเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วมันก็น่าจะขุดได้ของดีๆป่ะเฮ้ยมาแล้ว1มัลติหวานมามะเฮ้ยเราจะได้ตัวนี้ด้วยเหรอมันเป็นเหมือนตัวแทงนะก็อาจจะดีนะแทงดาเมจซับแล้วก็พระเอก1มัลติครับไปครับโอเคตามนี้เรายังต้องเอาอาวุธอันนี้ของพระเอกไปเนี่ยควรเอาเพราะว่ามันเป็นคนละธาตุด้วยนะฮะคนละธาตุตุ๊ดติ้นตกใจน้องหนูตกใจหน่อยโอ้เฮ้ยอะไรอ่ะเกลือแน่นอนเลยว่ะดูทรงนี้ดูไม่เป็นว่ะผมไม่ตกใจแล้วดูไม่เป็นเกลือเรียบร้อยมาดูตัวละครก็ได้ดูไม่เป็นยังดูไม่เป็นเอาเป็นดาบซะงั้นดาบใครวะเนี้ยดาบใครวะไม่รู้เหมือนกันเว้ยก็ใครใส่ก็ได้แหละมั้งผมก็คิดว่าดาบสั้นเหล็กกล้าน่าจะใครใส่ก็ได้อะเรากดอัพมันเลเวลมันปะต้องกดอัพแหละนะครับตอนแรกผมคิดว่าอัพอะไรได้คนอัพไปเลยนะครับผมก็ดันพลังไปเยอะๆก่อน Time to warm up พระเอกนี่รู้ว่ามันขึ้นไปพักจริงๆโอเคละป่ะต้องดูที่แว่นน้องถ้าแสงมันมาช้าแปลว่าได้ ASR แสงไหนวะยังไม่รู้เลยว่าแสงไหน Chapter 6ไปเลยดูสตอรี่มาคังแทจิชื่อเหมือนเชื้อโรคนะครับผมได้รับคำสั่งเรียกประชุมฉุกเฉินจากสมาคมฮันเตอร์ป่ะ Here's $2 billion. Please kill those bastards for me.
2,000 ล้านใครอะ You know why I chose to work for the surveillance team at the Hunters Association? Despite the bad pay, humans are way more fun to kill than beasts. เอาแล้วไอ้นี่มันจะให้ฆ่าใครอะมันเป็นนักฆ่า Emergency call for a D-rank dungeon. Huh? Is that really you, Song? แหมหล่อขึ้นกว่า Mr. เดิม Song. You've changed so much these past few months. เออ There's no trace แบบ of หลาย your เดือนมึ old งสูง boy ขึ้น of ขนาด self นี้กิน left. นมเยอะ Wait, but wasn't your leg cut off? When I woke up, it had grown back. อ้าว Ah, good. A man your age, it would have been a tragedy. Come on, don't worry about me. It's a miracle that a hunter like me never had an accident until then. ขางอกได้ Today must be a special one. หรือไม่ต้องคิดมาก Everyone from that day is here. เอ้ย Gino, กลัวมึงออกตีแล้วไม่ต้องซึ้ง I tried so hard to find you. Wow. Ooh, is this a dungeon raid or a first date? อ้าวทำไมมีนักโทษมาด้วยเหรอเนี่ย These probational prisoners will accompany you today. ผู้ต้องขังจิตอาสา Mr. Kong Tae-shik from the surveillance team will also join today's raid. ผู้ต้องขัง There's จิต no อา need to สามัน worry. มีแบบจิตอาสาไปช่วยเคลียร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนลดโท We're ษ supposed to go on the raid with a team like this? ถามจ I ริง guess we should all get going then. ถามจริงคือมันไม่ถามความสมัครใจเลยการลงปาร์ตี้ขอโทษนะครับเวลามึงตั้งตี้เลยนะแล้วออนไลน์เงี้ยแบบขอคนเฮี้ยๆเยอะๆนะครับอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ I'm Kong Tae-shik โอ้ from โห the ดู surveillance ผม team. มึงแบบ I'll be keeping an eye on them, so don't worry. แบบตี้ขนาดนี้ผมไม่สมัครใจจะลงไปด้วยอ่ะเข้าใจปะแบบนี้พูดแบบนี้ไม่ได้เหรอแบบปาร์ตี้แบบสมาชิกแบบนี้ผมไม่อยากลงครับ Son, ผมต้องมานั่งแบกนะครับเนี่ยฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ย Not at all. thanks for giving me another chance. 11 people died because of me. At least 6 people survived because of you. I was responsible for not being able to protect everyone. On behalf of all the hunters that survived, เอาล่ะกูเดาเลยว่านี่อาจจะเป็นภารกิจ accept สุดท้าย my ของลุงแล้ว deepest เปล่า gratitude. พอ Mr. ลุงรอด Song. มาแล้วมาทำเป็นเดฟแฟกแบบนี้นะลุงนะลุงนี่ภารกิจสุดท้ายมึงวะเนี่ยมาทำเป็นคุยกันเดฟแฟกเนี่ยไอ้สัตว์ข่าวที่แล้วฉันไม่สามารถรับผิดชอบฉันไม่สามารถปกป้องใครได้เลยข่าวนี่แหละอย่างน้อยฉันได้แบบสละชีพตัวเองเพื่อไถ่โทษจากคราวที่แล้วหนีไปอะไรเงี้ยโอ้มาเต็มเลยเว้ยมา Kim, you don't have any complaints, do you? About me being leader of the raid? Do as you please. You can't avoid it! Time for a counter. An opening. ทั้งแบบพี่มันไม่ตอบโต้เลยเลยวะสู้ซ่าพลังสงกรานต์เก็บได้ปะ Feel the wrath of status. โอ้เจอคิกกี้จะเป็นวันนี้ It's no use. เกมทั่วล่ามหาสงกรานต์ Explode. โอ้เดี๋ยวก่อนนะขอดูท่าที่พุ่งเข้าไปแล้วหมัด2 มือต่อยอะไรนั่นแบบนี้นักรบชั้น 1ชื่อยาอ่อนเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ Explode. เย็นแล้วจอยผมสั่นตามไปนั่นเลยเขียวดี Explode. I'll shred you. Feel the wrath of status. ต้องยืนไล่นะครับแบบว่าแดดเดินท่าหายหมดภาพจะหายเลยนี่ขอลัดช็อตครับผมจะได้เลเวลครับพวกมึงเอาลัดช็อตแบบพวกมึงก็ไม่ได้เลเวลดาเมจเยอะสุดเกมนี้เกมคอมหรือโทรศัพท์แต่ก็มีบนมือถือสีเฟี้ยวอยู่ครับเอา
Time to warm up. Explode. I'll shred you. Time for a counterattack. Explode. An opening. Explode. Look at it, man! I'm on it. I'll end it. Now. It's over. Explode. ซาบายผมว่าดีกว่าใช้ดาบปูโรหิตโอ้มีปูโรหิตด้วย I see it all. Too slow. ไม่แล้วแข็งต่อ The strongest healer has appeared. โอ้เชี่ยมันไปกูด้วย You can't avoid. โอ้ยคอมโบว่ะแล้วกูจะเข้าไปใกล้ทำไมวะเนี่ย Time for a kick. It's no. I got your back. I'll cut you in an Yeah. instant. คอมโบ It's over. โอ้สีหลอดเลยอะ You're an unworthy opponent. สนุกครับสนุกดีครับสนุกกว่าที่คิดอะผมนึกว่าตอนแรกผมนึกว่าเกมกระโปรงธรรมดาไม่กระโปรง I นะ need ไม่ก to ระโปรง hunt efficiently. เล่นได้เพลินๆไอ้เหี้ยน่ะเขาเป็นใครอยู่นะ Time to warm up. เอาจริงๆสนุกกว่าเกมแอคชั่นที่แบบเก็บตังค์หลังๆนี่ Explode. The strongest healer has appeared. An opening. Explode. หมดนี่ไงมันฮิวโอ้หลบชั้นสูง5 ครั้งไปครับ Time for a counterattack. It's no use. ไอ้ท่านี้มันไม่ค่อยดีว่ะเนี่ย Of status. ในการเคลียร์ดันเจียนอีกี้ The strongest healer มันเอาไว้ has เจอบอส appeared. ดีมาก I'll end it. Now. Explode. อย่าเดินเข้าไปใกล้ทำไมติดเคยตัวกูก็ใช้ดาบทำไมผมต้องเจอตัวเดียวซ้ำ2 รอบวะไม่เข้าใจเหมือนกันคนละตัว Explode. I got your back. You can't avoid it. Explode. I see it all. Too slow. I'll end it. Now. I'll cut you in an instant. ถ้าไม่ตายมันยืดยาดไปนิดนึง It's over. Feel the wrath Of status. Take this. ซาบายเริ่มช้ำ You're แล้ว an เว้ย unworthy opponent. ฮิวโหดจริงเลือดถ้ามันลดเทียบลงไว้ว่าไว้ได้รอบว่าไอ้เรื่องหลบในจังหวะมันเป็นของกระโปรงอยู่แล้วสำหรับผมอะแพรรี่มันเป็นแพรรี่อะมันอีซี่มากไอ้หนุ่มเฮ้ย 2,400 แล้วได้อีก1 มัลติป่าเขาเรียกว่าอะไรนะอาวุธของมนุษยชาติ With that น่าจะ weapon, เป็น you're ตัว like ดา a เมจ whole จ๋า different ๆเลย guy. ใช่ไหม You're right. เฮ้ยเก่งขนาดนี้เลยฉันยังไม่ได้ฮีลเลยค่ะ He's definitely พอ changed ดี a ว่า whole มีตัว lot. ฮีลตัวอื่นเก่งเหลือแล้วทั้งตัว Not just his looks, but his aura too. Too hero. I can
can see she's struggling, Sang na coming in Vetana. fear over a few goblins. Her trauma แล้ว must มึงมา not ประกอบอาชีพนี้ทำเหี้ยอะไรก่อนเนี่ย That กูไม่เข้าใจ splits into 3. มึงเป็นอย่างอื่นดิ This dungeon seems easier than I thought. How about we split up? Sounds like a plan. Let's go left, Mr. Song. The boss is at the end of this โอ้โห path. รู้ซะด้วย Hmm? คอมเมนต์กูเหรอ I can't gain experience through normal methods, so I'll have to defeat the boss in order to level up. เอาเหรอ But ค่า more กี้ไม่ได้เลเวล importantly, เหรอ I'm ไอ้ getting ห a มอ bad ด้าน feeling มันเล็งเราไว้แล้ว about that guy. จะเปิดก่อนก็ไม่ได้ เดี๋ยวได้ปูด เพราะมันเป็นเหมือนเจ้าหน้าที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เปิดไม่ได้ต้องให้มันเปิดเรา It's really weird seeing everyone again in a dungeon like this. I agree. I never imagined I'd be raiding with this group again. ลุงแม่งก็น่าสงสาร มีอยู่แขนเดียวต้องมาลง This เรียน is your first time back in a dungeon after the incident, isn't it? อ๋อเหรอ Yes, it is. Though I was called for the dungeon break. เอ้าผมหมายถึงว่าอีเหี้ยนี่หลังจากที่เราไปลงเรียนมาไปทำ You เหี้ยอะไร mean มา the ไม่ dungeon break ทำอะไร that เลย happened in the middle of the city? วายยิงน่าสมเพศสัตว์ตัวละครแบบนี้ Yes, that's the official story. We were definitely struggling, at least until คืออย่าง someone น้อย had มึ a งไปแบบ call พ through ยายาม an iron ฟาร์ม sword เล that เวล finally กาก killed it. ดันจิ้นกากๆอะไรอย่างงี้เพื่อแบบ Who was it? ไม่มีเลยเหรอวะงง They disappeared without a trace. That's strange. PTSD ถ้า PTSD มึงควรไปทำอาชีพอื่นไปเลย This will really help me grow. เนี่ยครับผมเดินไงท่าหายเลยครับ The strongest healer has appeared. เฮ้ยมันมาฮิวเด้งปั้งโคตรดีเลยครับแต่มันทำดาเมจด้วยนะมันฮิวเราออโต้เลยเห็นปะนะกี่วิไม่รู้ Feel the wrath of Status. Take this. I'll end it. Now I'll shred you. ไอ้พวกชิกกี้ลงไปดีกว่าถึงเวลามาเดี๋ยวจบนี้แล้วผมว่าคิดว่าเราไปกาชาตลอดหนึ่งแล้วก็แยกย้ายแล้วแต่นี่ก็สามคนตัวมาเดี๋ยว I see it all. Too slow. For a counterattack. An opening. ไม่ได้หายใจหรอกมึงอะ It's over. The strongest healer has appeared. Feel the wrath of Status. สบายกาผม You're an unworthy opponent. เฮ้ยทำเควสชนะด้วยเวลาทุกรวดเร็วผมเรียงวะเนี่ยนั่นสีแม่งแช่แข็งได้ดีเกินแถมแรงด้วยแช่แข็งด้วยดีมากเลยครับขอดูจุดจบของสตอรี่นี้หน่อยแล้วกันเพราะก็น่าสงสัยอยู่น่าสนใจในเรื่องจะเป็นยังไง This will really help me grow. I'll end it. Now you can't avoid it. The strongest healer has appeared. I got your back. Take this. ผ่านมาแล้ว2 ชั่วโมงที่เกิดจากการเล่นเกมอะไรในการเล่นเกมที่มากเกินไปอาจส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้เวลาอาชีพการเล่นเกมไม่ต้องเสี่ยงนะวันหลังมึงไม่ต้องมาบอกว่ามึงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นห่วงหรือหวังดีหรืออะไรอย่างงี้เก่งจริงมึงขึ้นข้อความบอกเลยว่าเกมนี้เล่นฟรีก็ได้กรุณาอย่าเติมหรือที่อะไรเงี้ยเก่งจริงมึงขึ้นแล้วมึงเป็นห่วงกูจริงอะ Time to warm up. กรุณาอย่าเติมเกมนี้เล่นฟรีก็ได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยการโชว์เปล่า
ชื่อไม่กล้าแต่เล่นหนังสือนะมันทำให้เราไถด่าได้เร็วมาก You can't avoid it. This is the end. Explode. It's no use. อ๋อหลบขั้นสูง5 ครั้งว่ะเหี้ยแล้วหาบอสก่อนเหี้ยแล้วต้องหลบขั้นสูง5 ครั้งดิมดูซับเควสมาคนอื่นหลบไปกูเองเอกะยังอยู่นะอ๋อ The strongest healer. Too slow. กูว่าเดี๋ยวจบเควสก่อนโอเคIt's over. Explode. Time for a counter. It's no use. You're an unworthy opponent. ซาบายแล้วไงต่อไถด่านเป็นบันโอ้มีกวาดล้างเกตนี่ไงเก็บนี่ก่อนผมว่าเราไปนั่นดีกว่าเพราะว่ามันก็ดึกแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะสำหรับเนื้อเรื่องแล้วมาต่อดีกว่าแต่ว่าเราไปกาชาก่อนแล้วกันมันได้พอดีนี่ไหนวะเพราะมันก็ดึกแล้วผมก็เริ่มเพลียแล้วเหมือนกันตี5แล้วไอ้สัตว์โอ้ยนี่เหลือ4 ใบว่ะแต่นี้น่าจะได้เลยนะผมคิดว่าปาลุยอุ้ยแบบนี้เกลือป่ะน้องแสงเขาขึ้นไวมากดวงตาของเขาอะไรที่ว่าดวงตาขึ้นช้าไอ้เหี้ยอะไรแม่งอะเกลือแน่แบบนี้เกลือแน่กูไม่เห็นเหี้ยอะไรทองออกมาเลยเกลือแน่นอนไอ้สัตว์นั่นไงล่ะไปคิดแม่งผิดละหนังสืออะไรอีกกูมีแล้วหนังสือดีอะหนังสือคุยแล้วก็ไม่รู้โซโล่เกลือลิงอีก4 ใบเหรอวะมันมีให้เก็บไปเนี่ยโซโล่เกลือลิงมีให้เก็บมาจากชาเลนจ์ไม่มีละงานเค็มผมก็ไม่บ่นหรอกแต่เดี๋ยวมันก็จะมีโอกาสเยอะขึ้นไหมหรอผมเชื่อว่าเราเพิ่งเล่นเนี่ยเราเพิ่งเล่นได้แป๊บเดียวเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถเอาพวกที่มันลุยด่านนะเปิดยันการันตีอย่างผมคิดว่าทำได้นะครับ Looks fun. ผมคิดว่าทำได้นะเพราะเราเพิ่งเล่นยกเว้นว่าตู้มันจะไปแล้วอะไรเงี้ยตู้มันจะไปยังมาขอดูแป๊บหมายถึงว่าถ้าเกิดผมเล่นไปเรื่อยๆสตอรี่ไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยมันน่าจะได้ว่า8มันก็แค่8มัลติเองโอ้โหอยู่เป็นเดือนไอ้เหี้ยนี่อยู่เป็นเดือนครับยังไงมันก็เปิดมาได้ครับยังไงมันก็เปิดได้ครับไม่ต้องกลัวหนีไปไหนหรอกปะเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นต่อกันแล้วกันในการผมแชทปะเดี๋ยวเราจบไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะฮะที่ติดตามมาโดยตลอดสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะฮะเราฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอพรุ่งนี้ครับผมลาตาจุ๊บๆบายบายเจนครับ